honestly, for the side, especially of Liquid, it's funny that they're taking revenge to get onto this international global event. And let's not forget, FNATIC played 3 of those overtimes yesterday, and now they're having to come in today and play a best of 5. That is tiring. That is super tiring. Casper W บอก has Subman the resources and just the systems in place to be able to deal with this. It is going to be a team like FNATIC. They are, as you already touched upon, giants. They are experienced. They know how to do it. Yes, of course, it's going to be a little bit difficult because it went all the way to that final round and that final map, and it is going to be a little bit heartbreaking. But they'll reset. They'll bounce back. ใช่ครับสวัสดีครับวันนี้เกรซสวัสดีครับ Yeah, he's ready to go. I think that for most of the players, we're looking at Vekash right now. He had an amazing performance yesterday. We love to see that the vibes are still vibing on the side of FNATIC. We speak about the experience that they have. They can bring into the server. เรื่องกูสวัสดีครับ Going to get tired. We know ไฮเกลสวัสดีครับเจแปนฮัลโหลก้าสวัสดีครับ how long some of these tournaments can be. โจเกอร์สวัสดีครับโลคอลิตี้โปรเจกต์สเปซสวัสดีครับ PPTX สวัสดีครับ NRG Studio สวัสดีครับไม่เอาแบบเมื่อวานนะ Yeah, okay, but โอเคผมกับ10ชิวๆครับสวัสดีครับคาปิบาร่าเฮ้ยสวัสดีครับไม่ได้คุยกันนาน มาก่อนเวลาเพื่อมาดูทีมที่รักตกรอบโอ้โหโคเคน Who are we น่าตึกพาโรซี่สวัสดีครับบูด็อกสวัสดีครับเฟิร์สสวัสดีครับไคโตสวัสดีครับโปรเฟสเซอร์สวัสดีครับโปเต้สวัสดีครับอันนี้ตัวปรับปรุงมาก่อนเวลากลัวโดนไล่ออกโอ้โหวันนี้จะบินแบบเมื่อคืนไหมวันนี้ไม่บินนะครับวันนี้เราดูเมกาต่อนะครับโอเคไหม And I think as well to speak about พี่จะเชียร์ใครรู้มือนะครับ this time round. FNATIC ครับ Like they dropped into that middle bracket. We go สวัสดีครับ First game, right? They lost against BBL in the first game that they played, and now they เดี๋ยวคู่นี้จบกี่โมงอ่ะ3-0 make it to that middle bracket หวาน finals เจี๊ยบหวานเจี๊ยบ yesterday, and now they've dropped into this lower bracket. วันนี้จานไม่บินแบบเมื่อวานนะไม่บินครับวันนี้ดูเมกาต่อโอเคไหมวันสุดท้ายแล้ว They have won, I think at this point, พร้อมหลับในทีมพี่จันแล้วค่ะจะไปทำมาลีกุนไรล่วงหน้านะ Considering they are no strangers to making these runs, if this is enough for them to actually qualify. วันนี้ไม่มีเน็ตกระตุกครับทุกคนโอเคไหมวันนี้ผมไม่เน็ตกระตุกนะครับเพราะว่าอะไรเพราะว่าวันนี้เราจะดูgames and the person that sent them to the lower bracket in the first place was FNATIC. They of course met in this middle bracket. แบนที่เฟิร์สแบนแม่งนี้ They've had to have a lower bracket run all the way to this point. They've been able to kind of sit back and chill out whilst that best of 5 was on. วันนี้พวกกูจะไปมาสเตอร์วันนี้พวกกูจะไปมาสเตอร์วันนี้พวกกูจะไปมาสเตอร์เมื่อวานคือตกใจจริงไม่คิดว่าจะรีเวิร์สสวีปยาวๆเอเนเลยใช่ไหมใช่ครับวันนี้ยาวๆเลยครับจะขึ้นลงสตรีมใหม่นะตอนเอเนอ่ะโอเคปะอาจจะขึ้นลงใหม่หรือว่าถ้ามันยาวได้เลยก็เดี๋ยวยาวขอตัวไปน้องก่อนเดี๋ยวมาดูย้อนหลังจะไปครับคุณเนนะครับผมเรียบจ้าผู้สวัสดีครับผู้พลfrom FNATIC. It went all the distance as well, but I do feel like it's different when you're watching it, prepping for the game that's coming up, and you're actually in the server playing it. You're so stressed. You're so. ตั้งชื่อบทผิดหรอเดี๋ยวใจเย็นนะก้าวสวัสดีครับ Okay, we started the tournament with all of these pieces and thinking about how we're going to utilize them best, how people are going to be comfortable playing. ยาวๆครับคืนนี้ยาวๆครับ It looked like they found the right key. ตอนจับพี่มาแล้วสวัสดีครับจะเป็นกระผม It's absolutely beautiful. Keep doing it. For Nats is pressing the key push to talk because it's really the speeches that he's been giving to the team that. We are the kings of comeback. We're gonna win today. No cap. I feel like that has had such a huge impact. No cap. Let's see how they actually are reacting to these speeches. เรียบแจ๊วเรียบโนว่าอันนี้นอนเต็มที่ยังไม่ได้นอนต่อเลยก็นอนไปเมื่อคืนน่ะ The game that we actually enjoy to play. Let's not think the confidence we came to in the morning of the day. ชิงซีเท่าไหร่ครับซี3ครับFNATICจะเหมือน RQ ไหมไม่ได้ไม่เหมือนไม่ได้นะครับไม่ได้นะครับเหมือนไม่ได้นะครับโอเคไหมจะขอละดาวมันต้องอวยลิควิดเหรอ Guys, what are you doing, guys? Nice โอ้โหโทรคุยกับเขาว่าไงเดี๋ยวพรุ่งนี้จะมีช่างมาดูแลเรื่องเน็ตครับก็มาดูกันว่าพรุ่งนี้เขาจะมาซ่อมอะไรกูก็ไม่รู้เขาบอกพรุ่งนี้เขาจะเข้ามาดูเน็ตให้นะครับกูก็โอเคแล้วเขาก็ลดค่าบริการให้ก็รอดูกูก็ไม่รู้ว่ามันจะลอกกูไหมกูไม่รู้กูไปเชื่อใจเขาถูกไหมใช่สุดเปลี่ยนค่ายใช่บอกเปลี่ยนค่ายเลยเขาแบบอุ้ยเดี๋ยวให้ช่างเขามาดูก่อนไหมโอเคระหว่างนี้เดี๋ยวลดราคาให้อะไรให้คุณจัสครับ ครับ ทางเราได้ทำการมอนิเตอร์การแข่งไว้แล้วครับ
ถ้าบูสเตอร์เดินไปมงบ่อยๆทางเราจะทำการตัดเน็ตให้คุณจัสอัตโนมัติครับไม่ครับอย่าลืมครับเพราะผมมีอีก3ตัว4ตัวยิงครับฮัลโหลครับอินเทอร์เน็ตเซอร์วิสพรอไวเดอร์ครับน้องจะปิดคนดูอีกไหมคืนนี้ไม่ปิดครับวันนี้ยาวๆครับยาวๆพี่สวัสดีครับสวัสดีไม่โบกลับมาถึงบ้านแล้วหลังจากต่างจังหวัดเป็นไงบ้างครับเมื่อวานพูดอย่างนี้ไม่เมื่อวานไม่ดูไม่ไกลอยู่แล้วเมื่อวานไม่ไหวแต่วันนี้ดูเพราะว่าพรุ่งนี้มันไม่ต้องตื่นแล้วไงจบแล้ววันนี้จบแล้วนี่นะสวัสดีครับเดี๋ยวค่อยดูตอนมันหลังมันจบนะพี่บีไปกันต่อขอบคุณ80ชิมชีครับพนุซีขอบคุณครับผมอาบเรียบร้อยเสื้อตัวใหม่แบบตัวเดิมผมชอบใส่แบบเนี้ยยูนิโคอ่ะค่ายอะไรจะเช็คค่ายแดงพร้อมเห็นFNATICแพ้ยังโอ้โหเมกาให้ใครครับให้ NRG ครับจุดให้ NRG อยากจะเล่นเกมผีอีกพรุ่งนี้เป็นต้นไปเดี๋ยวจะเล่นเกมอื่นมากขึ้นนะครับเพราะว่ามันจบวันปาร์ตี้แล้วเฮ้ยไหนฟังดิดึงไมค์ doorstep of Masters, we have to think about Team Liquid Wayne. Thank you for joining me. First of all, the first question I want to ask you may sound a little lame, but I want to know how the past 7 days you played 4 officials onto the 5th. So I want to know, how you're handling this kickoff marathon, especially as a rookie. For me, I think it's pretty fun actually. It's my debut as a rookie and I'm in a whole different region, right? Yes. And I think I'm gonna treat it as a learning experience for me. So every I want to play as much as I can to get a lot of reps and try to get comfortable. Yeah, especially when you're a young player coming into a new region, you want to play, right? You want to play as many games as you can. And that was my second question. You kind of had this double pressure on your shoulders, both first games in VCT, but also beginning in the new region. So how have you been handling this over the past weeks? I think at the start it was quite hard. I mean, I wasn't the most comfortable on stage yet. But now I think I'm pretty comfortable and settled in. So yeah. 1v5 against Vitality, 1 HP you are. 1v4, my bad. But yeah, indeed. And speaking about your teammates, we often see Nats making speeches at the beginning of maps, try to be the best version of yourselves, etc., etc. I want to know which impact it has on you and which relationship do you have with your captain? I wouldn't say. I feel every speech has an impact on me, whatever he says, because I feel he has so much experience in this type of things, high pressure situations. And I'm new to this. Yeah. So basically whatever he says, just play our game. I think that impacts me a lot. Okay. Just focus on our game and not how the enemy plays, right? Focus on yourselves, right? Yeah, and I think my relationship with him, we've been pretty close, I would say. He's always trying to talk to me, seeing if I'm okay, and if I'm playing bad, he'll just always talk to me and make sure I'm okay. Yeah, that's. I think that we can see it also on stage on camera because you're sitting next to each other. We see that there is a connection, And my final question is going to be about your opponent, FNATIC. A team. ไหนดูดิพูดอะไรถึงFNATICน้องใหม่ and stuff. Are you excited to play against them? And is there maybe a specific player you want to face? Is there anything you want to tell them? The mic is to you. I mean, I think I'm really excited. I mean, because in kickoff, they are the only team I lost to. Yes. For now. Yeah. And yeah, it would be nice to get my revenge and qualify for Masters. I think that would be pretty cool. Yeah. And I think it would just be nice to just go against players all of them actually because they've been in the scene for so long. Yeah. And yeah, it's just kind of nice to realize I'm actually playing against these people. Right. When few months ago I was actually just watching them at champs. Yeah, players that are known worldwide, you get to play against them and maybe also take their spot or your spot in Santiago. Thank you so much. สวัสดีครับวันลี่สวัสดีครับก็นะครับผมก็รู้สึกดีนะครับที่ได้เดบิวต์บนสนาม VCT นะครับรู้สึกว่า Kick Off เป็นเวทีที่ดีในการให้ผมเนี่ยได้เล่นเยอะๆแล้วก็ได้พัฒนาตัวเองขึ้นมานั่นเองนะครับผมส่วนการมี Nats เป็น ITL เป็นกัปตันทีมแล้วก็เป็นพี่ใหญ่เนี่ยรู้สึกว่าดีมากๆคำพูดของเขาทุกครั้งที่การปลุกทีมเนี่ยช่วยผมได้มากๆจริงๆนะครับแล้วเขาเป็นพี่ใหญ่คนหนึ่งที่ดูแลผมดีมากๆแล้วสุดท้ายนี้การเจอFNATICก็ตื่นเต้นครับคือเหมือน2 เดือนที่แล้วผมยังนั่งดูเขาในแชมเปี้ยนอยู่เลยและตอนนี้ได้มาเจอเขาก็เป็นอะไรที่น่าตื่นเต้นมากๆครับผมเด็กมันดี
เมื่อวานมรึงรีบเจิมนะไอเกแก่หัวถั่ววันนี้มะรึงเจิมอีกกำรึงโดนพวกกูรุงแทงงรูเหม็นแน่ไอถั่วแก่800 ปีไม่เจิมครับเป็นเจ้าจอสวัสดีครับคิวสวัสดีครับสวัสดีทุกคนนะครับเดี๋ยวพี่แจ๊สสวัสดีครับโค้ชสุดหล่อปอนสวัสดีครับ Who are we น่าตึกแต่กูกดตั้งแต่บ่าย2หรอตอนนี้จะขึ้นแพท1ตอนนี้มาโก3แล้วครับกับเดียผมยังร้ายเลยฮินาเด็กดีไม่ใช่หรอขอบคุณสำหรับ15ชิมชีครับชานมไข่มุกอุ้ยมาทุกคนคุณโรสวัสดีครับจัดไม่ได้เมินมากินนั่งไปให้อยู่ไงคุณโรสไปให้อยู่สภาพล่ะอุ้ยสุดท้ายแล้วอุ้ยได้เห็นทวิชจิมกินยังครับอะไรอะทวิตว่าอะไรอะแคปลงดิสได้ไหมHistoric rivals, one opportunity, and no second chances in the last EMEA final. Liquid were born to play the lower bracket, and with one game remaining, they're right where they need to be. One round robbed FNATIC, and now they're one breath from oblivion. Overtime may have broken his heart, but not his will. Back for one last shot at glory. FG เขาดีว่ะเยอะโคตรตึง2025 was his year to grind. Now witness redemption. It's purple. FNATIC Let's Go Home Together เครื่องหมาย4-3-1 Liquid Win อะไรสวัสดีแล้วขอบคุณครับขอบคุณ15ชิมชีครับที่ RP ขอบคุณครับเยี่ยโคเต้ดัดเจิมใครในคิกออฟทีมนั้นมาเจอกับสายล่างหมดเลยเฮียหรือมันพลังกูวะวันนี้พวกกูแล้วครับวันนี้วันพวกกูแล้วครับวันพวกกูแล้วครับวันเนี้ย In his battle for his 8th appearance on the global stage, RGL เอาเดี๋ยวเว้ยด้านนอนตี 5เลยไม่น่านอนเช้าครับดูเมกาด้วย The only time today he isn't lurking behind you. Welcome now. เชี่ยทำไมเดินออกมาจากควันอย่างกับลาดบอลไว้เชี่ยเฮ้ยโอ้เดินมาออกอย่างกับลาดบอลอย่าร้องนะวันนี้มินิบูจะมาสอนเชิงกัดชัดครับเมกากี่โมงตี 5ครับที่ผมบอกผมร้ายเพราะผมซื้อวิกตอเรียซีเครตที่แฟนผมโอ้โหคิดไรกันผู้ซื้อบอดี้มิสเว้ยเครื่องหมายสี่เหลี่ยมโดนไรแกงโรตีเครื่องหมายสี่เหลี่ยมหน้าโรตีท้ายรังสิตเครื่องหมายสี่เหลี่ยมโคตรมีความสุขเลยครับผมนะเชียร์เด็กใหม่โอ้โหปัดไหลไปดีเจนกิ้งมันร้องคอมกับเล่นได้แค่200 fps ใช่หรอพี่จะเชียร์FNATICงั้นหนูเชียร์ลิควิดเอาดีระวังเสียใจนะพวกเราคือใครพวกเราคือFNATICไงเมกาจะให้ใครจะให้NRGเน็ตเป็นยังไงบ้างจัดเขาบอกว่าเขาจะลดราคาเน็ตให้แล้วพรุ่งนี้ส่งช่างมาดูครับคิดว่าไงไว้ใจได้มาว่าแชทเชียเจมบินบทเรื่องหูฟังกับคอมกากเฮ้ยเนี่ยต้องไปดูหน่อย Who are we FNATIC วอสับปะป๋องมาร้านในเทวดีครับโอเคใช่ไหมOne more
more ticket to Santiago. พี่จัดเชียร์แฟนตีหนูแทงสวนละกันโอ้ยเจแปนไม่เชียร์ด้วยกันหรอไม่เชียร์ป่าโบนหรอ ขอโปลิโอของโมกไปแล้วขอให้ติดอยากส่งคลิปซับ10 วันจะแย่แล้ว โอ้ยขอให้ติดครับขอให้ติดครับบอขอให้ได้นะครับผมสู้ๆนะฟูอาวีทีมลิควิดมึงดูตอนเปิดตัวเหรอเขาดูจบ3แมป3ลิควิดไปเรียบร้อยแล้วนะไอ้แบ็คโฮเฮียไอ้ที่มัน3-0หรอโรซี่สวัสดีครับคนแฟนติกสูงเท่าไหร่ไม่ต้องสูงเหมือน190อ่ะดูนี่ทำไมมึงพูดฮูอาวีแล้วกูนึกถึงที่คนเงียบใส่ว่าบังไม่แล้วมึงนึกถึงทำไมเรามึงจะนึกถึงทำไมเราเฮ้ย GG 1-3 ไป breaks they played better but on a serious note hope we get new PCs for stage 1 because playing with 200 FPS is not fun i13 700K 4070 wait ทำไมแค่200 FPS อ่ะไออะไรอ่ะ i7 หรอ i9 also can we get adjust headset for next stage every game we can hear Korean casts word by word oh i7 เนาะมันไม่เขียนอะเราเต้สวัสดีครับไอ73 700K โปรด้วยกำลัง5ชิมชีครับแต่อันนี้กูอยากรู้กูไม่ได้จ่ายไอ้นี่มันนะแต่ทุกคนใช้ทำไมจิมทำแบบคนอื่นไม่บ่นทำไมจิมกี้มาบ่นมันแคปจอด้วยมั้ง FPS เลยลดหรอเฮ้ยเมื่อวานเห็นทีมนี่แล้วนี่ส้มๆเห็นตอน 2-0 บอกว่ามาดิ M8 นำมา 2-0 เลยนะทำไมมายืนอยู่ตรงนี้ละ55ขอโทษนะบางกูบับคืนบ้างเมื่อคืนกูหลับตอน 2-0 นั่นแล้วง่วงจัดวันนี้ยาวๆครับโอเคจับไปขามาดูสนุกกันครับพี่หวานสวัสดีครับผมเฮ้ยผมจะ15ผมมีโคเคนไออดกูเหนื่อยมึงจะชดใช้ยังไง15 บิตครับหมายถึงประกันชีวิตนักแข่ง5คนรวมโจวี่เอาชีวิตแทบไปทิ้งหมดแล้วนะรีออดครั้งหน้าครั้งที่4ไม่ควรเครื่องหมายสี่เหลี่ยมเซฟเวอร์เครื่องหมายสี่เหลี่ยมสงสาร RRQ เครื่องหมายสี่เหลี่ยมฝันร้ายอินโดมาแต่อันนี้กูอยากรู้จริงๆว่าทำไมนักแข่งคนอื่นไม่บ่นเราจิมกินบ่นคือหรือว่าคอมจิมกินพังหรือเปล่าแล้ว i73 700K 4070เนี่ยมา200 FPS จริงเหรอกู i73 700K กู3060กู300 FPS จอมันกี่เฮิร์ต360 400แล้วมั้งเดี๋ยวนี้เขาใช้กันมันจอ400เฮิร์ตแล้วแต่คนด้วยแหละ200 FPS กว่าพี่จะนอนตอนไหนตั้งแต่นอนเช้าครับมันต้องเปิดหลายอย่างไหมหรอคือไม่น่านะหลายโปรแกรมไม่น่านะครับมันเปิดแค่วาโลเพราะว่าการดึงภาพเนี่ยมันดึงจากสายตรงครับดึงจากแคปเจอร์การ์ดไม่ได้ดึงแบบให้โหลดโปรแกรมอะไรเงี้ยถ้าผมเดานะโปรดักชั่นบางคนเป็นอย่างนั้นอะใช้แคปเจอร์การ์ดดึงภาพมันหมดนานแล้วไม่หรออันนี้ไม่รู้อ่ะวันที่15ก็วันเนี้ยแข่งกี่โมงมันจะเริ่มแล้วมันปีที่แล้วเจมกินก็บ่นโอ้มันปีที่แล้วเจมกินก็บ่นโอ้เดนโอเคแต่เสียงแคตเตอร์เข้าหูฟังเนี่ยมันก็มันเป็นไม่ได้ครับไอเสียงแคตเตอร์เป็นไม่ได้ครับบางทีเสียงมันคือเราฟังภาคอังกฤษอะเรายังได้ยินภาคเกาหลีเลยบางทีอะมันบ่นนานแล้วลบโพสแล้วเหรอครับไม่รู้ครับลองไปดูนะครับไปเจอไหมวันนี้ดู NA ไหมดูครับ
มันเริ่มเข้าสูตรอีกแล้วค่ะมันบอกเน็ตไม่ดีแล้วจะเปลี่ยนเน็ตแต่จริงๆมันคือการละครถ้ามันเปลี่ยนค่ายมันจะบิดตามสูตรไม่ได้ค่ะพอบอกให้มันเปลี่ยนค่ายมันก็บอกเดี๋ยวหนักกว่าเดิมทำไงกูรู้เลยค่ะมันนัดกันไว้แล้วมันก็มาทำแบบแชทผมคุยกับเขาแล้วนะเดี๋ยวเขาจะมาแก้อีเด็กเคียกูดูแล้วจริงๆมึงดูกูคุยเนี่ยกูโชว์ได้ไหมเนี่ยอีดอกกูคุยไปวันนี้กี่นาที19บวก2บวก5 26เอ้ยมันจะโชว์อะไรปะวะเฮ้ยกูคุยไปกับ26นาทีดีพี่ล้างน้ำเดี๋ยวดิจิตอลโฟนมาครับทุกคนโอเคเราดูมันนะเราดูมันนะโอเคไหมยินดีต้อนรับสู่ VCT EMEA สายล่างครับคู่สุดท้ายของยุโรปใครชนะได้ไปมาสเตอร์ซานติอาโกใครแพ้นอนหลับกลับบ้านนะครับผมก็มาดูนะครับอย่าลืมโหวตกันด้วยนะครับผมแบบแรกมันจะเป็นคนเลือกนะครับผมFNATIC 3-1 Yeah, after what was a bit of a worrying start, caught by a surprise. FNATIC have been able to recover. The space taken was massive, and what a man that we're definitely going to have to keep an eye on this map. It seems like it'sมาหนึ่งก็ดูเลยสวัสดีครับฟรอใช่ครับดูกันสนุกบัฟกันได้แต่ไม่เลี้ยนนะโอเคไหมโอเคไหม For the moment, and even taken advantage with Wayne. It leaves Vekaj. He broke 100 kills in the best. มากกว่ามาดีครับ Here, he just needs 2. โอเคเดี๋ยวค่อยไปอ่านขอบคุณครับพาม Got to get a move on now with the smoke down. Suspects a player and having great read from the cash. Goes in to stop. สวย Too far out of hand. Wayne, it's not a bad idea. Sticking it in that. มาโยก่อนมาดีครับ Would dive in like that, but the cash built different. That's going to be a Red Bull clutch to kick us off. Of course, it had to be a เก็บความกล้าใส่ใจไปโอ้โหเอลซาโบคอนไปไหนคอนไปไวทัลิตี้แล้วพึ่งเหลืองแล้วตกรอบแล้ว He's already made a name for himself just in the last game alone. It was a space of a few rounds where he put up two of the greatest clutches we've ever seen. But energy ตรงนี้ดิวะให้เจพีที่แซนดีครับ I expected Liquid to ban. I didn't think they'd even try and play this because of how good FNATIC have looked and because of how poor they've looked on the other side. But they have completely changed their composition. They've swapped the roles, they've swapped who's playing what, they've put an agent that we've seen him pretty much tear apart teams. If they were ever going to play this map, this is the way I'd like them to play it. This round, though, I can't see them, unless they get exits, I can't really see them doing any damage at all. ระวังนะมันมาเป็นแก๊งนะ Now wall sitting there has to be broken first, and they're actually going to go through it together, looking for the fight. คมมีแฟด It's very hard to find the value here. คม Split like that, and okay, the stun might make it uncomfortable for a player or two. Some damage comes in, but มาปืนหน่อย a little bit more costly, maybe they would have ปิดแดงกันหน่อยปิดเรียบร้อย with pistols available. It's really not the หัวเว้ยฟอลนาเต้ I suppose it's a good time to ask. แปซิฟิกใครเข้ารอบครับเป็นเล็กครับ Obviously, you touched on this map, but with how the veto overall has gone down, where I know we spoke before the game, you said you could sort of see this being like a 3-1 to FNATIC. Are you sticking with that now? คุณเอลสวัสดีครับ I think especially the first few maps. What happened last night? I overslept. Shocked by the result. Reverse sweep. มันเขียนอะไรเกี่ยวกับบิมอะรอบแรกเหรอที่นันเล่นบิมหรอ I'd say it's fairly heavy. If it goes further, I think that's where it starts to get more interesting. I think Breeze is looking. TL ทีมลิควิดนะน้อง Split. Maybe a little more. โอ้โหน้องเบาน้อง Put onto this stage. Obviously, normally he's been sticking. ลิวบราเดอร์สวัสดีครับ To those smokes, but allows him to be that little bit more aggressive. Use some of that individual skill that has been spoken. มันเปลี่ยนคอมใช่ไหมAnd with FNATIC putting quite a bit into this round, obviously it is still a bonus. See how much damage they can do. น้องเบนโอ้โหน้องมาใหม่น้องซัดพวกพี่เลยอย่างนี้เลยเหรอน้อง And for good reason. Yesterday
Those two clutches. He normally only does it when everyone else is dead, though. It's a bit unfair if he just does it at the beginning of rounds. And it's going to already clearly แต่คอมมันน่าสนใจรู้ป่ะ in terms of that wall early on. We've คือ seen มิ it นิบู towards เล่นตัวถนัด but we know ผ่าน that there's หนึ่ง plenty more angles. เอาบิมสโตน into play. A nice attempt with the flash thrown out, but the numbers already too far behind. And ไม่กี่ Wade สี่ will be ตัว going to find a fourth. เอาบิมสโตนมาไลน์อัพ Round 4, 2 and one on the board for Liquid. เซจ Already just seeing โคน่ารำคาญ this guy. I guess being a little bit ทั้งตอนบุกและตอนกัน when you're playing the Sage you can retake be more wall proactive. You can have those Pen aggressive wall fights and then put slows down to make it awkward for people to swing you, and just giving him the backup to use some of that individual skill, which hey if the guy can get 3 kills while on 5 และคอมยุงด้วยเนี่ยคอมเนี่ยมีออนเวเลย์อะ a great round for Liquid to kick off, but as said this is where FNATIC have their buy. They have an ultimate available, although so does Wayne. And we'll see if they can now start to build into this attack side a little more. น้องเวย์เขาเล่นเซชดอะ If it's well, Brr, aggressive right off rip 3-4 walking down mid. No presence on A that they fought for. เวย์เนี่ยมาจากไหนครับโมทีฟครับจากโซนบ้าน Conditioning their opponents, but Vikash somehow ends up with 2. Purple doing his best to pull this back, but they're stuck up close. Motherfuckers. Who's done is crazy, no? This aggression, and they have sending Boaster into a clutch. The first already found, but the spike down in the open. A crossfire, but while the smokes come in, Boaster takes his timing. The Nets takes the round. Team Liquid 2-2, but it's a bit of a nail biter. Well, it seems to be very much within the Liquid wheelhouse. We saw this versus Heretics. I think we saw this versus Vitality as well. Their goal is not to necessarily beat you with their game plan. Their game plan is to stop your game plan. It's get in your face, it's get scrappy, it's fight you before you can get anywhere near what you wanted to achieve. And this โอ้โหลูกพี่แนทเอาแวร์ด้วยอะดิ fighting for the spawn towards the end of the round. And well, that's sure it came down to a clutch, but ถ้าวันนี้แพ้อีกเอาปิ๊บคุ้มหัวเลยเหรอ economy advantage. They get to come in with an outlaw for this next round. อเมริกาวันนี้ทีมอะไรครับ NRG เจอ MIBR ครับ แชมป์เจอแอดปาร์ตเฮ้ย โคตรน่ากลัวเฮีย Quick reaction to Camo, got him out of dodge in time. And numbers here should be able to avoid that util coming through. Camo actually, steps back from the stun, but he might not even be needed. Coming through that smoke is clearly a death sentence, and the brakes pumped now for FNATIC. The Guardian they have in play, the only real strength of this round. At least, like, you know, They still have that steel garden to fall back on. I mean, if they can find a pick, maybe that gets them into the site, but the numbers thinning out. They need a way back in. เบคัสตัวจริงครับ has done well to find one. เพิ่งเริ่มวันนี้เริ่มดึกเริ่มเที่ยงคืนอเมริกาก็สายล่างครับ18ก่อนนะโอ้โหไอ้ยาหมาไม่มีถอยหลังด้วยเหรอวะไม่ชุบเลยวะ He's been getting so many kills that the res will likely come back online in a few rounds anyway. And instead they're going to put the pressure on. Eventually they'll seal the deal. It took a res, they baited an ult, but ultimately it is still Liquid to extend and get the lead. Well, I think coming in with the low buy version of that site where, they're denied their initial aggression. They had the stun put down to try to catch Camo, but he gets out. All things considered, that's a pretty big win, just getting the res out. I think FNATIC will have a smile on their face coming out of that round, but coming into this one. ตาคิดว่า MIBR จะเป็นเหมือน RQ ไหมที่ชิงตั้งแต่สายบนจนไม่ได้ไปมัดไม่เอาไม่มีนะครับโอเคไหมอย่างนั้นอ่ะ Yeah, okay, mate. Also Liquid in this map can take those risks because they must almost expect to lose it. You see it again. Just an immediate fight forward. Constant pressure being put on. Hunter's Fury even going to be used, but Purple is flying ahead of it. Camo is as well. You're expected to flee, fall back, run for the hills when a Hunter's Fury comes through, but instead they fight forward again. The W key constantly being pressed, and Wayne just isn't stopping, going for more and more. Only one standing in crashes. As 4 players remain on the other side. The first comes easy, maybe not. Doesn't even get that one. Wayne on 2 HP. 4-2 for Team Liquid on the map that we had questions about how they JP perform if they could match up to FNATIC. Well,
in the first 6 rounds, or as the 6th ends, a timeout coming from FNATIC. They won the pistol, the follow-up, and nothing really since then. And Team Liquid's staple early aggression. Let's go! Let's go! He's dead right in their face. That's how they're playing. Heads up Valor. And it's different positions every time. อย่างนั้นเลยเหรอมาเวนมันปลดล็อกแล้วไอ้เหี้ยแม่งดวลลิเซตเนี่ยแม่งหลับตั้งแต่เมื่อวานเลยใครยักคอมจะมา5 ชุดครับ GP จันทร์ใช่ไหมล่ะครับเดี๋ยวพี่จายคาเมล่าสวัสดีครับตุ้ม80 ชุดครับซีขอบคุณครับ Oh yeah, and take a look at like how this match has sort of gone. It has always been a sort of favourable side for FNATIC in those games. They have been the squad that have been able to sort of take those victories over the line in majority of circumstances, and I do think that realistically that's where a lot of people will be thinking that this is going today, but I'm liking what I'm seeing from Liquid already. Bear in mind that when you go back to the defensive เว็บเด้งแล้วครับ Liquid 30เว็บอะไรวะกูถามจริงฮะ It was this one 13-8 and 13-5. They only managed 2 defensive rounds. Like they really struggled on this. เพิ่งเริ่มดูแข่งอ่ะรู้ว่าเว็บเนี่ยดูสเตตนักแข่งได้ VLR.gg ครับ Yeah, I mean that is the key. The best defense, a good offense, and Liquid putting that to แคสไปไหนน่าจะไปเล่นเกมมั้ง 5 seconds left. The timeout from ต้นส FNATIC. ตรีมอ่ะ What's the fix been? And this won't be the round we see it most likely. Again, it's going to be that low. เล่นเกมมาสาว Last time to get some goals out of them, but well, no pressure on the shoulders of Team Liquid to start a 5v3. Also, no need to continue this aggression, but they are feeling it, and that could be their pride does come before the fall, and a big mistake there to continue pushing the issue. You get into the mindset of W gaming, and sometimes it's hard to let go. They've given guns over. FNATIC were happy to play much further back, but Nats ชีวิตดีเลยอวยพรให้มีแฟนด้วยหน่อยได้ไหมจ๊ะคอย FNC ดีว่าขอบคุณมากครับโอ้ยขอให้ชีวิตดีๆขึ้นไปเรื่อยๆนะฟุกนะก่อนนั้นเลิฟๆนะครับมันจะมีแต่ขึ้นโอเคไหมมันอาจจะมีลงบ้างนิดนึงก็แต่ก็ความสนุกชีวิตเนาะแต่ขอให้มันขึ้นนะขอให้มีแฟนเร็วๆครับขอให้เจอคนที่รักเยอะๆ That's the main concern. They are just waiting for that plan to come through. Whether it will be orbital strike, I mean, will be a big commitment to throw in. But the Molly, on the other hand, that's going to block them all from the rotate, wrap around from Nats, contain that smoke, and spam through to take Boaster down. ยังไม่เจอเลยยังไม่เห็นกันเลยอ่ะยังไม่เห็นกันเลยอ่ะคืออย่างนี้เลยเหรอด้านในชุดเป็นไปเล่นหลอดจัดเดี๋ยวในนี้เอาดีทำไมไม่จุ๊บแบบนี้เอวบางจุ๊บทุกวันอ่ะAgent bans and you're playing up against MIBR. เดี๋ยวจะซุปเปอร์มูฟไปดิครับ Every time, like he's been doing things all the way through this stage that I saw a little bit. That was what it was. Where do you push? โอ้โห I felt like he was going to say something much meaner than that. He's like, no, remember who you are. You're the nice guy. โอ้พี่แนทใจเย็นแล้วนะพี่แนทบอกมึงดันไปไหน พี่จะมีเสื้อทีมไหนแล้วบ้างอ๋อตอนพี่จะมีทีวันแค่นั้น Liquid are giving them nothing. Almost got him through the wall there. Alpha's wondering if he was seen. And there's still aggression coming through. This time it will be punished. The slow goes in. Oh my god. ขยับฮาร์ลอตเอาไปเก็บก่อนครับอันนั้นน่ะ A nice idea by Liquid. This time it doesn't land. Yeah, I think Alpha's probably one of like 5 players that would have been quick enough to hit that reaction shot on a guy flying through the air. Thankfully.FNATIC do have อ๋อเซ็นแล้วก็เซ็นกูลืมเหี้ย almost as a bit of a bait ที่วันละเซ็นครับ Anyway, looking to get rid of it. The aggression on the other side is บูเวลดิครับ the push and pull of FNATIC starting to come into effect, and you look how open that B site currently is. However, Nat's getting in early enough.He's going to be able to smoke it and slow them down. This is so good from Alpha. The second his wall got tripped, he walks back. He feels that space should now be that bit more open. And he could be right if noise was made on B. And the knife goes through. Here's the ult as well. That's such a good fake. I saw it in the cam. สวยป่าโบ๊ทคมมาก But does he expect there to be another player? They might think Miniboo, the one who was on A earlier, is the last man standing on this side of the map. The steps hurt. Oh, no. No. This is far from over. The wall, along with the slow, it's going to cost them so much time.
ไม่โดนสโลว์ได้ไงอ่ะโอ้โหคอม And what could have been a disaster for FNATIC, and only Nat stands in the way of their victory now. It doesn't have any utility to play with, whereas, well, you can see the stars falling from the sky, things starting to align for FNATIC as Nats is basically hoping for a mistake, and he's going to get flanked on instead. Come back with the wraparound, and FNATIC will gain their third round, a break in the streak of Liquid. มาต้องทำ3 ชิปครับ I feared, especially with Wayne on that angle. โอเคอ่านว่าไงเวคัชครับเวคัชคอควายไม่หันอากาศต่อตามไอ้เวคัชพี่เชียร์ทีมไหนพี่เชียร์FNATICครับจันในชุดนักศึกษาเสี่ยวจะเอาไว้วะ Since the follow-up to the pistol, it's been a big streak from Liquid. Because of that, FNATIC won't be facing an eco anytime soon. Op still in play. It's for Miniboo on mid. FNATIC might be giving him an opportunity. The smoke's not going to stay around forever. อาจจะเราตื่นสายสวัสดีครับ While this might seem a little bit worrying for FNATIC, their พี่จะคิดไงฟอร์มในการแข่งแบบนี้หรอพี่จะชอบนะ has been sublime. 8 rounds versus mates, a 6-0 versus Liquid last time, and 10. สวย And with Miniboo now down, even gonna just put utility straight in. โอ้วอลเลยโอ้โหอย่าโคตรน่ารำคาญเลย Can't get you either. Give him time to recover. Now the smoke down as well makes it so hard for them to use this off that was seen just moments ago. He's made it just about around that corner. Half his HP gone, little heal, but Nat's going back to fight for the space. Nat's only now, brother. Poster only. On the health bars. He's lost his life, and immediately the call for Liquid is to go for the save. I think that was just almost perfect. ไม่ขึ้นกันอะไรขึ้นครับ 2-0 แล้วไปนอนกระโดนสวนกลับมาแต่ชอบนอนทริปเปิลอิลิมรู้สึกว่ามันดีนะเยอะไปแต่ก็สนุกดีพี่จำมิเสื้อสีเหลืองนี่อะไรนะ Buy for Day ไม่มีนะครับเนี่ยไม่มีนะครับคุยกันเนี่ยเป็นไงบ้างอาจารย์เขาลดราคาให้แล้วก็พรุ่งนี้ช่างมาดูอะไรไม่รู้เขาบอกจะส่งช่างไปดูว่างงเหมือนกันดูอะไรวะสวัสดีจ้าละวันสวัสดีครับอันนี้สายล่างทุกคนพร้อมสวัสดีครับวันนี้FNATIC 2-0 ชิวๆแต่หลังจากนั้นไม่รู้นะดูเมกาไม่ดูครับเมกาFNC FNC Sage walls and so on. We saw that dive through from Camo attempt to hit by the orbital strike. No doubt there's plenty more up their sleeve, and if they can just keep eking out a couple of defensive rounds from this ตามมาจากคอนเทนต์มอร็อกโกน้องมาจากไหนเนี่ยคอนเทนต์มอร็อกโกพี่อยากรู้ป่ะน้องอันนี้ไม่ใช่ละมั้ง Far can they push it? It's the question that remains to be answered, and with their credits ยินดีต้อนรับนะครับ AWNZ คอนเทนต์มอร็อกโกจะรุดวะ It's very cool that they have this many set plays on a comp that they literally didn't play the last time they played this map, which was yesterday. So it's clear that ถ้าตีไว้มันใช้ปืนไม่ได้แล้วถ้าเราหยิบปืนที่ตกอยู่มันจะได้โดนอันติเมตไม่โดนครับโดน I hope not. Would be dedication. I'll give them that, but no, I think this is clearly something they've had in their back pocket. Maybe a slightly riskier comp if the last one didn't work out. Which it didn't. วันนี้รับคอมเมนต์ต่างไหมก็รับทุกวันช่องเรามันเสรีเสรีFNATICอะ These slow rounds, figuring out the map, looking for openers, giving Kayak opportunities to try and find a pick with the operator. Wayne on the other side though is just like, well, you can put a wall down, so can I. I'm just gonna again delay, and that's what this Sage is almost perfect for. Let him fight forward, let him use those slows if anybody tries to make a pacey hit. And then let me make it more awkward for you. You have to break this wall, otherwise walking through this gap, it makes it very easy for me. เชดได้หมดแบบที่บอกไม่ได้สนนะใครเชียร์เชดได้หมดขอแค่ไม่ด่ากันโอเคไหมไม่แบบด่าแบบเลื้อนแบบเฮี้ยงูกะควายไม่เอาอย่างเงี้ยโอเคไหมสนุกเฮ้ยทำอะไรตั้งคำถามได้ไหวเปล่าอะไรเงี้ยโอเคไม่ทำอะไรวะไม่ไหวปะวะเฮ้ยโอ้ยยิงไม่โดนอะไรเงี้ยไม่ใช่แบบด่าแบบโอเคไหมThe Sage should be somewhere now taken down. Let's see, one guy left on the site. Let's go in, but there's actually a backup. Here, flash pop. Purple still standing, dominates the duels, and the round is for Team Liquid. As a result, that third man flying under the
radar has caused it to come crashing down for FNATIC. It's just there was milliseconds in that. Literal milliseconds, him trying to jump out of the way to flash his opponents and then landing both shots in that split second. Because even though it was so late, look, 10 seconds on the clock here, 8 as he goes for the kills. If he dies there, they still get the point, they still win the round. Like, that is how much of a margin that came down to for ตายยังเนาะตายยังเนาะตายยังเนาะโดนเลเซอร์บีมกันแล้วโดนไฟกันแล้วโดนยิงกันแล้วแม่งไม่ตายมึงคนหรือมึงมนุษย์เหล็กมึงใครเนี่ยเฮีย It's a really nice play from Team Liquid, and I think they responded to that info perfectly. Again, that late wall from Wayne, buying so much information, and you have to really commend Liquid for what they've brought to bear here today. คอมสมาชิกครับยิงลมผมครับวีโต้ล่างสกายอุ้ยคมโปโป้ไงดุไม่คุ้นหูหรอครับเฮีย I assume there should have been some sort of retreat plan, but that plan wasn't taken. And then you've left MIBR. The problem is he now feels like he needs to get a kill. Otherwise, it's just untraded and you've fallen back. And, well, even if there was a trap in play, if FNATIC avoid it now, they really don't care. กูได้แค่นี้ลำบากจริง Again, last time he broke it, they rotated in pretty quick. They waited, so now they'll let the clock run a little bit, then burst on in. But the quick rotation. โอ้ปืนโอ้โหOh, it's going to be terrifying. สวย The jump shot. Oh, it strips JJaz of more than half his health. But they're still standing with 3. Purpo looks to change things as they break through this smoke. With the flash, it will be the same in response. But อันนี้แหละมนุษย์เหล็กของจริงเฮีย leading up a healthy course of lead. And Alpha's there with the dessert. FNATIC 1 away from tying this up at the half. And มาเน่ be saying that coming into this map, Tom, but สกอร์แบบนี้กูกลับไปอ่านต่อดีไหมเชื่อมั่นดิวะ I almost feel like Purpo should be playing Phoenix. Like the way that he's playing this is like, I'm gonna flash for myself around a corner and then jump in. Like it is just Phoenix gameplay. แต่น้องเวนี่ซื้อมาคุ้มจริงนะเศษอ่ะโอ้โหเหี้ยคุ้ม I mean, I don't know if he's singing Maroon 5 down there, but I wouldn't be surprised. กูนอนแล้วจ้าพรุ่งนี้มีงานเช้าจะไปครับยิงลมกูในนะตื่นมาจะน่าอาจจะยังอยู่นะเวคาซื้อมาก็คุ้มนะนี่ก็จริงเปิดขอบคุณสำหรับ30ชิมชีครับถ้าวันนี้FNATICแพ้พี่จันจะได้กระตุกอีกไหมครับวันนี้เดี๋ยวดูเมกาต่อนะAnd they'll take the lead at the half. You know, it is a bit derivative to say there was no strategy to that defensive side, right? They had set plays, they had plans, but it feels like they threw the playbook out the window in favor of brute force in so many of these rounds. Liquid looking strong. เมกากี่โมงเมกากี่5ครับ More to come after the break. ไม่มันเกิดเชี่ยอะไรขึ้นวะเมื่อกี้มันเมาควันจัดอะปีนี้เขาดูพันจมูกจัดปะไม่เป็นไรครับถือว่าชิว75ไม่แย่ได้พี่โตก็เสมอแล้วMIBR NRG ให้ใครผมให้ NRG ไม่ NRG เมื่อวานมันเป็นโปรเล็กลั่นไม่ลั่นครับชนะไปแล้วครับเป็นโปรเล็กนะครับผมเป็นโปรเล็กไปมาสเตอร์ขอพี่โตให้มา67อ่ะแนบบอกพวกกูจะแพ้ทีมที่เพิ่งแพ้เมื่อวานมาได้ยังไงโอ้โหคือนะครับทุกคนที่พวกผมเนี่ยแพ้เมื่อวานคือมันเป็นการตลาดพวกผมจะขายเจอซี่ขายสกินครับyou know man วันนี้จะมีใคร127คิวไหมก็คายักไม่ก็เวคัชไม่ก็อัลฟิเยอร์อะได้พี่ต้อมแพ้โบนัสอ้างอันนี้คือใครกาวกว่าไปมาเตอร์หรอใครกาวน้อยกว่าจะดูรูปเป็นประจิตตันยังไงเดี๋ยวเปิดนะเดี๋ยวเปิดทีเดียวหลังจบแบบแรกนะพี่จะอะไรวะดีครับแม่ส่วนกูทุกคู่เนี่ยจัดกูไปนอนดีกว่าว่ะเอาดีเฮ้ยฉันไม่เชื่อมั่นหรอดูสนุกสิมันสิไม่แปลกถ้าแชทจะรวยก็เพราะแท่งส่วนบางทุกคู่โอ้โห
รู้สึกว่าแข่งสมัยนี้ไม่ค่อยมีช็อตหน้าจดจำแบบสมัยก่อนแบบแคชชิ่ง5คาซิงอะไรอย่างงี้หรอเพราะจะรู้สึกว่ามันเวอร์เยอะไหมช่วงนี้หรือว่าไงขอสตรีมมาราธอนไปถึงมาสเตอร์ได้ไหมโอ้โหพี่ชายสุดหล่อครับทำไมพี่ต้องเป็นเกย์อะครับแล้วผมขอถามหน่อยครับตั้งแต่พี่ลองกับเกย์อินเดียไซส์56ท่าไหนที่พี่ชอบสุดครับขอสัก3ท่าเครื่องหมายสี่เหลี่ยมจะโดทีมุงเอาเป็น100เครื่องหมายสี่เหลี่ยมยอดคอพอร้อมบิดเครื่องหมายสี่เหลี่ยมติดต่อตัดเน็ตหรือยังไม่ได้มีครับของสมดุลเลยครับไม่คู่นี้ดูมันไงมันสายล่างแล้วดูเอาลุ้นๆน่ะโอ้ยดูเอาลุ้นๆสิแล้วมันโฟกัสแข่งอะแล้วมันการทำให้มันสกีเลิฟมันเวอร์เยอะเกินจำไม่หมดผู้เซ็กแข่งวันไหนครับอีก30 กว่าวันครับI don't expect him to do much other than grab the info. I'll see if he can get one. It would be nice, but yeah, he's sitting all the way back, hoping to try and maybe just hold on to some of the space. That will be a bigger issue. If they lose full control of everything, it's going to be tough. Becca just already gone through and managed to get himself one for free. That's Nats out. He's the exact. โอ้ป่าโบได้ยินบอกเป็นล้าน Liquid have got aggressive. They've taken full control of the spawn and even swinging back in. Boaster not quite prepared for Miniboo to be that aggressive in the last two, only just getting into position. Well, nice shots from Crashies, but 1 kill, 2, still 2 more to go. Miniboo up top will swing wide, and the Bandit closes this round. Liquid 8-5. With a pistol เกมนะครับวอลโลแรนต์ครับน้องชายไม่เป็นไรแต่ถ้าเราหยิบปืนที่ตกอยู่ของฝั่งตรงข้ามจะเป็นไงของอันติไวส์หรอครับหรือไงครับ ผมชอบดูจัดมากเลยครับมันดูสิ้นหวังดีโอ้โหน้องโอ้โหติไว้หยิบมาก็ถ้ามันอยู่ในกรอบอันติก็ไม่ได้อยู่ดีครับถ้ามันยังอยู่ในวงอะเชียร์สแต็กบีเข้าไปเอThey're all outside B. Everyone on Liquid's outside A. So unless they do a fake and run all the way back, which they're not doing, I think this is just going to be 5 players trying to die to the spike. Yeah, there's a pretty good chance. At least an orb found for Crashies. 4 away from the Hunter's Fury now, but for Liquid, this is the chance to build up major economy. They've already got the 1 pistol in the form of the Bandit in play. So for FNATIC to actually do damage, they need 2 picks. Playing back in with these ตายบอมไม่ต้องให้มันกูขอร้องนะไม่ต้องให้มัน He's got the Bandit. He'll go first, and he will go. Indeed, straight out of the round. ไม่ต้องให้แล้วพอแล้ว Bonchon's getting anything out of this one. That's just the calm of Nats. He completely ignores kayak diving over the top because he knows that. Okay. This really shouldn't be very costly. This should have been a nice clean one. This should have been very easy. You've just lost yourself 3 players. What just happened? เป็นแคชชี่ได้2 ตัวได้ไงอะ Okay, it's not the end of the world, but 1 rifle goes with it. And that is as good as that. โอเคไม่เป็นไรดูมีหวังยิ้มอยู่รู้สึกว่าโคมอยู่รู้สึกได้ Did a remarkable job. I need to see what Crashies did here because he was tucked in the spawn. Look at this, 5 versus 2. There should have been no. ปรับวีซิงแล้วรู้สึกเมาส์นุ่มเป็นที่จอมันจะอาจจะเป็นไม่ได้ครับคมครับผมมาวันนี้ผมดีครับมุสกรสวัสดีครับมามีหวังหรือสิ้นหวังจัดเอาดู Super positioning. That's a next step in quantum computing, I believe. I'll have to have a chat with him after. Figure that one out. Pick his brain. 9-5. Round 15 sees Liquid pick up the pace straight into a site, but they're falling flat as they go running through that choke point. There's only 3 left. 2 losses. Damage done to โลด้วยโอ้โหเหรียญนึง There's the heal at least. He's also got some coming in from Sky, so back to reasonably decent health, but man advantage doubled up on. 2 scene. Taking their time. Almost.
They do have to be a little สวย bit careful, but Nats has now gone on the other side. Wayne, he's a little bit healthier. โดนแล้วโดนแล้ว I don't think he's getting out. สวย Crashes make sure of it. 3 players 96 โอเคมาฟนาติกเป็นไงบ้างจ๊ะกำลังมาละทุกคนเริ่มจุนติรับพลังมาละแอบสูตรซินิม่าเหรอวะโบสเตอร์แมรี่มีแคลรี่มี13ผมมานะ13-9ครับมาดิพี่บางทำปากจู่บ่อยต้องสงสัยไม่ต้องสงสัยแชทบางมันไม่ใช่นะครับผู้หญิงเฮ้ยมาดูทีมหลอกเด็กเป็นเพื่อนจัดโอ้โหมันถึงลิควิดหรอหลอกเด็กอะHe's doing a good job at least to start. See if he can have that same impact over mid that Brock did. Play back at Champs. How's he gotten away with? He's out of there. That's madness. And with Purpo and the Sage, Purpo can get healed back up and then he can heal the other player. Double healer. That's ridiculous. I don't think that's something that they thought about too much when playing it, but that's got to be infuriating for Boasty. You have a guy dash in, dash out, and then just run through the smoke and find a pick. Kayak's now going to try and beat them at their own game, but Purpo just waiting on the other side. A double opener. Still 2 players wait on that A site, and Alfie has just been sitting on B waiting for someone to eventually peek him. I don't think they're going to. Surprised he's not yawning. Could be a chance to pull this back. ที่มาฝากไว้ทีม Fury still there, but Crashies has to secure his back, and it's this pick. Oh no! That could decide everything. Well, decision made. It's not broad. The Cash did dodge that flash, though. They won't expect him to be this far forward, but the chance converts to 1 kill. And Alfier probably just wants to save this weapon for the next. Good thing he's got his wall behind him. แต่เวลายิงไม่ได้เราต้องแก้ไงวะถ้าดูรับไปบอกไอ้ขยันโอ้โหวันนี้จูบเรียบดูทีม thought experiment really when you expand that to bind where Liquid will I think without a doubt be more comfortable than this, but I can't even visualize what that would look like. They look so at home here on Corrode. I don't know. I think if you watch the last 2 maps of Bind they play, you can imagine it. Actually, we watched Miniboo fight people in the spawn. Last map was insane. They almost lost that round. Wait, did they lose that round where he fought in the spawn? Yeah. Nonetheless. ไอ้เจ้า2ทีมนี้คือใครครับ Liquid เป็น Nats ครับแล้วก็ส่วน FNATIC เป็น Boaster ครับ Super quick in. Having that second layer of just a risk taken by Purpo, but then as FNATIC tried to react, they're still just holding that space. They're not allowing them any control. ใจเย็นดี He's had his setup both times on that B side. I mentioned it the last couple of times that ส่งเอมรูทีนเจสันให้ขยันหน่อยจัดโอ้โห he was 31 and 21. He basically was the reason they มันรอดมาได้ยังไงวะ FNATIC. Well, if he's going to man the B side, I'd rather go and fight the 4 on A. I'd rather go the other way. And if that is something that Liquid have genuinely เฮ้ยตื่น I don't hate กูว่ามันกินกาแฟมันกินเลดบูกันแต่แค่มันยังไม่แบบ you know บุบบับอะทำงานอะแมป2 This for Liquid, the push towards the A side sees the same. เล่นเกมนี่แหละสักอย่างอะ Even landed Boaster. Well, it does have some support though. Not under too much pressure just yet, but with Vakash down, it has to be Boaster to pull them back into this as he falls. The A site should be for Team Liquid, but Crashies, he reveals his hand. He's shown them that he's here, and the dog spotting him has ended the round. A res just to double down. Liquid knowing how important it is to crush FNATIC's economy and to find themselves that 11th, the home stretch. Jump shot pop flash. โอ้คือมึงจะเอางี้ใช่Coming at him, 11 to 6 for Liquid, home stretch, well and truly mounted. When do they move Alfia to A? When do they put him there? Because it is genuinely just bombard that elbow side, just constantly hit it with pace, and also it's sort of like if it ain't broke, don't fix it. Like it's working for Liquid. 100%. Keep running it down until they stop us. Keep doing it again and again and again.
And then these flashes, like I swear, he's playing Phoenix. He's just pop flashing every time to go for these aggro picks. The difficult part about this is, though, you can't almost just all in on that A play now. You've just called a timeout. The problem has been A. It certainly hasn't been B. ปั่นไลน์กันที่2เหรอวะไอ้เจคอมซันซีซิมซุปเปอร์แชทครับ Your team Liquid of, hey, they're taking a moment. What do you think their solution's going to be? It might not ดีวะ necessarily be to put Alpha there, but you have to imagine it's either some defensive or aggressive stance on that side of the map. But then it becomes the mind games. ปกติมันดื่มแบบชุกกาแฟเลยออกช้า It's not even that. If you're Fnatic, you're going, well, we're taking a pause to deal with them on A, so now they'll go B. And so then maybe you change nothing. It just becomes like a game. I want to see Liquid go A again. I think that's because realistically, if it goes wrong, you go, they can't touch now. แต่พี่จ้าวันนี้ป่าไหวไหมต้องไหวครับเนปจูนสวัสดีครับ Stack it up and you still win. It's hilarious, but well, we now get to see. Yo, Team Liquid have only 40% post-plan win rate on Kuro, the worst out of all VC team globally. What the fuck? Post-plan ของ Liquid ในแมปนี้อยู่ที่ 40% ซึ่งต่ำสุดใน VCT รวมทุกโซนไอ้เหี้ยอะไรเราแพ้มันอยู่ But the fact that Liquid likely to hit that 12th. Whatever was discussed better be an airtight strategy. They've just thrown the dog into B. เฮียไม่เอามาบูลลี่พวกกูปะวะสัตว์ It's just, well, I think again, they're playing passive early to see, as you said, what their opponents are doing. Are they going aggro? Are they taking space? Are they trying กูดูทรงไอ้เหี้ยคนทำกราฟิกไม่เฮเตอร์ฟนาติกเว้ยพวกมึงใช่ไหมไอ้พวกมึงใช่ไหม Fnatic actually aren't doing too much. ไม่เอามาบูลลี่อ่ะเนี่ย What I would almost like to do here is break that wall. Get some of that information out of Alpha's hands if you want to drag the rotate. And you can see they're clearly expecting some sort of a reaction early around mid, containing that space with Wayne's wall. But then around the A side, nobody in main this time. A completely different round from Liquid for that reason. But they still end up here, coming through connector and set, assuming that the trap has been put in towards A main. But instead, Fnatic have played back. That still didn't stop from going down to the spam. But here's the bookie. A chance, an opportunity, perhaps with his... ตายโดนเลยเฮ้ยเพื่อนตายแล้วไหวครับพี่เมียกับตัว69ซุปเปอร์แชทครับ The last man standing, and well, his name's already in the history books. This one would underline it. 12-6 for Team Liquid. 6 chances to close out a map that, hell, some Fnatic fans might not have tuned in. They would have just assumed, oh, watch map 2. We're going to win the first with ease. Well, the shoe's on the other foot here. Yeah, and a lot of the time you're going to go into those first vetoes and go for your strengths. I do think there's some mind games played in the veto as well, like maybe youพี่จะเป็นหนุ่มก็ยิ้มได้โอ้โห or something, because that could be the one that ends up being the beginning of the comeback or the one that seals it, which of course would be Abyss, which again is a very very good map. But this was meant to be probably the weakest map that Liquid played. อันต่อไปขึ้นว่า Fnatic เป็นทีมดีเทที่ห่วยโอ้โห like the opposite right now. Liquid in form, and their opponents yet to really show up to the party, especially in this second. โดนตันโดนสโลโดนนันติไอ้เหี้ยแม่งวิ่งยากพวกกูเป็นไก่เลยเหี้ย They were finally going to go B. But they might have been denied at the door. No, they're pushing. Now they've committed so much already, and Liquid have won when they forced the issue. My God! Purpo used himself as a sky flash, got camo the kill, one away. แม่งเล่นวาโลเวอร์ชันไหนวะแจ๊ดเวอร์ชันกระโดดยิงอ่ะ Deep into spawn, which I'm not a fan of that. Purpo, go back the other way. You're 45 HP, you madman. But if you give camo the plant here, hell, or if he goes and gets a pick, I suppose. Oh, dear. The round could be yours, and then Nats just picks up an op. ไหวของเรา69ซุปเปอร์แชทครับไหวครับ Well, they've avoided camo. The one time the setup was on the other side, they avoided Alfia again, and now the Nats operator has taken over. Alfia, he's been the last alive in every single round, never having a chance to have impact. They've avoided him, they've dodged him, they've had their ไม่มึงเคยได้ยินเปล่าแมปเราเขาเก่งอ่ะมึงเคยได้ยินไหมมึงเคยได้ยินไหมแมปเราเขาเก่งอ่ะเคยได้ยินไหมIn this series, there's a second. อุ้ยแม่มันสัตว์แมปเราเขาเก่ง มาดิมาแมปต่อไปดิสัตว์แต่ก็แมปต่อไปพูดไม่จบครับ
พูดไม่จบแบบต่อไปเจอกันแบบหมายถึงว่ามาดิแบบบายมาดิโอ้โหสัตว์แม่งโอ้โหมึงดูมันสิเก่งดิ aggressive comp from you guys on Corrode and you cooked with that Sky, so I was wondering, you know, is the secret to beating FNATIC just running at them and throwing flashes, and is that your plan for map 2 as well? I mean, honestly, we just knew that we are going to lose Corrode, so we just decided to run it down this morning, so that's it. Run it down and ending up winning. Congratulations and good luck for map 2. Thank you so much. Let's see if FNATIC can bounce back on map 2. เย็ดแม่สั้นๆได้ใจความครับก็นะครับเราคิดว่าเราจะแพ้โคโรนวันนี้ครับแล้วก็วิ่งใส่แม่งเลยครับแค่นั้นขอบคุณครับAnd this guy thinks why he plays Valorant. I wanna see his face, so nothing he thinks that I don't even know why I started that. Let him nothing forget about 5 years he played the game. He will remember that started. โคตรฟาเนสเดี๋ยว The only thing I want from us for this game. I was watching the game yesterday, and every time they struggle, I see the poster face nothing fully good. I wanna see today even worse. I want to see how we Nafik run them down, and this guy thinks why he plays Valorant. Oh my god! I want to see his face, so Nafik he thinks that I don't even know why I started that. Oh! Nafik forget about 5 years he played the game, so he will remember that day. Okay? ไอ้ป่านนั้นไม่ร้ายว่ะเฮียป่านนั้นไม่ร้ายว่ะโหWomen will what แม่งบอกว่าเมื่อวานกูย้อนดูแข่งฟนาติกอยู่แล้วสิ่งที่กูเห็นคือทุกครั้งที่ฟนาติกเนี่ยมันสู้ไม่ได้มันชนะไม่ได้แล้วมันเครียดเนี่ยกูจะเห็นหน้าซึมเศร้าของโบเตอร์แล้ววันนี้กูขออย่างเดียวให้มันทำหน้าแบบนั้นเยอะๆให้มันนั่งคิดว่าทำไมมันถึงมาเล่น Valorant ให้มันลืมไปเลยว่า5 ปีของมันเนี่ยมันทำไปทำไมให้มันเครียดจนลืมไปเลยอะแบบถ้าไม่คิดจะไปนั่งคิดอะว่ากูมาวาโลแรนต์ทำไมโอ้โหเฮียโคตรโหดอะอีเฮียเป็นลานบอลปะวะให้ไม่เครียดจนให้มันสำนึกตัวเองอะว่ากูมาเล่นวาโลแรนต์ทำไม5 ปีอะไม่เอาแล้วพอแล้วกลัวแล้วขอโทษแล้วไม่เอาแล้วพอแล้วขอโทษแล้วไม่เอาแล้วเฮ้ยเหี้ยเอ้ยกูคนน่ากลัวเหี้ยเฮ้ยเป็นจ่าพวกนี้ไม่เรียนฟันดีครับก้า but you know who never gives up who always comes back FNATIC we always come back เกมมันยังไม่จบกูยังเชื่อมันเว้ย we always come back bro โอ้ยที่เราปรับอันนี้แม่งบัฟโคตรจริงว่ะแม่งโคตรจริงว่ะตาครับเลิกใช้ฟนาติกได้ไหมครับไอ้ล้นบังโอ้โหน้องโอ้โหรอกันจบแมป2เดี๋ยวเชียร์ด้วยเหรอโอ้จิบหายมันกำลังตึงเลยนะฮินะตอนเนี้ยโหเฮียแปลงร่างกูเป็นอะไรเนี่ยสัตว์เฮ้ยเป็นถั่วแมนถั่วพาวเวอร์แมน what the fuck ยามพูกูไม่เห็นรูปเย้ยมางหน้าแป๊บโอ้ทำไมโลโก้ฟนาติกเป็น JJ ครับเชี่ยเอาดีกูไม่คิดได้จะอ่านดิสออนไหนฉันมาดูจิมกินต่อกันไหนไหมระหว่างรออันไหน When will Pacific get new PC โอเคอ๋อนี่มันปีที่แล้วคือเจมกินพูดเรื่องนี้ตั้งแต่ปีที่แล้วเรื่องคอมแม่งไม่ไหวไม่แต่อยากแปลว่าเพลเยอร์คนอื่นก็น่าจะเป็นใช่ไหมแต่เขาแค่ไม่ได้ออกมาพูดไหมหรือว่าไงวะอันนี้น่าสนใจเนาะนะครับแอดมินบูเวลครับฮัลโหลครับทำหน้าที่ได้ดีมากครับโอ้FC เลยครับเนี่ยแล้วมันไม่
พี่เลยไหนบอกว่ามึงไม่ใช่เทนไรหรอกเขาไม่ฟังมึงหรอกเย้เอาไม่ใช่เหรอเอาเนี่ยแอดมินบูเวลอ๋อเป็นผมด่าคุณเล่นได้บ้างแค่นั้นไม่แต่คือมันโพสอันนี้คือตอนมันชนะนะตอนมันชนะมันก็โพสอย่างนี้นะก็น่าสนใจอยู่น่าคิดอยู่ใช่ไหมน่าคิดอยู่อันเนี้ยตอนชนะเขาก็โพสมันก็ไม่รู้ว่าแต่คนอื่นกูไม่เห็นบนเลยอ่ะก็งงอยู่เหมือนกันนิดนึงว่ายังไง speech felt personal Kakuga Isn't that the ultimate villain เชียดูดิแม่งช็อกกันหมดเลยมึงดูดิว่าแนทเขาพูดอย่างนี้จริงเหรอวะเมื่อกี้ Composed, being like always on the light, and now he's going towards the dark side. Well, I mean, identifying a weakness. We were talking about this on the cast yesterday. You could see the energy immediately turn. Well, drop off a cliff yesterday for FNATIC. Again, as soon as they're on their feet. แม่งยังงงกันเลยอ่ะโหไม่พูดอย่างนี้จริงเหรอวะ Obviously targeting. แต่เราได้ยินว่าโอเค Absolutely, and you can. We heard it in the speech from Nats. I mean, ไปดูเพจเซนยอร์เซิร์ฟนี่คืออะไรอ่ะเพจอะไรอ่ะ you know, they're better than us on Corrode, so we'll just throw something. แต่เรื่องสเปคคอมไม่รู้นะเหมือนงาน L ก็เป็นโอ้เช้านี่ถึงกี่โมงยาวๆยันอเมริกาเลยครับพี่นะตรงนี้แบบจัดป่ะยาวๆเลยเดี๋ยวดูอเมริกาต่อได้อเมริกาเริ่มตี 5เน็ตมาโอ้โหผมแนะนำย้อนไปดูเลยครับโคตรตึงอ่ะแบบคนลาดบอสอะป๊อปแบบหลังจบเกมอ่ะจบกี่โมงเหรอเร็วสุด8 โมงช้าสุด10 โมงบีมาดิครับวันนี้ต้นลุงไหมต้นลุงครับวันนี้ใช่ข่าวปีก่อนแม่ง CSGO มีคนบอกว่าก่อนแข่งแค่เล่น60 เฮิร์ตซ์ว่าต่อฟ้าจะได้ดูเหรอจ๊ะดูไม่บีดวันนี้FNATICชนะหรือแพ้ก็ไม่บีดโอเคไหมแต่แค่ดูอเมริกาจะซึมๆหน่อยครับBut this is a couple of really nice set pieces in there to highlight actually what FNATIC really struggled with yesterday, which was coming up with responses, right? Being thrown off their game plan initially, this default not really achieving anything. ที3ของแต่ละโซนถ้าแพ้กลับเลยไหมหรือแกได้อีกรอบกลับเลยครับสุดท้ายละด้วยบุคลิกแนทไม่เคยคิดเนาะจะเป็นอย่างเงี้ยพูดนิ่งๆเย็นๆช้าๆโอ้โหปฏิจารนี่เป็นไงเขาบอกว่าลดราคาให้แล้วพรุ่งนี้บ่าย 3ช่างจะมาดูครับมาดูกันไม่รู้จะดูอะไรนะแต่ก็เดี๋ยวพรุ่งนี้เล็กนี่ครับวันนี้ใครแข่ง MIBR เจอ NRG แอดปาร์ตกับซิกขึ้นเจอแชมป์ปีที่แล้วLow-key the exact same question in regard to the mood at FNATIC after yesterday's best of 5, so let's see what he has to say. Coach. A long series yesterday that you prepped for the night before. How was this long stretch been for the team and has it impacted the mood? Yeah, I mean, losing a best of 5 that way sucks, obviously, and it definitely impacted the mood, but we focused on putting and shifting the mentality quickly and trying at least, you know, to bring good energy for today. And I think we've done a good job. They came out of the gate swinging and obviously catched us off guard a little bit with that, but I don't think it's that concerning. I'm not really that worried. And I don't think the boys will be as well. All right, good words coming through. มันก็เคสนิดนึงครับกับการที่เราแพ้โบ5อย่างเมื่อวานเนาะแต่ก็ไม่เป็นไรครับเราพร้อมครับวันนี้เขามาแบบเซอร์ไพรส์เลยนะครับแมปแรกแต่ไม่เป็นไรครับเราไม่ได้กลัวอะไรขนาดนั้นครับผมโค้ชพูดอย่างนี้ยอบนอนเซนอันไหนดูดิผู้ช่วยบินแล้วย้ายไปไหนครับไปวิทย์ใช่ครับโคตรเละโคตรน่ากลัวไอ้เหี้ยมาแมป2in the process, and I think that he's not been having the best couple of last matches. He was so good last year, and we were singing his praises time and time again. And especially for Bind now, we are going to need that double duelist to be better than Team Liquid's double duelist. Yeah, Bind. Every time we talk about FNATIC, what really jumps to mind is the Rays as well. So from their side of things, hoping to see them bounce back on. เฮ้ยโคตรสงสารนักแข่งทุกคนโดยเฉพาะทีม RQ ทุกคนด้วยหรือเปล่าจริงๆยังมีการ excuse อีกหลายอย่างในสัมภาษณ์นะเรื่องหูฟังเนี่ยเป็นส่วนหนึ่งของ advantage ของทีมเกาหลีได้เรื่องปกติที่ไม่ควรปกติเสียงมันดังจริงๆส่วนคอมที่สเปคดีแต่รันได้แค่นั้นไม่ใช่เรื่องแปลกครับเพราะคอมที่เพลเยอร์ใช้มันต้อง
อัด resource พวก replay player view เอ๊ะมันอัดบนเอ๊ะมันอัดบน user เหรอสวัสดีครับสวัสดีครับไม่ได้ดึงภาพไปอัดหรออัดบน user we're desperately trying to, work on finding our identity, and then you come to this best of 5 versus FNATIC. With a brimstone save. กูไม่รู้นะว่าจริงหรือเปล่าแต่ถ้ามันเป็นจริงอย่างนี้นี่แปลกจัดอะทำไมอัดบน user อะมีเรื่องสูบบุหรี่ตอนเบรกของทีมเกาหลีอีกทีมเกาหลีสูบบุหรี่ช่วงพักในห้องน้ำไม่มีใครว่าแต่พอทีม RQ ทำโดนปรับซะงั้นอ้าวเอามาจากไหนอันนี้อยากรู้อะI'm just saying there's a chance. I'm just saying there's a chance. Okay, what do you want to see? What do you want to see? Well, the biggest thing for me again is designing some compositions that allow for them to be proactive and really take the fight to FNATIC. We saw a glimpse there. อยากรู้อันนี้มันจากไหน Get in their faces. That's obviously the game plan today. Coming to bind as well. It's another. ถ้าเป็นอย่างนี้เครียดนะ Issues with the defaulting of FNATIC. คนนี้คนในอยู่นะผมรู้จักเจ้าของอยู่เอาดีใช่เหรอคนที่คนในเหรออู้เฮ้ยถ้าเป็นคนในก็โอเคฟังหูไว้หูแล้วกันมันแค่รู้สึกว่าไม่รู้ว่ามันอาจจะต้องแบบมีแบบสัมภาษณ์ RQ ใน X เห็นผ่านๆโอเคครับอ๋อถ้ามีสัมภาษณ์ X โอเคโอ้เขาน่าจะแปะนี่ไว้เนาะแปะไว้อะใช่ไหมจะได้คนแบบผมแบบว่าเอ้ยมันจริงหรือเปล่าอะไรเงี้ยมันจะได้แบบไปกดดูได้ไงโอ้แต่นี่เฮียนะถ้าเป็นอย่างนี้จริงอ่ะสัตว์คนอื่นแบบทีมเกาหลีสูบบุหรี่ไม่ว่าแล้วว่าพิมพ์บัมมงไม่ได้เอาทำเป็นอีกแล้วอ่ะซีแบบอันนี้เฮียนะทีมบุหรี่สูบบุหรี่ชิลทีมเกาหลีสูบบุหรี่ชิล RQ สูบปุ๊บโดนปรับอะไรวะชิลโมตามอีกจอเฮิร์ตคีย์บอร์ดมีผลเหมือนเมาส์เฮิร์ตเมาส์ไหมครับจัดเฮิร์ตคีย์บอร์ดมีผลเหมือนเมาส์ไหมไม่ครับถ้าเป็นแบบคีย์บอร์ดมีสายไม่ขนาดนั้นไล่สายอาจจะนิดหน่อยแต่ไม่ขนาดนั้นเหมือนกันเพราะว่าเมาส์ผมว่ามันไอ้นี่กว่าแต่ส่วนใหญ่อะไรเป็นสายจะไม่ค่อยครับแบบนี้จัดก็โดนปรับนะโดนหนักเลยไม่สู้ครับทุกคนซีหนึ่งของแต่ละโซนคือไปรอเพย์ออฟในมาสเตอร์เลยใช่ไหมใช่ครับซี2-3รอในสวิตสเตจใช่แต่ซี2มีอภิสิทธิ์ว่าเช่นแบนพิกอะไรอย่างงี้ก่อนใช่ครับผมก็คือซีหนึ่งชิลสุดพูดอย่างงี้กูซีมีรายการอะไรอีกไหมไม่มีครับต้องรอเดือนหนึ่งครับเท่าที่รู้นะคำคมมาละอันเหรอLiquid อาจจะได้แบบแรก For me, Liquid has come out of the gate swinging and they look so incredibly confident. I want FNATIC to find that confidence back. Yeah, confidence being key for me as well. แต่พี่แลกสูตรเพื่อชัยชนะของ FNATIC. And actually, it was on bind, being top fragged. A couple of players were putting up numbers yesterday. They absolutely need to respond here. น่ามีแบบเอาคนที่ไม่ได้ไปมาสเตอร์เทียร์2มาเจอกันแบบลีกไหนนะยุโรปครับฮะมาครับทุกคนครับโฟกัสดีกว่าครับtoo much concern, at least on the face of Alpha. He looks pretty relaxed, but I want to see them. โอ้ไทยใช่ไหมเมื่อกี้น่าใช่นะใช่ปะ Get a couple of rounds on the board and start, dancing at them. Just get back on his feet. เอาเว้ย Get them all on their feet, but for now they're all sitting in their razor chairs and ready to load into the server, which means we're going to be tossing it over to our casters, Mitch and Tom. That first map has to be. เห็นโปรจิมกินเอ็กซ์ยังเห็นราคาเพิ่งเปิดไปเมื่อกี้ครับ Came in prepared, but the bounce back needed. Might have to happen on Liquid's map pick. We're going on to bind and a danger over the horizon. Potential 2-0 start. That's where your mind goes, but we've seen situations. There is a clock on this one. Let's go, Bolster. I think historically this has been a fantastic map for FNATIC as well. So is it a death? มันตอนลำโหเขามันคามจะแบน เมาส์ใหญ่อาจจะโคตรเดียว เอาฟ้าเมาส์อะไรอ่ะเป็นของเลเซอร์ครับอันนี้เพื่อนไม่รู้นะถ้ามันเป็นแบบสีเขียวจี๊ดๆอย่างเงี้ยมันคือเมาส์เลเซอร์ที่
เป็นตัวทำเสร็จแล้วแต่ยังไม่วางขายให้แบบเพลเยอร์หรือแบบนักรีวิวไปลองก่อนอะไรอย่างนี้ก็อาจจะเป็นชุดแรกอ่ะมันไม่ใส่เสื้อส้มเลยว่ะนี่คุยอาจจะได้แมปแรกเหรอแต่ป่ามดแจกเบาๆหน่อยดิเอ้ยมาครับทุกคนครับแมป2นะผมของคู่นี้นะแบบนี้บายที่คุณพลเลือกนะครับดูแข่งแล้วดูพี่จัดตลอดชอบมาครับมีความสุขโอ้ยขอบคุณครับลูน่าคุ้งดับไปอยู่ครับขอบคุณครับเริ่มแมนเมื่อกี้ขอบคุณสำหรับดู100นะครับFor the attack side, we've always known that FNATIC like to feel out the map. They like to go looking, they like to find information, but you're going to have to almost switch your style up a little bit just to stop those early kills going the way of the defense. For now, at least, Crashies is trying to sell the idea that this is an A hit, but the other players are not looking like they're going that way. No, this is quite a clear late play to beat. Boo standing by with the sheriff. Remember, they don't have to commit to these fights. Already having that advantage. Still has a flash. They can play back into the retake, fight out of a smoke, take that front sight control. And he goes caught a bit in the open here. Already down to 50, revealed as well. But this is what it's all about. Waiting for that flash. Minibu going down makes it a bit more. Still had vision, took Purpo down, and puts FNATIC into the lead. Oh my, Alpha! It's a messy fight. That ends up with one somehow, but it might not play a role. Good trading. I think that was some of the issues they had on the last map, was just being caught isolated, and they end up losing those fights. And after it happens again early, like look at where he is people. It's closer to your spawn than it is to the site. But it's the way they have their opponents back. Hello, JJaz, baby. It happens sometimes. 1-0. Come on, man! Come on, push us! ปุ้ยป่าผมบอกพุซซี่เหรอไอ้เหี้ยแม่งเลี้ยงกันจังวะเหี้ยไม่เงินไม่ปักกันเลื้อนไอ้เหี้ยกูบอกเลยสวยอะจี้สวยใครอะเฮ้ยมาโมกิกูลองรีเฟซยังก่อนดีแบบลองลบจากแบ็คกราวด์อะไรเงี้ยซีลองไหมที่กูบอกนะยุโรปไม่มันสุดแล้วเว้ยใช่ไหมกูไม่รู้นะบางทีกูรู้สึกไม่มันกว่าแปซิฟิกอีกแม่งบัฟกันเดือดบัฟกันเดือดจริงไงเหี้ยแล้วแมตช์มันด้วยอ่ะเมื่อคืนก็แบบนี้สุดท้ายก็ซึมเป็นส้วมเอาไม่ถ้าแบบไม่นับคำว่าซึมมาแบบมันแพ้หรืออะไรเงี้ยมันสนุกตรงนั้นมันยืนกันบัฟอะแบบโหดอะAnd even farming up quite a lot of orbs. You can see Alpha's now the one with the Marshal hunting down towards this A site. He is 2 away. แล้วกองเชียร์ไม่สุดด้วยไอ้เหี้ยกองเชียร์ help out a bunch. TP taken out those players. เฮ้ยโอเคเอาแวนดอลหน่อยครับครับซุ่มปีนี้ทีมไหนสวยมีสวยอยู่นะติดหวานนะจัดคือเดี๋ยวว่าเดี๋ยวเปิดดูนะบ้านเรามันนี่ไงบ้านเราเขาเรียกว่า K-popification มันคำนี้ป่าววะใช่ป่าววะคำนี้อะไรอ่ะ Going back to some of their previous games on Bind it was just on an absolute tear. รีบดูคืออะไรอ่ะเดี๋ยวนะ Real screen at a million miles an hour. I think they're going to need him here today with. เดี๋ยวนี้จัดติดหวานนะคืออะไรอ่ะโอ้ยไม่ใช่กูครับไอ้ฮิ They avoided him completely. They just ran away from the final boss of EMEA. When it did side quests, which included winning rounds. There. เฮ้ยโฟกัสแข่งไอ้เหี้ยมันบูลลี่กูเกินกูเปิดแล้วเมื่อกี้กูเปิดไปแป๊บนึงอ่ะเหี้ยช็อกโกแลตเป็นแท่งเลยอ่ะ We've seen this before though. Purpo playing towards that elbow, flashing out.
The delay of the เฮ้ยมุมนี้อ่ะเฮ้ยโหนี่ไงโหมาทำอะไรที่นี่เนี่ยเฮ้ย reveals him, gives the pick away, and now the pressure truly on. The showstopper still not burned from FNATIC. They've got that as a safety, สวย and they'll keep it as one in the back pocket for a future round. As the ไม่แชทไม่รู้หรอว่าโลกนี้มีคนหน้าเหมือนเรา7 คนน่ะไม่ใช่หรอคนเมื่อกี้เป็นเจนกูต้องหาย5 คนno picks. Yeah. เฮียกูต้องหาย5 คน Research. Like you look at the last map, and it's a surprise. There was nothing in that สัต composition ว์เอ้ย that FNATIC could have done their research and read into and countered on the day. They didn't know what they were up against until they saw กู it ไป in คอปปี้ that ไลท์แม่งกูไปสไตล์ช่องมันได้ป่าววะเฮียมึงใช้หน้ากูอะ Nats has been doing these things for หรือว่าพ่อกูไป however many years. I go back to 2021. He's still doing some of the เฮ้ย stuff he's doing. You could see ไอ้ that เฮีย FNATIC are ready. เดี๋ยว Okay. กูมีพี่ชายที่กูไม่รู้วะ They put this in position. There is a chance he's in this gap. Let's make ครบ sure. 7 คนขอพรได้ข้อหนึ่งอันกูไม่ใช่นะ เดี๋ยวก่อน If we know what you're going to do, we can beat it. 3-0, it's early days, but it's already looking far better than the last map. Yeah, and I think even from the Who are we? FNC. It's so important to have the squad. That's so unlucky. I thought it was the C's. Yeah, it was too far back. Actually, that barrel was what cost him in the end, and who knows? Hey, hookah boy! เฮ้ยฮุกกาบอยเหรอพูดอะไรฮุกกาบอยเหรอ All right. But no, it's so important to see him bringing that energy up on the team because you can imagine how low you feel after a 13-6. You know this is your last chance. ไม่เอา as well. 1-1 เต็มตัว 1-1 ไอ้คอฟฟี่ Santiago น้อง from home, and the energy's looking better on FNATIC, but in this round, the opening pick goes to Liquid. แกว่าไงครับ คนอินเดียนาเหมือนหมดไม่เหมือน Okay, sure, you had lock-in where the first tournament of the year came with a trophy. เด็ดดีแล้วหรอเขาทำอะไรอะลดราคาให้อ่ะแล้วเขาบอกว่าพรุ่งนี้ช่างมาดูอ่ะ Stage 1, that's โอ้โห nice from Camo though. The slow perfect, giving them a 2-man มีคนที่3แล้วนะครับใครคนเนี้ยคนที่3 Well, Wayne's เงียบๆหน่อยจะนอนครับผม It could be fairly เอาพี่เด็กครับ one-dimensional with him sat holding on to hookah. Question is there going to be any sort of recovery? A little bit risky, but info found nonetheless. 45 on the clock when push comes to shove. A shame to lose that showstopper in the opening duel. That was so close. The right idea by Kayak, but the wrong execution. That flash, though, a different story. He's got himself two. Eventually took down Camo, but here he comes again. NT ไม่เป็นไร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  One round for Team Liquid. Yeah, ไม่เป็นไรไม่เป็นไรไม่เป็นไรโอ้โหแม่บอกมีลายเซ็นเยอะเลยมีลายเซ็นเยอะเลยลายเซ็นเยอะเลย coming out from Camo. ไม่คือน้องสนใจเก็บลายเซ็นFNATICหรือเปล่าพี่ถามแค่นี้แหละแต่พวกพี่จะได้เป็นมาสเตอร์แล้วมันไม่ได้เซ็นแล้วนะบอกไว้ก่อนเศร้านะกว่าจะตามหาพวกพี่ได้นี่เป็นเดือนนะพวกพี่จะเอาถ้วยกลับมา fighting their opponents aggressively, still taking that space. ใส่แว่นดำทำไมครับปิดบังน้ำตาเหรอโอ้โห They've still got plenty of credits to play with in this one. And that showstopper is still available. Wasn't needed in the round prior. โอ้ที่3ในนี้เหรอโอเคเดี๋ยวเปิดดูนะ Maybe used in an execute here. The double up in hookah. Contact and then a second layer. The gun's been spotted, but Alfia still wins the fight. Well, he goes, Hinder landed, and it's the TP play from Nats to try to find value. The orbital strike put down, but those players hindered can fall back just far enough. The blast packs, I think, helped Alpha, but he's left on 30. And with Kayak falling in that attempt to take space elsewhere, they are already so far behind with Alpha being picked off. This round looks like it's dead in the water. แมปกันมันแมปกันมันแมปกัน Pick up ชิ those ว pieces. ชิว They're walking into the site that's stacked แมปกัน as well. The first goes their way, but now แมปกัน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  That's the second round for Team Liquid, and แมป they're กัน climbing แมปกัน back แมปกัน already. I thought with the way Alpha got that opening pick that this round was going to be a different beast, but it was just that reaction once again. The immediate มันได้เปรียบไปแล้วแบบเนี้ย Camo the slow to give them space, and then Nats just popping his way through the TP, cover still being held on the other side. It's just layers to the setups that they have. Now Well, you early think start. Nafik will chill against him? I can chill Nafik last time when I played on Fracture, not now.
ฮะอะไรนะ I think he's referencing that 1v1 he had versus Boaster where Boaster picks him at the end. If he is, that's the thing that goes into my. อะไรแฟกเจอร์เคย1v1 กันในแฟกเจอร์อ่ะเกิดอย่างงี้ขึ้นว่าตอนนั้นอ่ะจะไม่ได้วะ My goodness, there's the showstopper finally put through, and Liquid's responses, as you may have expected. Okay. Pushing, but Purpo made a big mistake. The showstopper finds its mark. ซ้ายมีขวามี Disruption into the spawn. โอ้โห Ice and a furnace. He's grabbed two. That might just keep Liquid in it. And here comes Miniboo. Getting space and locking these players in towards Lamps as he was watching the crawl. Crashes somehow. ใจเย็น Left into the 1v1. สวยมาดิ On the other side of that molly for the 4th round on the board for แล้ว FNATIC. เราทำตากระตุกแบบจิ้มกินหน่อยเหรอมันเขาจริงๆมันเป็นกล้ามเนื้อเนาะอันนั้นอ่ะใช่ป่ะ And it's just the sheer pace of this one, like a show. 11-12 แฟกเจอร์และป่าโบชนะโอทีเหรอเพราะวันนี้ก็ชนะสิทั้งนั้นอ่ะแน่ต่อยังไม่ได้เล่นแฟนทอมนั้นเนี่ยโอ้โหอันนี้คือต่อให้เหรอแฟกเจอร์คืออะไรมันเก่าแล้วอ่ะแบบนานละเรื่องนี้เขาว่าไงพรุ่งนี้เดี๋ยวช่างเข้ามาดูครับดันรีวิวช็อกโกแลตกี่โมงดันรีวิวช็อกโกแลตกี่โมงเฮ้ยเอาดีเอ้ยอะไรคิดถึงกีโก้เลยเหรออุ้ยเฮ้ยแคชชี่ทางซ้ายนะเว้ยสัตว์น็อก Biding his time as Camo recovers a rifle, though this gets a little bit dangerous, and especially for him, the wrap back from FNATIC. พรุ่งนี้จะมาสตรีมไหมพรุ่งนี้เดี๋ยวดูก่อนว่ามัน10 กี่โมงเขามาทำบ่าย 3อ่ะ They've managed to slip 2 players back at this point. เพราะวันนี้เราก็ดูยันเช้าวันนี้เราดูยัน10 โมงนะครับโอเคไหมวันนี้เราดูยัน10 โมงอเมริกาI mean, the gate crash from Kayak might be the only thing that hits. จะเปลี่ยนค่ายหรือให้โอกาสค่ายแดงกูก็ไม่รู้ว่ะไอ้ตอนกูโทรไปแล้วเขายื้อกูสุดเลย It looked like Nats for a second might go back. Instead, they've just left it on to Miniboo. Bear in mind, he has nothing. I think he used his ult maybe at the beginning of the round, but that's it. He's just sat with a classic. The only thing he'll bring his team is information, but how are they even going to get there in time? They can't take the TP. That's being watched on the other side. And his goal is just to slow them. Just use the stuns as much as possible. But even those have dissipated. And now they're being flanked once again. FNATIC leaving things desperately low. And there's the Viper Spit. They're just trying to delay for Camo. They're trying to give him space. If he could drop the spike, this round is basically over. And he's going to try and make that move. Already getting in on the flank. The spike just about being planted, but I don't even think it matters anymore. Vekash has to clutch versus the whole squad, and it's the classic to take him down. Liquid surrounded them, and at many points, it looked like FNATIC were going to find the space. But eventually they got caught. And we know this is in their wheelhouse. Whether it was Miniboo, whether it was Camo getting that deep aggression, whether it's Nats wrapping up behind you. This is not a map that you can give that much space. I like the idea of playing it slow, but that little bit of extra from Liquid. I'm also surprised that they used at like 40 seconds. ชิวอยู่น้ำอยู่ให้บางคันนี้วันนี้ครับยื้อสุดแล้วทั้งรถทั้งแจกทั้งแถมแต่ก็เหมือนเดิมผ่านมาแล้วจัดเอาดีที่กูไม่น่าไปโดนเขาหลอกเลยเหรอเดี๋ยวไปดูนั่นจิแปนWithout any util, I'm going. And Miniboo stun. ขอบคุณครับโอ้ดามเจอร์ถามไม่ได้ W มันช่วยแกมปิดใช่ป่ะอันนั้นอ่ะเฮ้ยเดี๋ยวนะคุณ Weaponry weak, but Alfia still has a rifle in hand. Needed to win the fight, but actually Kayak gets it and now could pick up that rifle for his own. They do have themselves find space to use it, but look at where the defenders are already. Seeker's gone on to Vikash as well. They know that there's a player far outside the site, but soon they may just flee completely. That wall can go up and they can take the TP. Already seeing so many players here from Team Liquid. What the FNATIC, they hold their ground. What is going on? And fall together instead. 4-4 now. Team Liquid have caught up. Yeah, getting more and more success. You try and go pacey. I don't mind the idea from FNATIC. Like, your opponents have been pushing B short in quite a lot of rounds. It's been a 3-man push there. And it didn't seem to make a difference. It got a little bit further than maybe they would have done, but for Miniboo, this has just been a farming round. Nice. Got over halfway back towards his ult already.
well, the coach is giggling along. Yeah, this is the moment for Fnatic to also have to slow things down Only again quick from a 3-0 start. เลยเฮียโคตร And I don't think they're really feeling that pressure from their opposition. สนุกมากมั้ง This is the other thing when you come into this สนุกมากมั้ง map and off คนอื่นเขาหลั่งน้ำตา energy's getting high เขานั่งขำ lift spirits and you also get a 3-0 start. Well, that seems like everything's lined up for you, and then it starts to taper off. And that's even harder to deal with. Return to the low energy, return to the lull. And it's hard to get out of that without getting some rounds on the back. เราดูแผนพวกกูดิเป็นปึกอะมันต้องมาแล้วหรือเปล่า And FNATIC, although it is tied up with the last map fresh in our memory, the vibe here, it feels like it's slipping round by round with 4 out of the last 5 rounds. ส่วนจัดได้ดีทุกคนไหมครับเชื่อผมครับทีมLiquid won 56% of the bind. Yeah, it's a good time to do it as well. Viper's Pit online, orbital strike available. สุดสัปดาห์เกิดจากเวลาบนอลิซ่าสวัสดีครับ Opponents are going again. It's just an immediate push up mid, and they might have been caught by a prowler, but they're just going to flash straight through the smoke. They're wrapping around the spawn, but there has to be a reaction from Fnatic. They're immediately going to start putting that pressure. Well, they were putting that pressure on towards the B side, but they are taking their time, and that time might be the end of them. It just depends how quickly we see the move from their opponents. And while Nats is going to be here and put the snake bite in to slow them that little further. This has been what they do every single time. That snake bite's enough to slow them, and buy time is all they need to do. Flank is getting so close to coming to completion, and now there it is, off the orbital strike, and ult cancelled out for a piece of utility. And although too, now the flank strikes, the spike is stuck in this corner. They might have the sight, but they need to get out. The damage done leaves Purple with an opportunity. A low HP kayak on the site. The pieces can still be picked back up for Liquid to continue this dominant run. 4 out of 5 rounds. สวยแอนเป็นปึกแล้วพวกกูก็ได้ใช้ไงนี่ไง That round was all him. EMEA is Europe เหรอครับ Yes sir ครับ Europe. The snake bite to stop them. The molly straight after. He goes through with his and is completely alone. This is him fighting versus all the opponents while his teammates are just stuck in a corner, and he gets 2 openers and then even clutches it out at the end. This is the star power that we needed to see from Fnatic in rounds like this, and it will allow them a response. Yeah, a moment to breathe, but not จะลองจำลองให้ดูหน่อยเหรอโอเคเดี๋ยวต้องแบบนี้จะจำลองให้ดูว่าจะทำไงตอนโทรไปรุ่นเรียบร้อยสวัสดีครับสกอร์เท่าไหร่ครับ 1-0 ครับLiquidนำสีหน้ากูตอนฟันติแพ้เมื่อคืนโมเตอร์ก็ยินอย่างนี้แหละเอาเข้าไปEMEA stand for อะไร ยุโรปMiddle East Africa ครับ Still, shots from the side are making this awkward until Vikash goes down. Now the players on the side have to worry about their flank, and somehow Wayne keeps the trades equal. A 2 versus 2. Smoke's down. It looks like Nats is going to come around to meet Purple. They'll both play this from the flank. That's dependent on what Fnatic do here. They are baiting the plant. They are worried of almost every single angle, but maybe not the correct one. Oh my Alpha. เลิกต้องรู้อยู่แล้วอันนี้มันขี้แฝงรู้มือแล้วมาดิมาดิ 6 to 4, a 3-0 start. It looked like it was all going to slip away. They found their rhythm again, singing from the same hymn sheet, and they have put the pressure onto Team Liquid. A 6 to 4 scoreline. มารู้มือไวเปอร์ตัวเนี้ยรู้มือเห็นมาเยอะแล้วทีมนี่คือครับโหดกว่าทีมเอพิกโอ้โหขาดฮอนไปเป็นไงบ้างครับพี่ไม่ได้ดูโซนนี้นานคนที่มาใหม่ก็โหดครับโหดโอ้โหโดนฟิวไอ้อะมึงคิดดูนะทุกครั้งที่มึงได้ยินอะเพลย์พูดอะไรสักอย่างแบบแล้วมันก็หายไปเลยเสียงมันหายไปอะมึงรู้เลยว่ามันเลื้อนเว้ยกูพูดจริง
you are getting these aggressive เฮีย fights. You're getting มัน into เลื้อนแบบ positions เลื้อน where อ่ะ you could take over these rounds, but FNATIC in the mid rounds are able to recover, and that's what it's felt like. ไอ้เหี้ยพูดไปแล้วมันเสียหายอ่ะ Someone like Kayak has been able to get in that tiny gap you left and win the round. Or in this one, it was just Alpha and Kayak trading effectively into the late, and then กูเห็นแล้วบูเวลไอ้เรื่องเฮียเนี่ยโคตรแปลกอ่ะคืออะไรวะมันเกิดขึ้นได้ยังไงวะ3 วันหมดเกลี้ยง And those are the moments where I think that Boaster always has and always will truly earn his paycheck, is in the middle of the round. ปากกลางคู่แข่ง Where he can call, where he ดราม่าอะไรยังไม่ได้ดราม่า can ครับ choose ยื the นบัฟ outcome. ครับแค่นั้นเป็นกีฬาสีสันครับคลิปหน้ารีวิวอะไรครับไม่สปอยครับรอดู It was perfect. ขนมใหญ่ๆบึ้ม at least. ๆเขีย When he baited the plan, But if you're always แล้วเขาเซ็นเซอร์ทันได้ยังไงก็เขามัน well, there you go. คือที่เราเห็นมันคือภาพในอดีต Coach Tom chiming in. Well, Liquid. มันไม่ได้เรียลไทม์นะ Aggression. No. เพราะมันเป็นรีเพย์อะ Two rifles and an ult for Minibu. Look, they're still pretty พรุ่งนี้ตั้งฟังเพลงอะไรอ่ะจะไม่ได้ฟังเลยครับช่วงเนี้ย FNATIC have been pushed มัน back. payback ไง Be controlled by the low buy. Again, I think they've made the right call by respecting this, even though there are some missing pieces for ตอน Liquid. ที่มึงสตรีมแล้วหายคือมึงเลื้อนๆทูเลยตัดไม่ใช่ผมไม่เลื้อน That's the problem. That ult doesn't last that long if you don't kill anyone. So it's faded because they sat so far back. One of the main pieces is gone. I'm a little bit nervous seeing รีวิวหลอดโมบายเนี่ยโอ้โหโคตรโหดอะเฮียเกมเนี้ย plays involving the slows, and with Camo also having the convergence path, there's real potential to combo those two ultimates together, which is again something we've already seen. And with FNATIC playing so โอ้ slow, มุมอะไรวะ that potential builds and builds and builds. You can even see that Wayne is sat in จะ the ใส่เสื้อ spot. XL ครับ He's XL making มันก็ sure 2 he can XL rotate into the right place. The problem is they've kind of been faked out, and that's going to make it a lot harder for him to do his job. 2 players spotted as well towards this B site. All the info there for FNATIC. Ults coming online in this and the next round. This could be a dominant close to the half. Team Liquid โอเค trying เรารู้ใช่ไหม thin out that herd, but only โอ้โหโดนมาพอดีได้อยู่ trade so quick from FNATIC. There is nothing to be เดน done เดน but sit and watch as 6 turns into 7. มาเด้6 7 Looks like they've recovered control. ไม่เชื่อถอดเสื้อไม่ดูนะก่อนอ่ะอุ้ย It is จะ a เขิน lot นะ harder to avoid Alfia. He is 14 and 7 มา and has just been ripping heads all the way through this half. The thing is, I don't mind the idea of having those reactive. เฮ้ยดังขอบคุณ30 เดือนครับ How you doing bro ห่างหายไปนาน So much information that they're like, okay, at some point we are going to. M1 เจอทีมไหนเลบู We just have to be aware that we need an angle to play around, and that's exactly what they did. Room Well, makes one me last play for you. stepping You see what I was talking about. Viper's Pit, Nightfall, and Showstopper all available. ทีมชมพูนี่เซอร์เซียหรือเปล่าน้อง In post plant is pretty good. You've got a whole round in front of you, and for Team Liquid, ถ้าเซอร์เซีย expectation พี่จำมีนะ clearly in FNATIC's camp is that there's going to be some aggression. The one ult that ช they มพูมันมี have ทีมเดียว certainly lends itself to that in the form of the เมื่อ convergence. คืนโบก็ยืนแบบนี้แหละเมื่อคืนโบก็ยืนแบบนี้แหละพี่มาอยู่ไทยนะครับพี่เกิดที่ไทยครับเฮ้ยใครเข้ามาใหม่ฝากกดไลค์ฝากกดติดตามหน่อยทุกคนนะ They stand a pretty good chance with the ults they've ยินดี got. ต้อนรับทุกคนครับ Provided Alpha stays alive, he's the guy that's got to get them in. เก็บ A 2 วันตีเลยเวลคัมแบ็คครับดัง W เบอร์ Luckily, Kayak is. How's Boaster doing? Pretty good. So, We're on the second map though. 4 players on this A site, all setting up ready around that singular ult. ไม่ได้ดูอ่ะมอนที่ร้องไห้เลยหรอโอ้โหเอ็นทีและน้องมอน Fair. It's not a bad man to leave alone, but I think this might be easier said than done. Alfia already setting up. ไหนโลโก้เซอร์เซนตาครับบูเวลครับอันนี้มึงเพิ่งออกจากถ้ำนี่ไงไวเปอร์ดิปไปหนึ่ง Viper on Viper. Vekash takes him down. That leaves the site open for free. Nightfall will be thrown in. They've got the information, but this is where that fast flank through the TP needs to come in, and the Showstopper is going to buy them. Well, doing by the time. No, he's just going to send it. Yeah, he's done damage on a camo though. Here goes the convergence path. Now time to dive on in. Could be pressure. เกิดที่อะไรขึ้นอยู่เนี่ย Down below, Hookah, and he's being spun on by Miniboo. สวยไหมครับ But no, the Caz is there to greet him. A lead presence sent his way, Wayne. Looking the wrong way, he's being sliced up. What เดี๋ยวนะ Yeah What the fuck ทำไมอยู่ในนี้มันก็วิ่งมันมีดเลยอ่ะเฮียแคทที่ Another found, and it's down to just Kayak. They've done it. Every shot landed for Team Liquid.
and a defuse puts them 7 ขอบคุณสามเมมเบอร์ครับมิสเตอร์จอห์น That round looked like ต้อน a รับสู่โรตี done แกงครับ deal, มิสเตอร์จอห์นขอบคุณครับมิสเตอร์จอห์น I'm genuinely baffled by the fact that they've managed to turn that back around. I was fully convinced after the knife that this was completely close. Nonetheless, I need myself a breather, so let's go down to Lou, who's standing by with a lovely interview. You know these faces very, very well because yesterday they were fighting for their lives on the VCT MEA stage. Thank you for joining me, Mini, Starkso, and JJaz. JJaz, I heard that you have no more voice after the casting yesterday, so I'll spare you on this one. But my first question goes to you, Starkso. You know, what happened yesterday? It was, you know, an amazing comebacks against FNATIC, which is a team with a lot of stamina, a lot of experience. Looking back at it, like, how did you do this magic, basically? Good question. You know, I think until sorry, I think don't worry. Yeah, it's hard. I mean, I think until now I still don't know how he did it. You know, reverse sweeping like team like FNATIC. I think it's huge roller coaster of emotions. Yeah. We're really proud of that. You know, I think you can hear in my voice. We still didn't get through it. You know, 2 hours of sleep. So. Did you manage to get some sleep? Yeah, 2 hours. 2 hours. Yeah. 2 hours and then straight to the arena to watch party. And speaking about watch party, Mini, I wanted to ask you, you know, how is it to be in the arena with no pressure, no anti-strat to prepare? You know, the job is done basically to qualify for Master Santiago. So, do you enjoy, you know, resting from the kick-off marathon, just watching the others play and fight for their lives? Yeah, I mean, it feels very refreshing being here, you know, being able to มันเกิดอะไรขึ้นวะกูยังพอเสร็จอยู่ในหัวกูอยู่เลยอ่ะกูจริงกูยังแบบคำนึงถึงแบบ4-2มันมีดแล้วมันเกิดอะไรขึ้นวะ And just enjoy. It's amazing to be here, and I'm happy I didn't need to play for some time now. Of course. Real quick, Team Liquid or FNATIC for these finals? FNATIC. โอ้โหเสียงไอ้ยังไม่เคลียร์จนคอหลุดจริงเมื่อวานอ่ะกูยอมใจว่ะเพื่อนไอ้เหี้ยพี่จอใช้แผ่นรองเมาส์อะไรครับอาร์ติซานครับโยโบกามดีครับจะไม่อ่านไม่ถูกอ่านก็บอกให้พูดดีๆก็พูดดีๆนี่ไง We'll see. Not much going for Team Liquid, so maybe that's because they're trailing by 2. But after that first map, I'm pretty afraid of what their attack side can do. เอาแล้วอย่าพักครึ่งยังไม่โค้ดพูดเลยเฮียจะพูดอย่างเดียวเลยเฮียโอ้โหดูไงว่าดีครับป้าปอง You can let go the E อ๋อสกายนะ Pulled off these absurd rounds to get them back into the game. Now you have yourself a pistol victory. You're level. You're going into that attack side that was so dominant when they played versus Heretics. But again, FNATIC have already seemed to stabilize, seemed to adapt, seemed to have those calls that can turn things. So JJaz already under pressure. He's running for the hills. He's seen the double dive into the site, and he's having none of it. ใช่ครับโพสต์ไว้มีทั้งหมด5ทีม For the post, but JJaz is going to be caught, pincered on both sides. Nice play by Liquid. That aggression doesn't seem to be going anywhere. There's still 3 players moving towards the spawn. Nats is wrapping up behind, doing damage, being a thorn in the side, in the back for Alphayer as Camo at 10 HP. It takes quite a brave fight indeed, but he's got the info. Last 2 players fully spotted, and you can see Liquid ready for every engagement sent their way. Even if Miniboo goes down, oh, I was going to say he's likely to. Never mind, little help from his friends. And Team Liquid find the pistol. That gap is closing in on FNATIC. Yeah, this is always เอามีมไงเอาเลขมีม6-7พวกผมมาเอามีมครับพวกผมมาเอาเลขมีมไงเอาเลขมีมไงงงมะเอาเลขมีมเอาเลขโอ้โหแล้วกูแปลงร่างอีกนะครับพี่อัมพุโอ้โหซิดดาวครับโค้ดLike he's always been that extra layer that's so hard to play. But in this sort of setup, in this sort of meta, it's perfect to just have him in that back line, and that's something that you could even see. FNATIC were looking, like Alpha didn't just walk with his back turned, he was looking for where Nats is, but that has always been an issue, especially on this map, is there's knowing he'll be somewhere, and then there's dealing with him. Well, the easy follow-up, as it often is, FNATIC on classics. And the question for Liquid is, can they hold on to all those weapons? They brought 4 in 3 Bulldogs as well, so still standing a pretty good chance when it comes to the next round, even without the numbers advantage they're likely to have when grouped up. And hello, Miniboo got forced out by a nade, but forcing the fight didn't take it out of his favor. Boaster and Alpha, the last 2, and well, he got decisions here. ขอโทษนะครับหนูให้ลิควิด 3-0 ครับมิลลี่ไม่เป็นไรครับจะไม่ว่าแต่ว่าแบบ Given the morbs, or do you value finding some for yourself more? And it looks like
don't even know what that looks like. What just happened there, bro? All right, end zone flawless. No mistakes made by Liquid, and even Nats is scratching his head a little bit. Hey, he's getting some style points. ไอ้เล่นกับพวกคุยกันเล็กซิเวอร์อะไม่เหมือนเสมอมันต้องประควงมาเล่นอย่างนั้นน่ะเฮ้ยมึงแข่งอยู่นะเว้ย Putting Liquid back into favor, and โอ้ this is where we need to see the response once more from Fnatic. They will come in with the rifles. They will come in with everything they need, but their opponents also have rifles mostly. And I'll be honest, the SMG for Miniboo, not that much of a detriment with how fast he's moving. ถ้าเราเอานกลากพื้นแล้วมันจะเป็นอย่างนั้นครับ Harder to make it work. Already on the site, you've seen the dodge off the stun, but still, Miniboo finds one. Boaster on the trade at least, and now a 4v3, keeping control of the My goal! But Boaster's double may have sealed the deal. Good damage coming in from Nats, but two players. Oh my god. Still three rifles carried forward for Fnatic. You always have to feel nervous when it's Nats on the other side, but not this time. Boaster was the one to take over. Being able to get in quick enough, because that's been their issue. Well, that's been a lot of teams' issues. When you have this dive, when you have this fast-paced take, you normally don't have the support, so he just had to run in and take those firefights. Back onto the ball, but that was the bonus. As you said, the SMG, it didn't seem to... แนทยังยิ้มอยู่เลยอ่ะโบเตอร์คือหน้าคิดจัดอ่ะแล้ววันนี้เจอเลน่ายิง30ตาย3โอ้โหเหี้ยมหาเทพ Well, a minute 30, and it seems Liquid are going to be pretty quick with this one. Even with the ability to TP back, the whole squad is behind Camo, and he doesn't seem to be going anywhere. He wants to go forward. He wants to push through, and with the sky flash, they'll try. Wait, two in the ground. Numbers back even for a moment, but Boaster pulls the advantage out of thin air. I don't think he wants to keep fighting here, though. A 3 versus 2, a judge on the retake for Vikaj. If they don't push into him, that's going to be a tough one to make work. Should be some weapons to pick up behind him. And indeed, they will just wait to take this together. Only 2 left, but it's Wayne and Nats. Nats is facing the wrong way. Oh, it should have been free, but even still, he manages to catch, crashes, and Wayne, in clutch scenarios, has been sublime, and he needs to get past this utility now. The judge... Yeah! That's my IGL, baby! Climbing up that scoreboard, leading by example, and by 2. Yeah, I mean, having a great map here as well. You know, for Boaster, I think he might come in. ขวัญได้2ตัวเลยดูดิบึ้บโอ้น้องวินก็ได้2ตัวเลยว่ะน้องเก่งว่ะเวนnice shot bro. It's not like they've gone for that lower bracket run early on. They weathered some storms, and I think it just again goes to show the fact that not only ไทม์เอาท์แล้วครับทีม Liquid ไทม์เอาท์แล้วนะครับ But this man, he brings a lot to the server. ไทม์เอาท์แล้วนะครับ In terms of that leadership, that's why they didn't bomb out early. And now when he's firing as well, he could have some problems brewing. Team Liquid call a timeout. ก่อนจบราว12 V8 หลังจบละ building up for Fnatic, and they want to put a stop to that. ไม่คือทำเก่งเนาะมีมา He's done well in the last ทำเก่งนะเฮียมีมารอไอ้สัตว์มึงรอพวกกูก่อนมึงรอก่อน You have the response, but his goal was just get one, keep the advantage, and then we just trade effectively. We keep it basic, keep to those fundamentals. And that could be enough to do this, because you start going for those riskier plays, you start going to be a hero versus this Liquid squad, and hey, maybe Wayne wins a 1v3 while he's on 5 health. Like, you just need to be careful with this Liquid squad, because although in the early stages of this tournament, where, okay, some of the players were maybe not on the correct roles, we've seen อยากเข้าดิสวิจารณ์เข้ามาตรงใจดิสเลยครับ top of the board, by the way. And even Nats like มีเกาหลีด้วยเหรอใช่เหรอวะเอาดี back to my Viper. I'm going to go back to my side. ยงอาเซียว more comfortable. ทักทายหน่อยเฮียเขาแบบตอบไง Now have even more so have to be careful when these players are feeling good, because they've been in such great form. นี่เป็นภาษาอังกฤษDIN นะ DIN rather than the fade. I feel like his initiator util has been shaky. มีกดซับ6 เดือนไหมครับน้องจันมีครับขึ้นมาตรงใจเมมเบอร์เลยครับพี่ชาย as we've seen. โอ้ยขอบคุณครับพี่กิ๊กกี้ถูกปะเนี่ย Maybe just give me your อย่าลืมดูแฟกเตอร์นะได้ครับ It's good to have that little that you've seen the value of the dog, value of the info and the flashes as well, but often used individually. Here's Alpha.
in a lot of trouble, but he's dodged that hinder, and Camo's going to have a much tougher time taking him down, you would think. Nice response with Vikash keeping the numbers. No, they're even going to use it orbital strike. Hey, for a round like this, Liquid have got to be happy. กูจะเตะ GDA เขาจะจับมือกันไหมกลัวไม่กลัวต่อย Quite far. Like the rest of the players are almost selling the idea that they're falling back. โดนเฮจันหนึ่ง crazy อันยองอาเซียสอดิมปองอินนิมิดะ It's a bad thing because he has the spike. So if he doesn't get 2 kills here, they've dropped the ส spike. วยเวคัช Bomb drop. I thought for sure he'd at least come out with 1, but now this becomes impossible. Of course, it was lower weapons, so the expectations was it would be difficult anyway. Oh, for Kayak, it's just the clean-up crew. 10 rounds for Fnatic. They lost their own map choice, but their opponents is looking pretty good. Ma way. But I suppose as well, you look at Corrodin, the surprise factor definitely comes into play. Des talked about it. I think Kuku was saying that, you come into that matchup and you only get to prepare for what's coming your way. For the remember, Liquid didn't just sit back and setups. They were getting aggressive. And the only time the Fnatic had to counter that was in the loading screen. So it very much limits your ability to react. We saw their game challenged from the very second that barriers went up. มีเส้นแรงเนี่ยอย่าขึ้นอิมเนี่ย But here on Bind, everything's going according to plan. 3-round gap, Fnatic in the lead, and a chance to basically make this BO5. ทำไมคอนถึงได้ย้ายล่ะครับคอนบอกว่าอยากหาประสบการณ์ใหม่ๆครับอุ้ยดิ้ง Once again aggressive, but he might have dealt a headshot. มันทำมันยิงเหรอเมื่อกี้หรือมันล็อกอยู่เลยวะ I should say, has received one trying to swing from mid. Time to jump. Does have his ultimate online. The problem is when Fnatic have had those disadvantages, a lot of the time we have seen those individuals try and turn the rounds back. เขาไม่ฮิวกันหน่อยเหรอ I like the setup. เขาไม่มีฮิว Playing contact for Vikash, but he's not going to be able to stop Minibu. Just too quick on the slide to deal with, and now that singular disadvantage has doubled. I've got your trail. TP taken, but it's the Seekers here that make this a very tough task. Nate sent early, break the Seekers, stop the Neon from pushing, but now we're in a bit of trouble. He was left reeling, spinning on that site. Not sure where the ซ้าย danger ขวา was หน้าหลัง coming มี from. บทคนหนึ่งบินคนหนึ่งกระโดดคนหนึ่งยิงคนหนึ่งวิ่งโอ้โหอะไรบ้างก็ไม่รู้เนี่ย 2-round gap, solid response from Liquid, and 4 ultis coming into next. Yeah, I love the fact that you're probably in that moment shouting. อ๋อล็อกอยู่แล้วอ๋อกูนึกว่าหันมายิงตกใจเลยเฮีย But that means there's what. And that's the moment, that's when it first clicks in your brain that if there's 4 players one place, that means Nats is in the other. Just claiming that additional space. Nice, amazing kills, boys. I think, why is he pushing? โอ้โหมันบอก ECQ โอ้โห ECQ ดันทำไม As you said, a lot to play with in this one. Showstopper, it's been baited out. They've gone the other way. Can he find something for it? Not quite. Minibu, the one person quick enough to escape. The overdrive has faded as well, so it's a trade for a trade on those ults, but I'll be honest, they could take that. Definitely, yeah, a huge danger taken out, and although Minibu can do just the same. แปลว่าอะไรจัดอ่านไม่เป็นจัดฟังเป็นพูดเป็นอ่านไม่เป็นแปลกปะวะ For Fnatic, waiting outside this site, all 5 players are here, and although they're sitting in the smokes containing the space, they haven't yet decided to strike until Alpha goes up top now. Here comes the invasion of the A site. Fnatic, they've already found 2. Both falling into the hands of Alpha here. Someone has to fight back on Liquid if the climb back is to continue. And it will be the pit from Nats put in so late. A danger lurking as they've spotted him. The Yoru's looking to push on through, but hold on, Boaster's gone down. Shorty for Nats grabs a double, and the Chance still alive. The duelist of purple, as we know him, here on the sky, popping the flashes to buy them time and swinging for the home run. It's a Red Bull clutch, and Liquid have taken this in to punching distance. Only Nats has the call to do that. ไอ้อันตีเดียวเลยอันตีเฮียนี้เลยอันตีเลยอ่ะโอ้โห But that was never the plan. The plan was to leave everybody low enough for his teammate to close out the round. Let's go, boys! These are the absurdities that only Liquid could achieve. อันตีไม่ทำเกมจัดเลยวะ Looking so good from Fnatic. As again dealt a death blow by Nats. Anyone else in that situation, the Yoru's just on you and you're getting spammed, yet they're a little bit too far away. Nats doesn't know that. He took a risk. He rolled the dice and look at him.
Dishing out Snake Eyes to the opposition. He's already found the opening. Looking for a bit more, and well, that, never mind. I was going to say he might punish him. He was pushing down close, but it made no difference. No quarter given by Team Liquid, and in-zone flawless to put them neck and neck. And as FNATIC started to build up momentum, the wind is ripped from their sails. A timeout. The final one we'll see on Bind. Both teams pushed to the limit, but it's FNATIC that are already a map down. Yeah, every time I think that, okay, this is the moment that Liquid might just slip a little bit. You just see some of that brilliance. You see some of those moments that they've been doing this all week. They've been doing this all the way through their fight in that lower bracket. We mentioned it, the conversation of last year where they fell into the lower bracket immediately. แผนพวกกูเยอะแผนพวกกูเยอะแผนพวก games in a row to make it to Masters. This year, they fell twice. They were given an additional bracket. It almost seems unfair. ล็อกก่อนไอ้เหี้ยล็อกก่อน On that road again. 4 wins out of 5. The last would be defeating FNATIC and again eliminating them from kickoff contention, not going to the first Masters. And Liquid, obviously, they made it to every global event last year. เมื่อคืนรีเวิร์สสวีปใช่ครับใช่ครับใครเข้ามาใหม่นะครับฝากกดไลค์ฝากกดติดตาม To look like a squad that are going to do it again. ฝากกันนิดนึง Without ค a รับ doubt, the performances we're seeing here, the innovation as well. Just looking back to the previous map, one day and so much changed. It really feels like the sky is the limit right now, and well, it is. No disrespect to Purpo, and it is going to be FNATIC that have to fight their way back. In terms of the context of this series, even the map win will just put them even, and for now, that is being pulled into question. I believe it's 3 for Team Liquid. And after using up their final pause, the final pause of Bind, Spam that shit, bro. Aggression towards okay. B-Long. We got one. Is very good for Liquid. They continue to get ground, but eyes drawn towards the B อันนี้เลื้อยเป็นงูอ่ะเลื้อยเป็นงูอ่ะ and that's where Nats is filling in that space. He has gone so far back to prime. Nats with the space taken, and the Cash can watch the angle. All he wants, the only thing he'll see is a bullet speeding towards his temple. Team Liquid 4 versus 3 post plant momentum orbital strike, and the ult on camo. The convergence path could either one could lock in this round. Look having how far both. back they are. Look how far back they're sitting. Like you can see all the spams or everything to try and delay them. Crashy just got it to half though. Honestly, not bad, but Nats has already taken another name. They're trying to heal him while he pushes. There goes the molly. And now he's in the corner they spammed. Why would they check this? They do! Crashy clears it again. A chance, a spam for both. This is getting interesting, but can he tank the damage? He'd have to go all the way through this. It's going to be close, but not close enough. A nice attempt, but now Crashy's with little to no time. It will be the round for Liquid. And oh my God! Does the job. Oh my God! That was so close, but you could see it from the get-go. FNATIC were playing up against a stacked hand, and they just didn't have enough playing with a card less in their own. The molly that was sent through followed the snake bite, and then the orbital strike. ไอ้ดอกเฮ้ยเก็บบักสัตว์ Do you think as well of his full health? Is that enough? Because he was a little bit off. I'm not sure what health he was on. I think he was on like 89. I don't know how many shields. I think he survives another tick. That's all he needed. So I think that was the little bit of spam from Nats. That's devastating. And the round that's in it, Tom, that puts FNATIC down to pistols. 11-10, the lead taken out of their hand with no chance to fight for it until Liquid push up to 12, until they are, not just on the home stretch, they're knocking on the door, and FNATIC left in the dust. One chance to fight for this. They need to push it to OT. And they're not winning this one, I'll tell you that. Nats is tied. There's food and end zone flawless with style. Liquid looking to send FNATIC home. 2 maps would basically be a death sentence. They need 3 in a row, and right now Liquid look like the better squad. He just 360'd him. He's going for old school phase and optic clips. Like, what is this? Is he making a montage mid-game?
I don't know what's going on. What's going on? We just destroyed them. That's it. That's the Nats factor. 24 and 13. You could spend a whole day prepping for what this man has done in the past, what he's going to do. But dealing with him is a problem. This round, they've got him. They found him. There's more pieces to the puzzle. Boaster on the corner. He's going to dodge the ult. Gives him a way out of there, but he's under serious pressure. The spam not quite catching him, and this time the defense hold the line. ยังไปไหนหมดอีกละได้ยินแต่เสียงบักตอนแรกตอนนี้กูได้ยินแต่เสียงร้องไห้พายักพอแล้วไม่เอาแล้วเลยพี่ขอโทษ Problems. In fact, it does. Camo lands it. TP can be taken. 2 versus 3, and the A side wide open. Where do they go for the plant? I mean, they have control over spawn. It's the right call. Nice and open as well. Even though it's bathroom, you have to be scared. This is going to steal information out of the hands of FNATIC. And with the deep position from Camo, he was playing here until a matter of seconds ago. They know that nobody's coming from the spawn. They know that they'll be wrapping around, and Camo's connected the dots for his triple. The numbers even, the time ticking, and FNATIC are the ones that need this and a follow-up. They've got to pick up the pace already. Camo's got 4. And he'll close it with the ace. Camo cleaning up, puts them 13 to 10, 2 to 0, and 1 map away from Santiago. Your body knows. A sense of victory. Seized when mind, movement, and gear ignite as one. Now, step into your zone. Designed to win. Women will what want. Have a break. Have a Kit Kat. Wingman World while wanting a well won't break. Vamos! Red Bull gives you wings.ไม่เอากูพูดแค่นี้มึงจำได้ไหมเมื่อวานเกิดอะไรขึ้นมึงจำได้ไหมเมื่อวานเกิดอะไรขึ้นมึงจำได้ไหมเมื่อวานมันเกิดอะไรขึ้นเมื่อวานพวกกูนำ2-0แล้วโดนคัมแบ็กรีเวิร์สสวีปพวกมึงนำ2-0แล้วพวกกูจะคัมแบ็กรีเวิร์สสวีป3-2เดือนนี้พวกกูจะทำผมจะ54ครับดิโม NPCX สวัสดีครับแต่ว่าคัมแบ็กครับใช่ผมคัมแบ็กมึงดูชื่อทีมด้วยลิควิดไม่ใช่ฟนาติกเพอร์เจอร์มึงรอดูทุกอย่างมันเซ็ตไว้เรียบร้อยแล้วทุกอย่างมันวางไว้แล้วระบบอะไรทุกอย่างมันวางไว้เรียบร้อยแล้วทุกอย่างมันวางไว้เรียบร้อยแล้วครับคือพวกคุณอาจจะนั่งขำตอนนี้ไงพวกคุณอาจจะนั่งอมยิ้มกันกันตอนเนี้ยแบบนำไป2-0ทำไปเถอะเดี๋ยวพวกกูจะมาล่ารอยยิ้มพวกมึงรอก่อนแบบ3ไม่เป็นไรวะแบบ3ไม่เป็นไรวะแชทโอ้โหอบิดบ้านเกิดอบิดนี่เขาเรียกว่าบ้านเกิดฟนาติกนะครับเผื่อใครไม่รู้คือเกิดมานี่คืออบิดเมนเล่นแบบโหดจัดอ่ะอันเนี้ย
บ้านเกิดอ่ะจะไม่ครับจะแปนปากอ๋อโอ้โหโอ้โหโอ้โหต่อไปอะบีทแมปซีอย่าเพิ่งรีบครับบีทเดี๋ยวเราได้เล่นเรายังไม่ไปบีทเรายังไม่โอเคไหมเดี๋ยวได้เล่นแน่นอนแบบเนี้ยยังไม่ต้องรีบเราเอานี้ก่อนอะบีทก่อนโอเคไหมแล้วก็ไปนี้เป็นสเต็ปมึงกันเจมองไปถึงสปินแล้วจะแปลส่งลิงก์นี่ไหนอ่ะทำไมมันไม่มีลิงก์อ่ะอันนี้ไม่ใช่กูครับอันนี้ใครเนี่ยนะครับอันนี้ไม่ใช่กูนะครับไอ้เหี้ยมีแต่คนแยกล่าง Not warfare. Sit down. It's attack. Nice. ไปไหนดูดิ How you guys lose that? What? How? Oh, how you guys lose that? Actually cannot shoot when we are in their faces. Oh. I cannot hear shit, bro. Let's go, boys! Them up! Good job! Come in! Oh. Team Liquid. ครับผมทีมลิควิดครับผมแมปบีท Razorfine's still there. They've known it's there though. They've known it's there every single time. The Nats has already repositioned. Chronicle's gonna get isolated though. แล้วป่าบนบอลแทมมาปัก And now 15 seconds. There's not really any time for Boaster to run. นี่ไงเดี๋ยวมีอีกรูปนี้เดี๋ยวมีให้เห็นอีก Boaster keeps them in the map. เว็บเด้ง3-0 ดูได้ที่ช่องแดง JJaz ครับมึงอุ้ยขอบคุณครับสำหรับ100 บาทครับคุณท่านใช้เว็บอะไรครับเฮียครับผม Simple as this. We thought we were going to lose Corrode. We just wanted to come in, frag out. For me, this was just นะครับ another อยากรู้ result เลย of getting in their faces, applying pressure. พี่จุนยอมรับตรงตัวแล้วพี่พอมีเป็นไปเยอะมากยิ่งนานยิ่งดียิ่งเกิน100มากขึ้นไปหมดเลยขนาดนั้นนะพี่แต่มันดีที่สุดนะทุกเวลานั้นเลยโอ้โหget back into the lead. They were able to shut them down, but literally did not give up. They just kept going. Yeah, I think it's really weird though because if you're Fnatic, you kind of should recognize the เว็บนี้ composition จัด that you're up against, right? When you look at Liquid's composition, the only เฮ้ยไม่ใช่ครับเฮ้ยโอเคขอนอกเรื่องนิดนึงไหนครับมีใครได้ดูคลิปพี่นายอาร์มปะมีใครได้ดูคลิปบาร์โค้ดอะใช่ป่าววะอันล่าสุดอะมีใครได้ดูบ้างโหไอเคอะยังดูไม่จบดูใครยังไม่ดูไปดูให้จบแม่งคือแบบส้นตีนจริงกูพูดเลยกินก๋วยเตี๋ยว6 คนน่ะกกต.หอคออ่ะเฮียคือเขาสามารถย้อนไปดูได้เลยว่ามึงกาใครอ่ะประมาณนี้มันเกินไปหรือเปล่าเดี๋ยวไปจับไปโพลแมป3ก่อนกูพูดจริงไม่20 นาทีที่กูนั่งดูกูนั่งปุดอ่ะโหกูแบบปุดเลยแล้วมันผิดไอ้นี่ด้วยนะครับรัฐธรรมนูญนะมันผิดกฎหมายนะที่เขาทำอ่ะอีเหี้ยระบับโดนร้อยอ่ะใช่เดี๋ยวรอจบคู่นี้ก่อนการเรียนไว้ยอมใจว่ะแต่คิดว่าข้อมูลของจามีค่ากิโลบัตข้อมูลไหนอ่ะบางอันก็อาจจะ0เลยนะแพมไปเรื่อยมึงไม่ได้เรียกมันอดแน่กูไม่เป็นไรเฮียถ้าดูเมกาวันนี้ก็ดูครับผมขอนิดนึงนะทุกคนนะใครแบบอาจจะแบบลองมาดูหน่อยเถอะไอ้ยังมึงจะแบบนี่แหละครับประเทศที่เราอยู่อ่ะอย่าโทษคนเลยอย่าโทษประเทศนะครับเอานี่คือคนที่บริหารประเทศดีกว่าครับมันก็หนักไปเว้ยเฮีย
กูเลยเป็นปุ่นจัดอะ confidence for me is just a discussion I don't even want to have when it comes to Fnatic right now. เห็นวิเต็มกินยังเห็นแล้ว Speak my truth, they're not confident. ที่บนไลออนเห็นแล้ว Yesterday, they're questioning the decision making in game, and asking things like, "Are we ดันดู panicking?" ดิสแป๊บบอก Now's the time to panic. Switch something up. If it's คุณ anything เจ else, แปรคือคนที่4อันนี้คือคนที่5แชทอันนี้ไม่ใช่กูหรือเปล่าครับ now that this series is passing them by. So really, are we panicking? จะลืมอะไรไปหรือเปล่าดูนี้มาเผื่อจำไม่ได้ https://www.gg/587278/t1-bs fnatic-soup-valorant-league-2025-tf/เท่ากับ 241,930 ได้ยินลิงก์แล้วกูไม่อยากเปิดเลยว่ะ Something else now? Yeah, they've been running it back into that double duel. กูได้ยินซูปบอลแล้วกูไม่อยากเปิดเลยว่ะ Yes, I want to see them really double down. Lohan's talked about finding their identity, figuring out how they want to play the game. Double duelist. Let's see it. It's working really well for them. Why stray away from that? Yeah, I want to see them run in. I want to see them continue this. มันไม่นับน้องมันไม่ได้อยู่ในซีซั่นมันออฟซีซั่นเข้าใจไหมมันคือออฟซีซั่นครับมัน I think we've probably seen him struggle within the initiator role. โอ้ยไอ้มูเอ้ยกูอยากไม่สแปมนะน้องบั๊กหรือเปล่าเนี่ย And let's not forget, Fnatic now have to reverse. มันออฟซีซั่นมันไม่นับออฟซีซั่นมันไม่นับครับทุกคน They have not been able to do that since stage 1 of 2024, I believe it was. So it's definitely an uphill battle for them. มันออฟซีซั่นเข้าใจไหมมันเป็นแผนมันเก็บแผนไงพวกกูเก็บแผนครับเข้าใจปะเก็บแผนไม่ให้ใครรู้ว่าพวกกูเล่นยังไงเอามาใช้ตอนนี้ไงอุ้ยเป็นอะไรเนี่ยมาจะดูเมกาไหมวันนี้ดูครับ Yeah, I think when I'm looking at Fnatic's composition here, I'm looking at the stopping power that they're going to have against this. Fnatic แบบ3ชนะ100สวยฟิล์มเมเกอร์จัดไปเพื่อนเก็บไว้ใช้สเตน1ไม่ใช่ครับdefensive setups, right? I'm looking at Vikaj and how much value he's going to be able to get off of that zero print, off of that KO knife. Already seen the example here though. Liquid obviously doing the homework in terms of the corrode setups for Alpha. They were able to sniff it out. They were just abusing B on repeat. So เจอพวกกูเนี่ย KO ตัวว่าเนี่ยมา And if anything, that's what's มีกี่คู่ครับยุโรปมีคู่หนึ่งเมกาตี5อีกคู่หนึ่งครับ Yeah, for sure. And like it is a big ask, you know. ก็ดูยุโรปจบพอดีตี5ใช่ป่ะแล้วก็ต่อเมกาเลยครับคิดว่าไงทุกคนสวยเลยป่ะ I think this is tapping into something. This Fnatic are a team that have struggled for years to adapt quickly. We talk about coming into fresh metas, having a lot of prep time ahead. วันนี้สุดเลย I think that's something they've ใครบอกยุโรปจบตี5แต่เนี่ยมัน5แมตช์ไงวะเนี่ย a series by series basis. ตี3จบไม่มีครับไม่มีจบตี3นะครับจบตี5ครับ5แมตช์ครับ But if you want to go to Santiago, if you want to go to the internationals, you need to be able to adapt and you need to be able to deal with the curveballs that they throw at you. บอกว่าเก็บแผน2แมตช์ที่ผ่านมายังเก็บอยู่แล้วใช่นี่เอาจริงแล้วเดี๋ยวเอาจริงแล้วเดี๋ยวบ้างก็ไฟดับอีกไม่นะครับวันนี้เอาจริงแล้วไงยินดีด้วยนะจ๊ะวันนี้จะได้นอนไม่นอนไวครับวันนี้5แมตช์แล้วก็อเมริกาครับคุณอย่าคิดอะไรมากเท่าเขาอยู่โอ้โหมันไม่ไหวว่ะเฮีย We'll head over to our casters for our third map of the series, Mitch and Tom. 13-7 มึงรอดูมึงได้กดแรงรอพวกกูด้วยนะตอนที่ฟนาติกชนะดูทรงไม่น่าเกินอีก2 เดือนโอ้โห Especially not with how dominant it has been for Fnatic to break the kickoff curse. They're gonna have to lock in here and now. Yeah, doมันพูดดิ We've spoken about them going for double duelists, the double dive. We've spoken about how they've swapped comps a lot, especially when they've taken an L. But the comp they ran when they played Heretic wasn't double dive, it just wasn't this one. Bringing in the Neon onto Abyss. It's not something I expected to see, I'll be honest. It's definitely not one of the common picks. And the old comp that they were running was Wayla Yoru, where on Yoru, Camu went 29 and 17. So he was sick on the Yoru. Now I can only assume that is the mini boot comfort. He's been on Neon, but I want to see what แมตช์ที่3นะครับผมของคู่นี้ Well, here we go. เยลลี่ก็เหมือนฟนาติกอร่อยน่าชนะ Maybe even for Santiago.
สัตว์มาดูว่าแบบ3เอาอาบิสFNATICเป็นคนเลือกนะครับอย่าลืมโหวตกันด้วยทุกคนนะทำไม Really well done by Liquid. That late mid aggression has given them so much space, and Kayak is not only surrounded, but he's been caught inside the smoke. It's not gonna help him. He's just giving him a bit of cover, I guess. And well, man. นี่ไง Oh my God. Well, a 3v3 out of nowhere, and Kayak somehow still alive. Yeah, he's just holding the line. He's buying time, and that's where Boaster strikes. It looked like the game plan was masterful. Now Nats might be walking into a lurker on the other side. ลูกพี่ท็อป This man just waiting in the corner, and that's a freebie for Bekash, leaving. มา3-1มาดิ Sky, we've talked about that almost duelist-esque ability. But this one's going to be rough. Bekash waiting. A flash ready if he needs it, but he's just going to go for the timing. Loses the fight. Isolated from the rest of the team, but they swing before the ping. No chance. And with Kayak getting his third of the round, I'll be honest, that was the only way they won that. Because the initial plan, it's a reverse. เป็นการเริ่มต้นที่สวยครับ Oh, we go super aggro, and then Nats backstabs. He was the aggro. Yeah, it really remarkable work from Kayak. Oh, he should have been 100% dead. There's no scenario in which he should get out of there. I genuinely think the smoke helped a lot just to give him that extra split second to adjust. Come on, boys! Come on! And I actually thought he was going to just sit inside it, like hope maybe they don't check. มาดิ He takes the fight perfectly. And FNATIC 1-0 up. A pistol under their belt. We've seen this story before. Liquid scary when the rifles come out, but this time they made an investment early. They went for the outlaw. อายุเท่าไหร่คนมีบ้านของตัวเองครับไม่มีตัวเลขครับพร้อมตอนไหนก็มีตอนนั้นครับ Pistols that just need to do 10 damage, but on the other side, a single shot's enough to kill, and Kayak already got 2. Has made this investment basically null and void. Yeah. Unfortunately, you can buy one, but he can buy one with shields. That's kind of the difference maker. That's why he survived and Nats didn't. Still opportunities to make this costly, but it also means that their first proper buy is going to have a weakness. FNATIC เว้ยคำสั่ง3ครับดิFNATIC เว้ยหัวหน้าสัตว์ There's no way they expect anybody to be here. I like the attempt from Flawless. Clip off the road. Flawless. But it is an in-zone flawless for FNATIC. A clean start again to this map, but Liquid have not been shy of the comebacks in the early game. I don't expect to see Alpha Air there too much. I don't think Device is going to be pushing B. Incredible. คนจริงวางกันที่ฟูลบายรอดู Now it is in the รอดู How quickly was he able to take that space? เฮ้ยอะไรนี่ออนซัมติงพูดแผนเมื่อกี้พูดแผนอะแผนอะไรไม่รู้อะเมื่อวาน2-0 ทู3-2ทำไมวันนี้จะไม่ได้3-0วะฮะไอฟิล์มเมกเกอร์ฮะ Early presence in mid. If you can remove Nats, he only has a pistol. Careful. Don't want to give him that outlaw, but they really are putting the pressure on. Boaster's already gone walkabouts. Bekash sitting back, but it's put the pressure instead onto Crashies, who's done well. สวยแล้ว Didn't have much to play with. Takes a kill, slows them down. And now the opponents are encroaching on that flank, but with Nats still alive, they do have to give the game away. Yeah, that's always the problem. A little bit of extra information. Team Liquid know there's someone coming behind, so you might have to fight for some space, and the decision on where that's going to be, it hasn't been made just yet. In fact, they go back to the site, the double flank now coming through, and FNATIC can put pressure on from all sides and leave Heaven the riskier of the usual angles, and as they push on out, there was the chance. Nats trying to catch them off guard up there, realizes nobody's home. The push came in from everywhere else, and Wayne, well, he's actually got a chance. He's won crazier rounds in the past, and a 1v1 force. Wayne has done it again. The Red Bull clutch to deny the 3-0 start and a very early interruption to the momentum FNATIC look to build. I'm never going to get bored of watching this guy play. How does he do it? You stick him in the late round and he just never seems to miss a single bullet. Kayak, if that had landed, he would have been dead, but it's just ripping them. น้องโมโหอะไรพี่น้องนั่งก่อนเราคุยกันได้น้องอยากไปเที่ยวไหนน้องอยากทำเป็นน้องบอกพี่มันมา And yeah, sure. You look at that as a bonus round, and FNATIC, that's great.
And that's definitely a wonderful start. That's exactly what you want, yeah. It's not exactly what you want, though, in return. Miniboo's taking the A site. The plan can now, but Jesus, he's taking the spawn, he's going aggressive. He's running it down, and Camo's the one to pay the price somehow. Nade even gonna cause it a bit of a problem in terms of planting. They've got to go for that back site. And unless they continue to fight, they're gonna have no space left to hold on to. These players are essentially isolated, and well, they will be destroyed. Each pillar falling. เมื่อกี้มันโบนัส On the board. And look, yeah, เมื่อกี้มันโบนัส นี่ไง a lot of players, it should have been our round, but they bounced back. That's all that matters. I feel like Kayak's got that look in his eyes of I'm not losing. Like the way that he's already been playing so far this game, I think he's 9-1. This round starts off with him just diving on Nats, taking him out. I think he also has one of the more impactful kills getting back in as well. That one. ไม่กล้าพูดเลยจริงบอกเลยกลัวดีใจก่อนแล้วโอ้ยเฉยมีชิงมาสเตอร์นอกจากรายการนี้ไหมครับรายการหลังมาสเตอร์ครับสตรีม1ครับชิงเพื่อรายการเพื่อมาสเตอร์2ครับอันนี้ชิงเพื่อรายการมาสเตอร์1นะทุกคนแล้วพอมาสเตอร์1จบปุ๊บเรากลับมาแข่งสเตจ1เพื่อชิงรายการมาสเตอร์2 Liquid grouped up, going to cause a big problem for Kayak. It's an outlaw down and pressure onto the A site. Players far back on A as well. There'll be no chance to really deny this plant unless they want to get crazy aggressive. But for Liquid, the choice remains. They know they've got main thanks to that trap. But they're still wanting more space. A trap put up in heaven with a lot of presence there as well, and a great tag early on. It gets ult if he gets a single kill. With the damage he's already doing, that might be enough to steal this round away. Hunter's Fury for Purpo as well. Look how passive he's currently sitting. Another tag connected. Low players. There's the ultimate available, and there it is popped. A teammate wrapping around, and again he's chipped away at Crash. He's leaving Nats to seal the deal. A catch onto Kayak was enough for Liquid to take another round. Yeah, that's all they needed, that risky position being taken by Kayak. And now when you've got a chamber or something like that, sure, you get out of there right away. But with the jet, a little bit more difficult. It takes a little bit longer. And as a result, they found a huge play here. Their Team Liquid 3-2, back and forth in those early rounds, reminding Fnatic that this isn't going to be an easy climb back. Already you can see that defensive economy is coming under strain. Bladestorm used previously. This is the big investment, and a loss here, even with a Steel Garden and maybe a Hunter's Fury for the next, it will probably give Team Liquid the lead. Yeah, it's definitely a bit more worrying than just moments ago, and all it took was a singular outlaw falling into enemy hands. That was what gave, I think, at least 2 tags plus a kill. Oh, Miniboo. Again, you can see Nats just so far away from the rest of the team, just holding ground in case Fnatic attempt. ย้ายไม่ย้ายกูไม่ย้ายกูจะสู้สุดใจ Fnatic are used to with how pacey Liquid have been, but they're going searching around mid. Now, it does seem like Boaster and now the Alpha are aware that this control is coming under scrutiny. ที่นั่งเชียร์ TL ยังเหลือนะผมไม่ย้าย will be out of there, you'd imagine. In fact, he is, but it's Alpha connecting the shot. Steel Garden online and put through. It should delay. I'm at 33 seconds. That could be enough, but Alpha needs to be so careful. A cage on the other side protects Nats, or so he thought, but the spam through has dropped him. Running out of ammo. The only way they can deal with Alpha, but the flank from Wayne now makes this a competitive round. The spike is dropped in the open. 12 seconds TP available for Wayne, and they've made the read, but Fnatic won't get there in time. Spike stolen, plant secured. And Hunter's Fury post plant too. Yeah, he's so far away. You can see though that Purpo's goal is just basically to watch if anybody comes in on that flank. The second they don't, this post plant in main becomes deadly. As you said, the Hunter's Fury being available. The main detriment of it is if somebody comes from behind, but they already know that that isn't the case. What he has to be very careful of though, is
it being denied, and there you go. Smart stuff from Becca. She waits for the first pop, manages to remove it. Crashy's just trying to block the. Oh my god ยังวินหนึ่งมันยากจังวะแจ๊ดเฮีย A little bit of a curveball there, and it was a flash, but not the one you're thinking of. Yeah. A little flash, and then getting on the defuse, it made them think for a second. Is he on it? แม่งลุ้นเหนียวๆอ่ะวินหนึ่งอ่ะเฮีย In that moment, little hesitation, but it wasn't even needed. As they are there to clean up in the end. A great round from Alpha though. That triple that he finds. He had no right getting even the แต่ second. ตึงนี่เฮียตึงนี่เฮียแม่ง4-2เป็น2-2เนี่ย That's what happens when you do. I think that as well from Becca. It's just the quick thinking because you could see how far away Purple went. He's like, I need to. แต่กูก็อยากบัฟอยู่นะแต่สัตว์โดนนำไป2แมปกูไม่กล้าแล้วอ่ะแมปหนึ่งกูยังพอสู้2แมปนี่กูพอเลย The Null Command had to be a part of it. Otherwise, the Hunter's Fury would secure the round. Used perfectly. Kept for just the right moment. Huge. นี่ไงนี่ไงพอไอ้จัดพอ Oh my goodness, that early impact. It might just have killed this round as the barriers went up for Team Liquid. And they're on the A site, but the spike is back in spawn. Oh, flank on flank. And the delay, it's causing some... นี่ไงเฮ้ย But a 10 HP Alpha still wins that fight. 10 HP. But a headshot is a headshot. That's all you need to remember. It doesn't matter how much health you have. He's still going to be holding the angle. It's a bit of a risky fight, but after getting the info for his team, they're happy to now fall back. Both players locked in as the retake begins. Minibu needed to get something early if here, otherwise it's going to be very difficult to fight from this point. Flawless retake ครับ Flawless retake ครับทุกคน He started it off beautifully. ทุกคนคิดว่าไงครับ Flawless retake ทีมนี้โหดไหมครับอ่ะทีมนี้โหดไหมครับ Flawless retake อ่ะโอ้โหเฮ้ยเฮียสวยจัด I wish I had time. Oh my god เก่งว่ะ How long did that take? But it really does feel like the pendulum swung in the other direction now for Fnatic. Control, hands tightly gripped around those reins, and of all the times to have a big performance. เชี่ยโคตรเก่งฮาเลนอ่ะ 2.5 kills, sorry, coming out. นี่ไง Hunter's Fury. A start like that when you need to bounce back is exactly what they were searching จ for. บละ5-7แบบนี้ไม่จบครับแล้วไทม์เอาท์แรกมานะครับผมแต่ทางทีม Liquid smiles on the other side of the stage. They're taking a moment. เพราะว่าได้รอแป๊บไหนรอดูซิ Early on, round 8, I think it's a good moment for it. They've been able to battle for a couple of rounds, but it hasn't felt consistent. เพราะนั่นสิเวเจอซีมาสเตอร์ตลอดตัวใช่หรอไม่ใช่ stages of these halves, that tends to be where จะเติมจะไม่เติมเชื่อมั่นดิ of both halves. Well, yeah, I think off the back. 3-0 ไปครับ FNATIC โอ้โหน้องถ้าที่ฟังอะไรถ้าที่ฟังเรเซอร์ครับเรเซอร์แบ็คชาร์กวี3โปร It's not the greatest of signs, and also at least for now, it seems like the switch up in double dive. ตามบัฟหน่อยเดี๋ยวไม่หนุก The คิดว่าจะเหลือเหรอ before was that Minibu would be the one taking the space on that waylay, and then you had the secondary bout of Yoru coming through. ตาเจียทีมไหนขึ้นมาขอสัก1ทีเป็นมาเล็กได้เป็นมาสเตอร์ที่วันได้เป็นมาสเตอร์ It's been okay. There's been moments where Minibu has got value. Camo's currently 0-7, so he's getting for it, and when you're not having that, when Nats isn't getting those back, it becomes a much tougher game for them to play. And that's when you add in a fact that Wayne did also win a ridiculous clutch round. This could genuinely be ง่วงนอนไหมจะเป็นพักผ่อน or 6-7-0. Alon. Round 8. Barriers are up and เดชวันกลับมาเป็นรอบแบ่งกลุ่มเหรอใช่ครับแบบก็แบบเดิมที่เราดูกันปีที่แล้วอ่ะแค่ตอนต้นปีมันจะเป็นอย่างเงี้ย It's a weak investment. Credit saved for the next, but that doesn't mean potential's not here. Bekaj needs to have a stronghold or get out of here. He's taken down. That hasn't quite landed in time, but the info's there. Nonetheless, I think you could deduce that. Few ults to play with. What the hell? Crashy's tagged to just 2 health. Nats is going to land the shot on a pixel angle. A spam from Bekaj. It's not only found him a kill. They've got to be careful though. Camo is going to try and hold them. This will come down to Kayak holding the line. He does. He stops them. Being able to take too many. Okay, good hit. Hits a nice shot while stuck. Oh my god. Is he back? Oh my god, is he back? Oh my god, is he back? Oh my god. Bekaj once again comfortable on this map. And what got
ทำไมกูรู้สึกพลังของใครอะฮีโร่กูเหมือนจะมาแล้วน่าเริ่มไปThen as he breaks in, time, and he's the one holding the line against both. ก็คือเอเมชนะเหรอพี่ใช่ครับเย้ไหมเอาไฟเยอะยังบอกเลยใครยักมึงกำลังมาเพื่อน you feeling it bro นายน่ะก็เป็นฮีโร่เนาะฮีโร่ได้นะ I'm starting to believe 12-3 at the moment. I mean, he is having a game. Oh yeah, FNATIC have been one of the teams that have had reverse sweeps against them before. Oh. Sorry, Kayaks, but this time they're attempting one of their own. You can't be reverse swept if you're 2-0 down. There you go. More you know. But they have lost a player early in this one. A lot of rounds. The surprise factor is met with only further deficit. Alpha has redeemed them a little bit, but even with Crash, he's aggressive. He's been caught by the cam. Forced to retreat, and while this round is looking bleak, even just escaping might be difficult under serious pressure. He's aware that he's going to get peeked. What the fuck? Yeah. You can see him laughing on his way out. He knows he's lucky to be alive, but that ain't lasted too long. Time to flee. His team Liquid make 3. Yeah, for FNATIC, look, a lot of this just comes down to the mid-fights. You start out with Kayak going down, and I think that's where the first domino crumbles, and Liquid have their direction towards that A side. And I can't fault Kayak. 12-3 ได้6ก็เยอะแล้วได้6เยอะแล้วอะไรที่มากกว่านี้ก็คือกำไรแล้ว Playing towards your strengths, playing towards those early fights, looking to force those engagements, but แบบการเมื่อกี้ไหมไม่เป็นไรไม่มันพลาดไปเล็กๆน้อยๆมันพลาดไปเล็กๆน้อยๆเมื่อกี้กูได้พี่จูนกูได้แชร์กูได้ครับเจแปนเจอกันนะแม่บุกอบินแม่บุก getting back onto the board as well. As said, he's had a woeful time in this map so far, andไม่ดิ Yo! bro! What is he, bro? We should save, no? มึงเดี๋ยวนะมึงแข่งอยู่ทำไมมึงเล่นแรงเลยวะเพื่อนฮะบอกกูสิฮะไอ้แคชชี่มึงขับไปเล่นแรงเลยอีเหี้ยเอาแล้วครับจับเจอแฮกหรือเปล่าครับคาบูครับทำอะไรครับเนี่ยเร็วครับจานครับปาแพ้เลยครับไหนๆก็ไหนๆแล้ว Or is it Camo building his keyboard? It is a technical pause. It will take a little bit of a breather, and perhaps a welcome one at this stage. For Liquid, it has been nothing but individual rounds. แล้วก็ไปนอนกดแรงที่บ้านยาวๆจะซ้อมไว้น้ำใหม่ครับทุกคนครับกกตโกงครับ Perhaps a welcome reprieve. Yeah, I think for Liquid so far, as I said, they had that sort of clutch round. They had the bonus. I think that was the same. That only just went their way. ไอ้พอดโทษที And then we had this round. And so we're kind of talking ฟ้องจริงเหรอ it does feel like เอ้าแต่มันเป็นเรื่องจริงหรือเปล่าครับสิ่งที่เขาทำบาร์โค้ดอะหรือไม่ใช่อะไรวะเนี่ยไอ้เขี้ยมเขียนอะไรวะอ่านไม่ออกทิปพอดอ๋อไม่คือมันทิปพอดทำไมคือเครื่องพวกเรากำลังติดแล้วเขาทำอย่างนี้ทำไมครับทุกคนเดี๋ยวกูจ้างทนายฮาตีวิลเลจ100มาแพ้ไปไหนอะแพ้กลับไปนอนครับตะมูลมันไม่ใช่EMEถ้าไม่มีเทคฟอร์สมันก็พูดถูกพูดมีเหตุผลครับอันนี้ไม่ใช่ละอันนี้เขาดูไม่ใช่นะเธอ Probably don't do it in red. Our stage does go red, and it makes it a bit hard to read. But อันนี้ไม่ใช่นะอันนี้ไปAI ทำไมทำกูเป็นอย่างนี้เลยอะทำไมหน้ามันเหมือนปีศาจร้ายจังเลยอ่ะ I don't know if that will work too well, but we'll see. We'll see eventually.
เหมือนคนติดจริงอีกไม่เหมือนหน้าผากน้อยไปอันนี้ใครจานแดงเหมือนมาแล้วไอ้จานโดนรวบเหรอไอ้เหี้ยไอ้กูโดนรวบเร็วจังวะไอ้เหี้ยโอ้แล้วเหี้ยโคตรล้านอ่ะพี่เหมือนทางวีโต้ทางบีทเลยกูเหมือนหมดอะยกเว้นตัวเองAbyss is the most picked map in VCT EMEA China America but least picked in the VCT Pacific Pacific เล่นน้อยสุดนะครับอบิดอะมาทุกคนนะนี่จะลูกครึ่งอะไรอินเดียกับที่ไทยครับบิ๊กอันนี้โซนยุโรปเหรอครับใช่ครับHe's not looking to give away those opening fights, but a smoke off on the left side, they can close the distance, start to get towards this door, breaking into vents, and pressure Boaster. Now they get real close to Kayak, and he needs to land the shot, missing the first, but crashes! He comes in, the Guardian, and he's in a 5v4. His knight in shining armor has just appeared on horseback to save him in a moment of need. There's bits and pieces of damage being done. Kayak, Tag, Boaster, Alpha, all within reach, but none of those opening fights have gone the way of Liquid. It's just been blips, it's been individual rounds that they found, and unless they can turn this one, it could be more of the same. Now, I'm liking the position that's currently being held by Boaster. He's so passive, just waiting for anybody to try and cross him from behind. It does leave Alpha on a and that's the problem. If he gets taken out, there's much more of a chance. กูไม่ชอบอันนี้เลยว่ะ Look how patient they're being on the rotate. กูไม่ชอบอันนี้เลยว่ะ FNATIC know how much control they gave up. But as all this is cleared, they might start to think it's open. Camo free beyond the crashies, but now the whole squad surrounds him, and the offensive first is packed as well. The steel garden, although shallow, it's making it so much easier to cover that ground and make it towards the site. Much needed with time. But Nats the only one standing. An almost impossible clutch presents itself. But Nats making the impossible look possible, but still one left to deal with. And he'll do it all. A Red Bull clutch for Nats, leading by example as Liquid make it to 4. It just shouldn't be their round. It just shouldn't. It's the same as the Wayne one. It's like they've gone from having a guy who likes to play smokes agents who can clutch like crazy, and they added in a second one just for to double it down. It's just absurd. You go swinging in, and every single time he seems to land the shot that just deals the death-dealing blow. Liquid go from what could have just been one and done to ป่าบนกูเอาจริงแล้วป่าบนกูเอาจริงแล้วสื่อออฟอ่ะป่าบนกูเอาจริงแล้วไอ้เหี้ยมาเฮ้ย The swing coming out, they don't know Nats is there even still. It's only one this time. Yeah, again, crashes just to be มังกรออกมาละมังกรออกมาละ Last time he was ahead of the kill. For Team Liquid, it might look odd with the spike and spawn. They do have a TP and ult on Wayne to go and steal it back. But they've also got a speedster in the form of Mini Boo. Nonetheless, the issue here is not the spike. The issue is this setup. We've seen from Alpha many times before. This is devastating to deal with. He's not only going to have a lot of control over that right side, the wall, keeping it safe, the thorns that will be put up, but now a flash, you can see it on the left, but they can't. And once this pops, big problems brew. But look who's tucked in the corner. Wayne couldn't come out because of those thorns. Alpha Air, oh, he's drawing blood on backside. ไม่เอาแล้วไม่เอาแล้วกลัวแล้วไม่เอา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 แล้ว 3 more to find though. This round looks done. Yeah, they know exactly where he is as well. The dart reveals his position, and the FNATIC players not wanting to give anything. ทิ้งบอมเลยเหรอวะเฮ้ย Might at least give him the plant, but it would lock him in position. It would let them know exactly where he sits. Also likely be a piece of utility that denies him planting exactly where he wants. No, he is going to get stunned up though. No, it's แล้วมังกรกูพังงาดป่าบนบอกโอ้โหเหี้ยไม่การใจออฟซ้ำศพเป็นอะไรที่แม่งเหี้ยสุดแล้วอ่ะกว่ามึงจะยิงได้ทีละนัดอ่ะเหี้ยแต่มึงลงทุนทำอ่ะคือมึงแขนอ่ะ
8-4. Fnatic have the lead, guaranteed at the half. เฮีย Wasn't enough on the previous. But 8-4. Oh, and frustration on the other side of the stage. Don't give us another tech pause. I said the LEDs are working fine. We're okay. แบบนี้มันมีความหมายอะไรหรือเปล่านะ Look at what they're coming in with on the side of Team Liquid. It looks very scary. 3 big ultimates and very close to the others. But really, it's the Hunter's Fury that can change the round. The other's so situational, and that can be instantly cancelled by Vikash. That's the thing. He was so good with the timing of it that it almost doesn't matter. It's the early pop. Try and catch him now, but all it's really given is the space. Vakash has just sat back. They're playing for the retake, and that opener for free is exactly what they were looking for. Crashy's not even giving the fight, denying utility for the post-spawn, and Vakash found another. They're desperately trying to find ground on the Liquid side, find someone to fight, and Vakash is that zone! And in a blink of an eye, it turns, leaving it to Boaster. Can he get himself, his teammate back? He should be able to. No, he's baiting. He's trying to get them in, and that did not work. Again, Liquid win an impossible round, and again, they bring it within 2. 7-5 at the half. Fnatic not down and out yet, but before we come back for the second half, we've got some special guests in the house. Let's give some special welcome to Mimi, Akita, and Drew from G2. ผมไม่เข้าใจ And after G2 qualified for Santiago and NA yesterday, เฮ้ย มิมี่ to welcome the W มิมี่ bro Frozen squad here in Berlin. Akita, Mimi, Drew, what a pleasure to have you with me here at the arena. And Drew, the first question I wanted to ask you is, you know, in GC we tend to have and take inspiration, you know, from VCT teams, of course. So I was wondering, is there anything that helps you cook, maybe, you know, on the inspiration side? กูไม่ได้ยินอะไรเลยเว้ย I mean, it's good to take inspiration from everyone. I think every region and team has something new. I'm going to say Brosen, G2. I think those guys are the standard for fundamentals, so it's always good to watch those guys. Obviously, right? That is the PR answer, but we take it. There is a lot to take, of course, from the G2 boys. And Akita, on the personal side, of course, it's a pleasure to have you here with me in Berlin because we used to be teammates in Zerance, and you were playing solo duelist back then with a lot of burden. คนนี้เคยเป็นนักแข่งมาก่อนเหรอ G2 it has been a little bit different. You had Mimi on the Euro duty sometimes. So I want to have your thoughts, you know, on this double duelist meta. What do you think of it? Yeah, I actually like the double duelist meta because like I'm the first duelist, so Mimi can fill the gap. If I wanna pick somewhere, she can go somewhere else, and like she can also play up, so I don't always need to do the hard job. Yeah, you have a bit more freedom. Yeah, right? I have more freedom, but in attack it's a bit harder for me, but it's fine. Yeah, a little bit more teamwork and circuit. เขาใครเป็นนักแข่งครับนักแข่งนะครับ duelist now. แล้วก็โค้ช Turning to you, you played so many grand finals in your career, right? You know the G2 ครับใช่ G2 ทีมหญิงครับ So what makes a difference, especially as an IGL, in those tough moments? I think the most important thing is the confidence and the prep going into a grand final. If you're confident in your players and your prep and everything that you've done to psych yourself up, that is what really is going to make the difference in the game. So preparation and confidence. Let's see between Fnatic and Liquid who is the most prepared and the most confident. Thank you so much. ต้องไปกินแมปรับ2แมปครับอันนี้แมป3ครับ Playoffs next week, and let's see who takes the win between Team Liquid. ไม่เอานี่ไอ้อะไม่เอาลามปามนะ Let's see who is going to take that dub. Nats leading the squad to a 2-0 advantage in terms of maps so far. It's looking like he might be hitting another international. อันนี้อะไรเนี่ย What is this What the fuck What is this What in some of the cases here in the first สงกรานต์ยังไม่ถึงเลยนะครับกูไปเล่นก่อนละI think it might be going off the chart. We might need to add a new layer after this. And in the หน้า round he กู won เครียดหน้ากูบีบจัด before, อะ making things that little bit closer. That's what's been bringing them home. Like realistically, if you're going off the early advantage, Fnatic could have won this 12-0. But those clutch plays, those big individual moments, have made this one close. มา We're waiting to see if a fourth map will even be needed, or if Liquid have got their plans set on this defensive side. Well, their defense has been, for me, the most exciting วันนี้ครับ to น้อง see. ชาย Their aggression on the last two maps has been so consistent. Now, a lot of that was, you look at how they're trying to get out of those smokes. พี่จะเชฟแลนปิงเท่าไหร่เหรอ3-2ครับประมาณนั้น popping out. That enabled so many aggressive plays in the early stages of the rounds. Now, for Liquid this time,
it's not going to be as easy to force those aggressive fights, but I would be surprised to see them put that playbook aside. And as the round ticks on, 50 seconds on the clock, look who's pushing up. Thank you, Zilf. Camo all the way up on B. That's allowing a full rotation to the A side. And this is what I'm worried about. FNATIC have had issues with their plays being very telegraphed. Oh, already. Vekash removed with a shock dart. A nice start to the round, and the spams are going to get him a second. He's been having his moments throughout this game, caught by his teammates blind, but if this is a rotation back, they're going to run straight into Camo. He's even going to slow them. There's nowhere to go. They're boxed in, and now the time is ticking too far. They need to either sprint it back in towards the A site and hope they can kill everybody. One enemy remaining. Well, or just give up on the round. It's left all on to Alfia. He needs to wipe out everybody, and not this time. Liquid climbed to 6. The distance now just 1. Yeah, a very valuable pistol round for Liquid. Right foot forward in this half, and FNATIC. Liquid take from this point. That's nasty. From this point forward, it's in the back of your mind. For more. One round closer to elimination, to kickoff. Being the same old story for you, the kickoff curse, they call it. FNATIC, they look great all year except right at the start. And even before kickoff, when we kicked off partnership, it was a grand final against Team Liquid after beating them 2-0 that FNATIC lost. The very, very first grand final we had back in the Coliseum. Look at this push-up. Like, this is against an eco. They are going all the way round behind them in mid. This is a lineup of players. I don't even think they realize how many are here. And while, they're both sliding. It's one of the most awkward fights ever. But Miniboo has found the kill. Kayak will retreat, but they got the spike. Yep. Yeah. Boasters in defender spawn, 2 players on A. And they're watching for it, by the way. Wayne is locked in on defender spawn. Yeah, this looks ridiculous. But it also looks exactly as I'd expect, considering how Liquid have been playing. He's behind you. No! He stole the double now. That could have been history in the making. It's over and in zone flawless. Yeah, Nat's behind you. What a surprise. Yes, you did. Same, actually. Same. And Jack Igo for the gun buddies. I forgot to thank you for mine the other week, Jack, but appreciate that. On 4 ult accounts as well. Oh, no. No more. But 7-7. Double knife. It could have been beautiful. Double knife. It should have been. But I think, and it's a long shot here. It's a big guess. But I think Liquid might be happy with it anyways. Yeah, I don't think Nats is that salty. Timeline shows a battle for FNATIC, but when it comes to late rounds, Liquid have always been solid on this map. It's where they put up those numbers. And now, as we come towards round 15, for FNATIC, this is a must-win. An achievement that has to find its way into their pocket, or this map is under threat, and that's a very, very solid opening kill. The flank now completely dealt with, and Alpha turns his attention to the site, making it look easy. FNATIC, like a hot knife through butter, they have completely every fight taken, every fight won. And the question of damage, I suppose. เราวัดกันปืนใหญ่เว้ยเราวัดกันปืนใหญ่เว้ยเราวัดกันปืนใหญ่เว้ย of Liquid, 8-7. They did that relatively comfortably. ไฟเยอร์เอาไฟเยอร์เอาหน่อยเพื่อน Nice response. มึงจะยอมอย่างนี้เหรอวะ One thing you can do with against this sort of aggressive defensive side is the more direct hits. A lot of the time, you're either going to end up in a firefight or you're going to end up in an empty site. And both of those are absolutely fine from FNATIC's standpoint. It was a second. ครับครับผมครับเป็นมีดที่2ของเน็ตนะครับครับไม่อยากรู้แต่ก็โอเคครับครับผมนะครับ But 8-7. This is where Liquid get the full buy back up. They didn't get much damage done in the previous though, so good signs early on for that FNATIC attack. Great flashes bought them the first angle, but look at the rotates. Liquid seem to have their playbook in front of them. They know the hit's coming through. The rotates in, a pick already. The laneway is proving to be firmly under the control of Liquid. Another going in their hands with Miniboo, and now Wayne suspicious as this smoke is going to fade soon. He's holding it, waiting, biding his time, and sure, Crashies gets one. He's taking quite a fall afterwards. It was a choice of dying to an opponent or dying to the ground, so if anything, it's good orb management from Crashies, but I'm not sure it was necessarily intentional. There's a really good trade of Wayne.
from the grave of himself. Well handled. He set that all up. A mastermind. But they were so quick with the rotation. I thought that Wayne was honestly going to be dead to rights immediately. He's nothing smashing. Look, he's smashing his mouse. Nothing. Oh! Considering he was smashing his mouse a few rounds ago. Yeah. But they talked about Nats. Hey, bully. You can see him, man. He's having fun down there. ไปบอกดูดิมาทุบเมาส์นี่ไงสัตว์นี่ไงเฮ้ยฟุกุเพิ่มพลัง To settle from that last half, and he's found himself a double opening, adding to it his alpha, and Wayne and Purpo, mere seconds into the round, find themselves alone. Maybe the pointing and laughing was a little bit too much. Yeah, maybe. นี่ไง The beast. มึงจะขับในวันที่พวกกูเอาฮามึงจะเสียน้ำตาในวันที่พวกกูเอาจริง At the same time, and you have just witnessed why I like this. Just a pause from FNATIC. This team's used to playing in the late round. They managed to get that many openers within the first 15 seconds. And Wayne, he's almost walked past everybody. Just bypassing his position. They've sent out the wounded to go looking. Purpo's actually done all right there, though. He's taken 0 damage, got out. Wayne is being watched for, though. And now they know where everybody is. They've seen both players. No need to refight any spot that they've already seen. Wayne's going to be on B. He's going to make it here, and the worst part is Crashies goes to backside here. Wayne knife out, though. Should be dead. 2 rights, and it will be Crashies to deal the death blow. For now, I think Purpo has an impossible decision to make. จะเอาปะวะมันไม่เอาหรอกใช่มันไม่บ้าหรอกมันไม่บ้าเหมือนในเน็ตหรอกใช่ไม่เอามันไม่เอาเว้ยมันไม่เอา going to be hunting them down, and they might even have heard those โอ steps. เค And considering the fact that he's มาพวกกูยังนำอยู่ you know that he's going to hunt you, chase you to the ends of the earth. The thing is, Purpo's also not far away. The thing is, you look at Minibu 1 away from ตามล่าเลยเหรอวะเฮ้ยตังเราไม่มีนะเฮ้ย in the next round, but this rifle would definitely be useful. Kayak's going to be the one taking the fight. Purpo doesn't even react. I think maybe expecting there to be a second layer to this, and well, there it was. He's full blind. Bro, what? Blinded, still wins the pick. Eventually, okay, he loses his gun, but he gains his ult. It's not the worst case scenario for him in that moment. เหี้ยแม่งหน้าขาวจั๊วเลยเหี้ยกูดูว่าทาแป้งเด็กมาแต่ไม่ตึกยิงโดนอ่ะ But the main story was those openers from Kayak. It was just sublime. Keep in mind how โอ้โหอย่าเรียกว่าขาวเรียกว่าเขียว They were 1 round away from qualifying there yesterday. Having to turn around this quickly, play that BO5 against, you know, to say historic rivals really is an understatement. I mean, these guys have been trading blows since Valorant began. And in partnership, it was Liquid to draw that first blood, an important grand final. They got one of the coolest trophies we've had in the MEA, going back to the Coliseum. And for FNATIC, ever since then, that final didn't go their way, and even getting to finals has been a tough situation when it comes to kickoff. They usually bomb out in the first few games. Oh yeah, this is the one place. It has been tough. ขอร้องนะจีนนะเว้ยอีโคนะเว้ย This squad can never be denied. Starting slow, looking shaky, getting better as the tournament goes on, and that's going to have to be the story of this series as well. A map victory here takes us to Breeze and เฮ้ยเราไปใส่ที่มันแตกเฮ้ยไอ้เหี้ย40 วิแม่งอยู่4 ตัว maps versus one that FNATIC have struggled on, but in a best of 5, anything is possible. Now you look at this defense. 4 players currently within this B site. The trips were set on the other side. Meant they would be online unless a kill was found, but this is dangerous. This is worrying for FNATIC. They are walking into the trap. The time ticking down. Minibu now with ult online. A judge still in the corner. It's all falling apart. มึงยังจะรอด It's enough for Wade to take out Crashies, and somehow they will win with every player standing. FNATIC had a chance to extend their league, but they have tripped and fallen once again. When you see that damage pop up after the round, that side is brutal. Someone's mouse might be broken after that. That's got to be so frustrating.
Shock dart to 1 HP. Both of them sent in as well. He should have been dead to rights. Nice! What are you doing? What you doing, โอ้ bro? โหเฮียแม่งมาทุกคำเลยเมื่อกี้โอ้ The scoreline equalized. But Team Liquid, you can see with the weaponry Fnatic have, it's Liquid with a clear advantage. But Kayak's Blade Storm has definitely bailed them out before. They're avoiding giving him any chances here. He's already made it to the backside. Now there's danger brewing. It's Nats who will face this. Oh, the fuck? What a shot by Kayak! But he can't get the second. The stun from Miniboo makes it too hard, and that flash was sublime. But an immediate response. Hunter's Fury online. Guns can be taken away by Alpha. It's how much they want to gamble, especially with Crash who's not having a weapon. There needs to be a kill, and well, there is, but it's too little, too late. Liquid managed to survive the onslaught of the Blade Storm, and now they take the lead, finding themselves just 3 rounds away from Masters Santiago, and sending out one of their biggest rivals. ทำไมเป้าผมก็มาแล้วมันไม่ยืดเหมือนเน็ตเลยเน็ตเล่นจอยืดป่ะครับถ้าผมจำไม่ผิดอะไม่ได้เล่นจอธรรมดา But this squad are not going to give a damn, especially when you look at the likes of Purpo and Wayne, the opportunity to make it to that first time international, especially for Purpo. You talk about Wayne as a youngster who's coming up to the league for the first time. Purpo's been around the block for a long, long time. This has been a journey. Those 3 rounds are going to feel like an eternity. มาสวัสดีครับ Day 1. I mean, I remember Purpo's name circulating in the very, very จะลงสตรีมตอนไหนหลังดูเมกาจบครับ Well, this is the thing. He was so in for Mech in the last match of an LCQ that would have taken him to an international, in which he lost. That was the only map he played in that tournament. We've then seen him so brutal. Yeah, most brutal start to a tier 1 career ever. And now you look, he's gone through multiple teams. มาโบสแบบโบสคุกกิ้งLet him cook now. Let him cook. Liquid are known for making it to those events. How much damage they do there, that's a different story. We'll have to wait and see. But making it there, that's already a great start. We've seen a lot from the Gentleman's guys today. The emotions of making it to these big events, third slowest abyss team in the world, spending every 65 seconds to get a spike down from the barrier drop. ทีมที่ช้าเป็นอันดับ 3 นะครับในแบบอบิสใครช้ากว่าฟนาติกวะแชทเขาบอกว่าฟนาติกช้าเป็นอันดับ 3 ในการวางบอมแล้วใครช้ากว่าฟนาติกวะมีด้วยหรอ You call a pause and Liquid immediate aggression. A main sees paranoia and the relay bolt thrown through. Neon sliding in and sliding right back. Early aggression doesn't find anything but look at the second layer. After tucking up in the standard chamber spot, now he's gone creeping. Nats is taking so much space, but Alpha's ready. We've seen patience before as he sits and waits on mid, finally rewarded for it. A lot of space open for Fnatic to play with. ทีเอสช้ากว่าหรอ Singular defender Camo's opted to play with the judge, which hey, if he gets supportive smokes to help him, maybe that will hold some value. But as of right now, he is left completely in the. เข้าไปหาใครเนี่ยรอเลยพี่จุดโอ้โหไม่มีครับไม่มีครับ Utility to play with. ไม่มีครับเฟิร์สอันนี้สายล่องเหรอครับใช่ครับซุปเปอร์ดอยน้องฟนาติกชนะไปแล้วโดนคัมแบ็กครับ Miniboo looking to try and run through the smoke, but there is a man on the other side just waiting, and the hold is enough. Evidently, that smoke coming in a little late just because he was so isolated. I can't blame. มันไม่จบเว้ยมันยังไม่จบเว้ย Quite a while to rotate over into a spot where you can get that up. Just a second. มันคือท่าอะไรวะ And a 10 to 10 as a result. Just having that patience, waiting for the play. Early A aggression being denied. Likely to be more coming their way. Liquid's defensive aggression becoming predictable. I think a long time ago, but now being punished. The problem is, Fnatic have been dealing with the same issue that Liquid had in the first rounds. They've still got good ults to play with for this one. โรตัสเดี๋ยวกูแบนมึงพิมพ์อะไรเนี่ยด่าอะไรเนี่ยด่าใครเนี่ย Being sent through to ผมไม่รู้ว่ามึงอยู่ดีก็อะไรเนี่ย deal with Alpha yet, but he is sitting so much further back
shock dart clearing some of the utility, but that's all a ruse. And in the meantime, that B site is once again fairly open. TL เพิ่มตัวเองเป็นฮารอนจะพอได้ตังค์คืนไหมวะโอ้โหยากเลย Those players are heard stepping. There's another drop. เชียร์ดังๆตะโกนเยอะๆเดี๋ยวจะไม่ได้เชียร์แล้วโอ้โห No, we don't see the rotate just yet. It will be Wayne who has to do it all. Essentially, the smoke comes in too late. โอ้สโมกแม่งสุดจัดเลยวันนั้นนะแฟนมาจากไหนวะสวยสั้นเลย The battle lost before it began, and with Camo down, the resurgence of FNATIC is undeniable. Should be no surprise to see Nats here with that wall just fading moments ago. And even then, Alpha the site, so it doesn't matter. 11 for FNATIC. The lead is theirs, and at the nick of time, the sparks become a flame. Yeah, it seems whatever was said in that pause is working. Like holding for that early aggression down mid, constantly adapting the setup so that when Liquid get aggressive, they're not just dealing with the same player. There's different but also I think just the pressure on they've noticed now that okay, they've been gambling a lot on that A, having multiple players there, and then leaving Wayne, who I'll be honest, so far has been incredible, but this time was dealt with. The round before it was Camo who was dealt with, and once they get into those positions, that's where it becomes so much tougher for Liquid. แค่2ราว They'll take a pause of their own. อีกแค่2ราว This is the thing, we've witnessed it yesterday. It doesn't matter how close map 3 is when you're 2-0 up. If you lose, you lose. And then the momentum starts to switch. Then the doubts start to sink into the back of your minds. Talking moments ago about players like Purpo, players like Wayne, who haven't been to these global events, who haven't made it that far, who haven't had ไม่คุกกิ้งจัดอ่ะไม่คุกกิ้งจัดอ่ะ ทุกคนครับต้องอยู่รอดูเมกาแล้วนะครับจัสมันกำลังจะหาข้ออ้างไปดับเน็ตตัดง่วงนอนปวดท้องปวดหัวปวดตาหรือพูดง่ายๆคือมันกำลังจะบิดครับเครื่องหมายสี่เหลี่ยมไว้อะไรให้ฟานาติกข้าวไม่มีครับเฮียเขาสำตัว100ครับไม่มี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 ครับผมไม่มีครับ The timeout now ended. The timer ticking away once again for Team Liquid, an attempt to match things up. 20 different Both have faced 20 different Team Liquid players across 15 previous matches. What the fuck? Both เจอ player Liquid ไป20 คนนะครับใน15 รอบที่เจอมาแค่เขาสื่อว่าทีม Liquid เปลี่ยน player เยอะเหรอวะถ้าแมปจะไปดูเองไหมดูครับ5แมปก็ดูไม่5แมปก็ดูให้นำครับตอนนี้ลิควิดนำครับชา2-0ครับ Do we want to risk it in this round and maybe have 2 not perfect buys, or do we want to go with the low buy and maybe have to fight for OT? They gambled on B. It's understandable. The last couple of rounds have been late B hits, so they stack it early. This time FNATIC swap and directly hit A. They get themselves a space, and now they get the post as well. Now you've got convergence path, but considering no big investment from Liquid, you'd imagine they keep it. Now a player down, that has to be a certainty. Let's see Camo move towards heaven, but they will be diving in to take the space. เฮ้ยเดี๋ยวนะมันไม่โดนไอตัวหลังด้วยวะ At least, but Liquid man down, smoke now blooms. Spam's not good. They get close to the spike, but everybody's fallen and they can't get back up. 12-10 for FNATIC. They left it close. I started to doubt if we were going to see them show up today, but 2 chances to at least lock in a map. Yeah, we expected one of their. FNATIC! They've had to fight tooth and FNATIC! Now they see FNATIC! away from taking away the game after this pause. It's crazy. Come on. เอาแล้วมันบอก crazy อะไรไม่รู้ฟังไม่รู้เรื่อง Oh wow. This is the round that Liquid was saving for. The last was a mix by pieces missing. Those ultimates were kept, not expended. They knew they were fighting for OT, unless they pulled off miracles, as they have done. แต่เมื่อกี้เสียงตีไว้ไปคุ้มป่าวะแชทแต่ก็ได้ดาวแต่มันไม่ได้เอาฝึกป่ะ Quite happy to go direct into these sites, and after a few rounds of B, it's seeming like they might rinse and repeat the A site here. They should have seen the shock went high, but that trip is still up towards the right side. Getting anything from it will be difficult. Purpo, the only man close by. The drone is keeping him back and แท็บระวังแท็บนะ towards the side. That trip completely avoided. I say that as one gets caught, but no punishment. โอ้โซตูน่ากลัวดิสวัน Is Liquid's final stand. They'll put everything into it, throw it all at the wall and see what sticks. Crashies
stuck on site. Alpha by his side, but the drops one by one traded out from Liquid. เกิดเกี่ยอะไรขึ้นวะ 12 to 11 on the board. One more round in regulation for FNATIC. A fourth map and a chance to still take ไม่วอลมาเกี้ยว่ามันเป็นวอลสูตรเว้ยมันวอลให้เดินหรือเปล่าวะกูว่าใช่อ่ะมันเนี่ยแต่แม่งบ้าออกมาเนี่ยเน็ตอะมึงดูดิ Narrow margins to say the least. It definitely helped out getting that convergence path, the reveal, also giving up everybody at the end. He's scared of my sabla. Oh no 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 no. They had to dump everything. They have no alternative to play with in this next round. Okay, FNATIC used a couple of their own, but they definitely have more to play with going into the final round of regulation. And hey, they had a success on A, they had a failure on A, but they're looking to continue in that direction once again. The shock from Purpo didn't land. The second bounce wasn't on. So the drone clears so much space. Presence on the site now. FNATIC getting a little leg up thanks to a missed piece of utility. The site's already theirs. TP coming in as well from Wayne. This is Liquid. Oh, Buster. Oh my god, what a save. Already dropped them. Hold on. Liquid are fighting back. MIBR's got 3. And out of nowhere, the Hunter's Fury is all that stands for FNATIC. Crashies needs to pull out a play like we've never seen before. And with Wayne tucked in with a judge and a firing squad on the other side. Overtime on the horizon. And a new dawn with MIBR on 4. Liquid haven't given up hope yet. The 3-0 dream. ไม่มึงเห็นปะมึงเห็นการแก้เกมของ Liquid ปะราวแรกหลังไทม์เอาท์FNATICเล่นเร็ว Liquidรีเทคช้าราว2มันเปลี่ยนเลยFNATICเล่นเร็ว Liquidเล่นเร็วแล้วมันก็เล่นอย่างเงี้ย2ราวติดโดน2ราวติดโอ้โหไอ้เหี้ย Last time FNATIC lost a 3-0 was in oh my god แบ็กไซด์ไงมันรีเทคเร็วมากมันเอาเลยอะแบ็กไซด์อะเฮียมันเล่นดีเว้ยLiquidอะLiquidแก้หน้างานดีเว้ยโคตรดีอะโอ้โหแล้วFNATICไม่ได้แพ้3-0มาเป็น6ปีไม่กี่ปีวะ5ปีYeah, 28 and 18. It was Kayak though on the defense that found so much impact. A 12-3 start. The op maybe didn't find its rhythm in every round, but he just needs one to give FNATIC that leg. 4 ปีมันกี่วันนะ1,300 วันมีสตรีมมีการต้อนเลยไหมเขาต้อนเลยไหมกดแรงอะไรรออะ Just moments away from that 3-0, knocking on the door, and already this crack showing with Boaster down. This crack has become far too big to manage. Everything slipping into it. The hopes and dreams of FNATIC to break that curse. They might be ending here. Oh yeah, the legendary Liquid lower bracket runs. Something we've seen so many times. Alfie under pressure, he's stunned up. Let's go Liquid! Let's go Liquid! It's only going to be the one. Let's go Liquid! Camo, he's had a quiet game, but this attack ground would certainly belong to Liquid Day 1 เว้ย Liquid Day 1 เว้ย Escape away. Shock darts into the corner. Utility being sent in to deny. And a swing surely coming. The second Purpo has the contact. He doesn't even need the swing. Doesn't even need the helm. Nice shot from Crashies, but there's no more of that. Liquid 1 round away from 3-0ing FNATIC and taking themselves to Santiago. And in this round as well, the adaptations clear. That peak from Nats signifies they know your setup, brother. Alfie has had success there. We said how dangerous it's been in previous matchups. I'm 7, you still can't beat me! We saw it here as well, and then Nats waits for the flash. Once it pops, he swings, and the trade is there immediately. Very well handled. And if they get another something for FNATIC to consider. But now's not the time to think about that. The defense, that might have been the last time you get to play it. FNATIC have to fight for it. They have to earn another shot as Liquid stand on the precipice of a 3-0 Liquid ตั้งแต่เกิดครับผม Liquid ตั้งแต่เกิดครับ not seen for a long time. What is their decision? On both sides of the map, they've been able to get in.
They've been able to take space. They've been able to even get into a post plant, but those retakes, those fierce, fast retakes out from Liquid have been a nightmare. They've sent Crashies over towards this A side. The drone. We've seen this before. ไม่อยู่3คน Send อยู่ it 4 คนในไซ through. ต์ Shock darts to destroy. Purpo not calling for help though. He's seen nothing else. They've left 3 players into the back of this B site, waiting for the push to come in. In fact, a 4th now rotating over. FNATIC are walking straight into the trap. How much can Kayak do? It's nothing. Boast is there with the trade. Even on a stacked site, they're managing to hold on as JJaz is there with another. Spike planted. Not dead in the water just yet. Nats misses the shot to start as well. FNATIC might just have bought themselves that extra little bit of time. Another shot at a squad that has never 3-0'd them, never looked this dominant in a matchup. But oh my god. Wait, did it work? Let's go Liquid. Let's go Liquid. Let's go. Look to that defensive setup. I feel like we must see a change coming as Liquid last round, well, 2 rounds ago, seemed to have it all figured out. This was the perfect ไม่รู้อะทำอะไรได้กูทำหมดอะตอนเนี้ย 4 players on a site that FNATIC go walking into, and again it's solid work from a brilliant flash that probably should have got them the opener, but even then it's his fragging power that clears out the back of that site. ขอร้องล่ะ This time Althea is playing much further back. Let's go Liquid. That's Nats dealt with in the first few seconds. Yeah, a little taste of their own medicine there. The early aggression that Liquid have brought to every map so far. Well, now on the defense, FNATIC pull it out. Maybe when it's least expected, and as a result, a 5v4. The Camo has been able to pull back advantages, create so much space, but they are grouping up to deal with him. Nice work by Crashies to trade it out. Numbers still in favor of FNATIC, but no mistakes can be made here. These players on Liquid have already, even individually, won rounds like this, and now they're together. Great damage from Wayne. Starting to look spooky, and around FNATIC were favored, and Liquid somehow still have a fight in them. Crashies will be spotted. Operator on the retake, also not ideal, but might work out if they attempt to get aggressive. It's a big shot. Just taking over. Again, blink and you miss it. And Crashies is only on 42 HP. He's on. Purpo's coming in from behind. And he doesn't even know he's already lost. Surely Wayne will close it before he even gets backstabbed. And what was a solid start to the round still goes in Liquid's favor. Another chance to close. So heartbreaking for FNATIC if they let this slip. จุดสตรีมนี้ต่อแหละรออ่ะ They were 1 round away from making it to Santiago yesterday. They were 1 round away twice from closing this map out, from continuing the series, from keeping up the good fight. But now, again, they have to climb back. A team known for playing from behind. Well, they're behind in the map, behind in the series, and it looks like their look could be running out. 13-14 and a slow-paced attack, but the same for Liquid. We've not seen much from this defense in terms of aggression in this round, which is, it's scary if you're FNATIC. What are they up to now? Last time out, FNATIC walked right into the trap. They're leaving. A 3-player setup still remains on B, with Miniboo being that rotator, the spike. Set up, postured towards A. And I wonder if they're going to try and almost double down on last time. มันจะมีโอกาสไหมที่เราไปโอเวอร์ไทม์อีก1 รอบแล้วก็FNATICชนะมันมีโอกาสเท่าไหร่ครับแชทมันมีกี่เปอร์เซ็นต์ Liquid have just stopped moving. They've stopped over-rotating, and now Miniboo even starts going back in the other direction. It's the same again. They're going to walk into a stacked site with 4 players for the 2nd time in a row. Reveal just went up there deep in A main. Now it's going to be 5. Liquid know the hit's coming in. They've read it. FNATIC's playbook sometimes open. 30 seconds left. An open view of Team Liquid, but they've got the opening and another Kayak. You put numbers here, but that's มันมีโอกาส 100% for Kayak's practice. Purpo finds one, but it's done after 14-14. กูไม่ยอม FNATIC clinging on by their fingers.
fingertips. That is the second time they have walked into a FNATIC 4, almost 5. And come out almost looking easier than any other round. Like this was just utility being thrown. ตั้งนานมันไม่บุกอย่างนี้วะกูไม่เข้าใจไม่เข้าใจว่ะ Yeah, what the fuck, man? Alpha, Yeah, Alpha's expecting to have some late round impact, and there's nothing left to do. A good problem to have, especially at this stage of the game. FNATIC fighting again for that 4th map, for a chance at the reverse sweep, and it will be Liquid. Quickly moving to this side. มันมาแล้วมันเป็นคนบ้า What? What? กระโดดยิง At least trades out the first fight. Tool swing up. Wayne wanted to make a play, and now Alfie has taken over to look. เอาฟ้าอยู่ไปน้องเอาฟ้า It always feels like there's hope. Going for the drone, getting them at least a little bit of information. Both to take at a deeper angle, but left with a solo fight. That operator looking to get back in, and now all that remains is Miniboo. We've seen magical moments from him all the way through this map. But on 70 HP, this might just have to be the best of them. And he has to go moving. The second this tapped, it's not happening. For the first time in a while. Skibidi. Yeah. And they go on to the attack, which, hey, might as well just hit B again. It could be 3rd time lucky for them as well. The 3rd chance they've had to close out this map while Liquid have been offered many opportunities here recently in OT. It was 6 before, Liquid 12. Feels like a long time ago. I'm not chilling, bro. Yeah. This time I'm not chilling, bro. เอาไฟเยอะบอกกูไม่ยอมแล้วกูจะไม่ชิลแล้วโอ้ยจะคีย์บอร์ดสวยโอ้ยโอ้ยคีย์บอร์ดมึงเปิดจังวะอันเนี้ย Liquid won't be taking it chill either. A timeout called for them as now they face potentially a map 4. I'm almost wondering what they're going to say here, because in the last 2 defensive rounds they have perfectly read their opponent. They have got it bang on. They just lost every fight. Like, it's not even like you can go like, oh yeah, we had the misread or we made a misplay. We got wrecked by Kayak. Like, that was the last one. The round before it was Vekaj. So obviously, I'm guessing this is more of just a talk about maybe an idea, a change up that they can make in that setup on B. But also then it allows the time for the mind games on the other side. Do we make a change, or do we just keep going for that B side? ฝากกดไลค์ฝากกดติดตามกันหน่อยนะครับทุกคนนะช่วยกันนิดนึงนะยินดีต้อนรับทุกคนนะครับ want to look back to how Liquid started off the series. ฝากกดหน่อยฝากกดกันหน่อยนะ Don't fix it. Well, FNATIC have certainly shown their experience and the value of it here. Because of the lessons they've been taught in the past, they never give up. That attitude's gotten them far. And now, a reverse sweep needed to make it to Santiago, but it starts with this round here. It starts with this map for Team Liquid. They hope it ends here, but a big battle needed. And again, we're going to see this 3-man stack up towards B, but this time Liquid have doubled down. They brought the Cypher utility from A to B. And if this drone sees nobody, that could... มันเช็คไอ้เหี้ยมันบอกไม่เนียนไม่เนียน The thing is, don't think it's going to stop FNATIC. They've already got 2 players, but it's about timing. Look at the hesitation. Currently, the defensive side are running around in the spawn. They're going back and forth in case they've lost mid control. Maybe thinking this is fair, it's not can. It's an opener, but can it be turned by Miniboo? No, just the one this time. ป่าพอแล้วใจเย็นใจเย็น Needs to turn around to try and find them on the side, and the escape might not be there. He's made it back into the smoke, and now Nats has found another. Somehow, they once again find an advantage. Oh, Nats onto Alpha, and Wayne wrapping around. This one's done. Overtime, 15 to 15, and another required. How many OTs can we find here on Abyss? It seems endless with the back and forth. I have to say, crazy for Purpo to stand there with the arrow drawn. ไม่ทำไมมันไม่เคยล็อกเฮเว่นนะ Expect to see 2 players on the other side. The fact that Nats uses this round to step up, though, it's a statement from Team Liquid. Lowlands looking stressed. Let's call back to the end of the last map where he was giggling and saying, what are we doing? จะไปละเขาจนใกล้แล้วนะ Enjoy นาราตี้ Now it's certainly สู้ getting นะ a little bit. Yeah, Nats is not doing 360 shorty kills anymore.
But still, some of the stuff he does is just as ridiculous. While that was the first defensive round for either side, OT, all is forgotten. The rounds before mean nothing. The hero plays mean nothing. And the game starts once again. And just look at where Alfield's currently sat. Just in the spawn. Trying to get the right read on where their opponents are. แต่กูอยากรู้ทำไมแมปนี้มันชอบตึงตลอดเลยวะแชทมีใครคิดปะทำไมมันต้องเป็นแบบนี้วะ Same early battle as opponents found just moments ago, and well, his ability to escape has dissipated, but he's just left. He's just slowly backing off. There's a fight with Nats going down. Inside of mid, they've lost their flank protection. It's time to speed up, but right into the Vice setup, and it's nice and passive as well from Alpha. Like you said, Kayak instead the one to play off that utility. They said that there'd been trouble when it came to this setup. โอ้โหโหชื่อเปเปอร์เล็กเป็นติเฮเตอร์เฮ้ยไอคาโมเบาน้องขอบคุณสำหรับเมมเบอร์นะครับเปเปอร์เล็กเป็นติเฮเตอร์โอ้โหน้องทำไมเฮเตอร์อย่างเงี้ยน้อง With 20 seconds left on the clock, a spike down as well. ตลก20 วิเฮียมันจะเอาหรอ It has to be. He can't even take that refract. It would end the round on time alone. 16 to 15. Another shot. ขอบคุณสำหรับเมมเบอร์นะครับยินดีต้อนรับสู่โรตีแกงนะครับโอ้โห2,000 คิวคาโมขอบคุณคาโมนะครับทุกคน It puts them now at a round deficit, and the main takeaway for me is there were moments ago where we were looking at Alpha, so far and above sort of anyone in the server, but in OT, Kayak has just gone mad. Like the 3K entry into one of the sites. Yes, please, one more. The defensive hold there, as he said, One more. this is like the deadliest of duos on that FNATIC side have stepped up. The question is, can they close? That has been the problem so far. Either side have had their opportunities for Liquid. ไม่กล้าให้แดนขึ้นไปเลยสิเฮีย To that first Masters of the Year. แถมลึกด้วย It's the first of 3 maps needed in a monumental fight back, and they go back to the B site. It's where they've been successful, but they need Kayak to stay alive, and while Vekaj is gone. Oh, so is Boaster, so is Kayak. Falling like dominoes, Alpha and Crashies left behind the smokes. Way out of the play. Ooh. The big resurgence needed. Even that kill on the Nats unlikely to bring them anywhere closer. But without it, and the flank now known to be coming through, they are boxed in. They've got to come out swinging with no. โอ้โหแคทที่โอ้โหหมดแม็กเฮียหมดแม็ก You know what? Let's go again. Another overtime. These teams impossible to separate, but again, as these rounds go on for Liquid, it's like, well, we got 2 more. You know, we can still win this. We got 2 more to go, whatever. FNATIC, do or die. Every round has got to be burning through their late game energy. Bro, I just want this game to be finished. I don't care if we go third map. You dumb me. You don't care if you go third map. เฮ้ยทำไมโค้ชพูดอย่างนั้นน่ะเฮ้ยโค้ชบอกกูไม่สนแล้วว่าแบบนี้จะจบยังไงทำไมแบบ4กูก็ยอมให้มันจบเถอะ Absolutely none. Shot dart early. เฮ้ยโค้ชแปลกๆโค้ช Nice little bit of tickle. งั้นเดี๋ยวจัดให้นะครับแบบ4อ่ะ 3 players already here on A. 2 watching FNATIC's lurk as well. And while they're not going to push now, they're going to have to wait a moment with losing those abilities on the way in. Yeah, luckily I don't think Camo had put anything down. You saw him about to use his dash. Outlaw. He is literally Outlaw for this operator. Oh, goodness, Nats! The first was just to deal with a guy with no armor. The headshot. Well, that was the cherry on top of the cake. What the fuck? About FNATIC burning the midnight oil. The only shot that's landing is with a bow and arrow. Finally, that guy gets in there for 1. But Team Liquid and Nats with the outlaw. I can't believe they've gotten away with that, snuffing out the flames of FNATIC at 17 to 16. Match, series, and Santiago point for Liquid. This was crazy as well. Like just the reaction shot from Camo. But find me another man on planet Earth who plays Cypher. Don't pick me on me. Who you see him buy an outlaw in OT and push mid and you go, บอกว่าอย่าพลิกกูที่มิดอย่าพลิกกูที่มิดลูกพี่เน็ตบอกอย่าพลิกกูที่มิด Killing Alpha in response was just nuts. But again,
It is another moment where Liquid look to close. And that's where are we going again? It's one thing to look at the gall of Liquid, the defensive aggression that we saw, but that play right there underlines it. It's what Nats is known for. He's had to temper his aggression over time. People figured out how he likes to play, and we always said that would be his downfall. Once people realized, well, obviously he's always behind you, but he's reinvented himself again and again, and now as a leader, he's looking to keep up the streak of internationals. A strong start, but FNATIC not pulling any blows. This means as much to them as it does to Liquid, but it might not matter. A 3 versus 2. Camo writing some checks for himself on backside. And it looks like his aim can catch them in. Team Liquid 18 to 16. They have delivered a defeat to FNATIC that FNATIC have never. นะครับเฮียใครจะอยู่ก็อยู่ยึดแม่กูไปแล้วสัตว์เฮีย First fell into this lower bracket. I sat there looking at this squad going, well, not this time. There's no way. There's absolutely no damn way. This team runs it back 5 games in a row versus a new built super team versus a legendary FNATIC. Versus MIBR's brother and a bunch of players he's very used to, but they went through them. M8 มันต่างจาก FNC SVN TH ยังไงครับ กลุ่มแรกไปแข่งบนสนามอีกกลุ่มนั่งดูข้างสนามคุก100 บาทปลอบใจนะจัสพูดเล่นแคทเอางี้ที่เราคุยกันนะอะไรตลกขำๆกันจบแล้วแต่ว่าอันนี้นะไม่ด่าเพลเยอร์ไม่ไอ้นี่นะที่เราคุยกันไว้เนาะโอเคไหมโอเคไหมสนุกนะโอเคไหม This team improves and this team deserves their spot over at Masters. Well, it feels like the first time we've seen this many rookies, this many new faces going to the internationals, to the global stage. TMEA, BBL, and mates round out with some experience on Team Liquid, but still some new faces to that stage. Liquid with a dominant 3-0 best of 5. They take the final and the final ticket to Santiago with it. ยาวเลยไม่ยาวเลยดูเมกาต่อตี 5โอเคเดี๋ยวกดแรงรอโอเคไหมทุกคนโอเคไหมเนี่ยลูกพี่แนทโหดไปเว้ย A special moment for different reasons for players down on that stage. For the coaching staff, of course, this is a rebuild that had some risks about it. They made อันไหนฟังสัมภาษณ์ซิไหนดูซิเขาจะพูดอะไรวะ Still opted to bring in some youngsters, bring in players like Wayne, who we hadn't seen in the tier 1 before. Get MIBR after leaving a Heretics roster he'd been with for a couple of years and turn him into something new, evolving. จะไม่สบายหรอครับใช่ครับพี่จะแบบว่าไข้สูงครับไข้สูงไม่สบายครับ Tier 2 and rise him up to a man who finally makes อันนี้ใครอ่ะเดอร์เกอร์เหรอ You know, they kept a couple of pieces. And that's, of course, there was no doubt the ability of this man Camo back to his trusty duelist as well. เฮียกูนึกว่าเดอร์เกอร์จริงตอนแรกกูแบบฮะ Once again, this Liquid squad is heading to an international. กูไม่รู้เว้ยเฮียกูนึกว่าเดอร์เกอร์ขึ้นมาครับกูแบบฮะ Who is to doubt the players? Who is to doubt the coaches? Who is to doubt everybody behind the scenes? This team is made for international events, no matter who is in their path. That certainly seems to be the case. Team Liquid with an impressive and historic victory over rivals FNATIC. แค่3-0เลยเหรอวะกูไม่ได้ฝันอยู่ใช่ไหมทุกคนแบบมันไม่ใช่ว่าเดี๋ยวสไปร์มีต่ออีก1แมปอะไรอย่างงี้ใช่ไหมใช่ไหมรวยเฮ้ยรวยครับ Thank you, Tom and Mitch. Once again, the odds mean nothing in VCTMEA. Team Liquid are the third and last team that we're sending to Master Santiago. Congratulations, Wayne and Nat. First of all, you guys came back from so far. You know, you dropped in the lower bracket almost 2 weeks ago, and then you made the historical run. So I was wondering, you know,
how did you keep believing in the process, taking each game at a time, and managing to bring such an incredible performance today? I think we just believed, and from the experience last year, and personally for me, I mean, most of the people knows that I have a curse that I'm 1 year qualifying, one not, and yes. I actually decided this year to not be that year, and I wanted to prove the opposite, even though the start of the tournament wasn't the greatest for me, but at least the curse is broken. But for the team, I think everyone just believed after the game against Wolf that the game against Wolf, the games against Giants, when we start changing the stuff and they see the potential. And overall, I mean, there is no much point to just not believe in yourself and just doubt yourself and feel the fear, because there is no point of that. You win today, you lose tomorrow. It's a competition. Part of the game, right? Yeah, so you just any way you play, you work every day, and we just that's it. Wise words. No fear of losing, only grinding. And นะครับผมก็รู้สึกไงบ้างคะที่แบบว่ามาชนะวันนี้อยากรู้ว่า2 อาทิตย์ที่แล้วคุณแพ้มาอยู่ตกสายล่างแล้ววันนี้คุณมาอยู่ในจุดที่ไปมาสเตอร์มันเป็นไปได้ยังไงคะก็แค่เชื่อมั่นครับผมก็รู้สึกว่าพวกเราทุกคนนะครับเชื่อมั่นว่าเราสามารถทำได้แล้วก็โดยเฉพาะนะครับหลังจากเกมที่เราเจอวูฟกับใจเองนะครับเราเห็นความเปลี่ยนไปความแตกต่างนะครับก็นั่นแหละครับแค่เชื่อมั่นครับมันก็เป็นกีฬาวันนึงมันจะมีแพ้วันนึงจะมีชนะแต่ถ้ามึงเชื่อมั่นเนี่ยมึงก็ทำอะไรก็ได้ครับขอแค่เชื่อมั่นครับผมแล้วก็เชื่อมั่นมาเสมอครับ that gave you success today in Wayne. This has been incredible, right? 3 weeks ago, you were considered as a rookie. The team even played without you their first game, and now you're in Masters. So how did that journey feel? And do you have any advice you want to give maybe to rookies that may be very envious of your position right now? I think if I were to give advice to rookies, I think it's just to have some confidence in yourself and just do whatever you want. And the past few games, we changed a lot. Yeah. And I think now everyone is so comfortable. We're just playing our comfort agents, right? And we're just playing as a team, with confidence. And we're not letting the enemies play their game. Yeah. So yeah, that's why we wanted it. Be confident. รู้สึกไงบ้างคะที่เราเป็นรุกกี้ที่มาชนะแล้วได้ไปมาสเตอร์อยากฝากอะไรถึงรุกกี้คนอื่นบ้างไหมก็แค่มั่นใจครับถ้าเรามั่นใจเราก็จะเล่นถนัดเราเล่นถนัดเราก็จะเล่นดีนะครับดูเหมือนวันนี้นะที่ผ่านมาเราก็เริ่มเลือกโรลเลือกตัวละครที่เรารู้สึกว่าเรามั่นใจนะผมพอเราเล่นอย่างนั้นพอเราเล่นอย่างนั้นก็ทำให้เรามาถึงอยู่ในจุดนี้นะครับผมก็อยากฝากถึงรุกกี้ทุกคนว่าเล่นแบบมั่นใจเล่นในสไตล์ที่อยากเล่นนะครับผมTo have fun, right? That's the key, maybe to have success, fun. especially on Co-Road. You guys made us lots on the Co-Road comp. By the way, that was really fun. And Nat, I got to chat with Wayne earlier on this day, and he was speaking about your words. The speeches that you give at the beginning of the games and how important they are for him. That you kind of his mentor in some ways. So how has it been, being Wayne's? แม่งเหมือนพี่น้องเลยว่ะเฮียแบบพี่น้องจริงๆอ่ะ I mean, he's just an incredible teammate. He has incredible talent. He has incredible work ethics, I would say. And it's even though he came from the Tier 2 region, he came from the different region, and not Tier 2 region, sorry, from the Tier 2, from the Pacific, from another region, and a lot of players, when they come to Tier 1, they take it as granted, and I wouldn't say that's about Wayne, and even without trying to make him good or something, but that's true because there is a lot of people nowadays, they come and they think, oh, I'm in Tier 1 and I'm just not gonna do more. And I'm just gonna do what I do in Tier 2, and I think he's the opposite right now. He's working the most. He's trying to show himself, and I think that's how it's supposed to be. กับกูพูดจริงเกือบโดนจริงกูพูดเลยไอ้เหี้ยก็น้องเมย์นะผมเป็นเด็กที่น่ารักมากนะครับเป็นทีมเมทที่ดีแล้วก็เป็นเพลเยอร์ที่โปรเฟชชั่นอลมากๆนะครับแม้น้องเขาจะมาจากเทียร์2ก็ช่างและมาจากอีกภูมิภาคก็ช่างอ่ะแต่น้องเขาใส่สุดเสมอนะไม่ว่าจะการซ้อมในซ้อมหรือว่านอกซ้อมเนาะบางคนจะแบบมาจากเทียร์2แล้วขึ้นมาเทียร์1แล้วจะแบบทำเป็นเอ็กทำเป็นเก่งว่าเฮ้ยกูอยู่เทียร์1แล้วกูไม่ต้องทำอะไรแล้วแต่ว่าน้องคนนี้ไม่นะครับเขาขยันมันเพียรนะครับผมซ้อมเต็มที่ใส่เต็มร้อยนะครับเราชอบเรื่องนี้เกี่ยวกับน้องนะครับmentality, right? Not taking things for granted. And my last question is going to be about, there's one more game going on in VCT NA tonight, which is going to be NRG versus MIBR. I want to have your prediction. Who will be the last team to win in Santiago, boys?
I mean, it's Gio Keiko is playing. Right. So, That's why I'm asking you the question. I cannot say anything else, right? I mean, I think NRG. NRG. You agree with him? I think NRG, yeah. NRG, and you're going to be rooting for them even though Keiko is playing with them? I want to play against them. Oh, you want to play? He wants to prove Keiko that he wasn't the best. Right. Oh! Of course, if whoa! Thank you so much for joining me. Congratulations again, and I'm sure you will make us very proud in Santiago. But before calling it a day, Can I make a picture with a trophy? Do you want to get a picture? Can we get a picture with a trophy with him together? Yes, of course. โอ้ W อ่ะลุงแนนไม่ Is anyone making a picture? Maybe people in the crowd. ลุงแนนมันพ่อเลยอ่ะ I think the guy already finished his work. You're gonna get a picture anyway. พ่อเลยว่ะไอ้เหี้ย Call it a day. Let's toss it back to Ginny for our draw show for stage 1. ลูกถ่ายรูปกับถ้วยไหมลูกมานี่เร็วนี่ถ่ายรูปเร็วถ่ายรูปกับถ้วยเร็วลูกไอ้เย้ย Welcome everyone to the VCT สัตว์ ต่อไปจัดดูเมกาไม่ดูครับจัดเชียร์ NRG ครับผม So I'm joined with Junkert from Riot ฮากิโก้ไม่ได้ไปอ่ะโอ้โหแล้วปรับดูเนี่ยโอเคไม่เลี้ยแล้วนะจบแล้วนะสนุกนะ Actually pretty simple. The 12 teams will be drawn into 2 โอ้โห groups. เฮีย3-0เลยเหรอวะเฮีย Teams are seeded based on their kickoff final standings. They're Okay. then going to be split into 6 seeding tiers from 11, 12 up to first and second. Quality เอาแป๊บนึงนะขอดูไอ้นี่ก่อนนะทุกคน Omega. ว่าใครอยู่กับใครอยู่กลุ่มอะไรอ่ะแป๊บนึง 50-50 chance anyway. FNATIC and Liquid are going to be in pool number 5. แค่หุบปากแล้วนั่งเชียร์ก็พอนะไอ้ถั่วตอนทีมไทยอะไม่ว่าจะเกมไหนก็ตาม โง่ Joining Group กว่าจะปรับ Alpha. โดเนทไอวัวคู่หวยปลอมีเกมผีคนไทยออกใหม่นะบาง เก เล่ มไหน นฟรีจากผู้สร้างในไบรท์คืนหลอนซ่อนถั่ว ไอ้ซ่อนทาง ขึ้นหลังท่อนถั่ว Pool 6. BBL and Gentlemen, the top seeds of VCT EMEA kickoff. โหอัลฟาคือเฮียอะไรเนี่ย Group Alpha. Oh, I think I saw. Yes, it's Gentlemen. โอ้โหเวท PBL And that leaves BBL, our final team in Group Omega, alongside FNATIC, Vitality. โห BBL FNATIC with Giant X โอเคน่ากลัวอยู่เนี่ย Pacific, and Group Alpha is going to be ดู Gentlemen, เอเนไม่จัดดูครับดู Heretics, Navi, แค่สายนี่เดือดจังว่านาวีเฮเลติกลิควิด M8 and KC, as well as Foot Esports. Thank you so much, Jankert, for making this possible. And thank you everybody else as well for joining us during kickoff. Let us know what you think about the groups that we have for stage 1 of VCT. ไม่กูตอนแรกกูพอดไว้ไงมันไม่ได้จับเร็ว You support our teams. เทียบมันโหด potential มันสูงอ่ะ เวรกรรมตามทันคือผลของการกระทำที่ย้อนกลับมาส่งผลต่อผู้กระทำในภายหลัง อย่างหลีกเลี่ยงไม่ได้สั้นๆแบบบ้านเลยทำอะไรไว้สุดท้ายจะย้อนกลับมาหาตัวเองอีว่าแต่จัสตินนะเชียร์ทีมไหนโดนหมด อีกอย่างเลิกเชียร์ NRG กลัวตามไปอีกท่ง ไม่มึงคิดว่าปีนี้มันไม่ใช่ปีส้มหรือเปล่าเอามึงคิดดูดิอันนี้แบ่งกลุ่มแล้วแบ่งกลุ่มสเตจ 1ครับสเตจ 1คิดว่าอินเตอร์สุดท้ายอินเดียไม่ว่าจะหลบไปอยู่ไหนสุดท้ายก็บังอยู่ดี ครับผมDLR ล่มกว่าน่าล่มว่ะจัสว่าปาโบทจะรีไทยไหมแต่นึกภาพ FNC ไม่มีปาไม่ออกจริง จริงแต่กูเดาว่าปีท้ายครับกูเดาว่าปีท้ายต้องแพ้น้ำเงินไม่ได้มีแค่ที่ไทยใช่ไหมจัส ใช่ครับแม่งกูว่าปีนี้แม่งไม่ใช่ว่ะเพื่อนกูพูดจริงว่าปีนี้แม่งไม่ใช่ว่ะจัสมีเทคนิคท่องสูตรคูณมาสอน30เป็น FNC 32เป็น FNC สูตรนี้ทำให้จำเลขได้แม่นขึ้นนะจัสลองเอาไปใช้ดูแล้วดูเพื่อนกูทำดิไอ้เหี้ยใครเพื่อนมึงเนี่ยแบนแม่งดีไอ้เหี้ยนั่นน่ะที่มาส่งอ่ะแชทเราไปเล่นวาโลรอไหมระหว่างรออ่ะสีมงคลประจำปีน้ำเงินดำขาวทองเขียวสีที่ควรระวังใช้เพียงเล็กน้อยแดงสดส้มสดชมพูสดม่วงจัดโอ้โห
หส้มทองT O T H O N G ทองอันแชทดิสหน่อยไหนวะเดี๋ยวแป๊บนึงขอเช็คสกอร์ได้ไหม BLR ชื่อยังเว็บเด้ง3-0ครับเฮียโอ้โหเน็ตมึงไงเจียวจริงปะวะมาฝ่ามาเดี๋ยวสตรีมยาวเลยโอ้แต่เกมคลายสมองแต่ดูแข่งอะไรอย่างได้วาโลนะเฮ้ยโทษนะครับกูอะไรอันนี้ใครเนี่ยอันนี้ไม่ใช่กูนะอันนี้ไม่ใช่กูนะอันนี้ใครกูขอเช็ดไก่หน่อยเหรอมันชั่วโมงครึ่งเองเดี๋ยวกลับมามันก็อเมริกาแล้วครับแฟนลิควิดครับครับผมแฟนลิควิดครับโอ้โหอันนี้ใครเนี่ยใครขโมยชื่อกูฮะนี่เหรอเชื่อกูยังมินิบูสอนเชิงคาจอกกล้าชักโบสเตอร์วิลเลนอาร์ว่าตอนนี้คือโบสเตอร์ชิวอาร์แล้ววะกูอยากจะปล่อยพลังว่ะรอดูอเมริกานะครับทุกคนนะครับรอดูอเมริกานะครับชั่วโมงเดียวอเมริกาต่อยิงกันไม่บอกอาสืบถั่วกระสุนดับเครื่องชนพลังไฟแห่งการดับเครื่องชนขอส่งให้ FNC เป็นไงได้ผลไหมทั้งเมื่อวานกับวันนี้จากรีบอร์นผู้ดูแลครอบครัวถั่วแฟมิลี่เฮียขอไปนอนก่อนนะจัสเชียร์ทีมไหนก็ชนะ M8TL อีกทีมก็ MIBR ละกันเนื้อ#ส่วนจัสมีรวย#อาบังวาโลมันคือกูเป็นนักเจิมขนาดนั้นเลยเหรอแชทกูเป็นนักเจิมขนาดนั้นเลยเหรอ FNC ไม่ไหวกับโบ5จริงเหรอวะจัสแต่มาสเตอร์โตเกียวกับล็อกอินก็เคยทำได้มาแล้วมันเกิดจากอะไรมันต้นปีเปลี่ยนแปลงคอนออกเข้าใจไหมhttps://www.twit.tv/just420/clip/bamblinggorible/pitontinifes-bu5 โชปู 9pm โชปูด้วยเนี่ยสัตว์กูกำลังจะ move on แม่งพากูไปที่เดิมนะครับกูกำลังจะ move on พากูไปที่เดิมขอบคุณนะน่าจะพอเคยได้ถ้วยมาแล้วเลยไม่มีแรงจูงใจมากพอโอ้โหดูมันสู้กันแทบตายสัตว์โบ5-2 วันติดมันมีอยู่แล้วครับนะแค่มันมีใจอยู่แล้วครับ แต่แค่ไปไม่ถึงดิเฮียคน5ไหมหรอคน5หรือโซโล่ดีวะกูอยากเป็นเลื้อนคนในแรงอ่ะขออนุญาตโซโล่ครับขออนุญาตโซโล่เอาแต้มหน่อยบวกกันบวก18บวก20บาทเซ็นได้3แล้วจะอิ่ม1แล้วขออนุญาตเถอะมากูจะไปเลี้ยงคนในแรง
ทำกูดีนะจานฟันดีกับแชทกูดีนะใครเป็นน้องกูในนะกูพูดแบบไม่อคตินะกูว่าถึงเวลาที่ป่าต้องพักแล้วว่าไปเป็นโค้ชก็ได้แต่ไม่ใช่ผู้เล่นเอมป่ากูว่าไม่ไหวกับสมัยนี้แล้วว่าหา IGL คนอื่นมาดีกว่าที่ยิงได้ดีกว่าอ่ะแต่ที่ยิงไม่ได้อาจจะเพราะเหนื่อยด้วยโบแค่2 วันเลยอ่ะไอ้เกียบแบบ ไม่เป็นไรนะจัสยังเหลือทารอนอยู่เชียร์ต่อทารอนอะไรทารอนมายังไงแต่พรุ่งนี้สอบแต่ชิวกูผ่านคะแนนผ่านละคะแนนผ่านก็สอบคือไงอ่ะเป็นไงอย่างที่พูดไว้กูทำบูสเตอร์หน้าเจือนทุกเมฟสงสัยทำไมยังเล่นวาโลอีกไม่สุดจริงไอ้ที่ไอ้คำพูดนะเพิ่งสุดจริงมาแอดกินนี่ไหมกินผัดไทยไหมผัดไทยไหมกูได้น้องใครเป็นน้องฟันดีนะแอดตามไหมมึงเล่นตัวพี่แนทรอเฮียอะไรอ่ะเฮ้ยเดี๋ยวสัตว์รูปเฮียอะไรเนี่ยอุ้ยไม่ก็รูปตอนเด็กกูมาดีโอ้ยมากูเล่นแบบนี้เน็ตเฮียเมื่อเช้าเจสันบวก 4-3 หรอใช่ครับไม่โหดจัดอ่ะไม่เท้าอ่ะจบเกมอ่ะนี่นอนแล้วกูแนบบูเวลไม่ดูนี่เหรอไม่กล้าเหรอจัสกดเจอนะแต่สัญญาจะไม่สไนมังคืออะไรแล้วทำไมต้องมังเป็นพาหรอมังอ่ะมันจริงๆนะกูได้นะครับซีจัสกูมาจากอนาคต FNC จะชนะแล้วไปแมป4อนาคตไหนวะกูให้หมดทุกทีมรีแมตช์กับกูนอกรอบได้ไม่ไหวกับกูสักตัวดอกจันขนาดกูยังไม่ไหวกับตัวเอง Yes ป่าโมด This goes here This is a nice spot That goes there พวกปีนี้ไม่ใช่ปีส้มจริงเว้ยเข้าใจนะ FNC ไม่มีโบสก็เหมือนทารอนไม่มีพี่ทีมตอนพี่ทีมไปเป็นโค้ชก็มีคนอยากให้กลับมาเล่น55กูว่ามันประมาณนั้นอ่ะเฮ้ยบีอ่ะสัตว์บีเฮียแล้วไงแฮทมันไม่เอากูเลยเหรอไหนวะ Spike planted. Cage triggered. Enemy spotted. Enemies เฮ้ยกูใส่วางไม่ได้หรออีเฮียกูก็ว่าทำไมโอ้โหคุยอะแม่งเสียงไม่ยังหลอดนะมันยิงจากข้างหลังกูแต่มันอยู่ข้างหน้ากูแบบที่อะไรวะกูงงจัดอะเมื่อกี้กูแบบฮะแบบนี้คุ้นๆอ่ะเหมือนทีมอะไรแพ้เลยโหเดี๋ยวคนไม่แพ้อ่ะไม่พูดนะว่าทีมอะไรอ่ะโอ้โหคือมึงจะเอาใช่คือมึงจะเอาใช่คือมึงเอาใช่ไหมมึงเอาใช่ไหมเฮ้ยไม่เอามาบูลลี่กูว่ะเอางี้เราเป็นพันธมิตรกันได้ไหม This goes here พี่พับเพื่อไทยเหรอประจับมือสีส้มกูไม่อยากเล่นแล้วอ่ะพี่อ่ะส้มไม่มีทางชนะน้ำเงินพวกพี่ล้อมไว้หมดทุกทางคุยเอ้ย Anyone watch VCT EMEA ว่าไม่ใช่ละไอ้ตัวว่าเฮียเนี่ยไม่กดดักกูอ่ะSpike down A. เดี๋ยวได้ไปไหนวะสัตว์เดี๋ยวได้นำมิน
enemy บี remaining. รัดบีโบ Spike down บี A. เฮียกูกลัว 30 seconds left. กูสิงวิญญาณละพี่แนทไว้อยู่มาไอสัตว์กูไม่กลัวใครทั้งนั้นอะมาเถอะยิบแม่มามึงกับกูอะมาไอเจ็ดมึงกับกูอะมาแมวกูกลัว เฮ้ยเน็ต เฮ้ยอย่าเฮ้ย เน็ตคืออะไรพี่เฮ้ยเน็ต ไม่ดูสตรีมกูเฮ้ยมันดูสตรีมกูไอ้เหี้ยเฮ้ นี่เหมือน ย ทีมที่แพ้เลยน่ะใช่เลย They demand a fight. Who are we to disobey? ทีมนี้ก็อัมปีกว่ะพี่ จัสเดี๋ยวสอนเล่นไซเฟอร์นะเป็นซื้อเอาลอยยิง2 ตัวแล้วพิมบอกว่าอย่าพีคมิดกับ กูจะส่งชื่อพวกแม่งไปให้หมดเลยเฮียให้ไลออดอะฟัดนายดาวครับeveryone nice one That goes there. Wow, this is a nice spot. Hey Soba, you watch VCT bro? Yeah, You watch EMEA bro? yeah. Who you cheer for bro? FNATIC, bro, all the way. Crisis, bro. Fucking we โอ้ lose นุ๊ bro. กเนติกโลดทีมดิควิด โอ้โหไอ้เหี้ยเฮ้ยบี Caught one. ไม่มีสมองเลย They found my wire. Camera Spike taken out. planted. แค่ close Enemy spotted. โอ้โหไม่กูเม็ดเดียวเลยวะ ประกาศสำหรับแฟนๆไม่ต้องเสียใจไปครับข่าวหลุดมาแล้วเฟนาติกจะกลับมาอีกครั้งในอเวนเจอดูมเดย์ครับแล้วเฟนาติกจะกลับมาอีกครั้งในอเวนเจอดูมเดย์ ลาวแล อยากดักจัดบ้างตอนนี้อยู่โกรอก่อนนะ ขอร้องอ่ะอย่าดักกูเลยเถอะครับกูไม่เข้าใจดักกันทำไมขอร้องอ่ะอย่าดักกันเลยเถอะวันนี้ให้ใครจัด NRG เจ็บปวดนะเกมก็ล้อเพื่อนก็ล้อไอ้เหี้ยมึงล้อกูหมดอ่ะตอนเนี้ยเฮ้ยแท็บตรงไหนวะแชท Yes, this should do. This goes here. That goes there. Here. วันบี โดนบิดอย่างเงี้ยเหรอ โดนบี บีมาตก Cage triggered. My ultimate is ready. Cage, I found my wire. Found you. แฟด เหี้ยเฮ้ยคิดทำตัวบ่อไม่สัตว์ Spike planted. Enemy spotted B. Target down. Sorted. One enemy Really remaining. killed. Where is everyone hiding? Last player โอ้โห standing. ไว้แล้วปะกว่าไปแล้วเฮ้ยแล้วกูเล่นแบบแนทปะวะเมื่อกี้เอ็นทีแต่กูงงทำไมไม่มีคนเชียร์พี่ปาร์ตกูเลยเหรอ It's just good crime. คือกูอยากเชียร์พี่ปาร์ตนะแต่เมื่อวานโดนไป3-0แล้วกูว่ากู NRG ดีกว่าว่ะนายพีเองเอาสมองมันหายอ่ะไม่รู้ว่าอยู่ตรงไหนอ่ะ NRG สีอะไรสีส้มนึกว่าแนทที่ไหนได้หนู ป่าโบดแขวนเมาส์เลยไหมจัส โอ้ยอย่าพึ่งเลยเธอเอาจริงกูก็อยากดูป่าโบอยู่ว่ะ The hunt begins. กูพูดจริงนะฉันเห็นบอลแล้วเฮ้ยยังไงเดี๋ยวเจอส้มแพ้น้ำเงินอีกทีมนะว่ะเฮียแม่งทำไมมันส้มน้ำเงินทุกวันเลยวะไม่เข้าใจ They go back. They go back. แต่เชียร์จริงหรอเชียร์NRGเพราะมึงเลยเพราะกูเพราะกูเอาเข้าไปหาที่ไหนไม่ลงมาลงกูเราทีมเดียวกันอย่าลืมสิเฮ้ย
เชียร์อะไรก็ไม่ขึ้น เล่นเหมือนแนทเลยแนทเกต เด็ดฮะเพื่อนเซฟพี่ปาร์ตกดออฟคืออะไรอ่ะจัดแผนหรอรออะไรล่ะมีใครดูมีให้กูใช่ไหมมีโอเค MIBR ชนะแน่นอน3-0เหรอกูเป็นนักเก็ตอะกูอยากกินนะตอนเนี้ยมิดไม่มีคนดูระวังนะ ป่าบูนรอทัวร์ลอนดอนก่อนบ้านโอ้ยโอ้ถ้าป่าบูนไม่ได้เป็นลอนดอนนะเอ้ยบี My eyes are down. ไม่มีแต่มองครับพี่30 seconds left. Cage triggered. They found my wire. They found my wire. My eyes are better than. โอ้วันไซด์วันมิดแล้วเมื่อกี้มันป่าเน็ตป่ะ Spike planted. คิวโซว่าอินไซด์ โอริโซวาไซด์อ่ะเฮ้ยเมน One enemy remaining. ไซด์ Last player standing. Clutch. อูเน็ตแล้วเนี่ย My quiver is never full. เป็นทีแมน Close, you need to play mid close. You're not ทำไมจัดจะไม่จ่องตัวแต่นั้นเลยจะนูบพาแฟนติกมาแพ้เพราะกูอีกวิ่งไป2คือกูต้องยิง4แบบพี่เน็ตใช่ไหมกูต้องยิง4ตัวใช่ไหมแชทอุ้ย Wait bro good bro trust me bro this trap oh my god That goes there. I'm about to cook บี They found my wire. Camera taken out. Cage triggered. Careful, cage triggered. Oh my god golden trip bro They found no my cap wire. chat Last Oh my god golden trip bro Zucko better watch their backs. กูไปเซตเออะไรเฮียกูเล่นทีวีดีกว่าว่ะครับลัคกี้มึงยิงน้อยกูยิงไป2ตัวบอกกูยิงน้อย Oh, this is a nice spot. This goes ปลุกใจ here. เพื่อนหน่อยกูปลุกเป็นป่าเน็ตเลยดีป่าวะ Yes, this should do. Oh, this is a nice Oh we got this you guys easy bro let's go ผมฟังภาษาอังกฤษไม่รู้เรื่อง ไอ้นาฮีเอ้ย โอ้นายวันแมนเดี๋ยวกูบอกจิกูเลี้ยนจัดอะตอนนี้ไอ้เฮียเฮ้ยแคโรทีดอะตัวเดียวปะ ตัวเดียว เฮ้ยพุช พิชิมิด เราฆ่าตัวหนึ่งไหนเอเมนเหรอ เอเมนเดี๋ยวบอกว่า ไหลมาที Where is everyone hiding? Spike down B. จะลงมาแล้ว 30 seconds left. Spike planted. Last player โอ้โห standing. แม่งเอ้ยจีสติงแม่งแนทปะวะเฮียสวัสดีครับมาใหม่ครับโคทอแมน Aye, where to? พี่จ๊าดูแข่งอาเรนโบซิกไหมไม่ได้ดูครับ NT bro NT โซบ้าคัมดาว winnable โอเค bro say with me bro winnable bro แม่งไม่พูดอีก you know FNATIC come back bro no yeah map 4 Yesterday no bro. no 3
3-0 FNATIC คัมแบ็กอีซี่แมน Sound A1 คุณบีกำลัง5 ชิมครับเฮ้ยต้องไปดันมิดว่ะกูพูดจริง แค่ชุด ไอ้ยังมันข้างหรือกูข้างวะเฮ้ยไซเฟอร์วันที Spike planted. แล้วดู MIBR ไม่ดูครับนอนดีกว่าปักบอลนั้นเจแปนคุณเล่นนะครับ Player standing. Flawless. กูเดินมิดเองไอ้เหี้ยเดี๋ยวกันเดี๋ยวกูทำเกมเองทุกคนดูนะ I don't care if there are 5 of them or 50 of them. Let's go. Yes, this should do. Oh, this is a nice spot. This goes here. That goes there. มาไอ้วอมบินเบอร์He don't let me want me bro 3 men ไม่แล้วโซว่าเวทวายโซว่าได้วะโซว่าวายพุชชิโบ Yeah I don't know bro ไอ้โซว่ากูไปตายตรงนี้เฮ้ยสวย เจดิน One enemy remaining. เฮ้ย Spike down A. ไซด์โอ้ยขอร้องเอาไหนเขาไม่เป็นเพื่อนกูถามกูพยายามเป็นไอเจลที่ดีกูอยากรู้ความคิดเห็นของเพื่อนไงเพื่อเขาทำอะไรที่แบบเราคิดไม่ถึงอ่ะใช่ไหมอันไหนก็รวยแล้วไอ้ครบดับมา My thanks. ฟอร์มตัวว่าตอนนี้เหมือนทีมที่เชียร์โหเฮีย086เบอร์โทรนั้นนะครับ This is a nice spot. MTN winnable let's go bro winnable bro let's go bro That goes there. This goes here. ไว้ no ไม่ไหวโอเค ไวสโมกเฮ้ยแม่งเฮ้ยเล่นเหมือนFNATICเลยเนี่ยกลับไปตีบีน่ะเฮีย Here. แคมินะโซว่าซัฟเฟอร์เมน Deploying drone. เฮ้ยมาซูนไหนวะแชทอันเนี้ย คาฟูบีอะ บี smoking B no smoke but not in ว่ะเฮ้ยแบบ in ไหนอะคอนวัน Found you. Cage triggered. They found my wire. Cage triggered. คิวครบ 30 seconds left. One mid One enemy วัน remaining. นี่พี่ เด็ด I got one guy กูยิงมาไอ้จำไม่ตามใหม่เงียบทำไมกูกำลังคิดอยู่ไงว่าต้องทำอะไรเนี่ยกูกำลังสั่งโดยแบบปล่อยพลังขึ้นเคสมีรูไหมเมื่อกี้มันตั้งใจมีรูจะได้จากข้างบนมาดูได้มีว่าไงครับชมโซโอ้ยโซว่า let's go bro I drop sorry man let's go โซว่า Let's go bro This is a nice spot. Yes, this should do. ไอ้เหี้ย ทำอะไรกวนเหลงชนหมัดเพื่อนหน่อยเหรอชนหมัดเรากลัวโซว่าตอนแรกกูนึกว่าไม่ใช่คนไทยนะแต่ตอนนี้กูเริ่มคิดว่าคนไทยละ รอนยังไง Nowhere to run. โอ้น่าฟาดเอไอ้สวรรค์ คอมเมน ไอ้ไซเฟอร์อยู่ไหนฝักมันนี่ดิเฮีย โอ้ย ตัวไซ วอลไซด์เหรอ เซฟเฟอร์แมน บดเด
เว้ยจะดูลายเน็ตเลยดิเอ้ยมันรู้ฮิโนมีอะไรกิ้งเหรอ One enemy remaining. ไซเฟอร์ดิบโบ I hate Ui. visiting on the Ui, net. My ultimate. Yeah, man. อุ้ยบอเตอร์ Last round ฮะ before the ยับ switch. แมน I don't care how you do Yup, it. Just man. spend all your ยับแม money น on โอ้โห it. แม่บอกยับอีเหี้ย โซว่าอยู่คนไทย Wait No, I'm not Thai, bro. you're Thai No. what the fuck you can say so what you can say JJaz This goes here. Oh, this is my spot. JJaz ยับแมน Yup, That man. goes there. แมน Yoru yup,พี่ว่า man. โอ้ โอ้ นี่ no มันคน no ไทยปะวะ ไอเลิฟแม่ ไอ้บีจนมีว่าไงครับ Ready recon, bro. Cage trigger. They found my wire. แฟดเอาสโมกแฟดเฮ้ยโอ้ยเอามันขวาแล้วเหรอ F1, เป็นมันคุมดีน่ะ Dead. เฮ้ยฮัลโหลตำรวจครับ Spike planted. One enemy remaining. nice one man ไอเชี่ยโซว่าไอเชี่ยโซว่า มันคนที่ไหนวะกูไม่เข้าใจจริงมันหมด Yeah, so good, bro. เฮ้ย เนี่ย No charges. บทแรงไรละเซนที่3ครับ Switching sides. มาโอเคกูสั่งแผนบุกนะกูสั่งแผนบุกโอเคป่ะโอเคไอสั่งแผนโอเคบร I call โอ้ โอเคทัดมี Yes. you guy for กิมมี่บอมกิมมี่บอม you guy for fake B bro ไอ fake A bro Okay, I drone nih. yeah fake โอเคบอเตอร์ Yeah, you need me to recon early. and don't bro recon B bro running Oh shit. on my ping ไม่บอมไม่ล่วงครับไอเนี่ยแห่งกี่โมงตี 5 Sniper here. สเฟย จะช่วยพูดให้แฟนกูฟังทีว่าสกินฟรีลูดมีผลต่อการยิงยังไงแฟนกูจะได้อนุญาต โอ้โหสกินนี้นะครับซื้อมารอบเดียวคุ้มจบนะครับผม บอก One A, bro. คือเราสามารถใช้สกินนี้นะครับขึ้นแรงได้แบบชิวๆเลยครับผมนะครับก็มันต้องมีครับของนี้มันต้องมีคัมบีเราด้วยวันบี80โซว่าเชอริฟ B. โอ้ยโลโซว่าโลทำไมมันเชอริฟวะโซว่าสวยอีสโมกแล้วแผนกูตึงจัดอ่ะเฮ้ยอย่าโยน Yeah, happen. ไซเฟอร์โดนโน้เฮ้ยบดวันเฮเว่นวันซีที 50 separate One enemy remaining. เหี้ยคม yeah the Last player standing. Fake teleport. มันฮีโนนะมันรู้นะ Oh, nice try, bro. My bad. ว้าวไวไฟติ้งทูวีวันโอ้โหทำไรเขาก็แรงงานนี่ Clutch. ไม่เมื่อกี้คือกูพลาดเหรอแชทกดจะไม่ยิงไป17 ตัวเลยเหรอวะสัตว์เปิดคลิปไปมาตีให้ดูเลยเหรอขอเอ็มรูทีนจัดหน่อยจะไม่มีเอ็มรูทีนครับไม่มีแล้วไม่ได้ทำละโซโล่เหรอวะใช่เอาแรงไต่แรง แล้วเอารอไหมยิงมิดอ่ะ โอ้ยูบายมี Need a drop. มาทัดมีเฮ้ยโซว่ากิมมี่โซว่าทัดมีเอาบอมมาด้วย เชี่ยเอาดีแชทเฮ้ยโนวันมิดแมน
เฮ้ยไอ้โคพิกเอกลัวไม่เองหันกันเนี่ยเราก็บอกเนี้ยสวย Last player standing. Spike down A. มันไม่พิกมิดอ่ะ Bro, tell me how to go, bro. I don't know what to do. No, he don't pick mid, man. They don't pick mid at all, bro. รัดบีนะรัดบีคำรัดบี Okay. Let's go state 1 bro. I believe bro state 1 we gonna try bro. เฮ้ยมันเป็นกล้องหนึ่งที่กูเรียนมา Where are you เฮ้ยมันติดตรงไหนวะฮะไม่ได้แรงแล้วแต่หลับไว้คืออะไรทวนมีเฮ้ยวันเฮเว่นหน่อยสัตว์ทูเดย์เฮ้ยโอ้เฮียโอ้โดนลิทิกชูจัดอ่ะเนี่ยหัวหน้าทัพสั่งแผนหน่อยพี่โอเควีทูเดมเฮียเล็บคิกทูเดมบลีดหน้าไม่ยิ้มแล้วเนี่ยโอ้599ไอ้เฮียกูทำไงอ่ะดีฟอร์ไปไม่มันกล้องตรงนี้ยังไงวะทำไมกูเห็นในแข้งมันทำได้วะอ๋อนี่หรออ๋อนี่ไงโอ้เป็นตรงนู้นหรือ9 โมงจะทันดูไหมถ้ามันจบ 3-0 ก็ไม่ทันวะวันไม่เดอแต่วันมีครบมิดโดนบีเมนส่วนบีทูมิดเฮ้ยเดี๋ยวนะสติงเกอร์เลยเหรอวะเฮ้ยเหมือนsomeone ping. Only one someone side. Okay, come here. ลงแล้วจะพูดพี่โอ้ยเฮ้ยในเว้นลงไม่รู้ชิวป่ะนะช่วยNRGแก้ MIBR ได้ไหมต้องถามว่าMIBR แก้NRGได้หรือเปล่าคอมมิวนิสต์จัดอะ30 seconds left ไม่รู้ว่ะ Plant the spike เจ้ารู้สึกว่า NRG ของเยอะแบบอะไรแผ่นมันเยอะกว่าว่ะแก้ได้เหมือนที่ Liquid แค่ FNATIC ได้Get out of my way Last player standing เฮ้ยไทม์เอาท์เฮ้ยไทม์เอาท์ไม่ควรมีไทม์เอาท์นะเว้ยในวันโลเอาจริงเอามาคุยแผนหน่อยท็อกแผนหรือคำทำเอาโอ้โหเยอะตาลินเดอร์เอางี้โอเคโยรูแอนโซว่าฟิกบีโอเคเจ็ดยูโกบีyou go come A with me you look go B fake B yeah you รอเฮ้ยครบเพลย์มิดอยู่สมกอะไร B1 ลูกอ่ะแจ้
JJaz แปลสัมภาษณ์ได้ไหมโอ้โห แพทสัมภาษณ์เลยนะRQ ได้ครับทำไมวะไอ้เหี้ยนายวัน no ฮะ โอ้ยเหี้ยมันยืนรอกันเลยเหรอวะตัวเดียวเอาเลยก็ได้หน้าเดินเขาได้โอ้ไซเฟอร์เฮีย เฮ้ยใช่ไหมนี่ฝั่งนู้นเนี่ย Spike down A. อย่าบอกในสัตว์ตั้งแต่เฮียโซว่าแล้วที่มันถามอ่ะ anyone what EMA อ่ะ I got the spike. Not ready yet. Nowhere to run. เฮียคือกูไม่เข้าใจว่ามีกล้องไซเฟอร์อยู่มันยืนรอกูงงจัดอ่ะเมื่อกี้ Last player standing. แปลกๆปะวะมันเยอะมันดักมันเอาสุดเลยอ่ะเนี่ยมุมเนี้ย แม่งมีทุกอย่างเลยพี่คืออะไรอ่ะ รัดบีรัดบี5 นาทีไม่ได้ไม่ได้รัดบีอยู่ลูกคำรัดบีเอาเลยเฮียอันเย็บแม่ผมจะไม่อยากกลับบ้านพี่ผมอยากไปมาสเตอร์ยิงแม่น้องจังหวะนี้เลยเฮียมันไม่เก่งหรอกเชี่ยควรชิบหายแถบนั้นนะโอ้ไอสัตว์มันรู้เลยว่า Give me those. Enemy spotted. That's a kill. Planted the spike. My ultimate is ready. เฮ้ยอย่าฆ่าเย เฮเว่ อะ น ดิ สอง นี่ Taken out. One enemy remaining. Last player standing. เฮ้ยมาหัวหน้า Player standing. 60ปีให้หมอพี่ดูเน็ตเล่นดิดูไลน์เดินดิมาดิสัตว์มาดิ Come in. Let's go. I got things to do. NAT 5หล่อใช่ครับ NAT 5 B โกบีแผนกูรัดปี This goes here. โดนเฟิร์สไม่อยากทำงานทำไงดีหยุดเลยเอาไหมตันลงไลฟ์ไปยังตัดยาวเลยครับไซเปอร์เฮียชิวI have คนเซฟเฟอร์เดสเวทนี่นะโดนโอเวอร์ฮีนะโอ้สไปออนเมย์ฟักกิ้งโอ้มันรู้ไม่หมดแล้วเอาดิมันดักรอเลยมันหยุดเลยเมื่อกี้อีเฮียน้อมนะเกินไปแม่งวิ่งมาทั้งทางสึกหยุดนิ่งเฉยเลยดีว่ะนั่นแกสามารถเอาแก้วน้ำส่วนตัวที่กินทุกวันไปเข้างานได้ไหมจะว่าไปได้คือถ้าจะเอาน้ำอะไรไปอาจจะต้องเทใส่แก้วของเขามั้ง เล่นดีมากๆครับเล่นเหมือนเนสทีมทีเอลเลยครับ 4-1 กับไอทีมหลอกเด็กนาติกยังไม่ไหวสักคนค่ะจัดกับอัลฟาเจอร์พีคนิดมาโดนเอาหล่อล่อมาเว้ย5เราเว้ยไฟเราที่ตบแฟนนาติกอะครับชื่นชมครับกลับบ้านไปซ้อมเต้นบีเมกซาวไอคิวมิดโอเคเน็ต
This is a nice spot. แต่ว่าไอพีวิดีโอสเก็ตเตอร์ That goes there. Buy me close. คมดับเพื่อน I drone, bro. I drone. ฮะ มันแบ็กไซด์ ไม่มีใครจำพีกมิดเลยเหรอเมื่อกี้ยังมีอยู่เลยฮะไม่ดับประวัติ เฮ้ยผมเข้าเอง Sofa B. Reina sofa B. โอเค Only one A. แต่มองเอมีรุนนิดนึงนะมองไม่ถึงให้เว้นไม่กูมาว่าแชทมันเพลย์โอเวอร์วอตหรอฟักวาโลเหรอ My turn. One enemy remaining. nice one มือคอมแบ็กอ่ะแกสโซวา แฟนาติกก็แพ้เทียเซนติเนลก็แพ้เทียฟูเซนยังแพ้มึงตัวกาลากินี่ประวัติจัดไอหัวทัว กูเชียร์เป็นเล็กก็ได้ไปกูเชียร์ทีวันได้ไปอันนี้เรามึงอย่าลืมอันนี้สิโอ้โซว่ากู5 คิวโซว่า look at me bro you are him you got this bro เฮ้ย you are catchy ใช่ป่ะcatchy bro you catchy shoot like him bro boom bam Where to set up? You are not buster I'm Nas bro yeah bro เอาเช็คโดน Okay. ไอเช็คเล็บไปเลยนะเวนเดล just come back ได้ยัง โอ้อลิวันเลยนะใช่ come back ไม่ได้ โอ้ Hey, what? Slam cage trigger. เฮ้ย I coming to help Our spike carrier is killed. เฮ้ยทำไมโยนรูปวายูเดย์วะ B. ผมบ้าออกมาดิโดนเยอะดิ เฮ้ยระวังไม่รู้ว่าโดนมาเปล่าวะ Enemy spotted. B. มันรู้แล้วอะ ไม่มีผลแต่ผมเอาให้บินนะ Time to jump. กูไม่แถบหลังเลยเฮีย Teleport. รอด้วย Last player standing. ขโมยโอ้โห เฮ้ยมันเป็นสไปเดอร์แมนป่ะวะ เย้ยจะลงกี่โมงจะลงหลังดูเมกาจบครับ Cameras is broken. Oh, ไม่เล่นชิมเบอร์วะไซเฟอร์มันดีกว่า เฮ้ยอีก4 ราวลาเด Oh, this is a nice อีก spot. 4 ราวไม่อยากเรามีปืน5 กระบอกเราชิล จริงไหวโดนเช้าเนี่ยจัดใช่อย่าลืมดูตื่นนานได้ครับเจจูต้องรอช่างเนี่ยรอช่างเน็ตมาด้วย ไซเฟอร์เวทแท็ก โอ้โหแม่ง30 ตัวไอ้เหี้ยตลกมาเทียบป่ะเซฟเฟอร์เฮ้ยเฮียว่ะระวังแท็บโทษอินเคส แบ็กไซด์ ทูแบงไซด์ I know exactly where you are. ทรีเฮียป่ะทรีเฮียเลย Last player standing. Spike down Wow. A. โซว่าลูก Defenders win. สุดท้ายมุงก็คัมแบ็กไม่ได้จัสผิดหวังในตัวว่า You win pistol เรา but lose game เลย FNATIC กลับบ้านได้เลยครับ มึงดูเป็นพิมพ์ดิ แล้ว You win pistol เรา but lose game เลย FNATIC
แบบกูขอเช็คดิไอลาวมันออฟอะเอ้ยเราเล่นกันก่อนใช่ไหมเดี๋ยวดูดิอยากสงสัยในเพย์เหรอมันมีช็อตหนึ่งอะช็อตมันออฟอะPlanted. อันนี้เหรออันนี้กูรัดบีตอนกูเล่นมิดอันไหนวะไม่ใช่นี้หน้านี้มั้ง Keep up. มันกันบีป่ะตอนนั้นอ่ะมันโรเทตมาจากเออ่ะท่อนไหนวะฉันไม่เคยรู้ป่ะวะ81เหรออ๋อสีแดงๆคือมันยิงกูเหรอวะหรือที่อะไรวะเขารอวะ71อ๋อนี่What? Why? Why would he do that? His friend already there. Oh my god, I don't know. Unless insane game sense or just bro build deep, bro. ไอ้เหี้ยกูยอมไม่งวันแท็บยิงพวกกูเป็นขี้เลยสัตว์เฮ้ยกูไปจองกดแป๊บคุยแม่งโดนสไนป์กูเปลี่ยนเซิร์ฟด้วยเฮียแต่แพ้แล้วพาเหรอแม่งบูลลี่อ่ะแม่งบูลลี่แบบฟานาติกโดนอ่ะโอเคเปลี่ยนเซิร์ฟได้ไอ้เฮียไม่ไหววะไม่รู้ว่ากูไม่บอกเลยไปเซิร์ฟไหนเดี๋ยวมันพับจีเหรอเขาแค่พูดความจริงไปดูขอโซโล่ก่อนตอนนี้ขอโซโล่หน่อยอยากดูหน่อยว่าตอนนี้โซโล่เป็นยังไงสภาพตัวเองไหวหรือเปล่าดูทรงไม่น่าไหวนะไอ้เหี้ยก็โดนเหมือนแฟนนาติกจะร้องทำไมโอ้ยมันจบแล้วมันแพ้แล้วไม่ได้หรอมันแบบจบแล้วไม่ได้หรอมันมึงปล่อยพวกกูไปได้ไหมล่ะถ้ามันขยี้เซนจำไม่ซึมเลยเหรอโอ้ถ้ามันเอาเซนด้วยกูก็ร้องไห้อ่ะกูพูดจริงอ่ะเฮียเว้ยแป๊บปิดจอแป๊บเดี๋ยวกดก่อนแล้วค่อยเปิดกดก่อนแล้วค่อยเปิดกินอะไรกินผัดไทยดูข้าวอะใช่ไหมผัดไทยอะอร่อยนะแป๊บแล้วกูพูดทำไมวะช่างแม่งไม่รู้เซิร์ฟหรอกไอ้เหี้ยเล่นเองไม่ได้แต่ไม่รู้ว่ากูโดนแบบโดนอะกูเชียร์ฟนาติกของกูมาเป็นปีมุงเชียร์มาวานทีเดียวแพ้แบบไม่มีทรงโลกทั้งใบกุดสลายกูขอสาบมุงกูเชียร์วันเดียวกูเชียร์วันเดียวครับสัตว์เนี่ยจ้าสวัสดีครับมิสเตอร์สวัสดีครับมาไม่มีใช่ไหมไม่มีคนไทยใช่ไหมบอกกูดีฮัลโหลครับมีใครสไนป์ผมมาไหมครับตรงๆเลยถ้าสไนป์มากด1
มีไหมดูทรงไม่มีครับดูทรงไม่มี That goes there. Gonna fall back here. I have the spike. Enemy spotted. A. เฮ้ยกูใช่ปะทูบีสัตว์โดนชิมเบอร์เล่นเหี้ยพกกระบอกนี้จะยังใช้อยู่เหรอจะไม่มีสกินอื่นแล้วอ่ะสนามไงกันแท้อยู่ฝั่งตรงข้ามเดี๋ยวนี้โซว่าเขาเล่นเชอรี่บ้านเหรอวะโอ้ยผู้ชายแว่นนี่มันไม่ใช่โซว่าต้องซื้อโดนซื้อช็อกดาดให้เพื่อนเหรอเราแรกอ่ะเล่นตามเป็นบล็อกเหรอมีกล้องตรงไหนตรงนี้ติดได้ป่าวะโอ้วะ10 ปีแล้วหรอใช่เกินมากไม่ใช่หรอนานแล้วเรื่องกับแฟนจัดการความรู้สึกตัวเองไงดีครับมันไม่มีวิธีหรอกครับเราก็แค่ต้องสู้ต่อไปเว้ยเพิ่งตื่นจากผมสงสัยจริงๆนะทำไมทีมเชียร์แต่ทีมหลอกเด็กแล้ววันนี้ผมต้องให้เอาเปาเด็กๆผมต้องให้จัสไมเครื่องหมายให้ครับผู้โดนหลอกและหลอกให้ผมด้วยได้ไหมครับ1 2 3โอเค Last player standing กำลังเป่าวันนี้หรอมันวันนี้หรอหลอกคนดูเชียร์ทีมหลอกเด็กทั้งฝั่ง NA เซนแล้วก็ยูFNATICแล้วยังใช้คลิกหลอกเด็กอีกจะหลอกอะไรอีกจัสกูเหนื่อยแล้วกูไม่ได้หลอกตามพวกกูได้ถ้วยนี่หืออวยกันใหญ่โอ้โหเป็นติโคโดดเพราะพวกกูลมนิดลมหน่อยฝั่งตรงข้ามพิมพ์1ดีไม่เอานะเฮียกลัวนะจัสถูกโซว่าเองไอเจ็ดไม่ได้สไนพี่ในดิสมันเข้าไปบอกตอนเกือบจะจบเกมละแต่คมบวกกับจัสมุงยิงกราบด้วยเครื่องหมายสี่เหลี่ยมFNATIC 30เครื่องหมายสี่เหลี่ยมFNATIC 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 แต่โซว่ากูไปอยู่ใช้ได้ไงวะOur spike player standing. One Spike down. No more charges left. Ouch. One enemy remaining. 3 out of 5. You forget. I always play high stakes. My ultimate is ready.มาดิสัตว์เพื่อนที่ไม่เอาหัวเองแต่วันนี้เพื่อนไม่เอาหัวเองแล้วไม่มีใครแบบไฮป์กูด้วยเหรอวะในทีมกูอ่ะเฮ้ยโหแบบโอ้ยอย่างเงี้ยเอเนจีมันไม่ได้เลยวะจังหวะหลอกเด็กกูขัดหลอกเด็กกูเอาให้ขนาดนี้ไม่บอกกูหลอกเด็กเฮ้ยไอ้กูเกลียดไอ้เหี้ยเอารอว่ะลิงวัน They found my wire. โอ้ยวันแฟลงวันกระดาษโอ้โหยังไม่โดนกูแฟงปีแฟง Last player standing. โอ้โหเฮียช็อตเมื่อกี้มันธรรมดากูยิง4ต่อไปธรรมดากูได้ยินคนในทีมรับหลังมาลักกี้เหรอใช่หรอกูรู้สึกว่าทำไมเกมนี้มันจะต่อยกันวะแบบไม่
ไม่มีใครพูดดีอะไรเลยตอนมันพูดมันก็จะต่อยกันนะกูไม่คิดเหมือนกันเลยอ่ะด้วย MIBR นะจีไปดูครับจบเกมนี้ดูครับพอดีเลยกูหรอไม่มีตังค์โอ้โหมีพุชตัวบีวันอ๋อเนี่ยวันมอบีวันมอบีแชมเบอร์บีไปทีดิโคซี่ดิเนาะโอ้โคซี่โอ้โหครบกูแพท3ตัวอยู่กันไอ้เอ้ยดูรอ140 140 เจ็ดโลแต่กูปรับอารมณ์ไม่ได้เพิ่งดูนักแข่งคมรีเฟกเร็วๆมาก็มาดูคุณปู่เท่าเกมเมอร์กูยิงกูก็ยิงเนี่ยกูก็ทำแป่งเนี่ยหัวเราะย้อเพื่อนกูไม่ได้อยู่หัวเราะย้อเพื่อนกูขำไอ้โคมเป็นแพ้คนเดียวสงสารมันไอ้เหี้ยถ้าไม่มีใครมายิงในไซต์ทำไงอ่ะสัตว์3ตัวอยู่กระดาษโอ้ชิมเบอร์ออฟwait You want to play let's play We got MIBR NRG โอ้โห Spike down C ไปที่จัมเบอร์โจนเบเตอร์โอ้ my god อะไรคือโจนเบเตอร์วะแชทเฮียWhere is everyone hiding? Cage triggered. They found my wire. เอเชีย Erase. อะไรคือโจนเบเตอร์วะสมองซีทีเว้นนะ One enemy remaining. Nice แล้วกูเอาให้เนี่ย Getting tired is optional. Keep the energy up. วันนี้มันเปิดมึงเนี่ยกูไม่กล้ากูกลัวแม่งบอกโดนเบเตอร์อ่ะเฮียสัตว์ก็แค่ปล่อยโดนออกไปเมื่อวานเฮียลักกี้Reloading. ยิงให้เท่ามาตีนก่อนจัด5 แมปเฮียเท่ามาตีนแขนกูน่าหลุดพอดีอ่ะ Reloading. กูรู้สึกว่ามันดันดีวะ ไม่ดันได้ไงวะwait you can go B Gonna fall back here. Yeah Enemy spotted B รอมาได้ไงวะสัตว์ I can for you ไปเลย you can go เฮ้ยวันมอวันนี้สโมกใช่ป่าววะเฮียคอมั่วใช่สวยกูเดินไปดูลิ้นเลยเฮียไซเฟอร์อ่ะเฮ้ยคำถามคือตอนนี้กูจะจบเกมทันในครึ่งชั่วโมงหรือเปล่าจะทันดูเมกาไหมเนี่ย
This goes here. ทำไมโอวันมันหาห้องนานจังมันจำกัดคนเล่นนี่ไม่ใช่เหรอวะไม่ทันหนอครึ่งชั่วโมงYalla, mshina. Ready for slow. Cage triggered. ตาหน้ากดพรีเมียร์แล้วเล่นแดก2คนกดข้าวหมกไก่2 Hostile remove. Cage ฮะไอ้สัตว์คนละเกมอีเหี้ยเดี๋ยวก่อนนะ2 T you can go ลองมันซีเมนไปเลยอยู่สิ Scanning ahead. You had your fun. อ๋อได้เหรอวะ Last player standing. One enemy remaining. Tagged.โอ้ไม่แบดอย่าต่อยขอร้องอย่าต่อยกันไอ้เหี้ยขอร้องอย่าต่อยกันผู้รีจัดดูแปซิฟิกไหมทารอน vs ฟูเซนโอ้นับเป็นเกมเลยเหรอเฮ้ยน้องโอ้ไม่มันทำดีนะโอ้อัปเดตอะล่าสุดอะMIBR นะจีจัดดูไหมดูครับ Yes, this should do. สกินซาริโอกลรออยู่นะเนี่ยมันต้องเปิดสกินไอ้สกินไอโอวัดเป็นยังไงวะต้องสุ่มใช่ป่าววะซื้อวะ Now where did Jay build his nest? You want cage or no bro เต้นให้ดูได้ไหมครับ ตามนั้นแบ้งเขียวเดี๋ยวก่อนน้องหมิ่นเงินน้อยไม่ได้หมิ่นอันเลือกสกินวิดีให้ดูเอ้าบอกหมิ่นเงินน้อยอะสุภาษิตเต้าว่ะโกโก้เจเทียเวทโอ้ my god Reloading. แม่งอัพ Too bad. Line them up. I'm going in. Spike planted. Last player standing. โอ้ยเย้ยโดนแบบไม่ควรโดนนะOutside of this gig, immortality doesn't have as many day-to-day benefits as you think. That goes there. นักกินผัดไทยครับจุดอิตติ้งผัดไทยโบ Roll for initiative. ต้องโดนเท่าไหร่ถึงจะเก็บเอส โอเคมาเดี๋ยวเอาให้มาเฮ้ยฮะคือ4ตัวมันให้ไม่พอดูคุณบอมเฮ้ยมีไอซีลองพุทธเฮ้ยอันแค่เอาแวร์ปะเฮ้ยสโมกอีเฮียไอ้บอลแบงกินโอ้โห Drop in a smoke. Last player standing. Spike down. C. จริงเหรอทำไมทีมฝั่งหนูมันเล่นกันรู้เรื่องทีมกูมันเล่นกันไม่รู้เรื่องแล้วโซว่ากู1 คิวอีกแล้วมันตัวเดิมมั้ยเนี่ยกูในจากูในอัพคาติโอบอกจะเอ็ดจะได้อึ้ง ผัดไทยอร่อยไหมจัสขอกินด้วยได้เดี๋ยวป้อนให้อร่อยนะมีมาคิวนี่มาดิครับรัดด่าแคนรัดแคนวีรัด
C or something อ่ะ they only have chamber อ่ะยาโกโก้ I think same ว่ะ think so อ่ะ they no have no nothing อ่ะนูบอ่ะ think so อ่ะบอยมันเป็นแต่มิด C long push เฮ้ยสมองช็อตเว้ยเอ้ย Nowhere to run. One enemy remaining. B จานลองหื้อแบบพิมมี่ดูสิมาช่วยหื้อคืออะไรวะแค่วันนี้เป็นไงบ้างครับ Last round วัน in นี้ the โคตร half. มันครับผมแบบทีมที่ผมเชียร์เนี่ยชนะทุกทีมเลยนะวันเนี้ย Because there just might not. ไม่ว่าจะเป็นเปเปอร์เล็กลิควิดแต่ต่อไป NRG ครับโอ้โหตึงแบบตึง สถานการณ์กดดันคุณจัสจะทำได้ดีเสมอ จริงครับ This goes here. เก๋ได้หน่อยเดี๋ยว เฮ้ยโอ้ sorry man You want to play? Let's play. เฮ้ย behind One dead. เฮ้ยคันเอาซีไหม อะไรนะ ซีโอเคเอาเลย One enemy remaining. Cage trigger. โอ้พ่อแม่งโดนสตัน เฮ้ยเป็นวงโอเคปะวะ Take a minute. Focus on your เฮีย helps with your aim. โอ้กูไม่กล้าเลยว่ะสัตว์กูไม่กล้าคุยกับแม่งละกูพูดจริงกูกลัวละกูกลัวเลยอ่ะกูเจองี้กูกลัวเลยอ่ะกูติ่มเลยอ่ะกูบอกเลย Yes, this should do. That goes there. เฮียโคตรโหดโคตรตึงโคตรอันตรายสัตว์ Make me proud. ซื้อ มองซ้ายปะ Cage careful now. Cage ถึง trigger. ด้วย เฮ้ยแชมเบอร์ดิแชมเบอร์ ปากต่อปากนะ แบงค์ไปเอ้า 32เครื่องหมายสี่ โอ้ เหลี่ยม คุณไม่ทำหรอ เครื่องหมายสี่เหลี่ยม30เครื่องหมายสี่เหลี่ยม30 ครับผม Spike Hey. planted. make your day ขอบคุณสำหรับครับเมมเบอร์ครับ Player standing. ขอบคุณครับ Everyone good? Take a sec if you need. ยินดีต้อนรับสู่รถติดแก๊งเลยครับ6 7ดูอเมริกาตอบไม่ดูครับจำไม่ถูกบ้างเมาบ้างจำไม่เคยนะจะกลัวนะซื้อมาเพลงเห็นทีมพี่รักแพ้ได้ซ้ำให้กำลังใจครับโอ้ขอบคุณมากครับไอซีสมองเชียร์หน่อยโอ้กูจะตายแล้ววอดทำไมมันเจ๊งฝั่งนี้อ่ะ Target down right back. ขอบคุณนะครับเป็นคำทุลุกเกมนะครับ Last กู player. แพ้ไอรอนไมล์จ้ามึงว่าเกมพังยังว่าเกมพังกดจะไอรอนหรอคือไงวะ No one's gonna give you what you want. Work for it. Why you not pick together วะ ขวามาทีอย่าละมึง That goes there. อย่าละมึงwhy you not pick together Ah, this is a nice. This goes here. นะครับ That goes there. The hunt begins. เอช็อต เ
เคเชมเบอร์เลยเปล่าวะมันไม่เลิกกระดาษเลยเหรอวะเป็นไม่ได้เหรอวะไอ้รอบแบกคนในดงบอล2 คนทั้งนี้อีลูกูซิเวอร์วัตถุฟัคโอ้ยเฮียเสียงเขาเข้มจัดอะตอนนี้แชทมึงว่าไงวะ One enemy remaining. Flawless. จะมาอีกบีไอกี่โมงอีก20 นาที You know what we should do? I'll tell you. แม่งตีเอไม่เข้ามันจะหันมาตีซีอีกรอบเชื่อกูปะพวกเชียร์นี่กูอ่านขาด Oh, this is a nice spot. Yes, this should do. This goes here. แห่งน้ำไม่เอาจับเรียบร้อยครับอุ้ยโอเควินโดว์มิดเดิลโดนหนึ่ง อ่านขาดว่าไปเอไอสัตว์เฟลต้าฟอร์ดไหมมีเพื่อนมีรุ่นพี่ช่วยเล่นอยู่นะเนี่ยเฮ้ย behind the box โอ้ยดีเนี่ยวะ I can't hear you. มีเดททูเกเดอร์ Spike planted. Reloading. One enemy remaining. เฮ้ย You are hero bro ไม่โดดลงมายิงไป3 ตัว What the fuck My ultimate is ready. Maybe let's reload before they plant this time. เฮ้ยสกินใหม่ดีป่าวะแชทอันเนี้ย I may need that recharge. เดี๋ยวนะอย่าทำจัดนะจัดติ่มจัดกลัวจริงจัดไม่สู้คนนะเว้ยกูกลัวไม่ชอบเรื่องการทะเลาะวิวาทมันน่ากลัว That goes there. I will find you. This goes here. Yes, this should do. Oh, this is a nice spot. อะไรวะ ยินช็อตมันช็อตอันนี้ช็อต Right here. มึงสูง180มึงกลัวคนเอาเราไม่ชอบใช้แรงไงเล่นบาสกูก็เล่นแบบไม่ใช้แรงอะมึงว่าไงอะกูแปลกปะ There. should be They found my wire. เฮ้ยวันบี Spike down A. ทูบีตัวว่าเจ็ด Enemy spotted. ทิ้งวันแบ็กไซด์ ลองเมนนะเพื่อนพี่บอลเทกันตัวว่า 30 seconds แค่ left. เจ็ดเทียบเหรอ โน่นสไปดับเฮ้ยบัตรเฮ้ยนี่จะไฟสไปค์เหรอที่ไอเดียเหรอวะ 7 bullet 10 seconds left. เฮียกูเพื่อนเฮียบอกว่าแชท Give me a moment. I แก need นะ to ปั๊บ set back up. เปิดยังจะเติมเว็บไซต์เติมได้ตลอดเวลาครับเว็บไซต์เติมได้ตลอดเวลาเลยครับผม24 ชั่วโมงอย่าลืมใช้โค้ดJJazด้วยนะลดไม่ส่วนลดอ่ะ That goes there. ไอ้เหี้ยเอ้ยเอามันก็ต้องสีสันกันหน่อยเนาะเฮียมันจะเอาแต่ตึงเครียดก็ไม่ได้ This goes here. Oh, that goes there. มีเติมไหมครับโอ้ยไหมครับไม่มีว่ะ Spike down โอ้ mid.
Be right back. One enemy remaining. กระดาษ ใช่ทีมกูโหดจัดอ่ะทีมกูโหดจัดอ่ะเฮียทีมกูโหดจัดอ่ะเฮียที่กูดูดิฟจัดอ่ะแต่เป็นคนตีเลยหน้าเนี่ยเหรอ You know the drill. Gear up and get back. เชื่อกูไม่กล้าให้กูคนตีเลยมันอ่ะ Sass about. แต่มาบอกไอ้เฮียยิงน้อยพูดมากอีกศาสตร์ไม่ยิงเยอะกูไป2 ตัวละ Yes. เดี๋ยวหน้า where you come from bro อินเดียแม่มึง This goes here. คนไทยเพื่อนไม่ไปเรียนเหรอเพื่อนนอนดึกจัง พรุ่งนี้ลาหยุดครับ This is a โอ้ nice โห spot. ลาไหมอ่ะ ไม่สบายครับซี Cage trigger. Cage trigger. เฮ้ยกระดาษ My turn. I cannot go กระดาษครบเฮียเองไม่นอนเหรอวะมึงว่าไงวะแชท not in นะ not in กระดาษอะเคบีเฮ้ยไลไซ One enemy remaining. แล้วเพื่อนไม่ไปเรียนหรอพวกเนี้ยวันเนี้ย เรียนออนไลน์ก็เรียนออนไลน์โควิด This is what it looks ผมมีสอบไปดิ8 โมง 8 โมงมีสอบ ใช่ สอบออนไลน์ปะ สอบเนี่ย เอ้าโควิดอยู่ไปสอบได้ไง นับ 2 คนละชิวดิ เรียนคนละที่อ่ะอ๋อ สอบไปนอนดิ Yes. ผมอยากขึ้น สู้ อีม นะเพื่อนรัก อยากขึ้นอีม ครับผมเพื่อน This goes here. That นับ goes there. 2ก็เดี๋ยวยิง 5โอเคปะเดี๋ยวก่อน Enemy spotted. Attacker spawn. ตลอดมิดเดิล โอ้ ยืน ซี Spike planted. มันซีทีแค่ซีทีกระหลัด ทู โอเค Cage triggered. กูได้นะ Nowhere to run. Found one enemy No remaining. more charges left. ได้ปะ น่าจะออกกระดาษเสียงมันออกกระดาษนะ ซีทีครับซีที นับ 2ไอ้2ตัวอีกแล้วเพื่อนมันโหดอ่ะเพื่อนมันยิง5ทำไงเพื่อนมันจริงอ่ะเอ็ดมันยากอ่ะแมตช์พอยต์แล้วเนี่ยสกอร์เท่าไหร่เพื่อนจัด12-18ละ โคตรมั่วเลยทำเพื่อนโลกหมดใช่ป่ะเพื่อน จริงครับทำไมต้องเป็นคนอย่างนี้ครับเลน่า จริงครับ This is a nice โดนพีกไอเลน่ามันมีออฟ เฮ้ยไอ้เหี้ยแล้วมึงกูแน่วะไอ้มึนเนี่ย This goes เหี้ยเหรอ here. วะ มาดูดิ I'm gonna get off now. Please share for my Lord as partner GT. Okay, bro. กูเลยนะ You want to play? Let's play. เฮ้ย I'm sorry. Spike down A. Don't miss me too. อันนี้ถือว่ากูโยนปะอันนี้ถือว่ากูโยนปะ Back like I never left. มันอยากได้เอดอ่ะมันก็ต้องไปเอาว่ะถ้าเพื่อนมันยิงอย่างเงี้ยใช่ปะ ไม่อยู่หน้าเอแล้วระวังช็อตแค่ช็อต กูก็ไปเอาไงพอกูไปเอาเท่านั้นแหละแม่งก็อย่างเงี้ย ช็อตไอช็อตวันไอช็อต เป็นทีเลยสัตว์ไม่น่าไปยิงเคี้ยนั้นเลย เพนติ้งสี่ Last player standing. Spike planted. ขอโทษครับผมจะไม่ทำอีกแล้วครับผมขอโทษครับผมผิดแล้วครับเคีย29นะโอเคไซเฟอร์โดนพีคโอเคครับ You get used to it.
เมื่อกี้นายบอกว่านายเล่นบาสไม่ใช้แรงใช่ไหม ใช่ อย่าบอกนะว่านายคือตำนานผู้เล่นมันสมองเงาของรุ่งปาฏิหาริย์ไทย แล้วเพื่อนป่วยเพื่อนไม่พักผ่อนหรอแบบ คุโรโกะใช่ไหม ใช่รู้ได้ไง เวลาป่วยเขายิงโหดเจ้าเพื่อน ใช่ใช่เพื่อนมันแบบบัฟไง เครื่องหมายสี่เหลี่ยม เป็น FN บัฟ ติดตก เป็นดีบัฟที่โหดอ่ะ เฮียมึงรู้ได้ไงวะเฮียความลับกูถูกเปิดเผยเหรอวะเดี๋ยวก่อน ตัวเอง มันรู้ได้ไงอันนี้จริงกูแบบคุรุโกะเลยอ่ะสไตล์กูอ่ะแบบแวนนิชิ่งช็อตอ่ะมึงรู้จักปะ โดนคัมแบ็กแบบ FNC ก็เฮียละครับไม่มีครับนินสวัสดีครับฟูเลน่า pushing Spike down A. โอ้ชิ เอ้ยเวเลดี้กับติดเวเลกับติดเย้ไนช็อตเลย One enemy remaining. Where is everyone? ว้าโกโอพี นายตัวแม่ Defenders win. พี่ครับเวลา ตอนแรกกำลังนั่งด่าอยู่เลย ใคร ผมนั่งด่าสวัสดี ดูว่ากูไอ้เหี้ยสาดกูต้องไม่รู้มือกูไอ้เหี้ยกูหล่อนเลยโอเคเดี๋ยวว่าชนะพอดีเลยมาWhat the fuck? Nah, man. Bro is smurfing, bro. Nah, man. พกฟานาติกฉันไม่มีตังค์นะสิฉันไม่ได้เติมอ่ะโหทำไมมันคุ้นๆเลยวะอันเนี้ยดูหน่อยวะเนี่ย ตัวละครลับ ผมก็ว่าจริงครับสเตนหนึ่งเฮ้ยมาจะเริ่มแล้วอเมริกามาไม่ได้เวลามันไม่เติมแล้วมันพอแล้วอะไรทำไมกูกลับไปยุโรปอ่ะอ๋อขอเปลี่ยนชื่อเปลี่ยนสตรีมแป๊บทุกคนแป๊บนะ out of their timeout. So we're going to take you to Abyss มา against coming off of a timeout for their opponent. Don't worry about that. Of 100 Thieves. And let's talk about how they prepare against what they read that their opponent is doing in that time out. As I take us back to the beginning here, we're going to take a look at the ultimate. And note that the Astro Wall is online for Bang. A very common set play for 100 Thieves and teams on Abyss in general is going for a simple A exec with that wall to get an easy plant down bridge. It'll be a wall something like this, aiming to plant. วันนี้คือจัดวันนี้มันสุดท้ายแล้วไงวันสุดท้ายแล้วเอาเลยไหนๆก็ไหนๆแล้วลุย NRG had a great read on that exact same circle. Scuba this round. ลอนแข่งตอนไหนครับผมน้องชายทารอนแข่งตอนไหนนะครับสัตว์ As we look at the rest of the map, we can see how quickly น่าไปชื่อสตรีมแป๊บนะ pinch into him and help. Watch these double drones coming out. They're scouting down mid off the rip. They're scouting B off the rip. จัดสลองไมคราฟสปีดรูนแรงไหม ไอ MCSR ป่ะ MCSR ป่ะใช่ไหมบ้านเราเล่นได้ป่ะปิงมันสูงไหม MCSR อยากรู้อ่ะอยากลองอยู่ And look at this pocket he's created for himself. He can play close here, get information on when that plant is coming down, and also combined with the decay of this orb, put a molly here, and that means you cannot plant. This is all off limits to plant for. So watch how they play this now. 100 Thieves has to pivot. They try and fight back sight, but look how. แล้ววันนี้มีตอนเย็นมาไหมตอนเย็นซ่อมเน็ตเสร็จแล้วน่าจะดูก็มาเทสระบบอ่ะไม่รู้ว่าเขาจะทำที่อะไรก่อนนะกูก็ไม่รู้เขาบอกเดี๋ยวส่งช่างมาซ่อมไม่รู้ซ่อมอะไรพาลอนโตเกียวเกิร์ลแล้วเหรอครับโอ้โหพักก็แหลมนั้นน่ะโอ้โห
playing backside positions like มาแข่งจับเวลาดิปิงไม่น่ามีผลขนาดนั้นto deal with. Instead, they throw that เน็ตช่างมาบ่ายสามครับช่างมาบ่ายสามก็ไม่รู้ว่าจะยังไงจะทำอะไรจะทำอะไรไหมดีครับพี่จ้าฟังผมนะ WNet Net Modern Motor Let him forget about Valorant โอ้โหครับน้องช่างเน็ตในตำนานระวังไม่เล็กหรอเดี๋ยวกูใหญ่กว่าดิไม่ปิงนะจัสปิงแบบปกติเลยมั้งเพราะก็ไม่เคยเล่น เฮ้ยแต่น่าสนใจไหมเอ้ยจะชอบดูนะดูรัดวิกอะ MCSR โคตรฮา The admiralty of this team is just so good at finding that read, and it brings them dominant wins. ได้โอเคเดี๋ยวไปลองหลุดมา MCSR แต่กูต้องไปแก้ไอดีไหมครับก่อนหัวอะไรจังแต่มึงกางไม่น่าไหวไม่ไอถ้าเราเล่นแบบไอไมค์ครับสปีดรันแบบจริงๆใช่ป่ะมันเป็นเวอร์ชัน 1.16 ที่แบบเราไม่ต้องไปหาของคือเขาเรียกว่าไงอะมันเป็นซีดที่พร้อมเพื่อสปีดรันอะอะไรเงี้ยไม่ใช่ซีดโมซัวกูรู้โอเคนึกว่าสัตว์จะบูลลี่กูน่าซ่อมสายที่เชื่อมจากเสาไฟมาข้างในบ้านมั้งน่าเช็คสายให้ใช่ไหมMIBR NRG bro นั่นไม่โหดโตจังอะพี่จิตวิทยามันโหดจริงครับนั่นไม่โหดเลยAnd you're playing against a team like G2 that when they do have a lot of that prep time, they like to take that seriously and learn a lot about them. So for MIBR going into it, they knew that they were going to struggle a little bit, seeing that they've seen everything that they've had on display within that first BO5. แต่ก็รู้อยู่แล้วและยังไงก็บิด Trying to string a lot of these ใช่บิดวันนี้อเมริกาก็ไม่บิดเนี่ยไม่ใช่หรอวินรูทอันไหนเนี่ยของเจแปนอะเอาคืนแล้วกันนะจำไม่ได้วะยังไม่ได้ให้ดอกไม้สาวเลยมีตังเอาก็แบบทำแบบโฮมเมดอะ how to kind of counter and already being secure with their own kind of gameplay that where on this side of MIBR they're struggling to even find the fundamentals for their team. It feels like almost they're kind of regressing with each match that they play just because handmade อะ have a great start early off. We got them get some wins. แต่เรื่องเดียวว่าเอาแบบไหนเกิดที่ซากประตูหรือเกิดที่กล่องสมบัติอะไรอย่างงี้ไม่แต่กูบอกเลยเนเธอร์กูไม่น่าไหวว่ะไออะไรอะไอไอ้นั่นน่ะฟอนเทสไม่ใช่ฟอนเทสอะกันหนึ่งอะมันดูยากเกินอะ It just feels like they have so much to work on, and now that they're in this kind of gauntlet of back-to-back best of 5, แมปอะไรมันเลือกอย่างวะกูไม่ได้ดูเลยเฮียยังไม่น่าปะ And on top of that too, one of the things that we saw was Aspas struggle as well, and it wasn't just Aspas struggling, folks. It was the fact that we were also seeing some issues will start to come to fruition here, Mimi, which is quite dangerous at this lower bracket. I think that's been one of the biggest talking points throughout this. ไปญี่ปุ่นทีหมดตัวถึงตอนนี้โหนี่เราหนักแต่ไปญี่ปุ่นไม่ซื้อเลยเว้ยกูไม่กล้าหมดตูด 151 ACS, 0.7 KDA, and stats aren't everything. มึงกากมึงไปรันโอวันดีกว่า A beast in BO5. He's known for setting kill records internationally and domestically. His best ของมันแต่ของมันน่าซื้อมากเลยนะว่าญี่ปุ่นน่ะเฮีย Yesterday was the worst performance we've ever seen from Aspas in a ทำไมมีแต่คู่แพ้กับบ้านคือยังไงนะครับ NRG ที่ไม่มีซอมเป็นยังไงครับดูดีอยู่นะกิโก้มาทำได้ดีนะแต่กินอะไรจะกินผัดไทยขอไปเข้าน้ำไปใช้บัญชีว่ะมาทำหนึ่งนะ is something I am expecting against NRG because we talked about how NRG struggled a little bit with those double duelist comps. So maybe this is a little bit of a shining light for MIBR that Aspas and Zekin can kind of work together to bring that into the mix. But for Aspas, I mean, once he gets that op rolling, he should be on top of his game. He should, right? That's the theory. But the thing is that we saw G2 just absolutely nullify him yesterday. Question whether or not NRG can do the same. A lot of questions for MIBR. Thankfully, we have an opportunity to catch up with Zekin to get his thoughts. Yeah, I have a chance to catch up with Zekin before the game today. You could potentially qualify for the first time with a new team on the VCT stage here, and I'm sure a lot of people still just remember Zekin in red, but now you're with the boys in blue. What would it mean to get to Masters Santiago with MIBR? It would mean a lot. We're really excited and really happy that we have the chance to qualify to Santiago, and we want to get Mazzino to play in front of his home crowd, so we're very excited and very grateful for the chance to qualify. All right, good luck today. Thanks.
I mean, we haven't even had an opportunity to address the Mizzino of it all, but I'm sure we will as the series progresses here. But for finals weekend, guess what? We got a block party again here at the Riot Games Arena, and we asked some fans which team they should be packing their bags for Chile. Which team should be packing their bags for Chile? Yeah, I totally got that right. Their bags. They're so kind. Yeah, you got it. Here, just watch the dang video. We're at the final day of the VCT America's kickoff block party, and we're trying to find out who is the last team going to Master Santiago. It's got to be NRG. Mata's just too clean. Like, you cannot deny his skill. Like, it's just too good. Definitely NRG. Definitely NRG. NRG. I'm going to go for MIBR. NRG. MIBR is way too tired right now. Definitely NRG. They've got this in the bag today. Give me MIBR all the way. Oh, MIBR, oh God, let's go! Yeah, MIBR! I had a chance to catch up with all those folks out there. Their enthusiasm is awesome. You guys are in the arena. Thank you so much for that. Appreciate you. All right, well, let's go ahead and take a look at the predictions for today's lower final and see what the... Whoa! Remington again! The outlier. I don't think this is surprising at all. MIBR They've lost this heartbreaking close best of ตัดภาพดีมากครับขอบคุณครับ Saturday get absolutely คู่นี้ใคร MIBR NRG bro เชื่อเขา NRG หมดเลยยกเว้นคนเดียวนะเนี่ยเอาดี who I think is only now hitting their peak in kickoff with that 100 Thieves win. This is a situation that is so hard for them to pull out of in time. I feel like NRG just solidified their identity when we were watching them play. We saw them use a lot of those util, a lot of those ultimates, deepening their playbook the whole time. And on top of that, you have everyone on top of their game fragging out. And I feel like for NRG, this is kind of what we're going to expect to see today. Coming out from the champions, trying to แต่ว่าบ้านแคมป์สำคัญไหมหมายความว่าไงครับ former champions. They have a huge title to hold up to, and I mean, now is not the time to drop that. No, not at all. And yesterday, I even predicted that MIBR. กินอะไรกินผัดไทย that the solo individual กูสั่งป๊อปคอร์นแล้วเหมือนกันกูไม่ไหวว่ะเฮีย But we saw that lacking there, and I'm worried going into today that if they don't have something going for them, then it is ก่อนที่มึงจะสั่งป๊อปคอร์น how well they've been สั่ง looking. ดอกไม้ That is also the same reason why I'm thinking about this endurance race that MIBR are going to have to undertake. It's going to be tough. It's going to be grueling. And one thing that we saw from NRG was it looked like they're in form. And it is scary. ถ้าเราทำทีมแบบจริงจังก็สำคัญครับสำคัญเพราะว่ามันไม่ใช่แค่ performance แบบว่ายิงแบบส่วนตัวแต่มันคือแบบนิสัยที่มันเข้ากันได้อะไรเงี้ยมันต้องอยู่ด้วยกันนานๆรู้มือรู้ใจกันอะไรเงี้ยเจแจ๊ลงแค่กี่โมงเร็วๆนี้ครับเจมกินโพสว่าอะไรจ๊ะอ๋อเจมกินโพสว่าคอมกากหูฟังไม่ดีครับคอมแบบ200 fps หูฟังได้ยินเสียงทะลุของแคตเตอร์เกาหลีแข่งให้ทารอนโอ้โหน่าจะโดนเงินเดือนนั้นนะโลกกำลังจะเหมือน Day After Tomorrow แล้วทำไมอ่ะจะเกิดอะไรขึ้นไปเซเว่นเอาอะไรไม่บังอุ้ยขอแอมจีได้ไหมปกติให้ทีตอนไหนครับเดือนหนึ่งครับเคี้ยวก่อนแล้วค่อยพูดก็ได้เมื่อกี้อ่ะโอ๊ยขอโทษครับรีบไปหน่อยครับมีคลิปสอนอยู่นะจัสแบบสอนทุกอย่างเลยอะคลิป1 ชั่วโมงMCSR ได้ไหมเดี๋ยวไปดูโหลดกินอะไรดีหรอกินผัดไทยไหมเหมือนจัดอะอร่อยนะวานโลไม่ใช่เกมฐานนะจ๊ะกลับไปเล่นยิงไม่ไหวแล้วหรอไม่ได้เล่นนานนะดิมาpara ir para Santiago, agora é valendo a viga, então vai pra cima deles, MIBR the team that everyone ดู TikTok มาก่อนนอนแล้วยันยาวไปยันโอ้โหโอ้ยเธอยังมีเวลาอีกประมาณนึงเคี้ยวละเอียดยังละเอียดแล้วครับเนี่ยมันมากินเท่าไหร่มันก็ไม่หมดวะพี่จัดดูยังดูอะไรครับ
เฮียแอดปาร์ตกับน้องหมีน่ารักของเขาเสมอโอ้ยอย่าไปเกียดอย่าไปเกียด And they've already gotten the one win over NRG in that best of 5 earlier within kickoff, and now coming off of their second BO5 loss, they really have to lock in here with Mizzino especially trying to go home and play in front of his home crowd. Now, let's bring out their opponent, fighting for a spot in Chile. Give it up for NRG! The world champion NRG finding themselves, though, I would actually argue in some that has been put through the ringer before, and the last time they did that, they won a damn world championship. So I think it's safe to say this team knows what adversity feels like. Certainly, they're so comfortable in these kind of lower bracket positions, and their team just showed us a perfect game plan against Hunter. NRG ครับ Let's go bro NRG bro Is in this dip, who is coming มันน่าจะสกอร์เท่าไหร่ BO5 loss. 0-3 ครับ To enter this matchup with another advantage in แล้วผมตื่นมาดูพอดีเลยน้องนายมาวันนี้ไม่นอนหรอจ๊ะดูจบแล้วให้นอนครับ momentum, and their job now is to close out and take that step towards breaking the champ's curse. Question on my mind is whether or not NRG and Coach Bankar have actually developed that playbook with enough time and the way that they like to. There was a lot of prep work for those guys going into that 100 Thieves matchup. But now here's your series layout. You got Bind, Corrode, Split, Abyss, Haven if necessary. Emily, how are we feeling? This makes perfect sense for NRG, banning the one map that they saw MIBR kind of have that upper hand on. That was like their bread and butter pick. So banning that early just completely swaps out what MIBR were going for here and going into these maps that we've already เงื่อนไขการชนะ NRG 1มีมุมไม่มาได้ยิงออฟ2มีกำแพงได้บล็อกสแปม3กิโก้ลันควายครับผมถ้าต้มแพ้น้ำเงินอีกกูก็รู้มือนะ picking into a map first in a ไม่อัปเดตหน่อยเหรออะไรวะทำไมยังมีอันนี้เอาก็อ๋อนิวโลโก้เป็นโหลดนิวโลโก้แทนใช่ไหมได้ So this match now Bind I think they absolutely have to win it. They have to show that they can adapt, they can sight read a team who they haven't seen here yet. หมายคนดูด้วย60 คนตอนนี้1,000 กว่าคนแล้วไม่โค้ด hang your hat on if you're MIBR be like hey you know we know what the bread and butter is on this ก็คนในใจอะเนาะ ของ FNATIC ด้วยได้ไม่ได้โอเคได้ You have Aspas and Zakin on a map like Bind where it's just so fast paced. A lot of having that double duelist is ที่ดูว่าจะทำเป็นแบบไอ้นี่ไง wanna be able to get เป็นทัวร์นาเมนต์ไปอะแบบ get through taking a คนไหนมีทีมอะไรก็ใส่ทีมนั้นมาอะไรเงี้ย to kind of make a lot of these really quick split decisions and as well Zakin he's really good on the off มันไม่ต้องขอหรออีโมดอาจจะไม่ต้องมั้ง he just needs to step it up just a tiny little bit to bring it back. I'm happy to see them having that double duelist because that's what works best for them. But going for a raise over the standard Waylay that we've been seeing have so much success, it's kind of a risk for me. They're playing more into their comfort than the meta right now. I don't ชอบฟอร์ดเกนช็อตท้ายก็ติดตายอยู่ในจัดโคตรตึงส้มแพ้น้ำเงินทุกสนามอย่าสงสัยในแอดปากูไม่ได้สงสัยในแอดปาเรากูสงสัยในอีก3คนน่ะแอดปากับซิเคนกูไม่สงสัยมากี้ล็อกกี้ดีครับจะได้ใครคุณดีใจให้NRG Thank you very much, guys. Yeah, excited to get into this one here because you have the super team of this era of Americas going up against the current reigning world champions of NRG. Yeah. And there's expectations that both of these teams have leveled against each other in terms of where they should be going to the global events, lifting trophies perhaps. But one of these teams is going to be a disappointment because it is the lower bracket grand finals. There are no more second chances. There is only one more spot at Santiago up for grabs. Either way, for one of these teams, a loss is a failure, right? It's missing out on an opportunity to be able to hunt for a trophy, and both of these squads want to add more to their cabinet. But I would say especially so for MIBR, who are on the verge of losing those 3 best-of-5s in a row. We saw RRQ fall to the same fate in the Pacific. ยินดีต้อนรับสู่ It is a grueling test at MIBR. วีดีอเมริกาครับคู่สุดท้าย MIBR เจอ NRG อย่าลืมโหวตกันด้วยนะดูจนจบครับ5แมปก็ดู Will do the job, but stops them momentarily. Matador is going to be dashing straight. FNATIC ชนะไม่แพ้ Bit of disrespect in order, and he smokes as well. A little bit of a corner and a pocket, but a nade will push this back. So plan denied for now.
TPs as well. There's going to be threats coming from อย่าลื every มหมด single นะ angle แบบ for นี้ NRG. MIBR เลยครับ To see if they can put a stop to it. Double fight ผม over showers not โอ้โห anticipating. เวอร์โน่ Snaps to the side anyway. Brock dealt with. Verno's low. Ethan knows it. Angles to be played. He's trying to put his life in. Is a nice shot by Verno, at least to get that one kill. วางเป้ารอกระโดดเหรอเมื่อกี้ On the most ridiculous wraparound around the world, Scuba. อกหักจาก FNATIC แล้วระวังได้ปาดน้ำตาเพราะ NRG นะ ไม่เอาครับสวัสดีครับอยู่เคนเนดี But Scuba wrapping from behind surely is that insurance policy. Reload โอ้ committed. Scuba's นานมาก around. It's out into the open. มัน W มากสกูบ้า W มาก Against Zekin. Not much you can do in a Whoa. spot like this. Sharp shooting on display. The kill at the end not going his way. It's NRG leading. วันนี้ครับวันนี้มันมิวตับโบ Best of 5. จะเปิดทีมเองเลยเหรอเอาแบบงบประหยัดมึงเป็นโค้ชกูจะตามเชียร์ถึงขอบสนามเลยเหรอคำถามคือจะถึงไม่ก่อนขอบสนามอ่ะ Very dangerous. Mazzino was prowling inside of those. NRG มาด้ากับสกูบ้าคู่เกมจัดของวันนี้เกมจริง But I think that's why we've got to start talking about this. NRG have been able to ไม่ให้ the entire time. Yep. MIBR picking เราพวกมึงเลิกเลยอ่ะมันโชว์พลังตั้งแต่ราวแรกแชทเนี่ยเลยไปโหวตแล้วนะ They did float it in their ผม first ส่ง game at kickoff. ไปในช่องมีพี่จัดอยากรู้ได้ดูยังครับไหนเดี๋ยวพี่จัดเปิดดูนะ But they haven't wanted to play it. โหถั่วอีสปอร์ต Going over here thinks that they'll have an advantage. But the tape is not with them. So you do have the opportunity to get caught by little set ideas like that. NRG, we know them as a team. They're going to be well โอ้ drilled, โห prepared เหี้ย every เกินมึง moment. ก็เกินไปเพื่อน It's a good return of the fire there. Zekin at least takes him out. พี่จัดไปดูแข่งตีขอบสนามซานติอาโกไหมไม่น่าครับ Biggest gun in the world. Could potentially make the difference though as a stack of bodies ready to fight โอ้ this. โห But look at this. Preemptive play by เฮีย NRG. ทำไมมึงเล่นบายชิวกันจังวะบายมึงดูบุกกันชิวจังวะ Mata 2 away from being able to get the converging paths online as well. Could be an enormous มึง tool ดู to ชิวมากเลยอะ start บายมึง going on their attack side. Yeah. Zekin though has started sharp, hasn't he? He's one away from a dimensional drift himself, and he was actually the danger. MIBR ก็ต้องดูออสตาก็ต้องดูออสตาแข่งวันนี้เลยวะ They need it. They absolutely need it. Yeah. Show these boys who's boss. เฮ้ยเอาดีเพื่อนเอสกูบ้าบอดโชว์แม่งหน่อยว่าใครแบบ Sorry, a strong start รุ่นใหญ่ for NRG would spell คือวันที่2023 Good old time bro I miss old Valorant bro begin the series on a good footing. It's always, you know, the expectations I suppose as well. กินอะไรจะกำลังกินอยู่ครับผัดไทยครับ Spiral down. นอนนะจ๊ะเดี๋ยวมาตามผลที่หลังได้ครับคุณเนนะครับผม Into the lower. Up against an NRG that have had หัว all ถั่ว the อีส tape ปอร์ in the world to look at. Very tough. ขอโทษนะครับเรน่าเองขอโทษที่ทุบโต๊ะเสียงดังนะครับ55สนุกมากครับ ชิวไม่งาดีเฮ้ยจริงๆครับตลกครับไอ้เหี้ยอย่างรั่วเลยอย่างรุ่นเลย Gathering all the way up. There's a trouble. จริงครับผม Trying to put the squeeze onto the Good side. game man Drone's going to be used. It's a good shot by ไอ้เหี้ย Aspas. Lays claim to the side of Showers. He's got some help as well. ปาจี้ไม่นอนหรอ Inside Zekin. That's still not going down. There's a lot of util that's being expended. Zekin collects himself another one with Mata being dropped. Oh. Aspas as well. These are just kills happening all over the place. Aspas is just going hunting for them. Yeah, he fully pushed out through Showers. 8 HP managed to มาแช่งแอดปาสักแป๊บโอ้โห That's what we needed to see from Aspas. Big performances flash through as soon as that. โอ้ยZekin Zekin taking names and not taking any chances on a round. เดี๋ยวเขาจับมึงไปเป็นแอดตรงแอดต้าหรอกเพื่อนโชว์ขนาดเนี้ยแอดปาไม่โชว์นะ The structure of the round makes sense. ไอ้เย้ย It is the เดี๋ยวก็ได้เป็นบ่อยแอดปาหรอก Aspas being โทษ able เกินแอ to ดปา both น่ะ of those kills, shutting down Scuba, and then taking the 1v1 against Ethan, who was going to monitor the flank and make sure that nobody was pushing from either direction to wrap around the short players. จัดว่าไงเอาก็กูนึกว่าจะพิมพ์ต่อว่ะก็นึกว่าจัดแล้วจะมีพิมพ์อะไรต่อไง The most recent games from MIBR, but that is utterly unexpected. I mean, there's a reason จอมมาสวัสดีครับเดี๋ยวพี่จัดเรื่องเจ้าสวัสดีครับจัดเชื่อใครจะเชื่อ NRG ที่โน้ตบุ๊กนอนดูใน iPad ล้าเฝ้าด้วยถ้าผมหลับจะไปเอาบางวันกูในลูกหน้านะ He is so consistent, and yet recently จบแข่งนี้แล้วมีอีกทีตอนไหนครับ28ครับกุมภาพันธ์ find his form. งั้นคำนี้ไปคำไหน Come alive in this match. I think he's the X factor. He's the win condition for them. Weirdly enough, looking at the stats, he's the 4th highest fragger, as in the 2nd lowest fragger for MIBR across this tournament, which you would just ลีก never เมกามีใครได้ไปบ้างเหรอT2 Still shots. Mata lucky
ทีมแรกอะไรวะ MIBR being very active around the map here. Yeah, and looking to double up with Aspas and Zekken to try to take this fight into Scuba again. I think this makes sense. NRG, they were thrown off balance a ผู้ little เลีย bit. ผู้เลียทีทูแล้วก็ดีครับ It's also a weird position for Scuba's orb to be in. มินแอดปาร์ตว่ะรอบนี้มันไม่ได้มินนะแต่แบบเมื่อวานโดน G2 ไป 3-0 นะ 40-second mark. It's going to be the signal to go for NRG. Moving forwards now. Steamrolling ahead. Much in terms of resistance, there is that. ก็หนังว่าไปล้านครั้งเลยหรอไม่ใช่มันเอาเลขไปแก้เนี่ยดาบ 30 seconds plant still being denied. Util was saved for the situation just like this. Ethan's still looking for the signs of it. Dimensional drift is going to be utilized this time, and Zekken putting out the players. And that is a complete collapse. MIBR. ใส่หมด It was NRG that stumbled into แอดปาร์ตเฮียเห็นเล่นเลนยิงกับลาวละ 2-3 เหรอเฮียโอ้ยแล้วไอ้ชนมุกชนหมัดด้วยเดี๋ยวตอนไหน Looking really nice. Even though they lost out in showers, this time they weren't able to stop Scuba and Ethan taking the space. จัสมุนทำไงให้คนด่ามึงโง่ไปล้านครั้งว่า ไม่มันเอาไปแก้ด่ามันเอาไปแก้ The way that MIBR are spamming through it and consistently applying pressure, it's a nightmare. It is a nightmare to try to get that down. And NRG, the game ไม่ใช่ว่าแอดปาร์ไม่ชนหมัดหรอวะอุ้ยทำเอาเร็วมาก And if you remember back to the one map of binds that MIBR played, when they were playing over towards A, it was mainly just Aspas playing from heaven. A nade to deny plant maybe. They were playing a lot of weak A. เร็วมากครับเร็วมากครับตีลาวกดไทม์เอาท์2เท่ากัน One step ahead. I think that's a key win condition for them in this series overall. You have to get ahead of what you think NRG are going to be planning around. Yeah, it's difficult for a new team, right? There is actually, we talk so much about the experience of the players, the veteran legacy from some of these guys on MIBR, all of these guys on MIBR really. But the team itself has not been together for a long time. When you compare that to NRG, who've been working through things, making a small adjustment in terms of Som coming out and Kiko coming in. But really, they've still got a lot of fundamental foundational stuff that they can build on top of. Pre-existing chemistry. Yeah, MIBR have แต่ถามว่าทำไมมึงเป็นเกย์วะจัดกูไม่ได้เป็นเขาเรียกว่าเกย์หัวละกินนะครับไม่ได้เป็นจิตไม่ได้เป็น What a time it would be if they can stay ahead. นี่แดกอะไรอ่ะพี่กินผัดไทยน้อง But it's early days. ดูท้องจัดแล้วอบอุ่นใจจังครับคิดถึงคนเก่าเลยโอ้โหเอาก่อนนะครับโอ้โหบล็อกเกอร์เหมือนใครตอนโตอ่ะได้อยู่นะเว้ยร่างแต่ดีอ่ะเปิดร่าง assemble สามัคคีอยู่โน้ไหมเฮ้ยแต่ก่อนไม่รู้ใช่ป่าววะถ้ากูจำไม่ผิดอ่ะแอดปาตอนแบบอยู่กับชุดเก่าอ่ะไม่ชนหมัดนะเว้ยใช่ไหมแม่งนั่งตึงดึงของตัวเองอ่ะ There's no messing around. Goes and backstabs. I think that's what I want to see more as well. It's just Aspas feeling like he's his old confident self. No more hesitancy. จับเมหรือเคอะไรคือเมหรือเคอ่ะ And getting it done on agents that aren't just. Second one in Aspas. Very clear. Don't want to call it a game plan, but maybe just the ideology. มาเตอร์แล้วมี8ครับมี8 They are very willing to fight. Trying to make NRG uncomfortable, even against the weaker buy. There's dangers if you overextend yourself. แค่ชนกับ second เนาะนั่นแหละกูตกใจอ่ะ Yeah, but also you're talking about handing over guns. Yeah, we'll see. It's accounted for. Kiko with a classic. 40 seconds and still with a play. นี่แบบไหนนี่แบบนี้ But that's a really want to put in their hands. I mean, Ethan's way ahead of the pack there. Flash forwards. Zekken eager to. เมคือลุกเคคือรับ what the fuck ไอ้เหี้ยคำตับจากไหนเนี่ยมันเอามาจากไหนเนี่ยไอ้เหี้ยกูนึกว่าแอนิเมะสัตว์เอ้ยเล็บเก่าชัด Nade comes out to open the door, lets Aspas take that duel instantly. And now Aspas has a showstopper for a round where you know NRG are going to do something different. กินลูกกินละกูไม่เมหรือเคครับไอ้เหี้ย จัสว่าความรักมันทำให้คนตาบอดได้จริงไหมวะ จริงครับ It's a little slower. Slow for now. Again, you know. ภาพสาววายมาจากญี่ปุ่นเชี่ยไม่โดนแกสู้สุดโอ้ยว้าใจนิ่งมากโอ้ว้า MIBR That's a spike drop down as well. Essentially in enemy territory. The smokes in the face of Verno. Small gap to play in, but again,
This is an MIBR that are not content with just leaving space untaken. They will take the fight to you today. A team angry and willing to prove they're not going to go down so easily. Scuba's the last one left. Aspas took all of this space very early on. We'll have ส้มตุ่มมาเตอร์ไป2 ทีมแล้วจะมีทีมที่3ไหม MIBR made such a good พอไม่ซ้อมแล้วแปลกเหรอเอาจริงตอนแรกก็เล่นดีนะมีกิโก้โหดนะกูเดาว่ามันอาจจะต้องใช้เวลามั้งปัดฉิมไม่เอาตุ๊กตาหรอซื้อช่อที่เป็นขนมให้ไหมคิดว่าไง Didn't even have to use his showstopper. No. เอาแล้วโอ้โห essential โอ้ tool โห that he can carry on โอ้ into the next, and there's plenty more เชี่ย ults นี่ as แม่ง well หล่อ that เท่ NRG ว่ะ building up to. Almost every single one that they've got online, so เอาป๊อป pretty คอร์น critical that they're saving key ultimates. Yeah, this is the next round though, where you don't exactly เหี้ยคนผิดหวัง get ไอ้ what เหี้ยคน Bobcat's ผิดหวัง adjustment is going to be coming out the back of this. So they could go back to a bit of short pressure, right? Or they could just carry on going for the same B adjustment that they กินอะไรดีจ้าคืนนี้ผัดไทย Now they sure though Aspas ไม่บอกโชว์รุ่นใหญ่เท่านั้นแหละไอ้เหี้ยแม่งโดนเลยสัตว์ aware that he could be able to catch a player unaware as แต่จะเล่น moving behind him. Kiko is out. ไอ้เหี้ยมันเท่าไหร่ก่อนนะ26 อ่ะ party though, and Aspas is gone, taken out. He was alone on A. They're trying to do the same thing again. But there goes ปัดจิม20นี้แต่ไม่รู้จะเอาอะไรให้เพื่อนหรอ defenders having to pivot to try to plug this gap ผู้ชายหรือ on ผู้ the หญิง A side. And now Ethan's ก็ got ผู้หญิงก็แบบ really nice opportunity to call some mid ส่ง round ส่ง stuff. ไม้เหรอผู้ Plenty ชาย of ก็ time อาจ on จะ the แบบ clock. 5v4. ขนม Tex ไม่รู้ push อ่ะ out of sand just to get that information. More and more risks to be taken when you're a player down. Might gonna get hit a sound Brock. cue. Yeah, Brock is running full sprint now because it's NRG hard committing. What a shot by Tex. Tex. Verno โอ้โห out towards the back. This guy is just lighting him up right now. Feel like we are witnessing a very angry MIBR. NRG left scrambling right now, looking to see if they can piece together any sort of semblance of a round. They are dropping whittled to pieces. Scuba and Kiko, the last ones left. Smoke in your face, but Zekin still primed onto the angle. Few straight shots. He is low, but still steps forward, still steps up to the challenge. And all that damage done has softened up target for Verno to just eat พอมันลดราคาก็ไม่ซื้อเอาโอเคเดี๋ยวใส่ไว้ใส่ตะกร้าไว้โอเคไหม That's despite Aspas going down early. MIBR กดแรงมากกัน3คนแอปปาซิคิดเวอร์โน Coming out from Tex, they've got such a good read on what NRG are up to on their attack side. รอบนี้ทีมใหญ่เปลี่ยนอะไรนะกันหนักทีมมามืดเปลี่ยนไปเยอะเหมือนกันใช่ตาเจดันจริงๆไหมเนี่ยไม่ได้ดูแซนเลยมันไม่ได้เอาคือพูดจริงๆว่าเชียร์ตามแบบที่คิดว่าจะชนะแต่มันไม่ได้อินเท่าแบบความชอบอะงงป่ะมันไม่ได้เท่าแบบฟนาติกหรือแบบเป็นเล็กหรืออะไรเงี้ยOn round 8. That's the sign of a team that's in trouble. Yes. อยากถามจัดหน่อยในมุมการทำงานตอนนี้จะ30แล้วกำลังคิดจะลาออกไปหาอะไรทำเป็นของตัวเองหรือจะอยู่แบบนี้ต่อไปเรื่อยๆเป็นจัดมองยังไงบ้างจัดว่า They already tried that in the previous tag timeout, and they might be able one step ahead. มันแล้วแต่ความฝันพี่เลยว่ะถ้ามันพี่แบบฝันอะไรไว้อ่ะสูงใหญ่หรือแบบมีเป้าหมายอ่ะแต่ว่าชีวิตคนเราเกิดมารอบนึงก็ได้ลองมันก็ดีนะแล้วก็ต้องดูด้วยอ่ะผมก็ไม่รู้ว่าถ้าสมมติว่าผมมีภาระหรืออะไรเงี้ยก็อาจจะแบบเอาเรื่องภาระมาก่อนอ่ะแบบเราอาจจะมีบ้านมีผ่อนมีนู่นมีนี่ไหมคือถ้าแบบเราล้มแล้วไม่เจ็บอ่ะก็ลุยครับแต่ถ้าล้มแล้วเจ็บก็ไม่ยังก่อนวะเนียนสวัสดีลูกค้าจำผมได้ไหมผมตอบข้อความคุณลูกค้าในเฟซไม่ได้แต่หำปลอมขนาดใหญ่สุดของทางร้านเราคือ69 นิ้วราคา990 บาทที่เป็นลูกค้าคนแรกนะเนี่ยที่สนใจไซส์ใหญ่ขนาดนี้ลูกค้าชื่อจัสใช่ไหมครับลูกค้าชอบผู้ชายหรอครับลูกค้าจะทำอะไรครับอย่านะแล้วมึงจะใช้ไงนะจีครับมีเงินสำรองเยอะๆก็ลองถ้ามีเงินสำรองแบบไม่มีภาระอะไรอย่างเงี้ยก็ทำได้เนาะหาอะไรแบบถ้าทำแล้วไม่รุ่งอะไรก็กลับมาทำงานบริษัททำไมแอปปาไม่เล่นยูรูว่าเขาไม่โอเคเว้ย Spams and bullets are going to be wrestling against the back of the walls there. They still don't have the plant though. They don't have the plant, and because Scuba has เจ็บแต่ฟนาติกว่าพี่ผมแม่งร้องจริงโอ้ยก่อนน้องชายเรายังไม่โอกาสอยู่เว้ยรอบหน้าโอเคป่ะลุยด้วยกันถ้าไปแอดปาลักกูดบอยของเขาประวัติเห็นพ้นไอจีเหรอ
ตุ๊กตาน่ะ Residency once more towards B. มึงสั่งทุกคืนเลยเหรอจานโดนี่กูไม่ได้สั่งมึงจะเอาให้กู ซุปเปอร์ถั่วแมนที่เฮียทำให้ไหม โอ้โคตรตึงไอเฮียเจนมาแบบเทจัดอันหน้าเอาไปทำเป็นฟิกเกอร์อ่ะโอ้โหคม The first one to draw blood onto the site. Kiko slips past all of them here. เอาเลยเว้ย He's going to be facing เอาเลยเว้ย the players there into the high low. This is a interesting scenario. With just มาเตอร์แล้วมันแอบที่8ครับ I'm going to be looking to play into this one. I realize มาแล้ว too slim. สองทำมาแล้วนะสัตว์ชิวเชื่อกู Got an enormous amount of money to be able to work with. Having won 5 rounds in a row here. See if NRG go and try to chase to get ults on. 5-3 ถ้าได้สัก 4-5 ราวหวานเจี๊ยบละแบบแรกใครครับ NRG ครับ I like the idea of going back over to B in some of these failed shots. ที่ว่าน่าจะออกไปเป็นฟรีแลนซ์รับงานเองแต่ท่าอยู่เหมือนกันครับอุ้ยสู้ๆครับพี่ชายขอให้เลือกทางไหนก็ลุ่ง But I did think it was difficult for Ethan to call those B นะครับ pivots. สู้ Just lack information. You don't have any lurker. กิโก้ครึ่งไทยเหรอครับใช่ got hard overwhelmed. กิโก้ครึ่งลูกครึ่งไทย that NRG are using gives them a lot of tools to be able to spot out a single player like that. เชียร์คนไทยเว้ยแบบบุกหรือการนะแบบการนะวันนี้แชทบอกไว้นิดนึงนะ Energy มันอาจจะดรอปกว่าเกมที่แล้วหน่อยนะโอเคป่ะเพราะเราดูตั้งแต่แปซิฟิกอะนะตั้งแต่บ่าย 2แล้วก็โหฟานาติกกับเป็นเล็กวันนี้ทุ่มเทไปเยอะเลยครับ Energy นะอันนี้ใส่ไหนใส่ล่างครับใส่ล่างหมดเลยสุดท้ายแล้วแล้วไปซูมกี่โมงซ่อมเน็ตเสร็จเราค่อยมาดูก่อนว่ากี่โมงกูนอนก่อนอะวันนึงอะตอนเนี้ยForced to respect it. TP's back all the way over towards B, and here's a showstopper. Time to โอ้ show. โหบินซะสูงนะครับลูกเพียร์ปาร์ค Underhanded with the nade. Prevents any sort of reclamation there of the spike. It's still picked up. Plant online. They don't realize it's still here. Aspas. This guy built bro. Armageddon's now going to be rolled out though. This is NRG looking to salvage the situation as best they possibly can. And Brock with steady aim, rifle in hand. Brock. โอ้โห He's got safety in numbers. Kiko over the shoulder will help him. กูเจมเฮีย And that 3v3 suddenly กิโก้ wait one more what the fuck one more Kiko lowers anything. รู้แล้วได้ยินใช่ไหม Viper's Pit blossoming out. Gives him a bit of cover for NRG to retreat. There's plenty of time left into the rounds. These have been rapid beginnings, unorthodox to the way that NRG usually like to play a tap. ได้ยินได้ยินHeard Verno, he had his eyes trained. ไม่ได้ยินหรอ Second guessing it, wondering where this is. And What a play! Oh my god! Wait, I thought he heard him though. พี่จัสไม่อยากไปมอเลยโดนครูเอาเปรียบติ๊กขาดทั้งที่ไปคาบที่แล้วตอนนี้เครียดมากขอกำลังใจหน่อยครับอุ้ยสู้ๆครับน้องชายเอาแล้วทำไมเราไปแล้วเขาติ๊กขาดอ่ะทำไมเขาทำอย่างนี้อ่ะ They need to get this plant down, but they don't know where Zekin could be lying. Contemplating that it could have been a rotation, the plant down, and Zekin, bit of spam straight through. Going down in the final few bullets. It leaves it into a 1v1, but crucially, Scuba's still alive. The pit. พี่หวานนี่ไม่นอนหรอจะอยู่จนจันลงสตรีมเอาดีพามคุยทำไม่ไหวพักผ่อนนะทำไมก็ดูแข่งด้วยกันชิวๆ MIBR เล่นโบ5-3 รอบติดไหม NRG ป่ะหรือ MIBR ไม่ใช่ MIBR ดิใช่ป่าววะMIBR 3 รอบติดเจอฟูเรียเจอนี่ G2 แล้วตอนนี้เจอ NRG When that round out, it got scrappy, chaotic towards the middle section. Insane value from Kiko as well throughout that round. We're watching Scuba win the 1v1 clutch. แต่ไว้เขา31ฮิตเลยครับมีพาระดับไหน Re-wraps around short, and that's after hit. ได้ขาด W ไหม ผมเผลอหลับในคาบครับพี่ But I don't know. He's just too good. How he survives on 3 HP to get the spike down as well. I don't know, because if Zekin gets that kill, it's a difference maker. It's a big difference maker. คือหลับตอนเขาแบบเรียกเช็คชื่อหรอหรือเช็คชื่อไปแล้วเขาแบบหลับแล้วเขาก็เอาเราออกอันนี้เฮี้ยนะแต่ถ้าหลับตอนเช็คชื่อก็อาจจะน้องพี่ก็ผ่านมหาลัยมามันก็ต้องสู้หน่อยวะแม่งมีไว้อาจารย์สติอย่างเงี้ยตัวไปแต่วิญญาณไม่ไปแม่งก็ไม่เอา Rifle aim, it's a little bit labored there in exchange of the bullets to refract. They call a bit of a stalemate. This is one of the few rounds where Scuba has been looking over towards B, but he's got a pit in his face on B long. ดีครับเพิ่งเลิกงานผู้บนสวัสดีครับโอ้ยอย่าลืมพักผ่อนนะ
จะได้ใครคู่นี้จะให้ NRG 3-0เลยหรอเมื่อคืนใช่เจอ G2 MIBR โดนไป3-0น่ะโอ้โหแอดพาร์ตเชี่ยไป Prevents any sort of follow-up, and the smoke was instantaneous. Matter, he's gone down and out. That was over towards A. The backup policy, and Verno is just going right around hunting for the stragglers. Delivering the 8th death with no kills for NRG's IGL. This is an MIBR. They are not content with just leaving the space as is. They are hungry for the kills. ไม่คือฮัลโหลครับอีเซนครับสูตรคิวครับอีเซน They've been the team in control here. NRG have definitely come in with a game plan, but MIBR one step ahead. มีใครได้ไปตัดเพิ่งตื่นมาดูAnd I think this could Liquid ได้ไปครับ for NRG. If the read that they have doesn't pay off. อยู่ไหวไหมร่างกันยาวๆอ๋อ We're not doing fist bumps for a long time. You need to remember me. That's important. Aspas criticizing Zekken. Yeah, keep the morale up. Yeah. ดูแฮปปี้เนาะ You're not doing enough. ดูแฮปปี้เนาะอยู่กับเซคันด์น่ะดูแฮปปี้เนาะ It's a weak เฮีย up here for MIBR. แต่ก่อนคือหน้าบึ้งจัดอะ เช็คต้นคาบครับแล้วพอท้ายคาบการบอกเช็คขออนุญาตเช็คผมขาดเพราะผมหลับตลอขอบคุณสำหรับกำลังใจครับ ดูครับน้องชายนะครับถ้าได้ก็ลองไปขอร้องดูบางทีเขาก็ใจดีนะหรือว่าถ้าแบบมันยังมีโควต้าอยู่ก็อยากแล้วกันพี่ก็เคยผ่านมาสู้ๆก็รอมาได้มันก็รอดได้ But there's never anyone from NRG able to stop it. No, confidence is brimming. You want to cancel, you want to go towards B, but look at these players. พี่จ้าเพิ่มพูดดิครับยังไม่นอนเหรอ Being held. Might come down to a game. ไปกี่ข้อของผม With those rifles well trained. โอ้โหวาโน่ Gets two. Can't manage a third, but the damage might have been done still. วิ่งบี Back control some stability into your feet for NRG. Scuba and Brock left in a 2v3. Zekken immediately posted. Back to the wall, onto the B site. Look to timing this drone, see if he can get himself potential angle, but he spotted out at the barest of moments. Revealed. สวยจัด Shot straight โอ้ through. ช่วยด้วย Metals, not enough สวย NRG, the ones powering ahead. After Verno's 2K in market, and Zekken getting there on site beforehand. Should have been locked up. NRG are being offered ways back into these rounds, despite the fact that their opening game plan is giving them nothing. อีเซนคู่แข่งสแต็กเปล่าอย่างล่าโอวันอะไรเอ้ยไปลั่นแล้วก็มารีวิวหน่อย A bit of information, but this is NRG ready to double swing. Taking the fight together, and it's almost there. Potential. สวยนอนไปแล้วเพิ่งตื่นโอเคครับน้องชายลืมพักผ่อนด้วยนะ I'm amazed that they've got up to 5. And ได้6คือหวานเจี๊ยบอะ so much in control in terms of the way that they're ไป running มึง the ก็ไม่เล่น positional เอา play around the ก็ map. เดี๋ยวเล่นเนี่ยเดี๋ยวโหลดไว้เนี่ย Small mistakes for NRG to get back in some of these crucial moments, but it's taking clutches, and that a pretty big mistake from Zekken, getting lit up by Brock's drone. อันนี้แบบแรกครับ Aspas picks up the operator, a weapon he's known for. วันนี้สอบอวยพรในจัดสู้ๆครับเป็นกำลังใจให้นะ Weirdly enough. กูรักบรู Left to be played for in this half. โอวัดนี่ต้องเล่นเป็นตีเจอพวกอยากหยิบอะไรก็หยิบแล้วปวดหัวเอากูหนึ่งในนั้นนะเพราะกูเล่นไม่เป็น What do you have a new Trailblazer? Potentially spotting out where Verno was. The Util's going to แต่ be กูไม่กดในแรงนะกูกดในอเลดอะ This onto the Molly. The Seas will be next though. Really trying to deny them this space. There's no serious commitment from NRG. The spike is firmly dropped in the back lines. It's a very different game plan, isn't it? Yeah. They're trying to make as much noise on B long as they can while these Showers players take some space. But Kiko is going back into both of these duelists again from MIBR, holding hands. Zekken supporting Aspas. He's got to hold this angle for Aspas here. That's the weak point. Aspas will watch market. Spotted out with the bullets. อีเส้นแจกเบอร์รออะไรอ่ะเฮีย Yeah, collapses the crossfire play. But it also tells MIBR 30แล้ว9 โมงผมเข้างานต่อมีภาพไหมไหวชิวพี่ชายเรามันแข็งแรงเรามันเกมเมอร์ He's forwards. He's taking a fight. There's so many players in front of him. It's the one, and he spots out where the rest of the bodies are. Surely that pulls rotations, but that gives time for Scuba to strike. He's been good on these lurks before, and he's going to be hearing all of these sound cues. Text now, pressure on him. Convergent pass, potentially sidestep Scuba, looking for the right time. And at mass TP, Scuba calls it. It's a vacated A site. โอเคได้อยู่สโมกมา
Time's barely there. Molly's ขอ flying คม forward ๆนะสกูบ้ามุมเนี้ย Nade potential to deny the plans. Ethan full โอ้ sticking โห it เหลือหนึ่งเหี้ย on a shred of HP. 4v4 still. This final round of this ปาตัว coming down to the minor differences. And that whole aim gunfights taken NRG. Debated a shot, no reload. Matter's got to be careful. But the damage firmly done. NRG making sense. A rather chaotic round here. หมอกล้องมานี่ครับปกติไม่ได้ไปหรอวะโหวันนี้ไม่ไหวจริงว่ะดูไป3-0น่ะเมื่อวานยังมีภาพนะวันนี้มึงหมดเลยว่ะโดนลูกพี่แนทสั่งสอนนะวันเนี้ยว้าวมาซิโนเชียวจะกินข้าวเช้าไหมขอลองหน่อยจะกินเนี่ยผัดไทยเนี่ยจะกินไม่หมดเลยไม่รู้ว่าแบบหลังจบจะกินอะไรอีกหรือเปล่าแต่ต้องดูก่อนจบโมงAnd I think MIBR are going to be disappointed that this is an even half. Unfortunate team flash was the end. 6-6 คือคุ้มแล้วพูดจริง But this was MIBR. เห็นทีมคนหนึ่งมาบอกว่าทำไมถึงไม่อยากเล่นเซิร์ฟซีเพราะว่ากดจะท็อกซิกปังแก้วเอาดีแต่บ้านเรามันคอนเทนต์เยอะนะเว้ยจะมี IRL ไหมน่าจะมีครับวันหนึ่งจะดู3 นี่เลยเหรอ Yes sir broกว่าจะจบแต่งอมกล้วยเหรอชิว TLMA ใครชนะเอ๊ะวันนี้ TL ฟันติครับ TL ชนะBut when the plays happen, they're all still talking together. It's fluid. Ospots and Zakin are heading into showers. 3, 2, 1, let's swing. And they've been on point for these plays. A lot of good stuff there. Fraud is very happy with the gameplay coming into that first time out, and they know they're pushing the right buttons against NRG. But it seems like the shots didn't hit there at the end of the map, so we'll have to see. For NRG's side, it's much more like a Discord call, hanging out, vibing with friends. But at times, Ethan even said, hey guys, we need more comms. We need to get more on the mic. I don't even want to hear my gun right now. So they got back in. Now it's a อ๋อมาเล่าให้ฟังว่าคุยอะไรกันเหรอมันเจอแบบนั้นจริงนะเว้ยมันแทบไม่มีเกมไหนเล่นแบบปกติมีสุขปกติกับวินไม่ได้ไปทั้งคู่เลยอดดูคอนดิเข้าเลยสเตจวันไหมเชลไม่คือตอนนี้กูนั่งคิดอยู่ว่ามาสเตอร์เนี่ยเวลาอเมริกาทุกวันแน่เลยว่ะแชท Such an interesting glimpse into the goings on between these two teams as well, because MIBR's approach, like Rib was saying, and you saw it manifested in the play. Zekin and Aspas, essentially, like you said, holding hands, playing together. I think really leaning into, just the firepower, the understanding that they can shoot, they can aim better than their opponents, and having that confidence to just take fights that might be deemed too risky normally. Sure. I think also, though, in terms of individual stuff that's actually spun rounds one direction or another, I feel like NRG have been able to. จำไม่ได้สตรีมคู่ยุโรปหรอสตรีมครับอยู่ในอันเดียวกันต้องย้อนกลับไปดูนะย้อนกลับไปดู After those initial game plans didn't work with the short pops, they ended up having to pivot drastically from an A to B. Didn't have lurks always set up in the. ดูแลสุขภาพเพื่อนๆนะครับขอบคุณครับ Was a gorgeous one coming out from Scuba. ช่วงมาร์คครึ่งโค้ดคุยได้หรอได้ครับตอนนี้มันดูนานมากเลยย้อนกลับไปดูคนโดนล่ารอยยิ้ม Have been performing across kickoff pretty significantly better than MIBR. This is an area that MIBR have been struggling in, which is weird because Fraud historically has actually been. แต่วันเห็นจะกลับมาแข่งใหม่ๆไม่มีวัน But maybe that's just รวยแล้วชิวแล้วชีวิตอ่ะ stuff to figure out. It ends up falling by the wayside in terms of ทุก priority. ลีกครับคุยได้ มาครึ่ง Our expectations dashed away here, especially with the pace of play that we've seen so far. Well, the second half might be a little bit different here. There's players walking up. Both of these teams going for sand pushes. Yeah. Constantly as a reaction to short info. เฮ้ยโอ้โหดังสามว่ะ Unaware. He's a player that will be dropped here, but Texas not to be dismayed. That is a snap to the side. Crosshair placement wasn't quite ready, but that's a player in front of it. Verno trying to stick that plan. ไม่ใส่ล่างครับใส่ล่างให้แพ้กลับบ้านครับ Spike picked up. Aspas now. The hard committal. They're not flipping the map though. No, they're not. The flank is still in control of NRG. They want to try and fight this player over here. Zekin and Tex trying to make a go of it, but Broken just trying to play his life. Plenty of pockets to play in. The flash connects, and the shots go wild and wide. Not enough. The plan isn't good for them. No, and now players can get on top of this when it comes down to that individual brilliance. Sticking Maddo. เทคพอร์ตห้ามคุยครับเทคพอร์ตห้าม Push them back to Satchel and away. Maddo's claiming the kills. Forward Zekin. Relentless. โอ้เมื่อกี้นี่เป็นไงวะสู้สุดเป็นไงวะเฮียน่าจะเย็น Scrappy kind of pistol round, but a big one for MIBR to put on the board.
6-7 แบนดิตไม่ดีหรอไม่มีคนใช้เลยแล้วรู้สึกว่าแบนดิตกับเชอริฟมันดีกว่าดิไหนๆก็ซื้อแล้วก็ซื้อเชอริฟไปเลยครับแบนดิตมันดีช่วงแบบเราอย่างเงี้ยแบนดิตดีNRG อ่ะซื้ออ่ะโอเคมาด้านหล่อไปอันนี้หล่อจริงนะเส้นแข่งวันไหนจัดเส้นแข่งวันไหนครับผมซันเตอร์ระหว่าง NRG กับเซนจะเชียร์อะไรถ้าเจอกันหรอจะเชียร์เซนนะโอ้ยยังไปกระแพงเลยอ่ะเฮ้ยโกเอโบตะเกียนบอกผมไม่ไปหรอสู้หรอIt's a good idea to have Yoru going first with a marshal in those kind of situations. You're not too worried about dropping the gun, but also they've always got. เซนFNATIC FPX แข่งวันไหนเอาครับนี่นะเป็น Why are they fighting What the fuck What are they doing Time to leave, I think. Yeah, definitely so. Players will stick around to make sure that they can't reclaim the gun. I believe it's just a marshal. Still trying to fight them. This is pure confidence brimming, but overconfidence. Be a bit of an issue still. They spot out. เฮ้ยดีว่ะเฮ้ยไม่เอาไปอีกหนึ่งอะไรวะกูดูอะไรเนี่ย Well, they did only have 2 rifles, I think, to try to keep it to this round. So it's not a disaster just yet. Texas is going to go back to recover one of them. Picked up the marshal instead. Yeah. I think there was a gun lying around there. There it is. 2 guns finally back in their hands, but โอเคมันดูหลังอยู่อ่ะ they are split up here. Tex locking down where he anticipates Kiko could be. He'd have to be a laser with the classic. Yeah. He's been sharp with it, but โอเคเทียบเสียปืนไป3กระบอกกูไม่เข้าใจแต่ก็เอาโอเค They only brought 2 rifles into this, so normally that'd be quite damaging. Hello what's up one sass what's up bro แฟนแฟกฟรอม JJ 3K จัดหัวถั่วถ้าเราผวนเป็นจัวหัวถาดจะเป็นคำที่ไม่มีความหมายในภาษาฮินดีแต่อย่างใดจาซ่านาไฮจาซ่าหัวโทรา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 จาซ่าคือเหี้ยอะไรเนี่ย Very good. They have actually forced one of the เซนกับFNATICใครหลอกดีกว่าเซนดีวะเฮียเว้ยหลอกจัดอ่ะ a sheriff if they fail. Just to round out the buy. อันนี้ชิงใส่ล่างเหรอครับใช่ครับ ADS up. He has backup as well by his side. Brock lying in wait. ได้ด้วยอ่ะกูฟังไม่ทันเมื่อกี้กูได้ยินแต่JJazหน้าหีเมื่อกี้ It's a nice timing from Mazina though. He times it with the orb tap, so he knows he's taking. พี่ตัวลิคูมาดีนะครับผม Bono looking like he might want to take some of the space, but just holding for now. Jump spot angle. พอดีๆกิโก้ MIBR have been quiet down short. MIBR NRG ก็ต้มน้ำเงินป่ะตอนนี้ใช่ครับ W don't know bro Ethan, Lamps is occupied. Ethan just commits a TP. He trailblazed earlier. I think he anticipated it was going to be clear. And not enough to deny that plan. A snakebite came a little bit too late there. 4v4 still though. Anyone's game. MIBR looking to take this one again. Okay, Mara. Okay, Mara. I see you, bro. One shining. Ethan towards the back of the site. Still in control of this. Texamazino. They do have mollies to play with, but right now. เมียนติเอาวะปะเดี๋ยวอยู่ฮอปะ utilizing it, using it. Tex. ปะสวยหลังวอครับ Reclaims that space up. สวยสกูบ้าเอาดิ The following players. Mazino dropped at a moment's notice. 1 round is the difference between these 2 teams for our opening map. เฮ้ยกว่ามาถึงเวลาที่มาแล้วต้องกดหนวดหน่อยนะวะเฮีย NRG ชนะแบบมีทัวร์500เอาดีโอ้ยเฮียสเปรย์ทันโคตรตึงแต่ไปครับเฮีย Nice shots, guys. Holy shit. That's a requirement with the way that MIBR are playing right now. Yeah, you got to be bringing your A game. Yeah. พูดถึงเรื่องงานเต้ายังไม่ได้งานมึงก็นั่งกดกูก็คิดกูไม่ได้เล็มมาโอ้โหแต่กูเราอยากลองไว้ยาวอ่ะกูเลยไม่อยากเล็มกูอยากไว้แบบเกมคันเด่นอ่ะอันนี้คืออะไรจัดอยากให้พูดอะไรจัดพูดหมดอ่ะชาวเอาอ่ะ Satchel Aspas taking up the space. ใกล้ฝึกงานแล้วไหนจะต้องไปแก้งานที่มออีกโอ้ยสู้ยูกิทำได้จะดูไม่สกปรกอ่ะเฮ้ยไม่พี่ไม่เห็นแบบนักบาสหรอที่มันไว้กันแบบเท่ๆอ่ะ
NRG can slowly maneuver some of the pieces back over to the beat. Shore it up. พรุ่งนี้นัดเด็ก20มาครั้งแรกน้องเขาจะทำอะไรผมไหมปลผมต้องโกนไหมหมายถึงว่านัดเด็กมาสอนหนังสือใช่ไหมสอนหนังสือพี่เป็นอาจารย์นะครับNot quite that, it's just a snake bite enough to clear it up with the bullets following through. Scuba, timing, taken and denied. MIBR had their rifles well trained on the appropriate angles. A slow siege on the B side from MIBR and forcing every player out of position. Driving them into the open. โกนไหมก็คืออาจจะต้องโกนหัวไหมเพราะว่าไปไอ้นี่หรือเปล่าไป generating a huge amount of ults off the back of it too. ผมกล้าจะต้องนะครับ now with a nightfall to play with. Mazino one away from an orbital strike. Serious chance of MIBR. จะคุมไซส์ไม่ได้แบบเมื่อกี้ Danger zone for NRG. You're playing against any team. Attack side bind. If you let them start generating the ultimates, they can just start snowballing. MIBR have them available and waiting. Brock will look to save this weapon into the next. Players are going hunting though from MIBR. Yeah, there's a couple of players here without very many credits. Scuba and Mada. โกนหนวดเหรอไม่แล้วจะทำก็เล็มอ่ะยังไม่อยากลองไว้แบบนักบาสจริงผมทำผ่านหมดไม่ติดเพื่อนที่ไม่ผ่านสักอันติดโอ้ Where you have somebody What the fuck? holding an angle in hookah and then Mada can come through and backstab them. I think it was just based off Ethan's Sky utility. And if you watch how Ethan's using the Sky util, he is dumping. โดนกูไม่โดนครับไม่โดนครับแบบนี้ NRG ครับ 40 seconds into the round. แบบนี้ NRG ครับขออนุญาต Find out early on where MIBR are playing, and then they don't have basically any flashes to be able to work with in the mid or late round. I clear up that fog of war, wondering where they could be. Kiko. Tim and Brock who are holding down this side. They do have rifles. Smoke shot down though, and out a showstopper. That's going to be signal it. Aspas wants to try and send this one forward. Towards their head. That's a rocket that's going to be missing, hitting the side of triple. Not too much in terms of บล็อกเฮ้ยเพื่อนเราคนนะครับไม่ใช่หลวงปู่เข็ม I thought they were going to look for the plant as Aspas popped the showstopper there because it would have been very hard to spam and deny. แล้วจบสายอะไรมาเนี่ยเผื่อแบบมีใครอะไรยังไงเดี๋ยวมา Oh my goodness! Oh, that's astonishing stuff from Verno. He's hit What some the major fuck? multi-kill rounds in this map so far, but that Oh one is my something god! else. Ridiculous stuff. Stamps out anything that could got deadly and dangerous. Brock is the playmaker here. Stun does connect, but covered. Scuba's only got the Bucky. Could potentially get another gun for it. Hold on, that's a kill claim. Players are low. He's like, wait a minute, don't want that gun still. Angles accounted for. Mazino eager to plug in the gaps here. Horn overhead. This is getting a little bit messy. They want to try and deal with Scuba cleanly, but they know where he is. They've got him penned in, and they're just toying with him at this point. There it is. Kill for Aspas. 3-round difference. การมอร์นิ่งครับดูจนจบไหมดูจนจบตื่นเช้าจัง MIBR are not playing like ถามอะไรนะอ๋อเอลจบเลยมาเผื่อมีอะไรแบบถ้าใครทำหาอะไรอย่างเงี้ยถ้ามันตรงก็เดี๋ยวมาแบบดีเฟอร์ให้What is this? Insane transfer. He hit a sick 2K transfer like that in market earlier. Dude, the jumpy, bro. โคตรโหดเลยแก No picture 3-0เลยเหรอเอาดีเพื่อน It did feel a little bit like they needed this levity to ดูแลสุขภาพจานได้ครับ10คินไม่เอาได้ไหมเอาขอร้องล่ะNRGเอาหน่อยเว้ย Definitely taking its toll on some of the players. I mean, you could see it in Mazino's play. เราแชมป์เราจะไม่ไปมาสเตอร์หรอ เจ้าเชื่อในความสามารถของเทพดูเอลเลเวอร์โนบอก โอ้โหเอาดี in front of his friends, his family. He's from Santiago. It would be จบศิลปศาสตร์เอกภาษาอังกฤษธุรกิจโอเค Sure, every day they're asking, you know, did you qualify? And he has to delay that good news a day later. ถ้าแบบว่าก็อะไรที่แบบเกี่ยวกับอังกฤษใช่ไหมอาร์ตอิงโบโอเค Are we really going to miss out on this? Yeah, the last chance. It's like what we said at the beginning. Expectations for both of these teams. You've got reigning world champions on one มี side. ประสบการณ์ทำงานเขาจะรับกูบ้างไหมไม่ใช่ปัญหานี่แหละไม่ถามแม่งเรื่องเยอะเว้ย No more second chances here in a match like this. The eco stacked at NRG. Pretty comfortable going for. Seeing มีงาน
รับเด็กจบใหม่แต่ต้องมีประสบการณ์2 ปีแบบ what the fuck มันคงไม่เฮี้ยเลยวะ Hunting for information. I don't think he found a single person. No. I think it might have been sidestep, and that could just be causing a bit of a downfall here for MIBR. They're sending it flying forward. What? ช็อตตีแรงจังอ่ะ Getting cheeky with it now with a flash overhead here. These guns need to be good, well trained into the corner. Every player accounted for and dropped in the end. Matters forwards, and even he won't be able to get too much done there. Significant damage. At least to the armor, but flawless overall. MIBR not losing a single player up to 11. And this is dire situation for NRG to be in. No more timeouts. And Zekken still with the dimensional drift. So hard to set up defensive systems here that are going to be able to hold up against a Yoru ultimate that just exposes exactly where everybody's playing. Zekken picking up the attack op as well, upgrading from the outlaw. Full armor on everybody on NRG. วันนี้จ้าหลับเพิ่งตื่นวันนี้ครับนะวะ 4-player stack on the A side. แชมป์มันทำไมกูเป็นอย่างเงี้ย A couple of times just leaving Scuba here on B. Yeah, flash to set up Matter onto the deep showers line, and Ethan going to be rejoining with Scuba. ผมอยากเห็นแม่เส้นที่งานมาสเตอร์ what the fuck มันของไม่เฮี้ยเลยวะ Destroyed NRG previously. JJaz, that's crazy, bro. Cubby and got flushed out with util. And because NRG are not really fighting for B long or hookah, MIBR don't have to use very much. Still have a ton of util. ก็ลูกครึ่งไทยนะก็เชียร์นะเชียร์ตั้งแต่ลิควิดแล้วนะคนเนี้ยปีที่แล้วอ่ะลูกครึ่งไทยอ่ะ The ops might end up shaking hands here in top short. มันอ้างได้ป้าแบบไม่เคยฝึกงานแต่ไปช่วยงานที่โรงงานพ่ออะไรอย่างงี้ก็แค่บอกเลยว่าไปทำงานแบบฝึกงานโรงงานพ่ออะไรอย่างเงี้ยต้องเขียนเรซูเม่อะมันทำได้แหละ Potentially spot more than a few players. Dimensional drift though from Zekken signals that this might be a bit of a speed up. MIBR looking for that information, looking for signs that they can hard commit into this, but players are waiting into the wings. It's just Scuba spotted. It's a bait and switch. NRG, they've got players waiting, but they need to jump out of the smokes now. Time to capitalize. สวยบล็อก เมื่อคืนเฮียไปบะบักโอ้โบบากกับเด็กมาก็กำลังตอบกันอย่างสนุกสนาน น้องเขาก็ถามทำไมพี่ครางเสียงดังจังครูก็เลยใส่เขา There was a fake TP at that. Back for Mada. And it's corner. That's the plan for backside. He's not going to anticipate this. It's a fast timing by Mada, but a boombot might spell it all out. No rifle. โอ้ยงงสรุปแฟงหรือซีทีสรุปแฟงหรือซีทีงงเยี่ยสรุปแฟงหรือซีที His sight lines, but the angle is held, and the ยังไม่งงไอ้นี่มันของจริง damn good. Cerebral play by Aspas. He's back. He is back. If he keeps this level of play up throughout this match, it's going to be a whole different MIBR. Not only is Aspas up towards the top of the scoreboard, 21 and 8, but I'll tell you another thing, his clutches have been missing completely across kickoff too. And yet the way that he plays this one shows you why he likes to play cautiously and get that value in the late round. Because usually he's a Yeah. For whatever reason, across kickoff so far, Mazzino, Tex and Aspas have not been able to get it going in the clutch. There's so many things that if MIBR turn around, just turn it up a little degree, could give NRG a lot of trouble, and you get to see it there. Potentially. Zekken's going to be dropped early on and around like this. Could have been the tipping point. That's an armor getting committed. NRG spinning ults. Quite telling, I think, perhaps, of the mentality that they're in. Feeling pressed into a corner despite the play. จะเฟดีวีทำไมไม่มีเสียงประตู They need every single round to count. Scuba's given a whole load of space inside of his ult here. บอกแล้วให้เชื่อในตัวค่าแชมป์ก็แค่แบรนด์ลูกชิ้น To be accurate with the judge, you could just start spamming away. I mean, he might just find a few kills here. Very tricky scenario. เอาหน่อยเว้ย Verno ถ้า fires แล้ว a shot. That is. คู่แรกใครชนะจัดลิควิดครับ Pops himself out of it though, and there's a bit of a sound bait. Looks like wants to slip his way back in to punish. ซา Reasserts himself, gaining control, and looks like the ซับโรซ่าเหรอเป็นเมนฟินิกไม่เป็น pointed out. Verno's gone. At this point, options for แล้วจะเปิด MIBR ตูดโอ้ยไม่เปิดตูดนะ entirely leaning over towards the B side, but NRG have บอกก่อนหน่อยเพื่อน control is ขอร้องอ่ะ Smokes lay it down. บอกเป็นล้านช่วยด้วยเฮียช่วยด้วย Salvos as well going to be pushing them out and away, and it kills. At least claimed there, just that 1-for-1. Orbital strike to deny. อันตีเลยหล่อC2 เฮ้ยกิโก้ Looks like to be to give it up. I think it's honestly not even that bad of a round for MIBR. They've managed to pull out 2 massive ultimates. The ult bank was starting to get enormous for NRG. And if they want to win 5 in a row,
พูดถึงเรื่องงานช่วงสิงหาจะไปให้ฝึกงานหลังเรียนจบที่ว่าจะเป็นฟรีแลนซ์สักปีก่อนงานประจำทำมันจะมีปัญหาไหมประมาณว่าไม่ว่างานหลักจบตั้งปี1 ปี of big defensive ultimates expended in that one round. Of course, it's an important round, but it's the first of many important rounds. คือหลังเราฝึกงานเราจะทำฟรีแลนซ์1 ปีแล้วคิดว่าตอนไปหางานตอนไปหาแบบตอนสมัครงานมันจะมีปัญหาไหมแบบว่าเราว่างงาน1 ปีอะนะไม่ครับแล้วก็แค่เขียนว่าเราทำอะไรไปบ้างตอนเรซูเม่อย่างเงี้ยฟรีแลนซ์1 ปีบนเรซูเม่เราเขียนว่าทำอะไรด้านอะไรอะไรเงี้ยก็ไม่มีปัญหาครับ Scoped up, going hunting. If you can find an early target, it would be good. There's a lot of pressure there with a util. The prowler in the face, Brook is forced to really respect that. Who could control though? Given is alone when he's taking this angle and approach. It is risky business. Slightest of margins. Hunting forward and doubled up. It might not go his way at all. Yes. NRG. เดี๋ยวมันมีอะไรลงหลุดขึ้นมาทำไงอ่ะสวยนะแต่ว่าใครชนะจะยังเชื่อใน NRG ครับคัมแบ็ก Instant reposition by NRG. They switch off into the corner. The Seeker's going to be offloaded into that mid round just for that extra information. กูไม่เข้าใจว่าทำไมไม่ชอบยิงให้เพื่อนกันวะ Breaking the one. Two of them leading away, and this is Mata taking a flank off of it. He's realized it. See if the timing gets taken. มันเพลงท้ายปีลาเพลงท้ายปีอุ้ยเทคเพื่อนWhoa, are we throwing or what is going on ยังดูไม่จบเลยนี่รอแมป2แล้วนะแมปแรก 13-10 ครับครับเฮีย I think Scuba's going to beat him to the punch here though. He's gone through the teleporter. Yeah, and Verno gives it up. He realizes. มาตั้งแต่ที่วันไหนนะครับ28ครับเดือนนี้คุณจันมีแผนทำงานบริษัทบ้างไหมครับมีครับ You want to give yourself. They have 5 chances to close the game. It's down to 3, but you want to make sure that every one of the chances remaining is a proper rifle. ก็ดูครับถ้าตรงนี้มันกลายเป็นงานไม่ได้งานหลักไม่ได้จริงๆก็ทำงานบริษัทแล้วก็อันนี้ก็เป็นแบบว่าอันนี้เล็กเหมือนเดิมครับ I think it's time to go back to the rifle. With the form that Aspas is playing in, I don't mind him getting the op out as much as he already has been. It's not been a weapon that he's found too much success with, but good job living on B. Fair enough. If he's going to play, then put the op in his hands whenever you like. But here, ตั้งจัดเป็นเมทที่บ้านได้ไหมโอ้ยได้ครับ I think it's time. ให้เท่าไหร่ Yeah, and the timeout taken here for MIBR. It does give. จะลากันแล้วจัดยังไม่รีบแบบเพิ่งยังไม่รีบเรามีเวลาถึงเมษาทุกคน Discuss potentially things because listen, there's always risks. นอนเลยกดแรงดีดูแข่งเนี่ยตึงๆเนี่ย Give them the opportunity for a bit of input. Goodbye, Fever King. It's been a long day. And I think NRG have got the read on that because they keep leaving B fairly. ออสเตรเลียห่าง6 ชั่วโมง If you're thinking about where is Aspas going to take this showstopper, I think there's a very strong chance. ตอนนี้ฝึกสหกิจบริษัทสตาร์ทอัพเป็นฟูลสแต็กรู้สึกเหนื่อยสมองมากเลยทำงานมากกว่าเพื่อนรุ่นเดียวกันเยอะมากโอ้โหสตาร์ทอัพก็ชีวิตอย่างนี้แหละสู้แต่ถ้าสตาร์ทอัพนั้นตังขึ้นมาก็รวยนะครับแต่ยากมากตั้งวันละ20ตัวใบสุดท้ายใช่ไหมครับใช่ครับถ้าจะสมัครงานจะไปทำอะไรอ๋อจะทำได้หลายอย่างฟูลสแต็กก็ได้ครีเอทีฟก็ได้ต่อก็ได้มาร์เก็ตติ้งก็ได้แต่จบโค้ดกับมาร์เก็ตติ้งมาแต่ว่าเราเป็นแบบคอนเทนต์ครีเอเตอร์ด้วยมีตัดต่อด้วยแล้วก็เอดิเตอร์ด้วยอะไรอย่างงี้ด้วย So Kiko's going to have that angle to try to punish Aspas as he goes for the ult off the box at short. กูจดออกไปทำงานต่างประเทศแล้วเก็บผลไม้ปลูกผักเฮียไปเป็นบ่อยต่างประเทศว่าน่ารวยอยู่นะเว้ย Anticipating Aspas's position, pushes and pushes him back. That is a pit now. Lay it down over towards the A site. Still difficult to actually get the plant committed though. กูแตกเลยใช่มันตัดแบบหน้าบ้านหลังบ้านได้อะ Showers control for Mazzino, but again he has to sidestep and a convergent pass. No way! That's just a bad weapon. Mazzino only had a Spectre. Not enough damage done. 20 HP is what Mata survives with, and that could make a critical difference. แต่แค่ว่าถ้าจะไปทำงานก็ต้องมาแบบเขาเรียกว่าอะไรพอสนิมหน่อย
on display. They dropped their own เพราะว่า to try to get the plant. ปีกว่าแล้วโอ้โหแอดปาร์ต Yeah, the crosshair placement is still good. Sublime at that. Showstopper waiting for that rainy day. Plant down, and this is just to push them back and create space. No one wants to hard commit into this. But that rocket, the fuse, finally dropping low enough, and the rocket does go straight into the wall. No casualties. 4v4. MIBR. It's a massive turning point. It could be the map in their pocket as long as they maintain their composure and can earn these kills. But NRG are the ones. On their way. It's finally onto that flank and just peels his way เวลา back. Second just appeared into his lap. Burno, his time to step up. It's raw individuality. That's what's on display here. Scuba finally dropped. Aspas anticipating that re-swing. Snake bite, nade, or collapse. Combine their efforts, MIBR. Determined to get this one under their belt. And in a 1v3, Kiko making a 1v2. He's got 7 bullets. So much to overcome. Shorty out trying to find the targets, but running again, toying with them. MIBR. GG. They are leading this lower bracket grand final. แบบนี้กูสตรีมแล้วอาชีพเสริมแล้วก็ค่อยพัฒนาเป็นนักแข่งแล้วก็เป็นร่างทรงจะได้ iPhone 17 เชี่ยนี่ฉลาดนี่ฉลาด ทางเราขอเรียนเชิญคุณจัสปาวสิงห์ลัตต้ามาเป็นมาร์เก็ตติ้งและคอนเทนต์ครีเอเตอร์ในการเล่นเหลี่ยมครับเงินเดือน500ต่อคนต่อวันครับกินอิ่มนอนหลับสบายครับ500ต่อวันโอ้เดือนละ15,000Reminiscent at times, really just that all in, realizing we've got nothing to lose at this ไม่จะเหลี่ยมกูแทนนะกูดูทรงอะ NRG squad, the reigning champions. There's so much on the line for both of these teams, but MIBR are the ones who take that. ปีชงส้มเหรอวะถ้าสมมติ MIBR 30 NRG นี่หาปะวะแชทมึงว่าไงวะกูแตกเหมือนกันเลยจัสแตกโอโฟอยู่นี่เขาแต่ AI อย่างเดียวเลยใช่หรอ ไปนิดแต่ไวกะว่าเดิม1 ราว ครับแอดปาร์ครับผมเขา AI อย่างเดียวเลยเหรอจะดูทุกแข่งไหมดูทุกแข่งเลยครับกูนี่โดนล่า120มึงไหมกูคิดอยู่นะไอ้แอปปาวันนี้ดูลั่นจัดอะนั่งเล่นเกมปวดตูดทำไงดีพี่จัดเป็นเกมมิ่งแชร์บอจากใจคนที่นำร้านอาหารขนาดทำเป็นของที่บ้านนะบอกเลยทดสอบความอดทนยิ่งกว่าไต่แหลงเจอหมดทุกรูปแบบผีบ้ายิ่งไปทำต่างประเทศถ้าอเมริกาก็ยิ่งต้องมันน่าเก่งเพราะเงินเดือนน้อยเน้นทิปหนักโอ้แต่ถ้าเปิดของตัวเองแม่งหนักกว่าทำใต้คนอื่นแล้วใช่ไหมเชี่ยพอซ่าหน้าใช้จังไรสัตว์อีเหี้ยสายบนอเมริกาใครไปครับฟูเรียครับอาบน้ำแปลว่าเดี๋ยวมาดูด้วยกันจัดไปครับผมวันก่อนเนี่ยเพื่อนจะเขียว3เหลือไดมอนด์นั่งแก้10 ชั่วโมงโหไอ้เอ้ยมึงแพ้อย่างเดียวเลยเนี่ยดูนี่นะจ๊ะเดี๋ยวแป๊บนึงนะขอโทษครับจัสครับอ้อยจอดอ้อยหัวถั่วอ้อยควายดับเบิลอยู่เหมือนซิกเซเวน We're FNATIC fuck man oh babe we lost bro holy shit MIBR จะเป็น RQ ไหมเฮ้ยดูดีอยู่นะเนี่ยวันเนี้ยนับ2 MIBR RR NRG เฮงท้ายปีมาโอ้ยลิงก์ไอจีไม่เปิดนะครับมันเปิดไม่ได้ไอ้เหี้ยมันมีแต่สแกมเมอร์ทักกูวะกูไม่เข้าใจว่ะสัตว์เรื่องทักกูที่สแกมเมอร์ไอ้คนทำมันคิดอะไรอยู่วะ Martin is the last 48 hours to อันนี้เหี้ยจริงกูนั่งดูอยู่แบบตอนกูกำลังจะสตรีมมาแล้วมันขึ้นมาอย่างเงี้ยกูแบบทำไมFNATICกูโดนอีกแล้ววะสแกมเมอร์เขาทักหาเพื่อนตัวเองเหรอไม่ใช่นะครับไอ้เหี้ยสแต็กมันชอบพิมมี่ใช่ไหมใครๆก็ชอบครับพิมมี่เขาเห็นจันหลอกง่าย
กูไม่ชอบการแข่งปีนี้เลยแข่งโบ5มายังต้องแข่งต่ออีกวันอีกไม่ได้พักเลยเอ้าก็แพ้ไงไม่ใช่หรอแพ้มันก็ต้องได้แก้หรือเปล่าหรือว่าไงไม่ได้คิดเหมือนกันนอนแล้วเหรอกูได้เมทALCอะบรูฟานกูได้กูนายชุดรีเมน MIBR มีทรงกว่าส่วน RQ เล่นเป็นรองเป็นเล็กหมดคิดสกอร์ไม่ค่ะเพราะโอ้ยแต่วันนี้ต้องบอกว่า RQ มันเหนื่อยจริงเว้ยดูยังไงก็เหนื่อยสัตว์อ่ะมันหมดแล้วอ่ะมันไม่เหลือเฮียอะไรแล้วอ่ะสมการนี้คนดูสายบนแพ้รัวๆน่าสงสารสุดหรอเอาแต่ถ้าอยู่สายล่างก็เสี่ยงทุกเกมนะเว้ยผมว่ามันดีกว่าแพ้แล้วตกรอบเลยนะอันนี้ยังมีโอกาสแก้ตัวนะใช่ไหม What the fuck ทำไมภาพกูมัน420p วะชิลีฟันแฟกกูอยากรู้ว่าชิลีมันเริ่มกี่โมงวะ South of Chile and its name is Magellanic Peak. Santiago time now What the fuck เดี๋ยวนะ Santiagoอเมริกาใต้ไม่ใช่เหรอวะ is the best region in VCT and you can let everyone know just how much you enjoy VCT Americas because the new 2026 capsule is launching next week. There's a new knife, a flex, and a player card. It's all going to be available for you February 19th. Once again, new knife, a new flex, a player card, February 19th. Oh, Dan is celebrating. Oh, and Dan should be happy as a matter of fact because MIBR picked Santiago up the win. ชิลีครับเดี๋ยวชิลีถูกละ potentially to get trounced because they had to play so many ตอนนี้เวลา to back instead we saw an MIBR pick up the pieces and บ้านเรา6 โมงเช้าที่นู่น2 ทุ่ม This man right here Mimi Aspas looked electric he was smiling he was happy he was joyful is he back ตีแปลว่าเริ่ม6 โมงเย็นมากครับผมว่าเริ่มบ่าย 3บ้านเขา pull out of that slump that they were in all of yesterday in that second final they played. And I think one of the biggest indicators is Aspas. He went from his worst ever BO5 in his career yesterday to coming out today and taking over, not just taking ห่างกันกี่ชั่วโมงอ่ะ10 ชั่วโมงเหรอ on an agent that is not his standard that we เราเร็วกว่าเขาใช่ไหมเขาช้ากว่าเรา10 ชั่วโมง was phenomenal. We saw a lot of those โหเริ่มเที่ยงคืนตี 1บ้านเราเย็ดแม่เอาอีกแล้วสัตว์บ่าย 3ที่ดูเริ่มตี 1ที่นี่โอ้โห with a lot of these picks and using that good setup. So much value without so much value with the utility. อย่างน้อยไม่ตี 5แบบเป็นนี่เหรอไม่แต่ว่ามันก็นอนเช้าปะวะพี่จะได้ดูไลฟ์ที่เอาFNATICไหมอยู่ในนี้เลยครับน้องชายกดย้อนกลับได้ไหมลองดูซิ some real big heavy conversations that were happening after that last matchup อยู่ในไลฟ์นี้เลยนะครับ is the result of it you were also seeing as well MIBR เนี่ยเราต้องย้อนกลับไปอ่ะ แต่น้องเวนี่ the big thing that we wanted to see อยู่ช่วงต้นไลฟ์ครับ great team they can get their picks when they need to เดี๋ยวพอลงสตรีมแล้วเดี๋ยวแก้ชื่อให้ we were getting that for sure yeah we saw a lot of this map control coming in from MIBR which is ใช่ครับเจ้าล่าสวัสดีครับน้องชายตื่นเช้าจังส่วนLTP มันไปนอนแล้วมันไม่ไหวแล้วอ่ะสมมุติเริ่มตี 1แชทเริ่มตี 1ใช่ป่ะมันเล่น6แมปจบ7 โมงเช้าโอ้เฮียไม่ต้องใช้ชีวิตกันแล้วมั้งอีดอกมันน่าตีลำเด็กหนวดหลอกจริงอันนี้เป็นทัวร์แรกที่ไม่ได้ไปเลยป้าไม่ครับทัวร์ที่ 3ครับวัยรุ่นเมกาเห็น NRG เห็นอะไรเป็นประเล็กจีนแจ๊ยังเห็นแล้ว
เฮ้ยเสี้ยมันเข้าอยู่นั้นเนี่ยใช่ไหม And they followed up really beautifully. Like you said, the delay was really good. Mazzino as well with the brimstone mollies. They played เวลคัมอ่ะดูเท่เลยนั่นน่ะ as well as the B site holds. Just in general, their util has definitely just like watching football bro but football is like what 90 minutes bro 2 hours Valorant 6 hours bro snake bite. Oh my god, snake bite. Snake bite. Just overall, this MIBR, they really stepped up every player individually, and it feels like now this is the solid game plan that I've wanted to see out of MIBR. Yeah, but look, we I'd be remiss to mention though, right? That we've seen NRG play often. ตึงเลยไอ้สัสแต่ผมกูใหญ่จัดอ่ะ But I also do want to take a step back because we were talking about how that happened yesterday, right? MIBR picking maps into เอเมริกาแข่งไปยังครับกำลังแข่งกับน้องชายจบเป็นแบบแรกแล้ว kind of backfired on them. This time around, it worked out. But now we ตัว look เหมือนเดิม forward to map 2 here, Mimi. And it does feel like there's a momentum on MIBR sales. How does NRG stop them? I think they stopped them by going back to a map that เฮง is เฮ so งให้ปีลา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 เฮงเว้ยแบตจะหมดวะเปิดบอลเลยปะ them champions. It accelerated the run they went on by being the best team in the world on Corrode. It'll be a testament to the MIBR. เฮ้ยวันนี้มันตุจีนแล้วป่าววะแชทหรือพรุ่งนี้วะ พาเราแข่งกี่โมงครับ On one of their best maps. Or does NRG เอามาครับแบบสอง Map 2 this best of 5 is on the way. You don't want to miss it. เฮ้ยทำไมกล้องกูกระตุกอ่ะเฮ้ยมันกล้องกูกระตุกเฉยวันนี้วันไหว้แล้วเขารับอังเปากันวันไหนอ่ะสวัสดีครับสวัสดีครับไม่สวัสดีครับทานเราจะมีโอกาสเป็นมาสเตอร์ไหมครับจีดูแพ้หรอครับเมื่อวานชนะครับ3-0แข่งเสร็จกี่โมงอะพี่ถ้าสมมตินะมันเล่นกัน5 แมปใช่ปะก็10 โมงเช้าลุลลี่บอยมึงว่าไงวะเพื่อนเฮียแต่แล้วมันใจดีกับเราก็อาจจะสัก8 โมงเช้าจบ3-0บอกลาเป็นปริยาจะเผื่อได้เข้าเป็นเล็กเหรอ ทำไมนักแข่งไม่นิยมใช้แผ่นกระจกครับ มันลื่นเกินครับน้องชายมันคุมเมาส์ไม่ยากครับมันเราขับรถอะแล้วก็เราใส่ยางแบบลื่นๆอะอย่างนั้นอะคุมรถยากขึ้นอยู่กับว่าบ้านไหนไหว้วันไหนพอไปไหว้เสร็จเจอญาติผู้ใหญ่ก็จะได้ตอนนั้นแหละโบห้าครับวันนี้เกเอาแรงมาจากไหนคือฉันน่าเอาจริงๆอะถ้าถามว่าอเมริกาได้ทุกวันไหมมันได้ แต่วันต่อไปมันจะไม่ตื่นอะดิงงไหมวันต่อไปตื่นมาดูเป็นเล็กบ่าย 2ไอ้แบบแปซิฟิกบ่าย 2อะโอ้โหไม่ไหวว่ะ as the desk we're talking about, but this time in a solo duelist capacity, because we got to see him as part of the double duelist shine on Bind. That has been working. จัดเป็นคนอินเดียเชื้อสายจีนสัญชาติไทยใช่ไหมเชื่อรู้ได้ไงเนี่ย กูจะดูแค่ G2 ดีกว่าแบบนี้55เฮ้ยแต่ G2 มาสเตอร์เจ๊กเต็มตัวลั่นเลยนะโอเคป่ะมันถึงเวลา G2 ถือถ้วยแล้วโอเคป่ะเจ๊กFNATIC โดน3 เม็ดหรอดิเฮีย3-0 That is a pretty astonishing situation to be in. MIBR have struggled here, but I do think part of it. It's not because too smooth, but it's hard to carry in and out the stage, bro. For whatever reason, but if he plays ไม่ได้แก้อื่นเป็นพิเศษเลยเหรอไม่รู้ว่าเพราะฉันรู้ฉันตื่นเต้นเพราะว่ามันจบแล้วด้วยอีกอย่างวันนี้วันสุดท้ายของวันปาร์ตี้ตามมาเตอร์เริ่มวันไหนกี่โมงเริ่ม 28 ตี 1 this game with perhaps more energy than they anticipated. After they had to play วันนี้บ่าย 2มีแข่งแปซิฟิกไหมไม่มีแล้วครับหมดแล้วครับสุดท้ายแล้วเนี่ยทุกคนอีที่8อยากเห็นดีไอเจอบูมเหรอที่ไม่ชนะแข่งจบแล้วจะไปไหนก็ชิวๆกดแรงเล่นเกมอะไรอย่างเงี้ยมาทุกคนมาครับเกมพวกนี้แต่ว่าวันนี้แมป 2แมปโคโรดNRGเลือกอุ้ยเฮียหมดอะไรวะเปิดมาหมดอย่าลืมหมดนะเดี๋ยวปิดแล้วนะ This map might be a little different to Bind. This is the bottom of NRG's pool, right up to the top of NRG's map pool. So you will expect them to be coming out with more trap plays and setups like this. That one fairly standard. Taking contact immediately, then you go for the hinder. And you hard punish everybody else behind. It's nasty stuff.
Now NRG with a chance to continue this. Yeah. And keep the momentum going. Money's good. Outward purchase for Mada. MIBR go back to the well. We're going to do the exact same thing because we know that you're not going to be running the same trap play. And a sidestep that, but that is it. 3 players tagged, suppressed by the knife. 10 โมงได้ไหมเรื่องงานพอดีอ่ะไม่ครับตอนไหนเนี่ยครับเดี๋ยวว่างๆแล้วเนี่ยมาเล่นเกมอื่นหน่อย Get the information that they're over towards. ตาเช็ดทีมไหนทีมนั้นแตกหมดไม่จริง You can push out the other side of the map and take some space. You know, it's a very fundamental way that NRG like to play on lots of maps. Hello. Few shots straight to the dome. Kiko has got to be really clean with this one. Still with those classics. Oi, light kick. What is he doing with that gun? Keeping up his spectacular form from behind. Unethical things. Brock though seems to be ready for this. Anticipating the push, and yeah, the crosshair placement was more than ready for it. There's a lot of damage done to Scuba. เริ่มไม่จีบไม่ครบเลยพอแล้วไอ้เหี้ยเริ่มอ่ะกูเล่นละท้อว่ะจีบใครไม่ติดอ่ะ Entirety the A side has been given up to him. Allows him a plan. แม่งไม่รู้ต้องไปเริ่มตรงไหนอ่ะ But he needs to find a few more where that came from. Double dash in. Mada does not go down, but Aspas is opening himself up wide there to hinder. Connects, and Scuba just slips in. โอเคแต่ไรคิงไม่โหดจังวะเมื่อกี้ Takes his time with that shot as well. Yeah. NRG did invest fully into that round. Nobody was keeping, you know, just a pistol in their pocket. ใช่เราชีวิตจริงเราจีบติดแล้วไง MIBR have done เราแฮปปี้ damage แล้ว to the economy. Will make the bonus round slightly worse for NRG. เฮียก็ไม่รู้ว่าก็นึกว่าแบบเราก็จีบได้ทุกคนเลยฮะ It could still. ปกติเป็นไงแพ้3-0นะครับ And Ethan, good to see him up towards the top, even if it is. ไปอาบน้ำล้างหน้าแปรงฟันแล้วครับไปโรงเรียนเฮ้ยจะไปครับตลาดน้องชาย Struggle city out there on Biden in terms of his. เพย์ไอเอลครับเหรอให้กูจบไหมครับธรรมดาก่อนตอนนี้ปิดรันอ่ะ In France, is that where Corona is? I believe so. Yeah. เฮียทรมานกับไหมครับธรรมดาว่ะ แต่งเล่นนะมึงสนุกดีไหมครับ I do. จะให้ใครชนะNRGเหรอ yes sir Ethan's calling, I think. Champion, bro. A lot of tools to get that mid-round info. That is a perfectly timed knife, actually. Unfortunate timing for Brock. Yeah, but a nice idea from MIBR. Yeah. รถออกแล้วพี่จูดเอ้ยเราไปกี่วันเนี่ย3 วันบ้าง2 คืนใช่ไหม So no real mid-round info, but they know that there's some presence towards mid. They're making a lot of noise now. MIBR jumping around, not too scared of things, but they might be scared of what Ethan's holding. That Bucky. Double Bucky as well if they go back into B and Aspas decides to path towards elbow. At the moment playing that 1-3-1. โอ้ยไป3 วัน 2 คืนมันไปวันเดียวใช่พี่จูดดิ Trying to creep his way back up onto the line, but he's going to get punished. วันแรกกว่าจะไปถึงกว่าจะนู่นกว่าจะนี่ใช่ไหมวัน2ทั้งวัน3ก็กลับไปแล้วแป๊บเดียว In control of it. Makes the right micro adjustments. มาเตอร์วันไหนตอนที่8ครับ Back to safety. ถ้า NRG 0-3จะชัดดาวน์หนีเลยไม่รออะไรล่ะเฮียแชมเปี้ยนกูแพ้อย่างนี้หรอ Spikes late. Mazzino had it controlling B. Towards the side, Aspas is taking his fight straight up, but he's locked up himself and off and around. นี่ไงแชมเปี้ยนกูมาแล้วไงนี่ไง Pull it from the amount of aces this guy gets. We shouldn't be surprised at this point, but ใครแชมป์มาสเตอร์เหรอ every time though it's ridiculous. กีทูไม่ก็หนองชิม That's astounding. This is crazy. This is his 11th ace. Most of anybody in Americas. In his short career, he's already had twice as many aces as Aspas. มันจะตอนไปร้านเหล้าเลยหลายคนเหมือนกันไม่มีครับ It's ridiculous. The amount of times that he's 28 เดือนนี้เหรอใช่เดี๋ยวตามไม่นอนหรอไม่นอนครับโตยี่มันนี่ครับ especially on the defense side. The best of beginnings right now for NRG. Money knocked here for MIBR. Aspas is going to be finding it hard pressed to get anything done. But just that Bucky for NRG. They're going to be smiling. W only pixel, bro. Matter earned it up from that performance. พี่แกที่จิมกินIQ โพสหรอมันโพสมา2 ปีแล้วอ่ะน้องก็ถ้ามันโพสมา2 ปีก็น่าสนใจอยู่นะมันโพสทั้งตอนชนะแล้วก็ตอนแพ้ก็อาจจะคอมมีปัญหาแต่เรื่องหูฟังก็น่าสนใจได้ยินเสียงแคตเตอร์อะไรเงี้ย Doing filthy stuff to 100 Thieves. จอจัดโอ้โห Custom crafted lineups to try and kill Asuna. Yeah, that one was disgusting. ด่านนี้เลยเมื่อวานที่ลูกพี่ปาร์ตเอาให้เหรอแชนในไลฟ์ไดอัพเลยเหรอใช่หรอก็เลยขึ้นอ่ะ He has had it early enough, but it is a full anti-eco. But they want to maintain momentum, I think. NRG trying to stomp out any signs of uprising. But no follow-up. No follow-up, just enough to slow them down, potentially insert
Reassess the situation though. These smokes are eventually retreating back, but Mada back to the wall. There's plenty of targets now. Flashes dodged, avoided. Kiko's forwards onto this line already. There's players though, and this could get really scrappy. Indeed, it does. They've been overwhelmed. Elbow control taken over. Guns handed over. Jumping up, Bucky around, anticipating the reswing. Ethan, it's good presence of mind, but there's so much damage done in the movement. He's just B-hopping his way out of there. เป็นคนโดนเลยเฮียโดนไม่ได้ไงวะ Text from the side, sharp shooting with the sheriff. Rock though, really match for Verno, not when he's got that gun back in his hands, and now the swing, Mazzino's feeling it. A thrifty win for MIBR. ลิบาร์เดอร์ดิครับอาถรรพ์แรงๆเหมือนเคยโอ้โหไปแต่งตัวละบางวันนี้ติวโอเนสู้ๆนะ I'm not a big fan of the investment of the ult in that situation. ถ้าไม่ใช่แอดปาร์ตหรอเดี๋ยวก็โดนหลอกหรอก Trying to hold down elbow against the lighter weaponry. Couldn't pin down fights. Mada though has the money to be able to go for the ult. ไปย้อนดูมาแฟนติกหรือขนมโดนแนทไปเก็บกับโอ้โห But MIBR not looking to punish it. Aspas with a rifle in hand. Sleeper build. If Aspas goes for his classic dash into mid, normally he's going to be He's going to be worried about Mada now with that operator, because he's trained onto the angle, but he misses the shot. That's just a wide face. Suppressed though to refract. He's stuck in no man's land right now, and Mada knows it. โอ้ช่วงนี้อย่าเลยไม่ได้ออกกำลังกายเฮียอะไรช่วงนี้วันปาร์ตี้รัว Now MIBR looking to make the most of all that sound cues and chaos out towards mid. No command that's going to be emanating. Mazzino now to try and I mean, Ethan is way too aware. That is clean from Ethan, even as he's dropping down from a box. Spike planted. 2v3 for MIBR. Verno and Zekken have got to be on point. NRG เจอ2แล้วนะ not normally in the habit of making mistakes and creating openings, but Verno is taking risks himself. He might just spot it there. And there it is. เท่หน่อยโอเค Into the floor. โอ้เล่นเหลือ1แล้วไอ้สัตว์ The ankles, it's damage done to Scuba, but no kill confirmed. Leaves Zekken in a 1v2. เคนเบาได้เบาAll on his shoulders. Trying to really lay it down with the bullets, but a snake bite causing issues when he collects the first kill anyway. Shot bite rebounding. Brock just walks right into it. And second secures it. A Red Bull clutch. 3 kills in a round for him. Oh my god. Beautifully played from Zekken. Oh my god. แต่ตาจะปิดไหนยังไม่ง่วงชิล Quite nice from MIBR. Aspas deliberately getting stuck, I think, so that if you punish him, there's a fast react on the other side into A. They're using Aspas as bait in mid. And they take the whole of the A site as compensation and get into a spot where Zekken can win a 1v2. เกินไปเว้ย Double enormous rounds there from MIBR. กูเมื่อกี้ฮะมันตอนตี2หิวอีกแล้วเหรอตั้งอะไรมากินไงข้าวต้มไปเช้าหวานเจี๊ยบ It's turbulent. It's rare that you see that. These teams taking chunks out of each other and how the outlaw going walkabouts here. Aspas has got to be clean. First shot going wide as that follow up as well. There's action happening all across. ใครลูกครึ่งตายใช่เหรอเฮ้ยไอ้ยังมีมีซ้ำมาปัดนี่ครับโอเมนครับคนสุดท้ายอะกิโก้อะ Pushed into a corner towards the top section as mid, but his team's already got it, and Tech should be able to secure this kill. And there it is. Aspas will be the one to find it. Yeah, fair enough. Would have had Tex's ult online, but never mind. The way these rounds have gone back and forth. MIBR now. วิธีชนะ MIBR คือ W กิมมึงใส่เหรอ Yeah, they're in a great position. ดูดิครับบิ๊ก Not only that, everybody on NRG is going to be going for light armor in the next, and Aspas has an outlaw. เซนตอนนี้ได้แข่งมันพิจูดไหมครับตกรอบแล้วเฮียเช็คทีเดียวนึงครับเซนน่ะเปลี่ยนลอตเตอร์เถอะกูขอร้องละ Remember, by the way, that Aspas and Verno have met NRG on Corrode before. They played against them at Champs. And Aspas was going for this double dash play. He got hit by the knife a bunch of times, and they were like, what do we do against this? Send it again. Here he just decides to walk on through. The knife is used in a different direction, Ethan. Laid it down เปลี่ยนใครจัดเทียบเปลี่ยนไม่ก็หมดเหลือจอนไว้คนเดียวอ่ะพูดจริงตัดแม่งทั้งแผงเอาไปเลยเฮีย Spells out actually quite a bit. If the server's this deep, then chances are the rest of the team probably is as well. Convergent paths though, trying to take a bit of that link control. Aspas is alone really in this approach. เพิ่งตื่นมาฝันว่าทีมสีส้มๆโดนยับเลยจริงไหมจริงครับ 3-0 Zekken อุ้ยใจมึงถึงไปครับเธอนี่ก่อนี่ไงสัตว์ to try and offset that disadvantage. It does not go his way. Double dash again over towards A though. It's Scuba looking to hold this one down. Brock behind him. But they are left in a 3v5. You have to see heroics now coming out from NRG if they want to stand a chance. Will the clearance be there in time? Scuba ไปนับได้ holding his nerve, swings out wide. That's Aspas to lead it. Shots What? Oh, okay, seconds in the air, man.
run. That's criminal. Toying with him. Drop down to 28 health. Shocks are flying. The time pressure is definitely there. Anything to try and push these players out and away. You never want to count this team out, but it looks like NRG are already calling it quits. อันนี้เป็นฟนาติกครั้งแรกที่ไม่ได้ใบมาเตอร์ไม่อะถ้ารวมทัวร์นานาชาติอะนี่คือรอบที่3 Overshadowed in the end, to be honest with you, by Aspas and Verno, who were also playing fantastically. But we've been waiting for Zekken to have a monster game on Omen. ทีมมีจัดเทียร์เหลือแค่เป็นเปเล็กปะมีเป็นเปเล็กมีT1แล้วก็T2 Can Kiko keep the gun? No. He's a man on a mission. Runs him over like a truck. But Zekken got inserted into such a deep position on B, deleted Mada, and NRG had no idea where they're going at that point. MIBR control. ถ้าถามว่ากูจะเชียร์ใครบ้างในมาเตอร์กูเหลือเนี่ยน้องชิมก็เชียร์แล้วจริงน้องมันน่าสนใจดีอะแบบหน้าใหม่ไฟแรงอะ Grab a kill, and then what is this? Zero reaction out of Zekken. Very silly. What a great response from MIBR. 4 rounds in a row here. MIBR แข่งต่อเนื่องหรอใช่ครับแพ้เมื่อวานครับถ้า MIBR ได้ไปเลยนะจีได้ไปจะก็เชียร์นะ The type of thing you've got to throw at a team like NRG to just throw them off their expectations. They've called for a timeout. They need to change the course of this. นาติโดนมาตีขัดขา hesitancy from MIBR. น้องคิมชุดนี้มันดูดีอ่ะเฮียเมตานีออนนอกจากว่าเฮียก่อนมาเตอร์ไม่ประกาศเราขอเนื้อนีออน Yeah, I think เล่นโอดินเดี๋ยวแอดพาร์ตกดเก็บเกตแล้วไม่เอานะกลัวนะนานแม้กว่าจะได้ดูฟูลเซตอีกรอบหรอเดือนกว่าครับหลายใจจัดเอาถ้าสมมติเลือกทีมเดียวหรอจะเป็นคนที่แบบดูสนุกอ่ะไม่ได้ดูแบบเพื่อทีมเดียวอ่ะคือถ้าสมมติใช่ป่ะกูเชียร์ทีมเดียวอ่ะดูคู่อื่นมันจะไม่สนุกงงไหมกูเลยแบบเชียร์ไปที่เชียร์หาแบบมันต้องมีอะไรเชียร์ไปเรื่อยมันถึงสนุกอ่ะแบบโซนละทีม2 ทีมอะไรเงี้ยไอ้จ้าโพสเต็มกินจริงเหรอวะของ3060ใช่มันโพสจริง อวย G2 แชมป์มาสเตอร์ทีมเหมือนกูG2ไม่ต้องชิมโลกไหลใบหัวใจไหลใจมันที่เชียร์เซนฟานาติกหรอครับ Quick exchange of the weaponry. This is no slowing down from MIBR. Even can't quite get control of the right. มันโพสว่าอะไรมันโพสว่า i7 700K 4060 FPS 200เล่นไม่ได้คอมกากคือแบบคอมมันกากคนเปลี่ยนได้แล้ว Mada was able to just escape it, but he's boxing them in. He's seen all 3 of the players from MIBR. Now we've got to go forwards. There's only one choice to go forwards. Mazino, it's a cracking shot. Aspas is the next one up. Well, they've just completely obliterated the 2 defenders there on the site. It's dangerous. They might have been cornered, but not a team, the form that MIBR are in that you want to corner. They will definitely punch their way through it. They do look like a different form today. Yeah, angry. วิ่ง2เลยได้ไงวะนั่นแหละคำถามกูอยากรู้ Yeah, he was channeling definitely some level of that in the final map of Corrode yesterday. กูเดาว่าน่ามีโปรแกรมในคอมมั้งหมายถึงว่าแบบโปรแกรมอัดอะไรเงี้ยแต่ซึ่งมันไม่ make sense เว้ยถ้าเราทำงั้นอะ He does have more skin in the game than most in terms of wanting to make it to Santiago. Yeah, he was saying เอาคอม EMA ไปแข่งเฮียอานิพักเลยเทคพอทั้งวันทั้งคืน in his hometown. It's like a little tear comes to his eye. You do not want to let that opportunity. ถ้าเปลี่ยนคอมเมนต์จอกลับมาแข่งเหรอ Attitude that he has that just will drive. Let's go liquid ดีกว่าในมาสเตอร์อันนี้ก็น่าสนใจอยู่เฮียในฟานาติกก็ไม่ได้มากูเลสโกลิควิดเลยแล้วกันยุโรปกูเฉยๆกับ MS กับ BBL อ่ะกูน่าใจนี่แหละลิควิดอ่ะต้องปรับระดับด้วยอันนี้คนมาจริงต้องปรับระดับอ่ะแต่ว่าคนนี้น่ารักไหมเดี๋ยวเปิดนะโคเชียจัดเฮียบองกาเชียจัดเฮียมีด VCT มาวันไหนครับ19ครับอีก3 วันThe legacy that they're going to be setting out. To create and make, that is a saturated, does connect, that is Fury, that's huge. Massive impact, so much damage done. Brock just cleaving through the opposition. โล 2 ครึ่ง 2. But the damage onto Aspas and Zekken is also enormous.
มันมีโปรแกรมอัดดิจัดไม่งั้นเราจะดูรีเพย์ของ observer ได้ไงคำถามคือทำไมอัดบนเครื่อง player อ่ะทำไมอัดบน user อ่ะไม่อัดบน client อ่ะการแคปเจอร์อะไรเงี้ย Well, here comes the flank. Yeah, and here it is, cornered in. Zekken was trying to set that up with a bit of util and expected that it would take that time. And this is NRG. ได้อยู่ They're dishing it out straight back at MIBR, not willing to just sit back, get ran over. It's pretty similar to the previous round, but this time มี VCT พี่ว่าสวยพี่ว่าเฉยๆอ่ะมันก็เฟสการ์ดมา get themselves into the B site. ก็แข่ง400 เฮิร์ตครับ Crazy damage. งั้นก็200ทุกคนเลยดิใช่ So close to getting the prediction onto Zekken. But I think MIBR have got to be aware of the fact that if they 5-person default over towards B, แบบ attack or defense ครับ I think this is attack crossfires for them to get through on road attack I think it's time to abandon this game plan. ให้เจนะวันนี้ครับตื่นเช้าจัง Time out here, but the mid pressure was working. ถ้า400เฮิร์ตแต่ FPS 200นี่แย่นะจริงแต่ก็ไม่เข้าใจว่าทำไมมัน200เว้ยแล้วไม่เข้าใจว่าถ้ามัน200เพราะสาเหตุที่ว่าเขาอัดหน้าจอเนี่ยทำไมเขาอัดบนคอมของเพลเยอร์มันไม่มิกซ์สินมึงโปรดักชั่นเนี่ยขนาดนี้เนี่ยมันวัดมันควรอัดแยกเว้ยแบบดึงฟีดออกไปแล้วค่อยอัดอะไรเงี้ยไม่ใช่แบบมึงอัดบนคอมของเพลเยอร์เองอะของเอเซอร์พิเตอร์ว่าใช่ของ Pacific Acer Predator เป็นสปอนกับ Intel เซิร์ชโซนอฮาลาวหมดเนี่ยเฮ้ยลังแงกูครับต้องตื่นเช้าตามพ่อแม่ไว้ W นะเนี่ยตัดที่เดิมนี่ทำไมเพิ่งดรอปมันดรอปตั้งแต่ปีที่แล้วเจมกินโพสตั้งแต่ปีที่แล้วละอันนี้โพสรอบ2ปีที่แล้วชนะก็โพสปีนี้แพ้ก็โพสSo they're going straight back to it, anticipating that MIBR are going to go for the mid take. Damn. Wait, W, bro. Here it is. They hit a double dash. They see the flash. แต่โพสลบลับป่ะแปลกๆมีคนบอกลบไปแล้ว Forces the pullback. Recalling all the way. คนดู500สปอนยังเข้าเลยคงจะไม่เข้าบ้างวะแต่ก็ไม่รู้เหมือนกันต้องทำไงครับแซมมอนถ้ามีทางมีไอเดียอะไรก็สามารถบอกกันได้นะครับโพสได้โพสเจมกินอ่ะที่มันโพสเรื่องคอมนี่แหละมันลบไปละจิมมี่วันซาโบตื่นเช้ายังรอเข้าเอาเลยเหรอมีใครเวโบเลย between a rock and a hard place, but he's found himself a slight pocket to play in. This wall is causing so many issues right now. They can't get past it, but as it drops, NRG what is that out? Just a 1-for-1. Tex is still isolated in a spot like this. 45 seconds left. MIBR have done the same thing again, where they all group up on one side of the map, and there's really no opportunity to leave. Deep down into the corner, but it's not getting the most value because there's a stack of NRG players waiting. 30 seconds left. Entrenched right now onto the A site. Kiko holding down that Link Avenue, but that's a shock and a molly missed time, but the snake bite does the job regardless. Enough damage done in the end. Side open, off angle for Madet. Spotted out though just from the jiggles, and this has to be again firepower, brute force. That's how you pave away the victory. And that's what the fuck? Deny the ace, but around. ในเพจเลยนะยังมีอยู่ใช่เหมือนเห็นลบตั้งแต่ตัดเปิดเมื่อคืนละแปลกๆโดนแล้วสังเกตปะไว้เฮียไอจิมกินดิจะต้องถ่ายตูจริงๆถ้าไม่ตายลิงสปอนอ่ะโดนกระชากคอเสียให้หยุดฝันถึงแฟนตื่นเช้าออกกำลังกายฮินะลุยเลสโก้เบอร์จะซื้อคอมตอนเขามาแข่งเกมอีกแข่งเสร็จเขาขายเลยเหรอตัดโกงค่าตัวสปอนนะเปล่าโอ้ยไม่โกงยิ่งไม่มีอยู่อีกที่อ่ะรับทั้งแกนรับทั้งโอ้โหไม่น่าได้มั้งทำไมกลายเป็นว่าคอมที่สังกัดใช้ซ้อมดีกว่าเพราะว่ามันซ้อมอย่างเดียวไงบิมบ้าสวัสดีครับผมใช้ i9 Gen 14ไม่คือจัดอะใช้ i7 Gen 13 700 เคเหมือนกัน3060เฟรม300งงแต่ต้องไม่สตรีมนะสตรีมก็เหลือแบบ150 200
Aspas is so alone out here on elbow with his arm. ตื่นมาก็อยากวิ่งนะแต่เจอฝุ่นเยอะไม่ไหวอันนี้ก็จริงเฮีย Content to see what he can find himself. เดาว่าเขาอายุเท่าไหร่เหรอ25ป่ะ Not too much into the way of sound cues. About 40 seconds remaining. Ethan should have his knife back online soon. I think. Soon enough. Gotta imagine. Oh no, 20 seconds actually. He used it late in the round. So left in the dark, left in the unknown. Knives are going to be flying overhead here. Aspas is still lurking around towards the back here, but I'm not too sure he's going to be able to find too much in terms of โอ้โห targets. เฮียมึงเดินออฟอย่างนี้เลยเหรอวะโอ้โห You can go back to A. You have 20 ฮะ seconds. 20 วิกับ A ฮะ No command emanating ฮะ ripped out now. MIBR scrambling, lost ฮะ in the dark right now. 13 seconds. เฮ้ย I don't know. Corroda's a big man. You got to get a move on. You got to sprint now. 7 seconds. สุดเลยเนี่ย You เฮ้ย really got to go. And that's barely enough time. What? And mid needs to be held down. Navigating the first danger, but can you get past No this? way. Mazzino Oh my god what is this himself. On for the ace. Determinedดี for เว้ย the ace. Determined to book his team's ticket to Santiago himself. Scuba walking and waiting right into his grasp, and he all just has to maintain that composure. Waiting now, Scuba knows it. He can feel it. The pressure's there. The players are surrounding him. MIBR will not let this slip. Not in the slightest. Again, no, it's a bit of a repeat of the last round, to be honest. What the fuck what was that play but okay man He's chuckling to himself, Mazzino, happy with the 4K. What a pivot late round from MIBR. แต่เมื่อวานโคตร memorable เลยเป็นยังไงที่นะ enjoy ไหม W ว่ะ Back to him with 20 seconds left. I can't believe fake pit. I'm amazed that that worked. โอ้โหแม่งเวิร์กเฉย Might have had a chance to ruin the round. It's okay. It's fine. ไอ้เหี้ยถ่อมเลยถ่อมตัวเลยสัตว์อีก4ตัวถ่อมเลยเฮียอินเดียประกาศที่ผมใช้ AMD แล้วตอนนี้สตรีมไปด้วยเฟรม5-600คือต้องบอกว่าวาโลอ่ะมัน CPU based อย่างเดียวแต่ถ้าเราไปเล่นเกม Triple A อ่ะหรือว่าเราทำเรื่องงานเกมแบบโมเดลอะไรเงี้ยกราฟิกตัดต่อเบนเดอร์เที่ยวมันได้ตรงนั้นแล้วสปอนเขาเป็น Intel ด้วยครับบาโลอ่ะของ Pacific นะโอ้โหแม่งเดินยับเลยโอ้โหบายสวยอีกโอ้โห Every flash perfection. Mazzino and Zekin combined together, and MIBR are wiping the floor with NRG. They've only lost a single time on this map. But Now I know what is size this about me and my girlfriend. ที่ยังไงนะ Giving it up. Yeah, I mean, final round and a half. Listen, he's just going to be they know playing it. back. Everyone knows it. Yeah. This is done. Time ticking. ขอนอนอีกต่ออีกสัก20 นาทีไปจัดแต่แบบอาเชอร์ It doesn't seem like he wants to. No, he's 3-0 แล้วว่าแชทเอาดี time here. Okay, sure. MIBR getting up to an 8-4 half on the attack side. โอ้โห With great individual แม่งดู performances. ความสุขจังว่า MIBR เฮีย Calling. มึงจะไปใช่ไหมมาเตอร์อ่ะมึงจะไปใช่ไหม Even when NRG had the แน่นอนเล่นจันยังแรมจันลากยาวตั้งแต่ยุโรปอ่ะเที่ยงคืนอ่ะใช่ป่าวะOn a map that should be their best. It's just ridiculous. 8-4. There's pure aggression again that just leads the way. MIBR to get put into an uncomfortable spot. They are so willing to lean into the fighting aspect. This is a different team. ไซด์ดิฟโอเค bro I get it bro Yeah, into the pistol. แอดปาร์บอกเลยกูได้อันตีเหรอกูได้อันตีเพื่อเราต่อไปแต่เราต่อไปพิทเติลเฮ้ยแอดปาร์มึงดูมีมึงมีความสุขเนาะมีเซคันด์อยู่นะข้างๆมึงมีความสุขเนาะแอดปาร์ดูเปลี่ยนไปว่ะบางเรื่องมันออกเข้าใจละEU ใครได้ไปบ้างครับ BBL M8 and Liquid ครับพี่จ้าว่าใครเชมาเตอร์ขอพูดว่า G2 ไม่กระหน่งชิปเฮียมันดูแฮปปี้มันชนหมัดมันดูคุยล่าเริงยิ้มแย้มทีมก่อนคือแบบอยู่แค่เนี้ยเกวนมันมี2 ท่าไม่เมมก็นอน
แต่เล่นโบ5-3มันใครจะไหวแค่2 วันก็โหดเกินไปแล้วสภาพคือ RQ เหนื่อยจากวันแรกยิงไม่ออกเลยมันก็มีโอกาสให้3 รอบอ่ะมึงก็ควรชนะใช่ไหมตามหลักการคือแบบคือกูชอบฟอร์แมตอย่างนี้นะคือทำให้เพลเยอร์มีโอกาสมากขึ้นนะในความคิดกูมันอาจจะดูเหนื่อยก็จริงนะแต่ว่ามันก็ขึ้นอยู่กับมึงว่ามึงปิดได้หรือไม่ได้อ่ะแบบดูฟนาติกเป็นตัวอย่างอ่ะปิดได้แต่แบบโชคเองอ่ะสภาพเป็นไงล่ะวะเนี่ยเละเลยอ่ะMIBR เหมือนกันแข่งส่วนJJazได้ทุกคู่โอ้โหเฮียเอ้ยนะครับใครลงใครรวยก็อย่าลืมกันนะครับผมนะครับแบ่งกันได้นะครับค่าข้าวอาหารเช้ากาแฟเดี๋ยวไปนอนแล้วจ้าตื่นกลางคืนแต่อย่างยิ้มหน่อยเดี๋ยวต้องออกไปใช้ชีวิตทั้งวันอุ้ยพักผ่อนนะครับคุณเล็กตื่นมาอย่าลืมกินเลยด้วยนะครับแล้วเซ็นปีนี้ได้โบ5ยังได้โบ5ยังขออังเปาหน่อยขออังเปาหน่อยครับ MIBR leading by 4 rounds, 8-4, and that's with NRG winning a pistol and converting the bonus. It's astounding what they managed to do, and the turnaround is ideological difference. เพลงเหมือนเพลงตื้นบ้านเราจังวะ MIBR bringing it to NRG, making them uncomfortable. เพลงสงกรานต์เลยเฮีย Now again, the onus lies on NRG's shoulders to see if they can push back. ถ้าน้องบอลไม่เล่นแล้วจะคิดว่าใครจะมาแทนน้องเหรอใช่วะไม่รู้ว่ะขวางเปาไม่ได้หรอครูบอกแล้วให้เชนมาไม่แล้วจะกลับมาไหมลูกพี่เทนกลับมาไหมถามแค่นี้แหละผมเป็นนองกรุงอินเดียเชื้อสายจีนได้ไหมวะเหมือนวะเปิดจะไม่กินขนมบ้างหรอเวลานั่งดูนานๆจะพยายามไม่ค่อยนานๆทีแบบก็นานๆทีอ่ะโอ้โหบล็อกเชอรี่มึงคมเหมือนเดิมเพื่อนThey haven't skirted it just yet. The shots just barely missing. Walls up, curtain in your face, lining up. MIBR are sharpshooters themselves. NRG are lost in the sauce right now. What is happening? That's a B pistol round that they haven't shown as far as I can remember with the wall set up like that. But Kiko's TPing straight into an opponent. Maybe they thought they could control the heaven angle with somebody. But very easy kill for Tex to be able to get. And this push all the way deep. Again, just walking into Mazzino's flashes. Mazzino's flashes on the KO and finding insane value. Let's go. Do you like that? โอ้โหบล็อกยังไงดีเพื่อนบองก้ายังไงเพื่อนอกหักอยู่ไม่ค่อยว่างไปเข้าบาราเชียด้วยกันไหมโอ้โหไปผมพร้อมไปทุกที่อะพี่เทนน่ะJJazลงกดเลยนะทุกตาทุกแมปเฮียโหดนะเว้ยคนเนี้ยไซเฟอร์ก็ได้เดี๋ยวเล่นแบบพี่เน็ตอะใช่ปะto slam the door shut in their face. The plan will go down without any sort of pushback. MIBR just gathering bodies and players into position under Hannah with a flash. Hands over the gun. Damage done. This time plant committed, at least. Yeah, but the reveal's big. Shot straight through. It's pinpoint accuracy. Hunting out the remaining stragglers and Tex will go down. Fully surviving, fully healthy here. MIBR leading it forward. สัตว์ดูว่าเราไม่เคยมีความสุขเลยว่ะเชียร์คุยเลยก็แพ้ It really is. 6-round lead. And NRG are going to need an instant response. The bonus is decent. Aspas with an outlaw. You're forced to buy full armor. Can't do any of that scrimping and saving that NRG usually like to do. ส้นตีนเอ้ย What's the game plan here that Ethan's gonna call? ถ้าเชียร์ทีมหลอกเด็กไอ้เหี้ยกูก็อยากเชียร์นะแอดปาร์ตอะเมื่อวานมันโดน 3-0 ไปอะแม่งโดน G2 3-0 ไปกูแบบงั้นพักก่อนแต่เคบางไหมเวลาเชียร์ทีมไหนทีมนั้นตายห่าหมดตอนนี้กูไม่ละกูเริ่มชินแล้วกูเริ่มชินกับตัวเองละแต่ก่อนกูงงกับตัวเองอยู่นะกูเป็นเหี้ยอะไรวะแต่นั้นเอาเลยส่วนจ้าเท่ากับรวยนะใครส่วนกูก็เฮงๆรวยๆนะครับเหี้ยรวยกันก็อย่าลืมแล้วกัน And the 0 point. You know that you're going to drive Matter out of that situation. Great bait as well. Yeah, unbroken. Do they think about anybody being pushed up? When they see Aspas though, when Aspas sees them, God, okay.
Matter of barely Come got here. close and suddenly Come Outlaw here. straight between the eyes. Come here. To finish our sentences. And Verno still undetected in the midst of all of that. And if you thought anyone was pushed up, surely you would think it would be Aspas. Yeah, not your Sova player. Caution to the window. That's how I describe MIBR play in this one. Nade lay it down, and this is them trying to at least get a bit of a move on. Ethan anticipating this angle. Still Mazzino's there, inserting himself into the conversation. Bouncing himself over towards the B side. That's a spike. Drop down. ไม่ลองเชียร์ MIBR นะจีอาจจะกลับมาโอ้ยเฮ้ยกูพลังกูก็ไม่ไอ้เหี้ยมันก็เหนือมนุษย์เกินนะกูเปลี่ยนเชียร์ปุ๊บแม่งสกอร์ก็พลิกอะ Rejoining his teammate, though, Scuba back in it. Might be able to collect that kill. It's an easy one. Zekin, attention drawn to a different direction. But Mazzino and Aspas have rifles, and these are 1v1s potentially offered. Kiko is dropped. Now Scuba's being pressed from two directions. Pinched. An expectation potentially to cross that place. For this, but Aspas. Oh my Aspas! What the fuck? Yeah. Has he changed his routine? Has he eaten something different for breakfast? It's just ridiculous. What a turnaround. It really is. But it's also back to normal. To some like it's not anything unusual. Unusual is his recent performances. That shot, beautiful. Mazzino and Aspas combining together on this map though to take apart NRG. โดเอานีไปด้วยกับพี่อ้วนบูเซนลั่นพอยังไง โอ้พี่เน็ตเซนเน็ตโอ้โหอยู่ที่ขึ้นไปก่อนเซนเน็ตอุ้ยพานามิลเตียขอบคุณสำหรับ$31 ครับออสเตรเลียนดอลลาร์โอ้ my god 1,000 บาทครับขอบคุณครับ W to the chat bro ลูกค้าพานามิลครับแทงสวนได้ทุกคนโอ้โห Up until this match, NRG had not lost a ครับ where they had tape on their opponent. When they knew what was coming up and they knew how they played, NRG were winning everything. They flipped the script. Yeah, today they've been able to see the bind. They've been able to see the corrode. 680 บาทเอา700 บาทขอบคุณครับ The details and stayed ahead of it. But NRG ไม่มีภาพเลยครับรออะไรครับน้องคิงตันจบแล้วอ่ะ W donate JJaz JJaz W โบ This would only be the second loss. แบบนี้ attack หรือ defense ครับ attack ครับมัน defense ไม่รู้ว่าแบบนี้ MIBR ครับน้อง Different roster, but still with Inferno, Aspas. เย้ย MIBR ครับ Core players that they maintained in the off season. หมูปิ้งหรือโจดิหมูปิ้งจงเจริญ But every time NRG have persevered, except for once, and now apparently. แล้วเจทีมไหนทีมนั้นแพ้จริงไหมไม่จริง ดีนะยังมาตื่นเกมสายโลเวอร์ไม่งั้นซุปเปอร์ทีมไม่ได้ไปมาสเตอร์คงแปลกๆน่าดู นี่ก็ใช่อยู่นะโอเค what the fuck second all in investment from NRG on the backside of this timeout ภูมิใจไทยชนะส้มอีกแล้ว Mada still makes it work with 8 HP to his name. Nades rebounding here along with the saturate. This is fast util. MIBR trying to make them mightily uncomfortable. Whoa! W ฉีกเป้าไปแอดแปด bro. Just denied a plan. That is a spike out in the open. 4v4. เพิ่งมาดูแข่งตอนนี้ทีมไรติงบ้างครับ โอ้ I don't know if he has the confidence. It's on the rest of the squad. And they get melted. And they just absolutely slam the door in their face. ถ้าเป็นโซนบ้านเรานะครับหนองชิม T1 เป็นเล็กยุโรปก็จะเป็น BBL M8 แล้วก็Liquid อเมริกาจะเป็นฟูเรีย G2 แล้วก็น่าจะไอ้นี่ครับ BBR Yeah, I'd be shocked. I wouldn't believe it. We saw RRQ over in Pacific. They tumbled from the upper bracket. เป็นไงสีส้มจัดแล้วเชียร์อะไรจะเชียร์NRGครับคุณนี่ฟูเซนไม่ตึงเหรอกูก็ไม่ได้แบบไม่ได้อวยอ่ะมันพูดตามความจริงอ่ะเพื่อนตอนเนี้ยไอ้ยังเป็นอย่างนี้กูก็ยากว่ะ Massive credit. Resilience is on display inside the smoke. มีกิโก้อยู่ในทีมไงส้มเลยแพ้ Game of timings, Kiko. Found a bit of fully blinded up, but you smash shortly out, running down the opponents, but the A site is weak. Oh, look how proactive they are as well, just immediately pulling around to the other side. Just second home.
NRG แชมป์เก่าบาแชมป์เก่าครับมันเป็นไรนับนะไอ้ยซ้อมกลับมาดีเพื่อนคุยซ้อมไม่รักLayering down the bullets brought it to a 3v3. This is pure survival for NRG. Barely hanging on. They're unaware of text behind them, but they might have found a gap here where they can retreat back through mid. ไอ้กีโก้มันโหดนะตอนมาอยู่ลิควิดมันก็ลั่นนะตอนมาใหม่ๆมันก็เล่นดีนะก็เลยคือกีโก้วะ There is nobody in yard. But still, even if NRG are able ซ้อมไปไหนครับซ้อมเป็นสตรีมเมอร์ and get a perfect post plant going, they need 8 rounds in a row. It's such a struggle. Uphill battle. This round felt very fast and loose from both. ไม่นาจีแล้วจุดจังหวะนี้มัน MIBR มันขนาดนี้แล้วว่ะ That's been most of the game, to be honest. สตรีมเมอร์เลยเยอะจริง It's been working for MIBR. ฝั่งอเมริกาคือแบบแม่งสุดจัดเลยยี่กันเป็นสตรีมเมอร์ พี่จัสครับขอกำลังใจหน่อยครับผมสอบสัปดาห์นี้แล้วและผมใกล้จะจบม.6 แล้วครับ อุ้ยสู้ๆครับน้องชายนะครับเป็นกำลังใจให้นะครับผมจะจบม.6 แล้วก็ใช้ช่วงเวลาชีวิตม.6 เต็มที่นะแม่งสนุกสุดๆเลยนะแล้วก็ขอให้สู้ๆเต็มที่นะครับมหาลัยก็ลุยต่อออกไปอย่ามาเชียร์ตูตัวสปกบังหน้าหล่อใจร้ายอย่ามาหลายใจแถวเวลนี่โอ้โหบนแล้วฉันยังไม่ได้พูดเลยฉันแค่บอกพวกเธอเต็งโอ้ยเวลาไม่พอวะผู้ยิงรายการแชมเปี้ยนสงสัยจะไม่ได้เป็นมาสเตอร์สAspas has got huge amounts of wealth to be able to work with. NRG have got scraps. ขอบคุณครับสุนัขเตี้ยฟิว In a row, now 7. The streaks have all been going the way of NRG. Definitely thought when we started this ไอ้สกูบ้าดูหลงจังวะกูจริงนะหน้ามันดูแบบไม่มีออร่าแชมป์เลยวะทำไมวะ Absent. They've been getting manhandled in fact. ออร่าแชมเปี้ยนมันหายไปไหนกันหมดวะพวกนี้เนี่ยเฮ้ยมึงผ่านดินน้ำลมไฟมาทำไมเป็นอย่างนี้วะกูไม่เข้าใจ One round at a time is what NRG are going to be telling themselves here. And they've got plenty of ults to see if they can at least pave a path forwards to success. เมาหมัดจัดอะโอ้โห There's an ult being layered down on top of him. He still wins that fight out. Double dash over and seconds played in. Scuba is no more. นัก Two players sent straight back to that spectator seat, and now they have to watch in dismay. There's a map that should be home territory is getting taken away. Yeah, GG chat. We go map 3, bro. 20 kills in 18 rounds from Mazino. ขาดซ้อมมันขาดใจ Not playing. Not messing around. Ethan will look to see if he can power his way through this one though. มึงจะแบกเหรอเพื่อนวันแมนทีมเลยเหรอเฮียสกูบ้ายังไม่ถึงไหนเลยไอ้บล็อกยังไม่ถึงไหนเลยเนี่ย It's all just slowing it down. Enough time bought for MIBR to get players in position. MIBR know to play to the outs. They're not going to give any free kills. Waiting, biding their time. Plan is down though. Ethan not using his as a response there. Mazino using his early. DTP. It's information coming at least that you know that one player is there. For NRG, they need heroics, they need individuals to be popping to survive in a map like this. First kill, second kill claimed. Two left to stand against it, but there's that damage done. Verno was weak. Snake bites flying forwards, bullets rattling, takes blade. No way. จ่ายเชียว Nope. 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 Walking on water at this point. And they steal away that ไปมองก่อนนะบางวันนี้พ่อขับโอ้ยจะไปทำที่นะเดินทางปลอดภัยนะครับ What a shot at the end from Tex and a small shrug of the shoulders from Ethan. 3-0 ไม่ได้แชทมึงว่าไงวะ It does feel like some of these rounds MIBR access deep hidden reserves to push them over the edge. But my God, what a way to begin. Just when you thought this team might be down and out, everything today has been beautiful from MIBR. You see reasons why they're considered a super team. And to be honest, ซอมมันเป็นผู้นำทางจิตวิญญาณด้วยCome on let's go home bro มาด่าวันนี้ตอนเช้าจ้าสวัสดีครับพี่เอ็มบ้านเขาเทกันมันดีนะไม่ยิงก็ส่วนเท่าไหร่บ้านเอาจริงอเมริกากับยุโรปมันครับ3-2ได้แล้ววะกูไม่เห็นภาพนั้นเลยว่ะเพื่อนกูเชื่อนะที่มึงพูดไปไหม
แบบสาม Bro, Zach, you're gonna have to start twerking, buddy. You're gonna have to start Yo, we might standing need, up. yeah, I was gonna say we might need a standing upper, bro. Different, bro. เฮ้ยทำไมมันดูมีชีวิตชีวาวะ Be the guy standing. Am I intimidating you, ref? แอดปาร์ตเปลี่ยนไปแอดปาร์ตดูกับซิกเคนเปลี่ยนไปกูพูดจริงๆแอดปาร์ตมีความสุขหรือนี่ก็ดูโอ้ยแอดปาร์ตหามานานวะไอ้เหี้ยเอาดีมันเป็นไปได้ยังไงโอ้มาซิโน่เพื่อน10 ลบ11กิโก้โอ้โหแมปบายลบเท่าไหร่ลบ4วันนี้จ้าคนเอามานี่ครับพักรอบนี้มันไปยิงเอ็มแบบกันแล้วเหรอเอาลูกพี่เทนมาแบบสปีดใครเลือกครับ MIBR ครับเงินเดือนเทียร์1มันประมาณเท่าไหร่หรอ 5,000 ดอลลาร์ปะแสนกว่าบาท120,000 150,000มั้งใช่ป่าวะขั้นต่ำ5,000อ่ะที่เคยได้ยินนะ4 ถึง 5,000 ดอลลาร์นะครับแอดปาร์ตอยู่ต่อพอเซคินไงแต่ก็แล้วแต่โซนะแต่มันเท่านี้แหละแต่แบบถ้ามึงเพลย์ดังๆเหมือนแอดปาร์ตหรือเซคินกว่าก็น่าจะแพงกว่านี้ว่ะเนี่ยคู่ที่เราตามหาเฮ้ยบ้านเราเหรอมันเคยมีลีกอยู่อ่ะแต่จำไม่ได้ว่ะต้องไปหาว่ะมันลีกช่วงแบบปีแรกๆอ่ะกูไม่เคยรู้เลยเว้ยกูไม่เคยถามตอนแบบอยู่ทารอนนะว่าเงินเดือนเท่าไหร่อะไรเงี้ยเรื่องเงินแบบไม่เคยถามFNATICทีมไหนครับทีมที่แพ้ครับน้องแต่เดาว่าน่าจะถูกกว่าต่างประเทศของเราจะเริ่มแบบเท่าไหร่อ่ะ 2-3 พันมั้งดอลนะก็60,000ไม่เอา90,000เงินเดือนเท่าไหร่ไม่รู้แต่เงินที่อมอยู่เยอะเลยรอเฮียอะไรล่ะเดแบมวันนี้ครับตื่นเช้าจังไม่แน่ครับอะไรก็เกิดขึ้นได้ลีกยูโรทีวี FDN นำก่อน2หลังจากนั้นผลFNATICครับน้องเฮียครับผมไม่รู้ว่าการเงินยังไงไหนพี่จัดบอกเชียร์อะไรนะ NRG มันระเบิดแต่หน้าคนไม่รู้เหมือนกันครับโอ้โหเฮียโคตรตึงกับสัมภาษณ์นี่มันตอบโคตรโหดแชทโอ้โหเอากูไม่ได้เปิดเสียงเองกูรู้ว่าโปรดักชั่นไม่เปิดกูนี่ไหนไม่เปิดเพิ่งตื่นซีมอร์นิ่งครับเตรียมตาคาซูมิมอร์นิ่งครับตามIG นักแข่งอยู่คนนึงเห็นจบทาเลนเจอร์พวกกด17 Pro Max กับเครื่องประดับกันกระจุยขนาดทาเลนเจอร์นั่นเพราะนักแข่งหญิงไม่เกี่ยวครับต้องบอกว่าเงินเดือนต่างประเทศมันดีกว่าครับWe're focused totally on our game, but we know if we play our game the right way and we play aggressive when we get in their face, we're going to disrupt them. So it's ทำธุรกิจแบบอีสปอร์ตมันใช้เงินเยอะมันอยู่รอดยาก just ดูได้ไหม https://www.tiktok.com/@mr-norman95/video/3228446983434 is-from web app 1 and sender device PC and web แปลว่าอะไรคำนี้ออกเสียงว่าหีนะครับในภาษาเวียดนามคำมันก็ว่าหีแปลว่าดีใจมีความสุขจริงๆแล้วคำนี้มีต้นกำเนิดมาจากภาษาจีนที่ออกเสียงว่าซีนะครับแต่พอมาเป็นภาษาเวียดนามคนเราก็ดัดแปลงนิดนึงให้คนไทยออกเสียงง่ายๆด้วยนะครับฉะนั้นเวลาพี่ๆไปเที่ยวเวียดนามถ้าเจอคนพูดว่า
อีสองหีก็อย่าโกรธหรือไปสายเดียวเขานะครับ เขากำลังพูดว่าดีใจ2 เท่ามีความสุข2 เท่านั่นเองนะครับหีในภาษาเวียดนามอะไรเนี่ยกูเปิดมาเดินอะไรเนี่ยน้องมึงส่งเฮียอะไรไม่กูดูเนี่ยฮะคุยอะไรหีแต่เช้าเลยเนี่ยโอ้เวียดนามนะถ้ายังรักท่านเราหนีไหมถ้าเป็นสตาฟไทยก็รักทุกคนเหมือนเดิมครับทุกคนไม่Wจัดอ่ะวันนี้นอนกี่ชั่วโมงแล้ววันนี้ไม่ได้นอนเลยอ่ะดิMIBR 20ใช่ส่วนตัวกูชอบโทนแดงนะแต่แดงไก่เซ็นไม่ไปก็ต้องไปปืนพวก MIBR NRG looked like they were in the driver's seat early on, but then it was MIBR slowly but surely adding those rounds. Yeah, this was an MIBR who came in with some very clear adjustments in.อย่าเอ้ยเงินก็ต้องใช้ไอ้สัตว์อย่าเอ้ยเอาไงดีว่าชีวิตเว้ยโอ้กูทำตรงนี้กูจะรอดไหมเนี่ยแชทฮะกูต้องกล้ามอย่างนี้ก่อนกูถึงจะรอดดิเฮ้ยไอ้นี่คุณจังหวะนี่ใครวะAround, they're doing such a good job of คุณจังหวะมึงใครเนี่ย and we were even seeing that as well in those later rounds มึงลอยแล้วจัดอย่าเอาน้องเอาดีจะตบทีมสีส้ม 3-0 เหมือนเมื่อคืนที่มาน้ำตบทีมสีส้ม 3-0 ไหมครับจัส 30-30-30 ทำไมถึงโดน 30 เพราะตอนสายกลางโดน 3-2-3-2-3-2 แต่นำเขาก่อน 2-0 เหมือนบางทีมเลยสงสัยปีนี้มาสเตอร์ไม่ชอบสีส้มอาซินว่ะอาซินใช่อาซินมึงไม่เข้ามาแล้วใช่หรอจะปล่อยผมกูดูเท่เลยกูต้องกล้ามบึ้งๆหน่อยวะI think like NRG is lacking a little bit on defense fundamentals. I think like อาจารย์ที่บอกจะกลับไปออกกำลังกายความคิดนี้หายไปไหนแล้ววะโอ้โหเฮียวันเอาแต่วันปาร์ตี้ความคิดยังไม่หายนะแต่ตัวกูไปก่อนนะจังหวะเนี้ยอีเฮียวันปาร์ตี้กับคุณบ้าไม่มีเวลาเลยครับจริงมันมีแล้วมันไม่ไหวแล้วว่ะเฮียแบบอัดคลิปด้วยอะไรเงี้ยcoordination wasn't really there. A lot of little mistakes. This game has been so different. They won ถ้าเล่นบาสอยู่ไหมโอ้คือถามว่าเล่นไหมเล่นนะแต่น้อยลงนะครับคือทุกวันนี้คือเพื่อนไปเล่นงานแต่จัดก็ไม่ได้ไปเพราะว่าแบบวันปาร์ตี้แต่ถ้าวันไหนว่างก็ไปแต่วันไหนไม่มีวันปาร์ตี้ตอนแบบตอนเย็นไม่ได้สตรีมอะไรเงี้ยก็ไปบิดไปกระทั่งเพื่อนเอาดิก็เราวันปาร์ตี้กับแชทไงบิดเพื่อนไม่อยู่แชทได้ไม่อยู่ปะล่ะดูดิบองกาพูดอะไรI am here with Bonkar ahead of that next map. We've heard the team say before that MIBR is one of those harder teams to play against. What do you think it is that they're getting under your skin with, or the team can now do a head-of split to really just correct that? I feel like we just need to be more on the same page, honestly. There's a lot of... We have the plans, we have the communication, but we're not committing fully to the plans. We're on 2 different pages in a lot of the rounds, so we just need to be on the same page and we should be fine. Good luck. Hope to see you. รู้สึกว่าการคุยทุกอย่างอะไรก็ดีนะครับผมแผนก็โอเคแต่ปัญหาคือพอคุยแล้วตอนทำเหมือนทำไม่ตรงกับที่คุยครับปัญหาอยู่ตรงนี้ก็ต้องไปแก้ตรงนั้นถ้าเราแก้ได้ก็ชิวครับมันไม่จัดว่าไงเหรอNRGดิวะ
NRG ดูว่า to be an MIBR pick, Mimi, and I genuinely ผมลองกินเครื่องดื่มชูกำลังล้าเล่นเกมผมรู้สึกว่าเล่นเกมขึ้นมากๆพี่ตาว่าเกี่ยวไหมมันก็เกี่ยวนะครับมันทำให้เราโฟกัสมากขึ้นครับแต่ว่ากินเยอะมันก็ไม่ดีหรอก W chat L friends have W chat bro MIBR วันแบบทูโกจะโชว์เหมือนฟนาติกหรือเปล่าเฮ้ยมีคนหายครับจานส้ม3 ลีกจะตกรอบทั้ง3 ทีมเลยจุดว่ะส้ม3 ลีกเลยจีนมีทีมส้มปะวะYeah, I think like now to NRG, it doesn't matter strats, it doesn't matter comms. It only matters if you need to like have fun and like stop like overthinking. บูมนับเป็นทีมส้มได้ไหม Against a team like MIBR, it's normal for you to like start overthinking a lot on the strats. So like if you like stop overthinking and like actually focus on yourself and your strats, you're gonna be fine. เฮียส้มตกทุกลีกไอ้สัตว์ Because Emily, we know NRG is the type of team that it is kind of red, no? You know, they like to put pen to paper and make strats, make things happen. So this is certainly going to be a kind of a change of pace for them if they need to really go out there and be a bit more free. เพิ่มพลังหน่อย Yeah, for sure. But if any team in America can do it, it is NRG. They're the ones that are เดี๋ยวนี้ผมเห็นบ้านม่วงกับบ้านแดงทะเลาะกันเยอะจังผมดูจากบ้านดำส้มไม่มีปัญหาเลยแต่ข้อเสียชอบมีโฆษณาสล็อตขึ้นมากวนฮะอันนี้ไม่มีนะครับอันนี้ไม่มีนะครับน้องอันนี้น้องมาจากไหนเนี่ยน้องAspas knows this well, having played with Loud, that team then followed after winning the championship, not being able to go back and hoist another trophy after getting so close in Sao Paulo. Now that very same task for this young team who did the impossible last year. You know, one thing, Artin, how does it feel to be in this position this time around? Must feel good, huh? It feels really great. NRG no Storm, Eagle Full Set no Cruise. We're probably went to be like on MIBR's position right now, like ทีมส้มจะกลับมาในวันเจดุมเดย์แล้วมันช้าเลยจังแบบ3มาเฮ้ยไอ้สัตว์มึงทำตัวเป็น VCT ยุโรปเลยเนี่ยฮัลโหลจาน 100% because at the end of the day, the thing that you have to like เกมนี้เหรอเกมอะไรอ่ะ ทำไมพี่ไปแอบอยู่ในนั้นล่ะผิดปกติแน่นอนคอร์ดหลอนซ่อนกลิ่นวิธีเล่นหาสิ่งผิดปกติให้เจอถ้าเจอให้เลี้ยวซ้ายถ้าไม่เจอไปทางขวาอ่ะเริ่มที่บ่ายโมงวะบ่ายโมงดูดิมันมีอะไรผิดปกติกล้องเกิ้งปกตินะกล้องปกติโปทำไมพี่ไปแอบอยู่ในนั้นล่ะผิดปกติแน่นอนไปประตูซ้ายด่วนๆมีการแอบเข้าไปส่องซะด้วยไปบ่าย2น่าเล่นว่ะนะป้ายปกติตูเตอร์ปกติคะแนนปกติกล้องไม่ปกติมีเอาถุงดำเล่นไงอ่ะเล่นไงเอาดิชื่อเล่นไงนะคอร์ดหลอนซ่อนเล่นหลุดไหนอ่ะเล่นดิแชทเอาบ้าเฮียมาสร้างไวจังเฮียไม่Wจัดเฮียเอาเดี๋ยวเล่นดีกว่ากาส้มได้แดงน้ำเงินเฮียทุกรอบเลยสัตว์เฮ้ยโหลดอย่างนี้เหรอทำไมมันดูน่ากลัวจังวะThey certainly have. Throw every narrative out of the window, frankly. MIBR don't look coming off and playing their third best of 5 in a row. NRG, they've struggled in terms of anti-stratting. They've got the tape on MIBR. Back up, yeah. Aspas has been struggling. You wouldn't know it watching this game. You would not. All of the things that have been pretty solid throughout kickoff, and we've been following them along, have been subverted here. Itch.io เชื่อถือได้ You have a team stacked with this level of experience who are determined to โอเปนซอร์สแต่คนไฟล์เนี่ยมันแบบใส่อะไรในไฟล์หรือเปล่าเนี่ยแม่งดูดข้อมูลกูครับแต่กูไม่มีเหี้ยอะไรหรอกเอาเลย Wouldn't have expected they would take corrode in such a fashion that they did. So, like you said, narratives and expectations are just. ผมเคยลองแล้วตอนนี้เราเขาใหม่But for NRG, hidden reserves are needed. มันแฮกช่องกูขึ้นมาทำไงแชทเหี้ยนะตลกนะ
right now. เออ You have to run it back one map at a time. Last time these two teams clashed, they did play on โอ้ย split. ฟ้าสว่าง It แล้ว was เหรอ a วะ very เร็ว close จัง game, 13-11, and the victory to MIBR. Aspas did not perform particularly well in that map, and yet MIBR still won. It was second towards the top of the scoreboard. Today, เวลาโดนหมดอะดิเฮียทำไงอะ and I think that poses a very large problem for NRG. They're going to need พอ to ด get out to a แบด great ดิ beginning ต้า here โม early โน on บลิ and ทอิช prove that อ๋อ their ยูนิ defense ตี้ side เหรอโอ can เค actually work. This is the side that NRG have been dominant on. MIBR. โอเคโอเค Similar game plans to Corrode, really. Keep it simple. มาโดน Stack over towards แมป the A 3 side. นะแมปนี้ MIBR เป็นคนเลือกนะครับอย่าลืมหมวกกันด้วยนะ Control the drop the curtain. มาเล่นดูนิดตัวเดียว Out into the open, it's going to be a side take now. Players dropping down. Mada is trying to at least insert himself into that anchor position, but he needs some help in the bayline. The flash is excellent. Players are blinded up. And Mada and Ethan happy to jump on the chance to at least get some kills into their name here. Aspas and Verna now left alone in this spot. Mistakes really opened up for themselves. A salvo, a lot of damage done here. Aspas is weak as anything, and players rapidly approaching. This is NRG putting pace back into the game, taking back control as well. There's only so much that Verna can do in a spot like that. NRG with a pistol round win. It's a nice one too. เฮ้ยอะไรผมฟังมีปัญหาอ้าวบอลใส่ผิดฝั่งเหรอเฮียเดี๋ยวนะ Throws out the hinder. Looking to take the เฮ้ยจับปิดเยอะมากเล่นยากมากเหรอเอาดี MIBR. Yeah. เดี๋ยวลองเลยดิเฮีย It was funny to listen to them actually. NRG น่า when เล่น they were น่าเล่น talking about this matchup at the beginning of the day said we're looking to make it scrappy. We're looking to ถ้ามีเล่นบนเว็บด้วยเหรอเอาดี get in their face and we think we can win. I haven't really seen that from NRG across the first two maps. It's been all MIBR, the ones with their foot on the gas pedal, pressing further and deeper and fighting. Maybe NRG are starting to get back onto that page. Hello, hello. Is this a force by the Oh, this is MIBR? ridiculous. Are you joking? ไอ้เหี้ยเวทโอเค A baby stinger. He's got the frenzy. Are NRG ready for this one? เตรียมจานมาขึ้นจบแล้วแหละครับ3-0นะครับแพ้วานาติก NRG have been full buying in these kind of rounds. Not saving any credits. แล้วที่ทีมอะไรNRG ครับ Judges could be dangerous, but MIBR not going to be heading in that direction. The salvos used preemptively. Horn into the back. จะทำเป็นโมฆะมันคนเป็นโมฆะเว้ย What the fuck? I mean, he knew that Zekken was Wait, there how? to punish. The idea is good from Kiko. Just got to land good. it. Yeah, you do just have to land those shots. Still, NRG are ready. The guns trained on that choke point. Zekken's the one who has to try and create that distraction, but เพราะว่าเคยมี precedent มาแล้วอันนั้นอ่ะ just lay it out one after the other. NRG is slowing down his approach, but again, the stingers are just catching them so damn unaware. No way. But the frenzy from long range, Mazzino doing filthy things. And Mazzino hasn't committed with the spike. They can always back out. Oh dear. วานาติกตกรอบยังครับตกรอบแล้วครับ From heaven. Mada's only got the bucky. Aspas is the bait. It's a fight to take together. Aspas is the bait. And meanwhile, the trap already being sprung. MIBR. No way. Immediately. That is a blow for NRG. It reminds you a little of Corrode, where NRG won the pistol and the bonus. And then suddenly MIBR stole it back away. The Thrifty made so much difference. These players are quite separated from each other. Ethan, I think throughout the last few matches that NRG have played has been pretty far ahead of the pack. โอ้โหหนักไป See Ethan chill a little bit and make sure he's connected with a teammate. Say after this match เหรอเริ่มง่วงนอนแล้วนะตื่นมาเล่นได้ไหม Between two teams again, the expectations are high for both of them. Kiko has a shot gone wide. Don't know how that missed. He must have been moving, I think. A little bit of inaccuracy there, but Aspas unscathed. You can see how much both of these teams วันนี้จ้าสกอร์เท่าไหร่แล้วฉันตื่นไปทำงานแล้วจ้ายังอยู่ทำงานสู้ๆนะครับอันนี้แมป3ครับ MIBR นำอยู่ 2-0 It does tell them that NRG have forced here, which is weird. Ethan's got a bucky with no armor on the A site. These teams are being pushed into odd decision makings, I think. But lower bracket elimination. Grand finals will do that to you, especially for the last slot at Santiago. They said they wanted to get scrappy. This is how you get scrappy. It's the definition of it. Players are left in wait here. NRG have anchored positions. Ethan might not have armor to his name, but that bucky can be potent, and we'll see what he can do with it right now. It's a
Ton of flashes now sent flying forwards over towards that A side. He wants to try and lock down control. โอ้โหมาแล้ว Barely adjusting the aim. Ethan's there still. A thorn in their side into that elbow control. And there's damage done. Verno just steps up anyway. Cleans it up. Classic now. This guy's just swapping around and playing gun game at this point. But it's a 2v3. NRG reeling. Brock's already into the site, but he's alone. One man to stand against this one. He's doing a significant amount of damage, but there's a shotgun waiting on the other side of things. And he's making the most of it. He's doing the best he possibly can. Oi! Somehow, second, 10 HP, barely delivers it to MIBR. What the fuck? It is scrappy out here. MIBR though on top. Surely NRG are not going to force again. It just wouldn't make sense with the economy situation. Yeah, a bit of movement accuracy. กูไม่เข้าใจ Did the best he possibly could in this situation, somehow managing to. I can't believe he got two. Yeah, how he quite managed to get Mazzino and Verno, I don't know, but here at the end, a scrap of health between. ไอ้เหี้ยไปดูสตรีมพี่ซอมคือซึมจัดอ่ะ Super heavily to try to get back into the game. ตื่นมาดูแล้วกันน่าจะไม่บิดแต่พยายามไม่บิดนะ And then ult snowball against you. Yeah, the attack side team, these ults generating. Especially with the double duelist, you do not want to get these ults online for MIBR. Yeah, they're almost certainly going to be online. Exactly, you've handed it to them. Aside from MIBR walking into the stacked A site, which NRG can only dream of, it's going to be a nightmare for them. But that's what happens when you gamble in rounds like that. Yeah. นี่มันกดแรงไหมเดี๋ยวดูก่อนว่าตื่นกี่โมงแบบช่างแล้วก็ช่างเสร็จกี่โมงด้วยช่างเน็ตอ่ะ It could be plain sailing for the rest of this half. It's a dream beginning, really, for MIBR. Yeah, it's been a way of a lot of these maps, really, a lot of these halves that we've seen in this series. Tex is really walking deep behind enemy lines, and he might have just pulled players back over towards A. Yeah, he might. NRG ทีมแชมป์ทั่วแล้วแชมเปี้ยนครับทัวร์ที่ใหญ่ที่สุดครับโอ้โหโอ้โหโอ้โหแบบนี้ก็วิ่งบีดิหวานเจี๊ยบดิ He has dropped a phantom into the lap of Brock, but there's no armor. And อยากได้กีบอลไหมจะมีแนะนำไหม with a safe plant. เวนอม NRG will certainly try to go for it at least. Brock poking and prodding, seeing what he can get done, but they really do not want to charge up Aspas or Zekan's ultimates. It's the big danger, isn't it? Yeah, so to some degree, you want to see what the phantom could do. But also, I mean, as you can see with the positioning, NRG don't really want to commit. บอกไปไหนตัวมีปืนเดินช้าสุดคือเฮียอะไรวะ One of the worst case scenarios for NRG. ไม่เข้าใจ The world champs being pressed and pushed. เทปืนเหรอ You saw it painted onto Bonkar's face. Yeah, and at this point, it's this is a salvo into the safe corner of B main that you know the players are going to be in. Potentially do it. I mean, Aspas has already taken out Scuba. There's a salvo. เส้นแข่งวันไหนจ้าอ๋อลืมไปทีมมันเก่งแค่8 ถึง 12โดนกระทุ้งดากลับบ้านไปแล้วมาสเตอร์วินเนอร์นะน้อง Yeah, but at ค the รับ same ผม time, ครับผม okay, เฮ้ยอันนี้ฉลาดเมื่อกี้ฉลาด เมื่อกี้ฉลาด nasty storm cloud because เฮ้ย these guys are going to get up to these ults. วันนี้พี่ชายมานี่ครับ Yeah. ตุ๊กตาฟ้าๆผมเป็นเด็กชื่ออะไรชื่อบ็อก It's comical out here. But it's only เฮ้ยเมื่อกี้ฉลาดนะ no smiles on the NRG บอม side. พี่ชายตรงที่บอมไอแบบระเบิดไปแล้วคนยืนได้จะได้ยืนไม่ได้ให้โดนระเบิด Damage to the money ตัด isn't ปื too น bad either. No. หลังๆทำไมเขาชอบ3-0กันจังหรอมันเหนื่อยแล้วดิกูดูทรงอะ Has to be the turning point. พี่จะได้ดูฟอร์มเด็กๆในเทียร์2บ้างไหมครับคนไทยเหรอดูไปนิดนึงครับก็เอาจริงๆโหดๆก็น่าเดิมๆอ่ะ Down and out. That's them reading into the haunt. Verno throws that haunt for Zekan to be able to take a ramp control. Matter aware of it. Reposition, that's a shot missed. Mana maybe kicking himself here. Taking back residency inside this smoke, but very easy to get overrun in a position like this. MIBR so damn eager though. They've taken up one out space towards Mail. Meanwhile, fight happening over towards A. ผมเดินชิวจัดอ่ะ Cracked over that entire site. Mana's going to try and put a stop to it. The hinder. Lay it down at the feet. It's good enough. Maybe even just gearing up for the second shot to go as well. Barely missed. Oh my. Whoa. He's hungry. Potentially overextending. Oh.
ไอ้เหี้ยอย่ามายุ่งกับกูเบโนบอก Okay. Not much in the way of reactions. Okay. He's bemused, I Okay. would say. Possibly confused and well, just baffling on the side. You look at Mada's reaction. He can't believe it. They keep getting themselves in spots like this where Verno get multi-kill spray down rounds. Frog can't believe it. Frog's reacting for Verno as well. Yeah. He's had so many of those moments actually today, Verno, where he's been challenged by 2 or 3 people and the spacing's been too tight and the phantom Okay, spray too brother. perfect. Here's that horn that got dodged in the previous round and led to Zekan's demise. For all the good it did. That was an NRG. Like a rabid dog, they were chasing down those kills, weren't they? Punished for it. Aspas gets the attacking op online. He has the showstopper, so he can hand it off to a teammate at some point and become the entry player. ถ้าเจอทีมไหนชิบหายที Early ม on นั้น in โห this round, looking for opening picks. Double up in mail. Smoke up that. ตอนแรกเวอร์โนคิดว่าตัวเดียวชิวๆไม่ให้มา3เลยวะ Timing, I think, passes smoke. It already risks played for. Zekin is going to be cleaned up there. Threat of that lurk over the wall. Dealt with Tex though with the wall up. He's ready for that peak on Mada. A lot of damage done. Tex has been a menace on the lurk. Grouping up now. Seekers are going to be spelling this one out, but the players of NRG, they're ready for it. ไม่ยิงละ Anchoring spots and positions. 35 seconds left. You don't have a lot of backup options. Macro's way better for NRG in this round. MIBR are in a tough spot, but that hasn't stopped them on the previous maps. 20 seconds, full rotate to B. The thing is, they've been winning rounds like this on the other maps. It's on Kiko's shoulders, isn't it? 18 seconds left. Smokes are going to be laid down and the TP into the back of the side. This spells it out. It's going to be spotting him now. Kiko, who dead man walking. Oh my god! No time, surely not. They broke Mazzino's ult. Surely. Nowhere, there's no time. เฮ้ยต่อยไอ้เหี้ยปาไอ้เหี้ย Lost on a macro sense there. NRG. You've been wiping sweat off your brow from around like that. ไอ้เหี้ยอันฟานบอกกูไม่ถอย Oopsie daisy. All good though. Yeah, breaking that ultimate. I don't know whether he quite realized. Oh. Yeah. Can we plant, guys? Move. Oh, you block me, bro. You block me, bro. สกอร์ใครนำบอกให้ชื่นใจหน่อย MIBR 20ครับ Deep salvo and a deep push. Yeah, pushing out the whole of A. Looking to try to get behind MIBR as they group up for that A hit. ปกติชอบยิงสรุปได้ออกไปยิงตึง Each other into mid. The dimensional drift is going to clear out most of the B side. Easy taken up here, but how the hell have they missed this timing? That is unbelievable. Flank activating from Scuba. ๆดัดเจียแชมป์ฟุกเหรอโอ้โหไอ้เหี้ยอย่างนั้นมันก็แชมป์นะเว้ยสัตว์ทีมส้มกูแม่งเศร้าจัดอ่ะเหี้ยโดนทุกปีอ่ะเว้ย Scuba finally noted. Doesn't get the kill that he needed off onto Zekin, and he's causing a bit of a distraction. Dismay in the MIBR camp. Salvos, what a shot from Tex. I was just trying to play off the rest of that util, and they are determined. ทีมเก่งฟอร์มดีเจอจันทีฟอร์มหนีทุกคนเนาะไปเล่นยังไงก็ไม่ชนะต่อให้บวชเป็นพระเจอเด็กวัดก็แพ้ Just overall, the game plan from MIBR. ไม่เกี่ยว aggression than we've seen from them earlier ก็ on. สมบูรณ์ดูทีม They're not content to just sit down in their B post plan. They're pushing further, looking to take the fight into spawn and attacking into Ethan. เวลาจริงผู้เล่นคนที่6ครับชื่อแอดปาร์ครับเฮียสปาย And actually hitting Kiko's site fairly regularly. ไม่ต้องติดอดไปเหรออดไปแล้ว You look at his KD over the last couple of maps, and Kiko needs to wake up. He needs some big performances to go and book a ticket to Santiago and Kiko, wake up against his former team. It's tough playing Astro on split when you're trying to anchor B. You don't have a TP to get out, and you have a ton of things going on. มาสเตอร์นี้ไม่เอาส้มเชียสุดว่ะ I mean, he dropped off the site in this situation. เฮียกูขอแบบแข่งใหม่ได้ป่าวะ That's crazy. Okay. กูว่ามันมีการทุจริตเกิดขึ้นน่ะ I'm behind you. ไอ้เหี้ยปิดนอนเลยได้ไหมไม่ไหวว่ะจัดโอ้โหไอ้เหี้ยดูให้แม่งรู้ป่ะ And back into Kiko.
แต่แอปปาโกนหนวดจะหล่อขนาดไหนมันหล่อนะตอนมันแบบเอแลอ่ะมันวางมันไว้หนวดแบบเขาเรียกอะไรอ่ะไว้แต่เฟดอ่ะแบบงงมะคนไทยเฟดอ่ะแค่ดูเท่นะเว้ยผมเบโคน BBL นี่เรียกว่าส้มมันทองดิ BBL อ่ะเชียร์เป๊ปชนะเชียร์ทีวันชนะ อุ้ยเฮียโดนดุกกระโดดสูงจังวะ Not expected from a new box matter locking down the choke. NRG are finally being able to stop MIBR once they get the เฮ้ยปาร์ตวัดเดี๋ยววะโหดจังวะกล้าเนาะ But you can't give an opportunity for Aspas to get back into this one in a 2v4. NRG have not been struggling too much with the first kill situations. It's been closing out these advantages. เร็วมาก And this is what I'm saying. You ดูได้นอนมายังเลยเดี๋ยวนอนทีเดียวครับวันนี้ครับหมูกรอบวันนี้ครับเป็นโก้คู่ชิงแชมเปี้ยนโอเปนมาสเตอร์หรอใช่มาดูกันว่าใครจะได้ไปแล้วก็ไม่ได้ไป I don't think so, but it hasn't stopped them before. What about making noise? They're going to walk up to mid and then potentially up to B heaven. But they can't go A. Thinking about it. They're going to go A. They're going to go A. They're going to be making a lot of ขึ้นไปนอนด้วยอุ้ยขึ้น It's already in a prime position as 8 seconds. เอาอีกแล้วเฮียเล่นเป็นฟนาติกในสัตว์8 วิอ่ะ Not going for the kill. Just going to let them all the way into the site. That is 4 seconds barely. แปลกว่ะไม่สู้เหรอวะ But Heaven needs to be watched for. An angle potentially there, but Bro doesn't take the fight in time. Find out Ethan will win it. Last match dropped. It's now a 1v3 for Verno. เฮียเหลือใครไม่เหลือเลยเฮียเวอร์โน่ไอ้สัตว์ Uto flying forwards is not โอเค bad for แบบนี้ก็หวานเจี๊ยบดิ Watch the defuse. แบบนี้ก็หวานเจี๊ยบดิ in numbers. They gave a chance to MIBR, but NRG closed the door in their face. แต่เชียร์สีส้มแพ้ทุกทีม good at closing out เว้ย situations ปีนี้มันไม่ได้ปีสีส้มว่ะ They got a vice grip on those 5v4 rounds. Today, that has not been the case. It does feel like MIBR have been great at getting back into things, always making every round winnable. Good job, boys. Good composure. That's what it's going to take. มันดูกันไม่แฮปปี้เลยมันดูไม่มีออร่ากันเลยวะนี่มันแชมป์จริงปะวะ Keeping the mental in check. แบบนี้บุกหรือกันครับแบบกันครับ Marta's got a judge in this round. In the right spot for some action here. The Horn, big reveal. He did this before defending A. Got the dash out into sight and just landed on the MIBR players as they went for the plant. Here it goes. Here it is. No way, Verno. How's he finding this? And this is an eager NRG. They want to try and fight this one once more, but that sees connects. The Nightfall on top of it. Oh, boom! Oh my God, you're pressed into them. And you have no choice. Pick your ปีนี้มามืดเยอะ Seconds already in their spawn. This is พอเชียร์เอเมดก็แพ้ BBL พอมาฟนาติกก็แพ้ a lot of เกี่ยว damage. กูทำอะไรก็แพ้ตอนเนี้ยดูจิม But already taking up camp, and Kiko was aware of it. Texas is behind you again. Yeah, that's the issue, isn't it? เลยเล่น Clear แน่ one เล obstacle, ย and there's 5 more waiting for you. Tex, if Aspas didn't get it, it's probably in his hands. มาเตอร์ปีนี้จัดที่ไหนบ้างครับจัดชิลีแล้วก็อังกฤษครับลอนดอน Mata with the judge, jumping over the top. He's still jumping เกียร when ติ he takes รับน้องได้เป็นนายกอ่ะ No, he's not got his feet planted, so slightly less accurate. โดนไป2-0นะเนาะนำไป2อ่ะออนไลน์จะมีได้ไง Chain things together. Their decision making is so quick today. ถ้าไม่หลวงพี่จัดวัดส่วนนี่ดังไปแล้วเหรอไอ้เหี้ยหรือว่ากูควรแบบหรือว่ากูควรรับดูดวงวะกูทำนายอนาคตของเขาแล้วก็ให้เขาทำทุกอย่างในสิ่งที่กูทำนายไปคิดว่าไงวะเวิร์กวะคือให้เขาสวนทุกคำพูดของกูในชีวิตเขาก็จะดีที่เกาหลีเขามีแข่งร่างทรงด้วยเหรอMIBR ต่างเมื่อวานนั้นรอยเฮียอะไรกูเลยเชนาจีเนี่ยแล้วไม่เป็นอย่างนี้เนี่ยสัตว์ทำตรงข้ามไงสวัสดีครับบอมเบอร์เกมเมอร์ซับโบช่องทางรวยเหรอรออะไรอ่ะโดนอมตังขนาดนี้เนี่ยเมื่อไหร่จะคืน MIBR in, you know, some difficult spots. Yeah. They've been able to navigate the mid pressure, fight them over towards A ramp. It's just the actual the team fight moments and some of the brawls. MIBR have been coming out on top today so consistently.
we're looking at it. NRG again. The money is not too good. Stack of players. Early break at a boombot. They would love for them to walk into B here. ไอ้เมาส์มาขนาดนี้ได้อะไรไหมกูคิดอยู่มันเอาตัวบุกมา1ตัวทำไงวะเมื่อคืนฟานาติกเป็นไง 3-2 เราใช่ครับส่วนวันนี้ 3-0 จัด You need MIBR to make mistakes. Step one. Brock is praying that somebody will walk straight into him, and he might get his wish, but no. Rest of the pack now moving over towards A. They've been fairly happy with these late A finishes. Mada not posted up on a deep angle because he doesn't have the money to be able to buy something. ลงปล่อยตามจนหมดแล้วเหรอ Just with the bucky. จะเชื่อไงเชื่อเอ้ยกูไม่รู้ทำไงแล้ววะโอ้แต่ปีที่แล้วกูอย่างแม่นนะปีนี้กูอย่างเมาอ่ะโอ้โหได้นั่นนะ เตรียมตอนเช้าปูชีสเมื่อคืนลิควิดเล่นไงเล่นดีครับเล่นดีมากแบบนี้บุกได้6ก็กำไรแล้วตอนเนี้ยได้มากกว่านี้ก็คือชิวๆอ่ะOpen sight lines as those smokes fade away. กระสุนไม่ตรงแฮนด์บาร์ โอ้โหเวอร์โน่ No chance. แบ็กบอยมาดิครับ To come back through heaven. They planned for heaven. Surely they're going to fight me up here. And he's wrong. MIBR decided to just push back into sight and help out. เอาหิวอย่างนี้ตี And they're shredding him. They are. MIBR in general navigating these situations. แม่นหรือฟุกเอาดีเวลาพิสูจน์จัดไอ้เหี้ยมึงคิกออฟมันเดายากโอเคป่ะหลังจากนี้กูแม่นหมดมาสเตอร์อะแต่มาสเตอร์ไม่มีโซนจีนว่ะไม่รู้ว่ะเฮียเดี๋ยวพี่เลนอีกสเตย์1 ล้าน This is going now dominantly the way of MIBR, but it helps. Nice job holding it down, Vern. That was beautiful. Vectoring is so clean today, though. If he's just been holding. ซอมไม่ได้แข่งแล้วล่ะครับไม่ครับเป็นสตรีมเมอร์แล้วเมื่อคือฟานาติกแพ้ได้ไงโอ้พี่เน็ตรู้ไส้ในไงเฮียพี่เน็ตล้วงหมดอะ First time in a long while here, but here's a showstopper to meet your match. Aspas, much bigger gun at hand, and now he's going to be looking to send this one forwards. Good catch on the Tex. Who's dissipating, and it will go flying. It does get them full sight control. จะเล่นโอวันไหมเดี๋ยวมาสตรีมโอวันนะครับหลังจากนี้แบบช่วงไม่มีแข่งวาโลอะ Further forwards here. Cosmic Divider trying to get this up. Second! อย่างเลือนะเฮีย They're sending it forwards again, blitzing pace once more, but second, he can't be denied. He can't be stopped. It's 4 kills. Possibility of an ace, and Mada's going to make a play for it. He's in a 1v3. It could be possible. Give him a chance to make it happen. He's flanked all the way around through B main. He was quick on it, and they didn't hear him because of the Cosmic Divide. Mada has made the right moves, like you said. They were fast enough. Cosmic Divide hiding his intent. But he's not being handed any 1v1s, any free kills. It's passive positions going, exploring Zekken. Oh my Zekken. Gun down. Mada going for more. He's trying to find his players. Anticipation at the peak. But it's Mazzino who has his teammates back. อย่ากดดันจัดหน่อยจัดเล่นไม่เป็นนะอย่าบูลลี่กันนะ The fact that they go for the aggression in the post What are we? We are not going to Santiago. But NRG don't expect the manner in which they go. Oh, why bully man? Catching a time. Hello. Both players. Util fully in the hands Why of Ethan. You bully and me? utilizing the Cosmic Divide to be able to get up into heaven unexpectedly. Absolutely not. Yes, sir. They are running them down. The reigning world champions. การโคตรกามเลยอะไรวะเดี๋ยวกูเปิดดูนะเพื่อน Zero breathing room. The control of the game. ตอนนอนยังครับเดี๋ยวนอนทีเดียวครับ Similar play here. When MIBR did this last time, they were going into a bit of a B split, so they're trying to fade in condition. ตอนไหนมึงบิดตั้งแต่ปีที่แล้วนะ โอ้ก็เดินทีละเกมได้ไหมขอเล่นอันนี้ก่อนAgainst the wall again, he has teammates at his back. Scuba, let's see if he can land these shots. At least with the trade, but Tex is instantly on that line. เกมผีให้จบก่อนอะ What as wait what Get away with it.
Oh my God you're him The satchels to save your life matter. He's trying to run at them. Anything he can do, but it is denied to the bitter end. 9-3 on this harvest split. MIBR. บุรีรัมย์ MIBR. They're wiping away NRG with the same level of dominance that MIBR themselves lost to yesterday. The turnaround is unbelievable. Everything is working. Doesn't matter what they ไม่มีทรงเอ้ยนึกว่าหลับไปแล้วนะเนี่ย as well. I mean, Aspas just walks in the screens. Boys, come on, bro. You're right. They're walking on water. They really are. This is a team that feels preordained to book that. ไม่นอนหรอครับ They are going to be that last team, but we'll find out on the other side of อธิ this. บายมาอุ้ยอะไรเฮียมึงส่งอะไรมาให้กูเนี่ยคนรู้จักเอ้ยเฮียโอ้โหมึงวงแต่กูคนอื่นเขาก็ฟอร์อีสัตว์จันนอนไหมครับยังครับได้นอนทีเดียวครับเดี๋ยวดูจบแล้วนอนแล้วดีเมื่อวานตกรอบไปยังตกรอบไปแล้ว no OT no party actually brother โอ้ย NRG ออร่ามันหมดแล้วว่ะมันได้แชมป์มันหมดออร่าแล้วตอนเนี้ยรอก่อนอะไรเก๋เฮ้ยเฮียมึงดูมันดีเฮียมันอะไรเนี่ยสัตว์ทำไมมีซิเพลงน่ะเฮียเฮ้ยทำไมมันบึ้มเลยเสื้อนี้นะครับผม AI นะครับเนียนดีนะครับ AI ตัวนี้เนียนดีนะครับกูต้องเป็นใส่อินเอียร์ว่ะอินเอียร์กูใส่แล้วดูหล่อว่ะกูใส่เฮดโฟนแล้วกูดูแบบเอเลี่ยนอะ Fives qualification kickoff games across all regions have been แต่ไม่ง่วงเหรอเริ่มง่วงละ Really, you've seen some absolutely amazing stuff. And I think it might be safe now for Mazzino's family to go and book some tickets You as well. think? Okay. 9-3 up, 2-0 in the lead. 28 มาร์ท looking 15 good มาร์ท to be able to get themselves มาสเตอร์ there. 15 วัน If เหรอ NRG want a chance, they're going to have to mount a ridiculous comeback. ใส่อะไรก็ถูกอ่ะ I suppose, because the defending world champions right now. 93 เคิร์สไหมทุกคน 93 เคิร์สไหมจบนี้นอนเลยเปล่านอนเลยไม่ไหวแล้วเดี๋ยวต้องตื่นบ่าย 3เนี่ยช่างมาซ่อมลิดเนี่ย At winning a Masters, NRG would have to turn it around insanely. And how do you manage to do that? Barely any time to even comprehend what's happening. Zekken forwards. สวัสดีวันตรุษจีนทุกคนนะครับ Locking down two of the players of NRG. บางนั้นมันไม่ใช่วันนี้ปะวะเห็นคนเขาเริ่มโพสกันแล้วอะ They still want to go fast and loose out towards this one with the shorties. Good adjustment on the second shot. Matter barely getting a handle on it. Verno will be dropped. It's an important kill. Plant down as well. ขอวิธีสังเกตทีมหลอกเด็กหน่อยครับกูเชียร์ก็ใช่อ่ะแค่นั้นแหละวันนี้มาทีมตอนบ่ายไหมให้เขาซ่อมเด็กก่อนนะ Online again, a critical win con. อ๋อมันคือพรุ่งนี้เหรอโทษที Push is coming down ramp. แต่เรามาต้าเชื่อปู่ย่าหลายนะโอเคไหมเอาแบบชุดเมดแบบไม่ใช่ชุดเมดชุดตุ๊จีนแบบเซ็กซี่ป่ะ Activating across the board here. ตอนแรกกูคิดว่าทำไมไม่มีใครดึงแนทไปเลยแต่กูนึกได้ว่า TL มันสังกัดเอสปอร์ตที่เงินหนาสุดนี่ว่าใช่แล้ว Time ticking away. หนาแบบหนาจัดอะ It's a pistol round here for NRG. It's the first round. It needed to go right for them here in the second half. They're going to see if they can carry this momentum forwards. กี่เผาเมื่อไหร่จะประกาศเลยครับฟูซินจีแจ๊สหรอไม่รู้เหมือนกันแล้วต้องไปถามเขานะครับโอ้โหนัดโอ้โห Without really any kill money either. So NRG should have a chance. We got some nice ass pistols today, huh? Yeah, they have. พิสตอลมันไม่พอสิเพื่อน 6 of the pistols that have been played. พิสตอลมันไม่พอสิเพื่อน Obviously, as I said, to open up a split, it's not exactly as simple as it sounds. No, but still. อยากดู5 แมตช์นับอยากอยู่กับจัสยาวๆถ้าจะสหายไปก็ขอให้หลับสบายขอให้ไปที่ชอบนะฮะโอเคครับขอบคุณนะครับผมก็พร้อมนะฮะแบบจริงแต่ NRG พร้อมหรือเปล่า Like a single weapon, whether it be an outlaw or a bucky, something like that, and then Verno tends to take a sheriff in the next round, when it fails.
ความรู้ภาษาไทยครับว่าผู้ยี่ผู้ยำกับซวยเป็นภาษาจีนที่คนไทยอ่านเพี้ยนมาใช่หรอผมบนไว้แล้วนะพี่บนว่าได้จะดูสังกัดไหนครับจัดไม่มีครับ Yeah, he's been allowed to activate, and he's going to be calling the rest of the troops back in his direction. He just needs to secure วิ่ this งกลับเลยดิ space. ชิวดิ Fact-finding mission has been a success, but he doesn't want to overextend and give his life. บนหน่อยจ้าถ้ากลับมา 3-2 ได้เหรอ And Mazzino might go exploring at กูก็อยู่หาแม่บะholding a pretty safe position right now up at B stairs. 30 seconds left. 30 seconds left. He's going to hear that flash, and he's going to see the salvo. So that should spell out quite a lot of it. The rest of MIBR are going to be joining, but Mazzino's gone down. โอเคเรานี้ไม่น่าโดนอะไรเรื่อยๆแล้ว This is good signs of life. This needs to be clean. Every round needs to be clean at this รอบนี้ค่ะชนะไปแข่งไหนมาสเตอร์ครับ are difficult enough in best of fives without putting yourself in กันจัดนอนได้เลยจัดชอบบากิอันนี้ไม่ใช่นะครับ third man. Scuba. It's going to be precise there with the aim. Verno is going to drop him. Commit to the reload here. A bit of damage, but again, NRG not carrying too much in terms of weaponry into this one. As Kiko is going exploring because he's only got the pistol. Rule 4, as long as Brock and Ethan stay alive with those guns in their hands. Okay. Barely spotting second. การได้บอกอะไรเฮียโอ้ย But the last few players are หาวแรกของมัน Ethan and Brock, the important players in this round here. Keep the rifles active into the next, so NRG are going to be able to get relatively strong bonus round. คิกออกมันยากทายถูกบ้างก็ได้กูก็ทายถูกไอ้เฮียพูดแบบกูทายไม่ถูกสักกันน่ะ Been a huge fan of the way that they've been approaching rounds like this. ผู้เล่นใหม่หรอใช่ครับซอมไปเป็นสตรีมเมอร์แล้วกิกโก้มาแทนย้ายมาจากลิควิด But presumably they've run the numbers. เพื่ออะไรสัตว์กูดูโค้ดดื่มน้ำโคบิ Sure, we'll pick it up later. NRG โดนแอนตี้สตราทหนักไปปะวะหรือเพราะไม่ยอมเข้าร่วมดูเอลิสบวกโยรุเลยในขนาดนี้แปลกตาวะมันควรจะเป็น NRG บทยับสิตามคะแนนพนันใช่พอดีหรือว่ามันเชื่อใจในมาด้าวะถ้า NRG ได้เป็นมาสเตอร์ผมจะใส่ชุดบอลรถเต้นเพลงซูเปอร์พาวเวอร์เหรอไอ้ซูเปอร์โนวาใช่ไหมPush on the other side. Zekken using all of this ramp pressure to go and try to take some space. Kiko was ready. Yeah, great shutdown. Holding for all of this now. Wait, shooting. That's why not. Your turn next, and he will fall regardless. The trade. Perfect there. 4 players. FNATIC ไม่ได้ไปครับแพ้เละเลยครับเมื่อคืนนี่ไงเฮ้ยนี่ไงถ้าจะเลือก IGL เข้าทีมได้จะเอาใครก็ได้หรอ Your attempt to make some kind of counterplay, and that I think is a perfect example. The issue is it just hasn't been working for them across the series as well as it did right there. They're going to knock down the economy of MIBR. That was a bonus round for NRG. They came into it with, I think you could argue, even better weaponry than their opponents. They managed their money really well. ใครก็ได้โกนเน็ตตอนนี้จังหวะนี้อีกที่to go crazy with the outlaw. ไม่ได้พูดเล่นยังไงโอเค As the defenders, it's looking more and more doable though. NRG they should be up to 7 here, and only a 2-round difference, considering the dire start to split. You take that. Absolutely. Very likely that Mada gets up to an ult in this round. Drone, but walking up ahead of this one. Legs spotted. Yeah, spotting it out. There's a salvo, and that's going to push Tex into a really uncomfortable spot here into the corner. Wow, now shot. What is that matter? Good morning, up. That was lightning fast. And even time to just min-max and think about the ults. Matter will probably want to give that to somebody else. You'd expect so. Yeah, it's going over to Scuba. 1 away. WR. This gives you a very clear win condition in your next round. Aspas is in there. He's got a gun back still with that rifle, and Mazzino trying to make do with whatever the hell he can. So NRG, 4 players back. Ults are online. They've been generated, and the economy is looking good. ถ้าสร้างทีมได้จะมีใครบ้างไม่มีข้อจำกัดหรอทางด้านการสื่อสารเจสันพิมมี่ Pretty obvious. They've got a big initiation ultimate, and then they've got one to close out. Tag time might be taken here for MIBR. You've got to craft the game plan that counters what NRG are going to be coming up with. And this goes back to what Ardazine was actually talking about on the desk, where he said, don't overthink things.
it's really easy after attack time like Let's this for go. NRG to think to themselves, well, they know what ults we're going to use. They know we're going to lead with Waylay ult, try to close out with a pit. So maybe we try something a bit funny. Maybe we try to hold on to the ult. Maybe we run a fake with it. Maybe we do something that one layer deeper. ใครคนดี When you've got a good thing going like this, sometimes it's better to keep it simple. Finesse And just Coach execute bro the big advantage that you have. มาร์ติน Bonkar's trying to keep the energy up in the ถ้าเป็นเจ้าของทีมจะเอาใครบ้างให้ได้ตำแหน่งไหนเนี่ย5 คนเนี่ย Words of wisdom, I'm sure. a little wahoo. Yeah. ทิมมี่ Perhaps, is that what you do? Forsaken Famously. Nats Aspas is Alfire and the operator here, but he's not going to be seeing too much Martin. NRG players. Yeah, taking it over towards a ramp. He's going to have a Viper wall in his face unless Messi. he gets on the deep line with a Prowler. And then when he gets on the deep line with a Prowler, MIBR can start stacking players over towards B. อันไหนดูที่ทำเอามันเป็นไง Seemingly the goal. ฟิกเกอร์น่าสนใจ สับจอโคตรโหด NRG's game plan might be to try to find out where Tex is and then เทนนิวอนแพทแมนเจสันเน็ตคนอเล็ก Yeah, this goes. Flash is going a little bit wide. Texas spotted out though, and there it is. Sending it forward. Defun is so far ahead of the pack there. Unorthodox, โอ้โห really. Unprecedented. It's not what you ไอ้ expect. ยา Still เอ้ย a clean up. โอ้ย Trades Kiko coming alive in the final few moments here. Split. what a turret. That's what you expect from the guy that they've picked up here. Added him in for his firepower. เกมนี้มีภาพไหมครับพี่ NRG ผมโดต้าทูชลบุรีต้องเชื่อมั่นดิวะน้องคำถามคือน้องเชื่อมั่นไหม Worried about Mazzino, but he's coming up behind them. Taking time. He's so fast here. So fast indeed. Players out and wide into the open, and a shot goes wide at that. Aspas knows roughly where one player is. The smoke has to be popped, and Kiko immediately repositioning. I think this is a save on the op. It has to be, right? I don't know. He could certainly try to go for it. อยู่วะ BR have been throwing caution to the wind, believing in their own individuality. แบบ4นะเว้ยกูบอกก่อนเล่นอย่างเงี้ยแบบ4นะเว้ย If Aspas ไซ doesn't วู get อ่ะ any โอ้โห free มือ kills, ฉมังเลยเนี่ยมือสไนฉมังอ่ะ just play cautiously and go to save the op. Yeah, picked it up. And NRG give him nothing. It's immediately heard by Kiko. He's running. Look at him. All the way through spawn. Yeah. ไม่ให้เซฟอัพ They want this op out of Aspas's hands. Yep. It just simplifies the game plan so much when you know that the defense. แล้วลากยาวอ่ะพักก่อนอันแต่งอมแล้วจะไม่งอมจะไหว On this timing? Apparently so. Scoped up, and wow. ว้าได้ช็อต what the fuck how Like he wasn't entirely aware, but yeah. It's a nice play by Kiko. He just immediately made the decision to rotate there. แบบ but he กัน still ดูลิสคนเดียว He's the person that บุ really กไป reached out for NRG. 5 ราวติ The ด game plan was good. ดี Find เว้ย out where Tex is playing and Waylay ult him. Ethan, as you pointed out, is way ahead of things. Charging through a snake bite. And it does require Kiko to hit 2 beautiful shots here, just holding this angle to recover it for NRG. With that. How does that miss? It's gone through. What? That's crazy. Cosmic Divide was earned up though from all of that, especially the death that Kiko got. So big ult to use for NRG. กูไปทำงานดีไหมวะเริ่มไปป่วยโอ้ยจะไหวไหมเนี่ยถ้าไม่ไปนี่จะโดนอะไรไหม Gone over to A. That makes more sense, I think. Second can play a lot more. คู่ฟานาติกเป็นไงครับ A-line with the Viper wall. ระเบิดครับ And I think Aspas is more useful at being able to help Tex in mid or help over towards B with his name. Here's the Cosmic Divide. Mazzino, that's a massive amount of pressure. He's still holding it down towards Pillar. He needs that nade. But again, the Salvo still gets one and plays Tex in, but the trade's intact again. Verno. โอ้ย Left up to เอาดี2-1เอาดี Raining through. This is what got them through and got them a title win and a championship one at that. Second though, trying to make a play forwards. Hunting for information. The wall fades away. Has to try and ISO เจสันพิมมี่เน็ตออกซี่มาโกอู้ Has util to do so. Clone charging ahead. Flash around the corner. Shots fired into the back. But again, a lot of players to account for. Running and gunning. 1v1. And Kiko has been astounding in his final few rounds. There's a pull already out. Second going to be vulnerable up here. Another tap. He's guessing where Kiko could be. Running around. Oh my god second what the fuck Beautifully. Immaculate in the clutch. Completely outplays Kiko there. What a way to win a round out for them. what a play bro And he's had some monster moments here on split second. Running down Brock again. เฮ้ยแฟนทำไมออนวิ่งยิงดีว่ะ On their attack side. Look at this. Yeah. A small stutter step in the middle, but
hard pressed to say that isn't just a phantom moment. Ooh. Tension even with the win. Yeah, that was the first round I got in this half. That's what it took. เดสันจอเน็ตกิโก้คาจิเทอร์มิ เอาจริงเสียดายดูเอลิสแบบเซ็กเคนนะกูให้เก่งกว่าแอสปาสทุกตัวยกเว้นเจฟแต่ทำไงได้เซ็กเคนแบบไอเซนทีมกากจนปวดหลังมานานมาเปลี่ยนโรให้ท่านดีกว่า Second inside the pit looking to try to punish if anyone was playing here early on. Ethan does have the seekers, so they are going to ครับ be more diligent inside ครับ this ผ pit ม than they usually would be. ครับ The gate crash broken really early there. Blazer. Aspas was opting onto this line, but very passively at that. He throws out the nade. จบคู่นี้จำสายแล้วใช่ไหมจ๊ะใช่ Has pushed him off the line. Matter with the attack side off of his own. Hoping for the jiggle. It's just spotted out. Mazina. He lets the paranoia fly forwards here. One-way smoke. Fake it a TP. NRG is still working out. อีเซนเคยอยู่ในตีอาสุนาบาใช่ Wondering where they want to go, but they've picked correctly. Scuba is a lot less active on his A-lurk compared to Tex. But I think he's got to be worried about the operator over here. Along with the Prowler utility that Verno's been pumping out. ไม่จบไปยังไม่จบกูทำงานก็เหมือนกูไปเล่นเกมกับนอนอ่ะงานไม่มีเลยเหรอเฮ้ยก็ถ้าไปได้แล้วก็แบบมันได้มันไม่โดนอะไรอ่ะโดนแบบไม่โดนหักว่าก็ไปเถอะใช่ไหมไม่โดนบุญไม่โดนอะไรอ่ะ Fast going and attempt at least by MIBR. NRG are locking down the extremities. Zekken though, TP'd into A. Trying to hold down that heaven control. Zekken has been that thorn in their side consistently at that, but he needs a few more kills while he's added. Him and Verno, they combine their might to tap onto the plan, forcing out that pull. แอดปาดยิงไม่โดน Brock just peeking, barely at that. Stuns there, up on top of the angle. Brock. โอ้โหบล็อกเซฟเลยเดย์เฮีย Seals it up. พอทำปีทุกวันนี้ก็ไม่ไหวก็พักเฮีย They've been very solid on these attack side hits. วันนี้ตัวจีนหูระบมไปด้วยเสียงประทัดเหรอสรุปเขาจุดวันกูงงว่ะกูงงนะบางคนบอกพวกนี้ Weird spot here, TPing into the site, being able to take down two, but it's Brock who does such a phenomenal job. Every single kill is insane value from Brock there. Holding on to heaven for the plant. Absolutely critical. And MIBR with only classics. A Bucky in the hand of Aspas. ไม่ว่าพวกนี้ตัวจริงๆโอเคครับ Could make it interesting too if there are a couple of early mistakes from NRG. But so far they have not been in the habit of making mistakes. Not in this half. Zena spotted. You don't want to give him that again. Again, he's going to be pressed hard in a spot like this. Matter! Dodging and juking. And holding it เสมอนะเนี่ยเสมอนะเนี่ย to the B site. Already feeling comfortable into the round. They are min-maxing these ultimates, trying to get that. อังเปาได้กันพวกนี้ Plant prioritized onto him. Used Seekers in the previous round, already halfway up to the next. Yeah. NRG have made the most of this good beginning on this half of splits. Barely missing the mark. It does feel like some of the magic that was powering MIBR earlier on in this series. เป็นจัดยังเลยครับบาคินสวัสดีครับ It's gone missing. This next rifle round, I think, is going to be really important. Gives another opportunity to crush MIBR's economy. But more importantly, it's a massive clash of ults. เฮ้ยยังไง Critical space-taking ults. But you've got to navigate around Aspas. And the op, which MIBR are going to have money for again. He's doing a good job of it though, to be honest. Default attack side Viper wall they've been throwing. รีมทีมนายไม่มี FNS Curry Rear ขาแซมได้ไงนี่มันรีมทีมอินเดียนเลกาซี่จากท่าเชสและโกด FNS เลยนะนี่เก่งกว่าเซนในตอนนี้อีก FNS Shots from Mata. Good job, boys. Good job. Curry They have a very clear game plan that's working out for them. ใครวะเอาเช็ดไปเป็นโค้ดมีกู Know that MIBR have got the money for the operator. Do you want to rip something? มันมี2คนไอออนกับอินเดียนและใครคนหนึ่งวะ The second will just be reinforcing the site. You'll always be going into a stacked site, but it's nice to mix up the tempo sometimes. จะแซมจะแซมอินเดียนทีมอินเคลอซี่ได้มั้ย Potentially a bit of hard. เฮ้ยเกมดีว่ะอันตีนี้ Knowing the way that Tex likes to play. Yeah, it's really lovely, and even getting the confirmation of Ethan's flash.
both times now that they've had big ultimates, Tex has been the target. Pressure really on Mazzino here. He has to hold this all the way back single-handedly. พี่โก้ลูกครึ่งไทยใช่ไหมใช่ครับ Something again that NRG have been so good at, generally speaking. But today, MIBR have been able to find those important individual moments to turn these rounds. That is a hell of a call to make from Verno. He hid the double jump into vents, and he's calling their bluff. He's heading to B. It is really common to go and clear vent and still end on B. Yeah. But I think you just have to gamble and just trust Aspas. With the form he's in and the fact he has a showstopper, leave A to him. Drone spots it. Zekin is Oh. ISO. What the fuck? At least the one win come forward, but NRG are happy to clean up the rest. ทำไมภาพคุ้นๆจังจัด2แมตช์แรกนำแล้วอยู่ดีๆโดนคัมแบ็กแล้วแมตช์ท้ายปิดไม่ได้สกอร์ 12-9 เฮ้ยเดี๋ยวก่อนเอาเตอร์ตองเฮ้ยเราจะ50 บาทครับ The tag onto Zekin. Soon as the drone isn't broken, he can't TP out. This is exactly how NRG drafted. SK ลอซี่ชื่อนี้พิมพ์ได้ไหม The other side of this one, Aspas will แม่งพิมพ์ช่องวาโลช่องไหนก็โดนแบนทำไมวะ NRG taking the lead. 11th round found for them here on split. And the economy is in a shambolic state. ไม่คือตอนเนี้ยเราแมป4แล้วใช่ไหมทุกคน Few of their players. But I think there's an argument here for trying to play for OT. Look at this punish. Yeah. And think about the way that the Waylay ult was used previously with Tex being spotted over towards B heaven and then util dumped onto. They've got such good game plans and very Okay. Nice, boys. Good hunts. What the fuck? You're right. What the fuck? Ton of variations. Yeah, now look at the money though, Brent. Look at the credits that they're working with. So Aspas and Verno right now with rifles in hand. But Zekin, Tex, and Mazzino, what would they even be buying? Like light armor bulldog or something? Yeah, Guardian maybe. Of course, SK Losty. It would be a bad buy if they went for it. Oh, it looks like they are going for it though. Zekin picks up a judge. They don't want to play for OT. They do not want to let NRG get to 12. Aspas has been holding onto this showstopper for many rounds at this point. Can't remember exactly how many, but plenty. Hasn't found an opportunity to go for it. Second half onwards, full control. อยากเห็น5แมปจะได้สตรีมคูบูมจะชิลจะอยู่ได้ The kills have been good, and they've cleaned up a lot of the. ถ้าปวดยอดทำไงครับต้องหลังจบแมปครับ Don't get me wrong, but a lot more disciplined, a lot more diligent. I also think though that เริ่มสว่างแล้วถึงพม่าจะ opportunities to go and push them and disrupt what NRG's game plans. The op slowed them down a lot, to be honest. Yeah, I have been thinking throughout kickoff that the op has sometimes been a detriment for MIBR. We'll see here. Aspas from both forwards. That is a shot fired off. They know that. That's got another attack. Side op. Okay. An instinctual play by Aspas. Expecting there to be a. จบนี้จับสายมาสเตอร์ต่อเลยเหรอน่าจับเหมือนกันนะสายมาสเตอร์แล้วก็จับสตรีน1ด้วยของอเมริกา JJaz 10 net map isn't best team oh best team in the world bro Away to A. สตรีมยาวๆนึกถึง24 ชั่วโมงเหรอไอ้เหี้ยเอ้ยน้ำมันจริงเม้นบอลเม้นไหนวะโทษทีอ๋อครับโทษนะ5แมตช์ไม่ถึงเที่ยงคือเที่ยงเลยเหรอไม่ครับประมาณ11 โมง11 โมงได้ไหมดิ10 โมง11 โมง Broken. It's all for information from Mazzino. At least a few players seen, maybe all three. Might go back to A. All this space. Absorb straight up. That operator exchanging hands. Kiko makes good usage of it. Drone. Broken, and now... They see Aspas. They know the showstopper's there. Scuba with a perfect lurk into A. Tex, though, could be a misery maker in this round. Wait a minute. He's only got the judge, but he's got to do a lot from this. Oh! What a clear! Incredible level of awareness here. Scuba, the playmaker in a round like this, and this is desperation. The judge can only do so much. Aspas again left. อันตีเอาได้นั่นน่ะ He needs kills, but his head's already โอ้โหถ้าเมื่อกี้มันอันตีลงไปกว่าได้นั่นน่ะ 12 rounds for NRG. One more. That's all they need. That is stress there. Yeah. If Aspas had ripped his ult, they were all grouped up. There was 8 seconds left as well. If he goes and gets the person planting,
โอ้แต่สกูบ้า MVP สัตว์ But NRG น้องก็แล้วงงมากฟันดีครับน้องชาย and it's going to be bad buy after bad buy now for MIBR. Relief painted on the faces of NRG. Brock pulls out his classic weapon here. Looking to try to get a punish early on MIBR have been peaking this area. ออร่าแชมเปี้ยนไหมพี่จันเริ่มมาแล้วน้องชายเริ่มมาแล้วมันเริ่มเปล่งประกายแล้วเล่นคล้ายๆริวเลยเช็คให้จันทุกอย่างแต่จันโยนกูเข้าเอ็นที่ทุกอย่างกูเอาไซส์ให้เนี่ยแพทหน้าอะไรจะพอรู้ไหมจันแมปหรือตัวครับมาเตอร์ประกาศตัวใหม่ This could be it, a tipping point really. NRG, all they have to do is lie in wait and maybe the game will come to them. They have been very good at punishing MIBR here. Yeah. พวกแบบตัวใช่ครับ Going over towards A is a showstopper used. What the fuck is that? Not too sure, but it's definitely speeding up the rest of NRG. Jumping into the fray over towards the A side. Zekin's only got the judge. Cosmic W throw, dude. He's alone. He's isolated. Dimensional drift. สโมกไซด์มาดิ To see if he can get himself out here, but it's slow going from NRG. Timing by Tex. He takes it straight towards Ram. These players are barely getting in right now. And again, that ult could be used. Here's the flash now, Zekin. Being pressured. The judge again, not the weapon for the job. It's all just scraps. Bottom of the bargain bin, but MIBR are going to do the best they possibly can. Plant going down. Tex finds another one. Big weapon picked up now. Operator in his hands. 2v3. It's a matter of survival here for MIBR. They need this round. TP across, cuts it up. These angles with a weaponry has got to be better. Surely NRG with the rifles are going to find a way through. A few more kills going their way. Recall, reset of the aim, and now it's just left down to Scuba. Scuba! 1v1 for the map win! What a throwaway MIBR. Onwards and upwards to Abyss. ไอ้เย้ไปครับMC ครับ GG Insane comeback from NRG. They put themselves in แบบไหนจะกลับมาบ้างแผ่นหน้าเหมือนจะแฟกเจอร์ป่ะ and put on an แฟกเจอร์โรตัสกลับมา attack side. Generating those ults. What a comeback but what a throw as well. Finding the first kills and then punishing the reactions from MIBR. ให้เมาส์ ATK ป่ะวะใช่ป่ะ First time in this series, a map goes the way that they drafted it up. Yeah. That resilience that you see from the reigning world champions on display. Second half onwards, the game. ถ้าอะไรสักอย่างก็โดนอย่างนี้ยังไม่เหมือนล็อกกันตียังไม่เหมือนแต่ใกล้แล้วแต่กูดูทรงใกล้ละใกล้เหมือนละรอด If they can keep this up, there is a chance possibly of some kind of reverse sweep happening. Yeah. เอาละแคตเตอร์บอกรีเวิร์สสวีปมึงว่าไงวะแชท And NRG still overcame. Unreal form from the reigning world champions here. They do not want to go out. They want that last spot of Santiago themselves. The uphill battle still continues. We'll find out which direction this lower bracket grand finals goes after. สงสัยแม่พี่จันมาพี่จันชิลวันนี้วันสุดท้ายเว้ยเอาเว้ยลุยเว้ยห้ามแบบแม่งเลยสัตว์จะมาสตรีมอีกตอนไหนยังไม่ชัวร์ครับเดี๋ยวต้องให้ช่างมาซ่อมเน็ตก่อนดูว่าเขาจะพูดยังไงมีแววเหมือน FNATIC MA เหรออีโต้ในโลตัสน่าจะมันนะเฮียก็วาร์ปรัวๆไม่เหมือน FNATIC เลยเนาะอะไรอันนั้นโดน 3-0เราคุยเรื่องที่เจมกินหมดไปยังคุยไปแล้วครับก็พูดเรื่อง Twitter มันอะเอาแต่ใจมึงนะมึงอยากให้ใครได้เหรอ NRG กูอยากไปทั้งคู่ถ้ากูได้กูอยากไปทั้งคู่เลยเกิดอะไรขึ้นFNATIC เมากาวครับเฮียแดงหรือเขียวแดงฉันใช้สีแดงเขาไปล้างหน้าไปว่ะทุกคนล้างหน้าแบบไม่ไหววะหน้ามันละจะคิดว่าตอนแรกFNATICจบเท่าไหร่เหรอวันนี้เหรอเจอลิควิดจะได้ไว้ว่า3-1เฮียเว้ยชนะนะ
หลอกเกินว่ะสั่นโดน30ล้างหน้าแบบแป๊บนึงแมปซียังไงแชท NRG ดิวะ NRG ดิวะ Let's go NRG bro Zoe's Munchies getting a little Chilean food, and ผ before ม we ตื่น head to มีสอบข้อ Santiago เขีย to นสั see ม what ภาษณ์งาน Masters is บอก all ผมนี่ about, ฟนาติกชนะ and ใช่ไหม I แพ้ wanted ครับ to เด้ try อ this food. I thought, who better than to bring in Valina to make sure that we get some fantastic อุ๊ยกินอะไรอ่ะ just แบ่งหน่อยดิ ideas โอ้ what's โห going on in the food. Is it เอา sweet? ดิ Is it savory? I'm excited to jump into this. เช้านี้ครับ เบอร์เกอร์ดีไหมฉันเนี่ย โอ้โห Welcome. So this is our culinary. Chile is just an amazing country. We have a lot of things, but this is the best for me. You're actually gonna be surprised. So we have a completo that is basically a hot dog that has avocado, tomato, and mayonnaise, and then you have also the churrasco that is basically like a hamburger, but it's not the burger. If not, it's like a different type of meat, and it also has avocado and tomato. So then we also have the sopaipilla. Amazing. That is like a bread that, yeah, go all in. It's a bread that is fried, so it's really good. Damn. Damn! Yeah! เฮ้ย โห Where do you like usually find this? Is this kind of like you're hanging out with street fair food? You're going to find a restaurant? It's just like everywhere you can grab it. Everywhere, but there's of course some restaurants that are better, but you can grab it everywhere. It's actually really easy to make too, so everyone can eat it. We have these two here and some more behind us, but what is one more that people should look out for if they're going to Santiago? Oh, that's a nice question. So we have a sweet also dessert that it's mote con huesillo. It's like a juice that also has like some fruit in it. It is really good. And you can find that like in street food and everywhere. อันนี้มึงจริงใจไหมเนี่ย Back to you. โอ้น่ากินว่ะ Always great to hear โอ้โห about our communities and everything that's all, you โอ้ know, แล้ว just นี่ก็กินอีก Chilean โอ้ food โห in general. ไปไหนก็มีแต่คนกินน้ out here. ำโอ้โห อันนี้ก็กินเหมือนกัน โอ้โห But they have to put it together, especially for MIBR. They were จะจบเท่าไหร่คู่นี้ 3-2 NRG พักเบรกหลับแป๊บนึงครับ ใช่ มันแมป4ไง NRG managed to pick up a MA ได้ไหม MA ได้ไปครับ and honestly อยากเห็นบล็อกโอดินแบบนี้เหรอ ทีมหนึ่งทั้งสั่งทั้งยิงอีกทีมสั่งเหมือนกันแต่ไม่ยิงเต้นจัดมึงว่าไงเฮ้ยแต่เขามีถ้วยนะเว้ยเฮ้ยไม่รู้มีกี่รอบแล้วไปไม่รู้กี่งานแล้ว Seems like it all went according to plan. But it didn't start that way, really, right? They were down 9. ทีมอะไรมามืดหรอ BBL M8 หนองทิม เอาแต่ก็เคยมีไง And I think one of the biggest points of the turnaround was how much effect Mata was having. I think that รีเวิร์สมาทารอนอาคิวประจัดไม่รีเวิร์สครับไม่รีเวิร์สครับ just let him loose on the entry, and he was getting away with some crazy stuff. You're 5-1. เชื่อกูยังกูเชื่อเสมอคัมแบ็กเพราะกูเชียร์ครับขอไอ้นี่ระหว่างรอเลยดิเช็ดตัวเองนะ the impact that they had on the ability to steamroll these rounds. But no, Mata was performing so well, especially being that solo duelist, carrying a lot of that weight of taking that space. But to be honest, the utility that they had did a lot for them.
I think this attack side just showed NRG's strengths, which we know is a lot of that util. It's a lot of the ults snowballing rounds too, and it felt like this. ฟูเลียฟูเลียด้วยเราเติมมันตึงจัด getting that bonus round as well, which was 93 Curse Brother พูดถึงคู่เมื่อวานอัลฟาโคตรแย่ตึงโอเมก้านี่จัดทีร้องกูพูดจริงทีกูเป็นทีกูร้องอ่ะจะเล่นโอวันไหมเดี๋ยวมาเล่นลั่นโอวันครับช่วงไม่ใช่วันปาร์ตี้อ่ะ NRG, which we usually don't really see. We see a lot more collected, but they really finally got it back on track. And the executes เกมยังไม่จบพี่ไม่ลงเว้ย where they did slow down a lot. I think they did a good job of punishing an MIBR who in the first 2 maps did a ton of just like active contact. And I think นี่ชนะไม่จัดแพ้ครับ they were constantly just pushing out on extremes, taking risks. Here NRG was so much more centered in punishing those plays and taking that time to actually re-clear before they went into these. My ultimate's ready. Playing their slow rounds. Well, you know, Coach Fraud earlier had mentioned how they were really looking to disrupt NRG, get in their face. แชทยิงฮันหมดกันได้เท่าไหร่วะบอทอะ On the other side of this game too, and it was. วันนี้พี่จ๋าวันนี้มาลีแข่งจบไปหรือยังเลย 2-1 ครับ 24เหรอเว้ยเอาแมวไปเกมกระตุกโอ้ยเกมกระตุกไอ้เหี้ยคอมไม่ไหวแล้วว่ะมันต้องวอร์มก่อนแล้วค่อยมายิงบอลหาใจครับอาเจเข้าสตอร์ไหมครับมันเข้าครับมันจะติดแพ้หรือความจัดกี่โลบักเหรอราคาตอนนี้อาจจะอยู่ประมาณ 30,000 นะแต่ซื้อเมื่อ3 ปีที่แล้วอ่ะอันเนี้ยคอมเนี้ยเฮ้ยไม่เที่ยวคนทำเที่ยอะไรวะMy ult's ready. Wait, what? Oh, you cannot? Oh, เพิ่งรู้ Crazy man ไอ้เย้really pulled it out for the utility. My they know that Tech knows this orb from Vent. โอ้โหเฮียหนักจัดว่ะ The take-home mollies, the Astra Suck, and this ult from take-home. There was literally nothing that Tech could have done to get out of that situation. โอ้ยเย้แม่งหนักกว่าเดิมเยอะเลยอ่ะแต่ก่อนช่วงวอร์มเอ็มรูทีนแม่งยิงอย่างชิลAnd it really plays out เว้ย for them. หมดยุคแล้วว่ะบาสเอาตาไปนิดหนึ่งอยู่นะจัดจบแล้วปะใครชนะไม่ได้ดูเลยว่ะ Abyss here. This, of course, will be an NRG pick, Mimi. But Abyss coming into this one, a lot of questions. เราแก่เราจัดมันหมดยุคเราแล้วเว้ย NRG too, right? Like, surely they're feeling this despite the. อย่าลืมเก็บมินิกำแพงนะครับผม And NRG looked absolutely on point when they played this yesterday against 100 Thieves. They had a really great game plan on that map. I think their defensive calling in particular was on point. The way they play with this double comp and constantly finding ways to re-clear at these perfect points where they can stack sites before hits. ลองเล่นเป้ามาตีหน่อยแต่ไม่มีเป้ามันอะไรวะ Effective defensive teams in the league on Abyss, which is where they'll start. พอจัดเชียร์ใช่ไหมเลยแพ้มันไม่เกี่ยวนะครับไม่เกี่ยวนะครับ KCG แมปต่อไปแมปwhat the fuck เราไม่ได้เปลี่ยนแมปว่ะโทษว่ะ
And ไม่เยอะเกิน because they're going back to this solo jet comp that they've been kind of sticking to on it, a lot of the pressure is going to be on. เดือนหน้า3 แต้ม 6 ลูกลงหมดเชียร์ The good thing is he has been performing. He's been showing up for his team today, and I MVP going into this map. My worry for both these teams is NRG. They did win split, but they looked really strong. It wasn't the energy that we normally see, which is really, really calculated. They had a lot of these small trap plays, but in stuff like post plants, they were struggling to hold against. Good morning พี่พี TL โอ้โหวันนี้จัดFNATICชนะสินะแพ้ครับโอเค bomb out with that stuff. And then with MIBR as well, they are relying heavily on us. ทำไมลง TL แล้วแต้มเพิ่มครับผม But again, like you said, when they have so much utility, they have the drones, they have so much kind of util to push them off of it. How can they kind of answer back? เฮ้ยเข้าได้ยังโอ้โหทำไมอยู่หน้านี้อยู่เลยเนี่ย The question on our minds is, can NRG force that Mat 5? Find out after this short break. ช็อตเบรกอีกแล้วเหรอเฮ้ยมึงเบรกกี่รอบหลังกูเนี่ยจะเบรกแล้ว Hello my friend 19 วิไหนกูอีกรอบดิเฮียกูไม่ยอมกูมีเวลาขออีกรอบแอดปาร์ใส่ปาติกโอ้ยแอดปาร์คือกูต้องเรียกว่าเสียแอดปาร์อะแอดปาร์อะต้องเรียกว่าเสียว่ะกูพูดจริง My ultimate's ready เฮ้ยคอมมันกระตุกอ่ะไอ้เหี้ยไม่นับครับพี่แค่กระตุกคุยWho are we ทีมลิควิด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 ดูตอนได้ยังวัวบินเนี่ย and then you're in a BO5 and suddenly it gets incredibly tight towards the end. Now it's MIBR's turn to potentially experience the same thing. เฮ้ยมันเอาอีกแล้วว่ะเวเลเตโฮว่ะ About to have a clean sweep over the defending world champions. You do have to. อันนี้ข้อหายิงไม่โดนเลยหาสปอนเนี่ยสปอนครับ You don't want to สปอน let your ครับ opponent เขา back into ไม่ the อ่าน game. กูเลยอ่ะสปอนน่ะเขาหายไปเลยอ่ะแชทเหี้ยทำไงอ่ะ We've seen these teams clash before. NRG's Viper composition completely shut Aspas down. He wasn't able to have any value. He was constantly staring into smoke. Overcooked? I don't think so. I think it's a good comp. I mean, yeah, that's what you're saying. They're constantly up in your face. You're trying to op. You don't have any open sightlines constantly. อยากได้สปอนเซอร์ประจำเดี๋ยวไปเซเว่นซื้อให้ได้ดื่ม MIBR to try and enable their star player of Aspas on the jet. We already saw that on the second half of Split. They were avoiding working around Aspas with the operator constantly. And I think that's crucial for the next half. รู้สึกว่าแอปปาเล่นไปเลยได้แต่ไม่เล่นเจนดีกว่าว่ะ Because that's where they've been struggling. In order to make it as easy as ตั้งเจสวัสดีครับคิริน what's up bro with a very strong performance instantly. But no flash only Omen Blind มันเล่นเป็นคอมแบบว่า slow เวเลเตโฮมิสไซล์ครับ Can you find early opening picks on Tamada for example? A lot of those first kills in Split were going the way of NRG. And that trend เตโฮโดนหาอินโฟเวเลเดสสโลเตโฮมิสไซล์บึ้มได้1 คิว Diving deeper and deeper as that map pool. ได้แค่มันเห็นฝั่งตรงข้ามกดตัวไหมไม่ครับจงกลับไม่เข้าหน้าเนี้ยแบบหน้าตอนเหมือนแรงอ่ะ He's going to be relegated to more supportive positions. Not necessarily. I mean, he can be aggressive with the Omen. Doesn't have to play it in that more passive position, but I think he should be. I think he needs. โดนเจซับโบโอ้โหไอ้เหี้ยอันนี้คือกูเล่นมายากลใช่ไหมน้องเหี้ยอะไรเนี่ยมายากลนะมายากลเหี้ยเอ้ยLet's see as we head into Abyss. The time is of the essence now. Who are you rooting for, JJ? NRG. Well, as that ticks down as we look towards the first pistol round of Abyss, NRG. Let's go, NRG! Energy! Especially on the defense half. They had tons of anti picked out, I think, as well to disrupt the drone positions when they played against 100 Thieves. มาครับทุกคนแมปที่4นะผมคู่สุดท้ายนะครับ
NRG vs MIBR แบบนี้ NRG เป็นคนเลือกนะครับผมอย่าลืมหมดกันด้วยนะเนี่ยมันมาซาโวสโลอย่างเงี้ยมาเล่นอย่างเงี้ยโอ้ what a scan though they're looking good shred of HP available but honestly it's already done Brock delivers Oi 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 Brock oi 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 Brock almost single-handedly I love the bait and switch setup and you put a sheriff into this guy's hands and he wins you pistol rounds he really is fantastic with it look at him here wow. It's devastating and then the body shot damage is enormous on these pistols he's awake he's awake a 4K ครับของหมุนแล้วเราดูแล้วมันหมุนไหมครับเราดูแล้วมันหมุนไหมหรือไม่หมุนเพื่อนสุภาพเนี่ยจ้าจบคุณเรียนนอนพักผ่อนเยอะนะครับได้คำเดิมครับเอาไปดูนะ had some util primed I think to try and disrupt them grabbing the orbs and getting away with it but he was suppressed so they're forced to concede up that space MIBR are going to try and make the most of a round like this we don't have much money around the world farming up the orbs แบบนี้เขาไม่ใช่ไม่ใช้แท็บกันหรอหมายถึงว่าเซนติเนลหรอดูจิม He's a player you don't want to get online early enough with these ults and already two it is picked off though Aspas is willing to return that fire shot to the dome from range Spectre not quite the weapon for the job but Scuba's doing enough to dissuade it but MIBR just jumping on the opportunity to get involved same could be said for NRG not letting anything slip Kiko straight there reinforcing that B site cleaning up these players and Aspas will commit to the plan and barely get out of there weakened softened An easy target for Kiko. 3 kills for him. Yeah, just ลองไม่รู้ว่าผมคุยกับใครนี่แหละครับเดี๋ยวนี้เขามากดให้นะ Economically. Yeah. Brock though picks up the defuse to add another to the bank in terms of พวกมีของการหลังอะไรอย่างงี้มันแล้วแต่คอมแต่ละคอมเนี่ยมีไวเปอร์จะไม่มีครับถ้าใครจับดับเบิลสโมกเป็นไวเปอร์จะไม่มีขนาดเลยเพราะไวเปอร์จะเป็นตัวกันไซ When these two teams clashed on Abyss last timeแต่มันจะมีคอมวิโต้คอมไซเฟอร์ใช่ไหมคอมแบบเน็ตไซเฟอร์อย่างเงี้ยก็จะมีแล้วเล่นสโมกอันเดียวคอมวิโต้สโมกอันเดียวคอมไมค์ก็สโมกอันเดียวบางทีมีคนเล่นแชมเบอร์ก็บางทีคิดว่าจะ2สโมก Put Aspas in a spot to crack sights open ทำไมวันนี้สารยารถติดจังไม่รู้อ่ะแต่วันนี้มันมีเป้าว่ายตุจีนอ่ะว่ายอ่ะเริ่มว่ายออกเป๊ป Used it before we saw this when they played against other teamsระหว่างยุคเทนกับแอปปาช่วงไหนตะลึงกว่ากันเทนวะ through mid but immediately given up on that space and potential sound cues could be heard MIBR re-explore mid a little bit later จะไม่ได้สเตจวันหน่อยอ่ะท็อปแต่ละกรุ๊ปอ่ะ nobody's going to be sitting back there because Mada does like to sometimes บ้านเราจะว่าเป็นเล็ก He does love pushing on the defense Verno coming back to make sure that that hasn't happened he's towing the lineอเมริกาแต่ว่าฟูเรียมเดิม from the most recent game with NRG playing against 100 Thieves is that even though you were aware that Mada likes to go for this he does just toe the line perfectly ได้ตัวใหม่ที่จะเข้าอย่างมันมีแล้วหรอตัวใหม่อะเฟิร์ส MIBR though not looking to go in that direction ไม่ชอบเลยมีไหมอ่ะไม่มีนะ the wholeอิตาเลียนมาไม่เตะดีหมดอ่ะ He jumped off through cliff and now he can tell his team to stack A. Yeah, they're getting bodies and players into position here. NRG are looking to try and shove this one back. Knives out here. Aspas is going to be the first one in. เฮ้ยดับเบิลนี่ว่ะโอ้เดี๋ยวอุ้ยกูเพลย์ว่ะ Good util. See if you can lay claim to a lot of this. ให้เดี๋ยวลิงก์ดับเบิลนะ We're not going to be content with this one time. Running short. Hold on. แอดปาร์ตเก่งไหมจ๊ะไม่ค่อยจัดอวยเลยเอ้ยเก่งแต่ว่าตัวจะไม่ชอบสไตล์แค่นั้นแหละ Might have claimed these kills, but now he needs to hold this one off. Swing it wide, Vanna. เวลา no time. He got the kill. Oh my god. Not even able to get that ace. เฮ้ยลุกขึ้นมาดูด้วยยังมาดูด้วยเคนโซมันนี่กำลังใจ They put so much pressure on the MIBR planter there. The normal default position, which is the safest if people are coming through spawn. They didn't want to commit to it because Brock's จะนอนไปยังใครยังเลยครับนุ๊ปเปิลดิครับ going to be throwing
darts, shots, and all sorts, yeah, the drone, and instead they're planting for backside, and look, แพนแบ็กไซส์สัตว์โดนดีนาย flooding in there, able to get the kill. Just spectating him live. ไปมองง่วงนอนจัดโอ้ยเดินทางปลอดภัยครับคุณนะวันนี้จานมีครับวันนี้ครับเมื่อคืนมีใครหลอกเด็กไหมพนันติกหลอกสัตว์ยูโตมานี่ครับสไตล์ไหนขี้เอาก่อนไม่ใช่คือสไตล์แต่ก่อนอะสำหรับจานรู้สึกว่ามันขี้เบ็ดไปเลยว่ะแต่คมนะเอาให้นะ From a distance now, but again, only the stinger. Spike is dropped down. Oh, wait. It's 1v2. I don't think they know. He's hoping that they will put it up, but... doesn't matter. 4-0. Yeah. Gotta wake up a little bit early. Oh my God. There. 4 rounds now in a row. This is in a rapid succession here for NRG. They got a cold confidence about them. Ethan's individual level has also just gone up enormously since that opening map. Yeah. He's holding some really important lines here, where if he misses the shot, the round could spiral out of control, but he's there and he controls it and makes sure. ไอ้แทนกูอยากรู้ว่าที่เราติดตรงจมูกอะไม่ใช่ที่เราแบบอีเซนมันติดอะตรงจมูกที่มันช่วยหายใจอะถ้าติดนานๆนี่จมูกเราจะเป็นอย่างนั้นปะวะ Deep on a teleport into a smoke, so that you get a bit of that like almost quasi double duelist initiation into the site. It will pay off eventually, probably. I've thrown us a salvo, lay it down to cancel out that drone. To me, the NRG were doing all the time to 100 Thieves, making it live. ไม่ใช่ไม่เป็นใช่ไหมถ้าเราทำอ่ะแล้วจี้ใช้แล้วรู้สึกว่ามันต่างขึ้นไหม Extended here, but again, the range might become an issue. He catches that on the second. แม่งออนไลน์หมดแล้วตอนนี้ไม่ใช่อีเซนวาพามมันออนไลน์หมดแล้ว It's up to Aspas to see if he can correct the course. He's got the silverware out now, already with that dash. In through and out, sidestepping with the paranoia, but again the weaponry. Scuba, Ethan slapping down the adversaries. Masino หมดแม็ก Masino หมดแม็ก What am I watching from the MIBR POVs? Texan Mazzino. That's gross. Where is the skill that was so ติดแล้วช่วยได้เยอะเหรอใช่เหรอเลซิโล this match? Very, very shaky, very whiffy. เรายิงกูเริ่มหายละเอาละแล้วมีอูเชื่อมั่น This play is beautiful from Brock. The anticipation of the ทุกคนไทยทีมพี่เกมของคิงออฟถูกไหม connect with one of these earlier in the match. เฮ้ยเดียวเป็นแกนวัสโบ And NRG are there, ready for it. Nice shot, bro. NRG have got up 5-0, winning every เอาแล้วบองก้าเอาแล้ว figuring out exactly where MIBR want to go, and also just beasting them in terms of the individual skill, which is not how this match began. Something has shifted. Yeah, I don't know. Is it NRG waking up? I'm looking at the POVs of the MIBR players, and I'm thinking maybe it's the other way around, where it's almost become too real. They played with a lack of fear at the start of this. Constantly pushing, always bringing the tempo and putting the pressure on NRG. And now it feels like they've frozen up again. It could also be a question of lack of time to really prep, because they went from 1 best of 5 into the next. And you can kind of predict where the beginning of the map's going to go when it comes to the picks and bans, right? You know that, okay, they let this in. โอ้โห we have a game. แชทตัวละครใหม่มึงว่าไงวะ You can kind of expect them to ban Breeze. โคตรตึง A lot of emphasis onto bind. I think so you start off strong, but then it starts to wean off a little bit. But they have played against NRG on this map before. Like, if you were looking at the previous game in the upper bracket, you would have been looking at this VOD. ยังไม่จบเราบอกไปว่าตุนจีนมาแมปซี่ครับยูเซอร์ I think the individual moments have started to die down for MIBR. ตัวนี้มีสกิลโยนถั่วThey're going to be needing another one here. He's the one with the rifle, sole recipient of it, but Scuba's position is quite nice indeed. He can anchor into this position to converge. ถั่วเกมมิ่งครับอันมิว There was nowhere to run there. Aspas was caught in a corner. Deep TP. รูปกูดีใจที่ยูกิเจนอะ That's just Mada spamming into the choke. That is absolutely brutal. The way that NRG play around smokes is world class, as it should be for the defending world champions. Yeah, and a tiptoe. Oh my God, 6-0. 6-0. Is brimming. It's 6 rounds in a row. It is flawless. 6-0. Barely a shred of damage being done. Time out to get 6-0. Okay. They're in control. Second half a split onwards. They have not. กินอะไรวะน่ะ2 แก้วเลย It takes to be a world champion. Yeah, since the second half of split,
There's only been a single round won for MIBR. Yeah. This is where it has to stop. If MIBR want to close this one out, they've got to get back into the game right here with their ults. And on the back again here, but they're going to be met with a pit nice and early. อันนี้ใส่ล่างยังครับใส่ล่างครับ Play into A, pit down in your face, and Verno's got to make an adjustment instantly. All 5 players were grouped up on the A side of the map, but they don't really have a play to get through that. MIBR feel like they're just trailing in terms of the decision making. NRG, one step ahead, always predicting what they're going to be doing. Wasn't the case early on in this series, but now might be spelling out exactly what to expect moving forwards. Ethan's already used his drone on. ดูอาจารย์ตั้งแต่บ่ายโอ้โหอย่าลืมพักผ่อนด้วยนะพักผ่อนวันนี้ครับ Back in that direction, looking to use the cosmic divide. Yeah. ก็มีบาร่าสวัสดีครับผม Their post plant should be really strong here. โอ้แล้วมึงอีเซนเล่นดิโอ้โห It's already done the damage. They got the player advantage. Again, playing around the smokes perfectly. This one's going to be deleted here. These are ults committed in a must-win round for MIBR. Big knife. It's going to slow them down to a degree, but this flank occurring. I love the flank against. Big flank ไม่สกูบ้าว่ะแต่ไม่มันแฟงกลับไปดิ To account for double dash in. That's going to be saturated into the corner and handed now. Mazzino's looking to try and push them back. Salvo deep into the corner. Verno forwards, pressing up now. His rifle in hands. It's up to him to see if he can land some of these shots, but they're playing off the pressure now. Ping-ponging back and forth. These MIBR players not looking to let it slip, but they look uncomfortable at that. Scuba already creating that pressure off from the side. The snake biting the shots. He's finding all of it in the block again. Spam anticipated second. Ready for it. A flourish at the end of that. Finally around on the board that MIBR needed. They close things out. So many layers to that one. Verno didn't even have to use his overall in the end because they sent an extra layer of text walking up through mid. เล่นโบสิแข่งอยู่หรอ They're also aware of the body block, as you called out, because that has been winning a lot of these teams' rounds at this point when you trust too much in the pull. But Zekan's thinking about it, unloads bullets in and catches both. Makes a crucial difference. I mean, you know if they're body blocking, they're both going to get vulnerable as well. Yeah. ดูด้วยมาเล่นวาโลคิดว่าอยู่แรงไรล่าสุดที่ตีกองเข้าหน้าตัวเองอ่ะมึงเห็นไหมอ่ะคลิปอ่ะคนในจิจูนมาเนี่ยมันนี่ตื่นเช้าจัง It is, yeah. Necessary one at that. Deep TP. Interesting take onto it. Into the recoil. Smoke and Matter was ready regardless. How are you ready for that? It's such a nice. แฮงทุกอย่างช้าใส่ Verno's drone sees it, tags it. Had an ult to expend, but didn't use it. Like this, Tex is looking to see what he can get done, but he's spotted out by the jump spot, and the stun is good. Special delivery right into his lap. Tex is really caught between the tough spot here. And look at NRG immediately. Proactivity called. มาหนูซื้อส้มมาไว้เยอะมากอุ้ย Verno to get into A. พูดเลยหิวเลยเนี่ย Itself should relieve pressure on Tex. I hear it. เพิ่งตื่นไม่บีอาร์จะโดนรีเวิร์สสวีปหรอใช่ครับเวลวัตซับโบ No committal. Shock darts raining down. คือตอนนี้ผมบอกนะทุกคนนะครับว่า energy ผมเริ่มหมดละแล้วก็การตอบอาจจะเริ่มดูช้าๆแล้วนะเฉยๆแล้วนะคือโอ้ my god what the fuck กูตื่นเลยเจ๋งกันไอ้เหี้ย Double dash in now, he's feeling it. The rest of NRG looking to see if they can play themselves all the way in a 2v3 though, still anyone's game to plan. Finally committed the damage, done! Straight up down, Verno. Oh my Verno. Pure brilliance, individuality shining from this guy. ว่าสีส้มแพ้2 วันติดไหมมันตั้งแต่บ่าย2แล้ววันนี้แบบเมื่อวานบ่าย2อ่ะยังไม่ได้นอนเลยอ่ะ A little bit of a smirk on the face of Tex, but he knows he's absolutely bottled that one. They're 7-1 down. MIBR needed it. They were in a winnable spot. He goes for the. Oh my god. Goes for the trigger discipline. Oh my god. คือมันเล่นดีนะเว้ย But he just beeps about 5 bullets. ตามหลังมันเล่นดีนะเว้ย What a mess. What an absolute mess. And I think that is a แต่ยิงไม่ดีเลย showcase เว้ย of what's going wrong for MIBR. All of the spots were previously felt like, I think the phrase you were using was walking on water. Yeah. And now they're drowning. They are sinking rapidly at that.
มองกล้าได้ใจจ่ามึงต้องลองเที่ยวแบบแรกเที่ยวมีแต่ทุบอะทุบโต๊ะอะ This is NRG prime control นี่ไงโอ้โหสวยจัดนี่ไงเอาเฮียจะยิงตัวหน้าเสือได้ตัวหลังว่ะโอ้อุ้ยนึกว่าโดนโอ้โหยับก็เจเบนมาดิครับอเล็กเมกาเฮียจะทีมไหน NRG baby NRG These ecos have been cleaned up instantly. There's never been a threat. When NRG have the stronger weaponry, they're completely crushing MIBR here. The defensive setups look lovely. Oh my god, we're abusing this guy! Where are you going, V? Where are you going? เอาแล้วใจเริ่มมาแล้วเวอร์เนอร์บอกพอแล้วเรื่องนี้เป็นไงเดี๋ยววันนี้เขามาซ่อมครับบ่าย 3ไม่รู้ซ่อมอะไรนะเขามาตรวจสอบบ่าย 3คนไม่มีเฟซการ์ดคนตัดมีVCTไหมถ้าชอบก็ควรครับเพราะมันแหล่ด้วย and hopefully that'll be enough to be able to overwhelm the anchors. And the game plan was somewhat working. They were getting to close situations that they couldn't quite close out. But now it feels like นาฬิกามึงโอ้โหมีมองนาฬิกาด้วยโอ้โห a bit more and NRG have woken up even further. นึกว่าจะจบแล้วน่าโอ้โหนาฬิกากี่ล้านเองเฮียฮะ Every layer of it has been going wrong. I love the way that NRG play around smokes. I think they do such a good job at controlling space with Kiko and Scuba's smokes and then playing in the rest of the defenders behind them. They'll always have somebody threatening around these anchor positions and letting the rest of the team to flood. What the fuck? He's looking to try to take an early line across mid. And MIBR want to condition can't do that. So it looks like ป้าหลังเริ่มแปลกตอนนี้กวนดิมอนวันมาเหรอ write it down. มาแล้วก็ไปแล้วดีกูอยากเล่นดิมอนวันC9ว่ะไม่เอา NV ได้ไหมถ้าคนไทยแท้เป็นโควิดจะมีเชื้อสายจีนไหมจะว่ามีสิทธิ์นะครับ It's a rare misplay by Brock. He's just going to be catching him unaware now onto the reload, but Zekken is pressed into a corner, stunned up. Salvo, next way to things swinging wide. Kieran having to take that fight and wins it. There's the star power. The mental amount of pressure. Zekken is not done. He's not finished. There's the individual ability of MIBR early on. Put in a tough spot and wriggling out. 5v2. Scuba. Trying to take a time and pass this drone, but he's tagged up. No missteps this time, and Aspas eager. Drops Scuba, takes him out. Mada now left in a 1v5. Of course, he's going to make a play for it, but not long for the world in a spot like that. So, second round, and it is MIBR. Adjustments working. Mid-pressure off the back of those individuals of Zekken. You could tell from the way that Broad contested this space, he was very unaware that the vent had been broken. And Zekken's been trying to get into it a couple of times. He made a play with the recall smoke in a previous round, and Mada hit him with the op shot. Nice round, Zek. Yeah, it was. สองคู่หูเซนเข้ารอบไหมอ๋อตกรอบแล้วนี่Only 2 more rounds left to play for in this half. IVR need every single one they can count on. ถ้าว่าผลมาไงครับเดี๋ยวจบคู่นี้แล้วก็พักครับ Taking this one a bit slower. And knife over towards A might throw off NRG a little bit. Got 2 players. Scuba and Mada that do like to push out on defense, but they're just going to be anchoring for now. Again, rejoining the pack here as well. Just trying to make sure that he can pull players away. They are currently scoping out the spawn. No command now going to be again sending out waves emanating out. What is that? เอาแล้วเริ่มล้วน Kill, yeah. I mean, Zekken gets it. Survives on 10 HP, and a deep TP goes both ways. Armageddon now pushing back this blast. ไอ้เหี้ยเดี๋ยวนะยานติเตโหแม่โคตรโกงสัตว์ In the midst of all this chaos, this is Kiko. He could thrive. He could feast. บอม Completely unaware. โอ้โห Kills in the blink of an eye. And now the pressure completely flipped. It's MIBR. It's Zekken and Tex left to see if they can dig themselves out. We're on a mockery. Wait. 9 rounds now. It's crazy, no? In the half.
a complete missing piece of the puzzle there from MIBR. Nobody thinking about it. Not at all. It's like they completely forgot that the Omen ult had even gone off. And I think in the midst of the chaos, that's exactly what happened. แต่มึงดีจริงอะเนี่ย Just not even noted it, nobody coming it. And Kiko gets around behind for 3 kills. Holy shit, good shit, good shit. แต่มึงคิดว่าถ้ามันดิทำทีมวาโลจะเป็นไงเหรอบาซ่าทำดิไม่ที่จริงผมไม่รู้ครับแต่เชลูกครึ่งไทยไหมใช่เชลูกครึ่งไทยมาเตอร์เริ่มวันไหน28ครับแชท Yeah, they're hyper aware. Yeah, played a bit further back. Drone to try and clear this one. Paranoia is there, but emergent pass. Good luck, Hunter's Fury and Salvo's at your feet. They are using everything. What the fuck? Oh, that's so nice. Long range with the assist. Oh my, almost there with a second kill. Second. Significant damage done to Kiko, but he is surviving now. Dropping down. Potential sound cue heard. This time he's not going to get caught by the flank. Angle. Kiko. Barrel pokes out, and there it is. What a spot. And Ethan. Definitely so. 2v4 for them to play in here, but this is looking like MIBR will be able to get that third unless something significant happens. Scuba shut down, trying to make the play. พอปาร์ตี้ทีมอะไรครับ28ครับครึ่งแค่ไหนเอาครึ่ง 50% น่ะ Well, it's another round where the individual brilliance of MIBR ไลฟ์ลิควิดแฟนติกไปไหนอยู่ในไลฟ์นี่แหละครับลองย้อนไปดูครับมันเป็นไลฟ์ยาวครับ And he just one taps the ต้นไล guy ฟ์ครับ contesting him despite the fact he's hindered. There's a counter overall in order to punish Brock, who just pushed out through A to pick up the ult orb to get that ult online in the first place. Let's go. We are the best team on defense. Well. แอดปาร์ตขำแอดปาร์ตดูเอ้ยกูไม่คุ้นชินว่ะกูจริงเฮียมึงใครเนี่ยเฮ้ย Who are you bro พักยาจูดอ๋อไม่เดี๋ยวมาครับเดี๋ยวมาอีกเดี๋ยวมาอีกแล้วครับมาแบบเล่นลงเล่นแรงเล่นเกมอื่นเล่นแบบวัดวาโลเกมผีอะไรอย่างเงี้ยช่วงระหว่างพักนะครับมาชิวๆดูตั้งแต่6 โมงแล้วลืมสวัสดีเลยสวัสดีครับกล้ามันนี่ครับเรียนอัพสกินเหลือ0ไม่เหลือจะอัพแล้ววิธีทำไงแบทเทิลพาสรอทำใจนี่ครับจ้าสวัสดีครับสบายดีไหมครับผมวันนี้ทุกคนนะอย่าลืมกินข้าวเช้าก็ได้ทุกคนนะทีนี้เกมผีจะดูก่อนอะว่าซ่อมเน็ตเสร็จกี่โมงอะหรือว่ายังไงแล้วกูจะตื่นกี่โมงกูจะไหวไหมเนี่ยดูคัดทีมชาติโอเวอร์วอตเหรอแข่งอะไรเอาซีซั่นไม่ใช่เหรอยังไม่นอนเหรอครับยังไม่ได้นอนเลยนอนหลังคู่นี้จบแบบof MIBR are being pushed and penned into a bit of a corner here. It's up to them to really see if they can dig their way out from a spot like this. Currently going up against NRG. อยากเติมเกมราคาถูกๆต้องมาที่ไหนครับเติมเร็วเติมไม่ปลอดภัยแน่นอนนะครับ GasTopUp ครับอย่าลืมใช้โค้ด JJaz ด้วยนะมาเกากับ FNC เกาใครเข้ารอบเจ้ามาเกาครับเว้ยน้ำหอมไม่ใช้ร้านไหนอ่ะวันนี้ครับพี่วันนี้ครับลุงจิบิ The last 2 times MIBR have played Abyss against Furia and NRG, they only won 3 defensive rounds out of 24. So, yeah, they're going to have to do a lot better than usual here. You're telling me there's a chance? I'm telling you there's a very small chance. มา Big group up here. NRG. ตอนนี้ MIBR นะครับ 2-1 The knife is broken, so That's going to be that snap drone clear. พี่ใช้ไมค์เลยครับเสียงดีมากเสียงพี่มันหล่อหรือเปล่าน้องลิกกี้ How you really handle it. The smoke up on over second. He's wiggling around. This is a playground for him right now. But Oh my Kiko. Oh my god. Deep TP into the back. They were not expecting that. That is a nasty 3K. Both Omens going bonkers there. And Kiko coming out on top. Major recovery in terms of his individual performance across this map. He is treating it like a playground. Tex, nightmare spot for him. Yep. He's going map 5, baby. Drilled by Brock. First bullet straight to him.
NRG go up 10-3. They're looking different. Yeah. Let's go NRG. Let's go. That forces to a map 5. Welcome to Japan นิพงศ์เดี๋ยวแป๊บนึงนะ Yeah, that's nice. That's sharp. เป็นของวิกตอเรียซีเคร็ตหรอเป็นตัวเทสสีอะไรอ่ะเป็นของเอ๊ะเป็นคนยังไงอ่ะ NRG paving the way ahead to a reverse sweep, one round at a time, one map at a time. And it's a force buy from MIBR. Yeah, they realize what they have to do here. Zekken นี่มีปัญหาเราใช่แม่ง TL จริงๆมันทีมสังกัดประเทศอะไร LOL มันแข่งโซนเมกาวาโลโซนยุโรป G2 มัน LOL โซนยุโรปวาโลแข่งเมกาสังกัดมันรวยครับมันย้ายได้ครับมันแล้วแต่ไงงงไหมคือมันไม่จำเป็นว่าต้องแบบชินเกิดที่ไหนต้องไปโซนนั้นนะงงไหมที่แค่จะเปิดเกมนี้ที่ไหนก็ตามนั้นวันดีคืนนี้เปิดทีมลิควิดในแปซิฟิกก็ทำได้ Shakhtar to sidestep, Nade's going to sail overhead. Kiko will be spammed down as a result of it, but it goes both ways. NRG, massive player advantage, and all the confidence in the world now to just take over this map. What part of America that they put the station, bro? LA ครับ MIBR forced into this round to make a desperate comeback, and now they're just going to be stuck on. Very sexy ไหนอ่ะโอเคเดี๋ยวไปหาแป๊บ Basically the rest of the half. พี่จานรู้หรือยังครับเคยถามว่าโมร็อกโกคือประเทศอะไรสรุปรู้แล้วครับน้องสัตว์MLBB มาเลเซียลิควิดมันรวยนี่เห็นไหม You got a feel for the MIBR players though. Halfway through split, they must have thought that they were already going to Chile. Yeah. Mentally packing their bags perhaps, but NRG ไม่รู้ไม่ได้อะไรครับอินเดียครับน้องชายแต่มึงไม่ง่วงได้ไงวะกูเริ่มแล้วอันนี้กูจริงสโลว์ว่าวเอาเทคกระโดดWhat the fuck Oh yeah that's point baby And no matter not, you can throw caution to the wind as much as you want, but MIBR are not getting past this stone wall that NRG have. การเล่นเลยจูนเช้าแล้วทำเหมือนไม่ได้นอนรอเฮียอะไรล่ะเดาผิด3-2ไม่ใช่3-0รอว่าโอ้ที่แปลสวัสดีครับ88 บาทครับผมบอกเลยครับเฮียNRGครับมันหมดแรงแล้วทุกคนมันตั้งแต่บ่าย2อ่ะNRGมันนิดนึงนะมันเริ่มหมดแล้วนะไอ้เอ้ยแบบนี้ว้าวนะแบบนี้โบนะไอเทกะสัตว์ยิงไม่โดนเดินลงอีก Man, it's got to feel brutal. The manner in which they've lost some of these rounds and these moments has been tragic. ลื่นถั่วMIBR got a stack of 4 players. Anything to try and stop the match. Blind firing into the wall, but they are finding it difficult to get through still. There's a player advantage. NRG though just เดินเข้าควันไอ้เหี้ยเดินเข้าควันโดนวันเวสัตว์โอ้โหได้เหรอ keeps his team in it for now. เฮ้ยปาจบไปอะแบบเนี้ยไปเถอะแบบหน้าปะวัดปะ keep themselves going. 12-4 though. Would be an insane. Is it gonna be like FNATIC? Oh my god! Nice shot though. Holy shit! Way more likely that we would be going to Haven. So back. เฮ้ยมันบอกโซแบ็กกว่ามันคัมแบ็กกว่าแชท players 4 of them on A. Just to push them back. วันนี้มาอีกไหมยังไม่รู้นะ If you end up going to Haven, the nerves even for these จะพยายามมานะ to calm. Flash Hunter's Fury. It's an aggro play, bit of proactivity, but a real acknowledgement, and it's going to go both ways now. Up into the sky, trying to avoid the ire of Brock. Pinpoint accuracy, just a 1 tag. A lot of damage done though. Zekken and Verno, both of them low as anything. As pass เปลี่ยนไปว่าราชามันต้องดูนิ่งราชามันต้องดูมีราศีอันนี้คุณนึกว่าลุงซานต้าโหซานต้าเลยเหรอวะเพื่อนเฮ้ยมันก็ยิงอยู่นะที่ผ่านมามันก็ยิงอยู่ Crack open both the doors, direct the attention of one of the players on the defense over towards mid. It softens up the sights so much. Yep.
You need Aspas to be a hero here. Storm out. He really has been shut out again on Abyss. The way that NRG play, he's struggled with. FNATIC โอ้โห4-8ไอ้ที่มันโดนแบบไม่ไหวอ่ะเพื่อนพูดจริงอันนี้ยังจัดคู่แข่งยังอมเหรอฮะใช่ครับ Potentially spotted up onto the high ground and definitely revealed by the recon. Armageddon lay it down. What the fuck? Catches him. What the wait? What is going on? Trying to make the most of it, but he's damaged down. 45 HP. The spike has dropped down at that. Mazzino off onto the flank, but spotted out and Brock eager for the engagement and even anticipating the second part of it. But Zekken will clean it up. Barely any time to work with here, but both players are low. They'll go down to barely anything at all. The paranoia. This is individuals 1v1. Scuba. Oh my god. Oh my god. Oh, they're so back. They're so back. ออร่ามันมาแล้วแชมป์อ่ะ Closes the door, slams it shut in the faces of the super team. 13-4. What a response. Something happened in that halftime on split and NRG have woken up. That walk. ตามมึงรอไม่ไหวจัดรอเฮียอะไรอ่ะง่วงเลยเนี่ยแบบท้ายเว้ยสู้เว้ยเพราะกูอยากรู้ว่าเดี๋ยวนะอันตีเมื่อกี้มันเกิดอะไรขึ้นมาแชทโนบูแลบ16สตรีมได้ไหมครับน่าจะได้นะครับโนบูพี่ไม่ชัวร์ว่ะ NRG showing what it takes to go to the globals to lift trophies ขอย้อนมาดูได้ไหมแชทอันตีอ่ะมันอันตีแนวขวางอย่างนี้ใช่ปะจากข้างในออกไปข้างนอกโอเคแอดปาร์ตเธอกระโดดไปโดนปึ้งไอ้กิโก้วาร์ปขึ้นไปเหรอโอ้โหวาร์ปขึ้นไปดูขอบไอ้เหี้ยกูหลุดว่ะเหี้ยแม่งอะไรวะดีไหมเหี้ยสุดท้ายเหี้ยจะบลายบายไม่โดนอีกแบบ5ครับจบครับไปครับเฮเว่นครับขอแน่นะครับ NRG นะครับทุกคนนะให้มันจบที่รุ่นเรานะครับไปครับมาสเตอร์เฮีย NRG มาแมปท้าย OTC 850กูไม่เอานะครับกูขอร้องทำไมโดนทีเดียวตายจัดเพราะว่าโดนยิงด้วยครับมันโลครับแล้วก็แม่งแรงด้วยไอ้ที่อันติเตโฮอ่ะแบบแม่งโดน3ตึ้มเราตายแล้วมั้งจะไม่มีมันตึ้มละ50 บาทแบบตึ้มอ่ะอยู่เป็นเพื่อนพวกกูผีวันนั้นทั้งคืนขนาดนี้ไม่เป็นไรเพื่อนพร้อมอยู่เสมอเว้ยเทสมันเก่งอาจารย์ตอนอยู่เลฟก็ยิงน้อยมันสมองมันได้มันตอนมันยิงมันก็ยิงนะแต่แค่แบบหลังๆมันเริ่มดูไม่ค่อยนิ่งแล้วว่ะคอมสเปคจัดอะไรเข้ามาตกใจพีซีเลยครับพี่โลเวลคัมดูเจแปนอรุณสวัสดิ์จ้าตื่นแล้วแต่ทำไมคะแนนมา2-2เพราะ NRG จะคัมแบ็กวันนี้คุณเล็กตัวใหม่สายฮิวจะว่าไงก็สายฮิวสโมป้าไม่รู้ว่ะต้องรอดูว่าจะเป็นยังไงโอ้โหเวลคัมทูเจแปนไอ้เฮ้ยกูจะหลุดที่พี่แพ้โบ5-3รอบต้องรู้สึกไงอ่ะร้องไห้ดิวะไอ้เฮียเป็นกูก็ร้องไห้ตาแตกอ่ะกูลางานงั้นกูไม่ได้นอนพักผ่อนนะEles pela segunda vez está tomando direto facada o meu mano Asuna. Eles pela segunda vez está tomando direto facada o meu mano Asuna. Ia, olhando aí, olhando aí. Facada o meu mano Asuna.
โอ้กูเป็นสุนัขกูร้องไห้เป็นสุนัขกูร้องไห้ team and NRG really needed him. 10-1 was how the first game ended straight for NRG. They continued that into this fourth map with two ridiculous rounds from Brock. It starts with this 4K on the pistol, and then in the bonus round, immediately after, he plays it so well to stall time as แบบดีใจไหมดีใจให้นาทีชนะพลังเพื่อนเก่าอีกอ่ะ kind of information off this round to allow them to get back into it. And overall, Brock just phenomenal gameplay, but I think NRG as a whole, they just looked so solid. This is kind of the energy that we are looking for from them. The way that they're talking. Penalty free comeback or MN comeback, bro. MN just better, bro. So phenomenal. Yeah, it is very clear that whatever was plaguing NRG in maps 1 and 2, clearly not affecting them here. วิดีโอยิงซ้ำศพในวันก่อนอันนั้นหาจริงไงอยู่ดีก็ยิงอ่ะงงเลยครับวิดีโอร้อนกูเข้ามาทำอะไรกูไม่รู้เหมือนกันกูอยากยิงWatch your eyes! Careful now. Watch your eyes! What's brutal is this is another time where they've been that close. You think of the first BO5 they played this weekend. They slowed that on Breeze, going to a Watch your eyes! an opportunity to it's the กูฝึกเป็นฟินิกเมนอยู่แป๊บนึง Careful now. Another chance, but that's been a return to that slide. However, I think the point you're on it being Abyss, the map that they struggled with, is fair. This has always been excellent for NRG. ขี่รถไปวิทยาลัยแป๊บเดียวแมป5แล้วหรอใช่ครับแมป5แล้วตึงไหม Dealing with a lot of the tendencies of NRG. This is a team that ตอนเล่นเต็มเท่าไหร่ they're retaking, and NRG was getting away with crazy value in those rounds, even though they've shown it a ton. Yeah, it's very clear that for MIBR in this situation, the weight of the world is on their shoulders. They were right there, right at the finish line, and now they are looking down at potentially ฟินิกตัวมันเนาะฟินิกมันตัวโหดอ่ะ NRG ช่วยตบนิดเถอะเบื่อคอมพีแอสปาส เดี๋ยวเอาให้ครับสลิม G2 เฮ้ยเต็มตัวชนะหรือยังอ่ะเราอ่ะมาเตอร์อ่ะ It's going to be tough though, losing these two maps in a row. Think about the weekend that they've had. We are ตัวโลคนมาเล่นฟินิกใช่ไหมตัวไม่เลื้อนอ่ะฟาร์มมันตีเร็วด้วย That is 13 maps, 13 officials played in just 3 days. If you look back at the history of Valorant in the partnership era of Tier 1 teams, there has never been a format where Champions mentality มันจัดแน่นอนครับ many maps in that short กูเล่น800.37ช้ากลางหรือค่อนข้างเร็วเรื่องว่าจัดอีกก็โอเคแล้วปานกลางแล้วปริจ้าเดียโปรเฟสเซอร์มาดูนะจัดคืออะไรอ่ะถ้า NRG พลิกกลับมาชนะ 3-2 เลือกตั้งปีนี้จะเป็นโมฆะจัดไปเจจูสโอ้สาธุเยี่ยมหมาแถบสเตปซิตี้เอาเปิดทำเหี้ยอะไรแต่ทีมกูก็แพ้หรอกไอ้สัตว์กูไม่ได้ I'm sorry man lucky there's always you know in life there's many obstacle like your friend you know your friend is your obstacle sometime ตอนนี้ชีวิตลุงแล้วอยู่กับสาวปั้นกล้ามแข่งเอปิก140.45เร็วไม่เร็วไปเรียงก่อนนะจะแบบโปรเฟสเซอร์สู้ๆนะกูอยากได้แจกอะไรอ่ะ TMV Oil Up ไปย้อนดูทีเอา FNATIC Abyss Net Outlaw Overtime Crazy ไม่ให้โหดจริงเอพิกได้เงินเยอะหรอจัดไม่รู้อ่ะแต่แค่ดูว่ามันดูแฮปปี้ดีอ่ะปั้นอ่ะการที่แบบหน้าแฮปปี้กว่าบางทีมันก็มันดูเนี่ยแฮปปี้อ่ะกูว่ามันก็น่าโอเคแล้วอ่ะ
บลีดก็เคยรวยนี่อะไรบลีดอะไรวะอูแทบแตกโทษเลยไอ้เหี้ยกูไม่รู้มึงดังขนาดนั้นนี่เมื่อกี้ปกติแพ้เอ็มเอแค่ตอนโอทีมาเจอทีเอลชนะง่ายๆแน่ใช่ไหมจัดเพราะทีเอลปั้นเด็กใหม่มา3 คนเนี่ยนะสัตว์โดนดิเราเฮียอะไรอ่ะ30อาจจะไม่ได้เยอะแต่สุขภาพจิตดีอย่างงี้ชีวิตแฮปปี้อะไรเงี้ยมันก็พอแล้วอ่ะแบบท้ายใครเอ็นอาร์จียับคนไทยเก่งนะเอพิกเจนจีโหดดีรออะไรอ่ะอะไรหรอมาจะเปลี่ยนคอมเครื่องละ 2.5 ล้านไอ้แฮปมีคำถามว่าถ้าอยากเปลี่ยนจะหาตังค์จากไหนครับ 2.5 ล้านครับ are enormous. Only one of the teams can make it. Only one team. ว่าไปซื้อบ้านไม่ได้ 2.5 ล้านเนี่ยเพราะว่าทุเดย์อาจจะดูก่อนว่าไหวแล้วตื่นกี่โมงเสร็จกี่โมงเย้ There's no slouches this year in Americas. Whether they can get that form going. And here we see the compositions. Yep. It is a solo duelist map here. No surprises. Not particularly. But I would also say it's not up towards the top of anybody's map pool. We are now down in the dirt at the end of what for best of 5 in 3 days. ยังไม่จบเลยเงี้ยแบบสุดท้ายต้องใจเฮ้ยนีออนแอดวานนีออน play a factor as well because I think you are more likely to be prepped for other maps than this final one. Hidden reserves need to be accessed. มีแลกคอมโบ Prevent this reverse sweep from happening. These players are experienced across the board on both sides of the stage. They've been in spots like this before. อยากกินบอลชอนว่ะแชทกินเวลานี้น่าจะไม่ดีเนาะ It's very true. They're gonna have to dig upon all of those memories and more. ปฏิภาณแข่งเกมเลยครับ Apex Legends ครับ Especially when you consider Apex Legends was talking about it, the fatigue. It's got to be settling in at this point for MIBR. My thoughts can't help but go towards Mizuno, who's your attack side Viper, the guy who's going to be activating on a lot of those. แต่กินโคโค่อิชิบังเหรออิชิบันอีเซนโอเมนกิโก้ไวเปอร์ว่ะสเตจ1นี่คือได้ไปมาสเตอร์ยูไหมจัสหรือแค่ยิงกันนัวมาสเตอร์ครับมาสเตอร์ลอนดอนครับคนละมาสเตอร์นะแต่มันก็เรียกว่ามาสเตอร์มันมี2 รายการอันนี้มาสเตอร์ซานติอาโกอีกอันนึงจะเป็นมาสเตอร์ลอนดอน who I'm focused on because I think this guy playing as a Chilean in front of the home crowd. He's got the most to lose. He does. แบบนี้ครับ NRG ครับผม NRG เบรอไปพาไม่แข่งวาโลแล้วหรอพายแล้วให้บูเวลเว้ยเฮ้ยแอดมินครับแอดมินฮัลโหลครับแอดมินช่องวาโลครับ It all to lose, honestly. It really is. I completely agree. He's been saying on his stream as well. Listen, this would mean the most to him, to be honest. Out of all the events to win, he said if he won. ถ้าเลยอาจารย์แมปสุดท้ายแล้วครับ2-2เท่ากัน Yeah, even if he won champs, this one means the most to him. And you're right, it slipped out of his grasp, his team's grasp, game after game, and now left here. He did put up an incredible performance in the final map against G2, but that one was a 0-3. You know, the rest of the squad was not there. Here they have had. เปิดคอมแล้วขอไปกู้กย2มาลง NRG ก่อนนะโอ้โหซานติอาโกทำโซนไหนบ้านเราตี 1เห็นว่าไง Most people thought NRG were going to come in here and kind of wipe the floor. That did not happen until late on. Well, here it is. Timer's ticking down. Haven map 5. Battle of 2 juggernauts to decide who represents Americas. การจับสายที่เขาจับฉลากกันคือแข่งไงหรอใครอยู่อัลฟาก็แข่งกับอัลฟาอย่างนี้เดี๋ยวใช่ครับเจอกันเองหมดครับเจอหมดมาทุกคนครับแมปสุดท้ายนะครับของคู่สุดท้ายของ Kick Off นะครับผมอย่าลืมโหวตกันด้วยนะครับชอบใครเชียร์ใครชนะมาสเตอร์ใครแพ้กลับบ้านไปนอนนะครับมาครับกัด NRG ครับแชมป์เว้ย as that turret breaks. But it's a wrong read, isn't it? Because MIBR are resetting after breaking the turret. That default is just to rob NRG of a little bit of info. And now นะครับช่องนี้ไม่ได้สนับสนุนใช่ครับแต่ถ้าได้นะครับใครลงใครรวยใครหวยออกก็อย่าลืมแบ่งปันกันหน่อยนะครับอย่าลืมสตรีมเมอร์ผู้นี้ด้วยครับเด็กตาดำdoes signal quite a bit to NRG here that they're at least opponents are guessing they haven't actually capitalized and taken up a lot of that space. They're also making rotations about. รู้เห็นอะไรเดินอ้อม They're running rings around the map trying to get the legs and the
the steps in apparently. What the fuck? In the right position. Yeah, they are. They're following the sound cues, and here it is. They found it anyway. Paranoia forwards. There's a stun into the back. Aspas trying to lead this again, but these walls in your face make it difficult to try and chew through and get through. Jumping, right clicks, everything being offloaded. Vulnerable to Verno. You're getting ticked down. The pressure is getting to these players, and you're starting to see it made manifest. โอ้ย20 วิไปไหนอ่ะไปบีอ่ะ MIBR cancel a little bit and they're going back into him. Trying to hit those shots though against the Neon is a hard task all around. 14 seconds. Nothing to play with. The spike is in the middle of nowhere. They need to carve out a path. Energy in the ไอ้กูเป็นเซคินกูร้องไห้อ่ะ right spots and the shots are fired. Flawless. ไอ้วิ่งบีวิ่งซีวิ่งบีวิ่งซี Absolutely crazy pistol round. MIBR ไม่ถึงเตรียมมาต่อสามารถเอา DCQ To what we've been seeing across today and across kickoff. MIBR พี่ส้มขวัญเมาไปรอใช่ครับ They can't find them. วันนี้นะครับ CQ They get themselves into somewhat winnable positions. ถ้าแค่เปิด SOCD ไหมเปิดครับเฮ้ยอีเทนบอกกวางขาดจัด They really are. Almost every single pistol in this series has gone NRG's way. And MIBR มาปิดโหวตนะ this time. ตอนสแกนลิงมีการจะชอบใครสุดบล็อกไอ้เหี้ยมันต้องบล็อกแล้วจังหวะนี้เพื่อนมันไม่ใช่บล็อกก็ไม่รู้จะใครละ Second half is split onwards. Dart reveals quite a bit there. Two players aiming to break it, and they're going to be trying to swing into that one. Still, it's good shots, good damage, and an attempt to reclaim the weapon is punished. Kiko though, he's alone. He needs help here in a spot like this. Mazzino has found. กินอะไรดีครับจะได้กินอะไรร้อนๆน่ะเกาเหลาอุ้ยดี Spraying a couple of shots. He's eager not to give over the Guardian. ส้มนี่คัมแบ็กส่วนอีกส้ม Mazzino. With the smoke fading. โอ้ fully aware. จานขอไข่ค่ะ NRG ครับ Zekin's only got a classic to play with. ไวเปอร์ไวเปอร์กงจัดใช่ครับ The bulldog there. And while the initial idea up through short ได้มา 50,000 แมปเมื่อกี้เอาไป 20 ขอบคุณครับเดี๋ยวนะก็คิดถึงกันครับขออีกสัก20ได้ไหมเฮียได้ไหมอีกสัก20 Zekin's going to aim to get a bit of plant money here. Doesn't have a weapon to really play with, just a classic. If he wants a way to win, he's going to have to take risks. But already for his 2-0 เป้ามาได้แล้วแหละครับเดี๋ยวดูให้นะครับ And they're trying to juggle a weapon over, but it's not really going to work. They keep a little bit of. Oh yeah, they have a lot of time at the defuse. Yeah, they're delaying the defuse for an enormous amount of time here, so that they can go and pick up the bulldog. เอาปืน So they are going to be able to reclaim a lot of the big guns, the most expensive ones at least. So, and NRG, very good at managing their economy in spots like this. When they win the bonus, or at least the pistol, I should say, sets them up. ทำไมเซคิไม่เล่นดูเอลครับเพราะไอ้ปาให้เล่นสมุกไม่น่ารอดครับ And they've been good in those kind of situations too. เฮียปฏิจารปฏิจารแมมโบนอนหรือยังเลยเพื่อน Been an issue for. Will Adam ace again? Well, he has to make a play. Probably. He aced once. Take risks in a spot like that. You can't just sit back. Crucial that MIBR get on the board here, though. They cannot allow NRG to win a bonus. พี่จาว่าไงกับการแผนที่เล่นเซนน้อยลงก็เล็กเซนทับได้แข่ง Right now, you're way off course. 5 players essentially grouped up towards mid here. It looks like a B hit is going to be called for. MIBR. Ball's propped up at a fast lane. Deep TP up towards the top. Zekin landing a couple of those shots. Guardian in hand. Tapping away. He's aiming for the best. But Scuba still survives and pushes it all the way back. These players are in, they're umming and ahhing. They're wondering how to get the most. But it's a bonus. Bonus for NRG. เลขเด็ดงวดนี้ 3003 จากสำนัก FNATIC ครับเคนเนดี้ครับผมครับผมแล้วจังหวะนี้โบนัสแล้วนะครับ Way too far behind. MIBR ไม่ถึง11 ราวโดน2 ใบแดงครับจะไปครับซิน It's gone. MIBR are just lost at sea. Zekin fights, Tex fights, Verno fights, all before. 4 เกมแรกเดือดไหมมันก็สนุกอยู่นะ The system that was working so well in maps 1 and 2 has collapsed. Running it forward here, Aspas angry, rifle in his hand. ไปเรียกอาจารย์จัดการบูเบลสู้ๆครับแค่ว่ากูเดบรแต่สตรีมลงแรงไหมน่าจะดึกเย็นเลยอ่ะเย็นดึกเมาแล้ว Not looking to get punished, but he's also potentially getting that bait and switch. But Kiko, oh my, so damn aware. 4 He's
completely shut down that hero rifle and dropped it in a spot that's actually really dangerous. Tried to recover. พูดมากจ้า Texas got a timing though. Past that alarm bot, this could be a difference maker. But meeting was that Ethan through the spawn knife out though. Anticipated and it's good cross. Gun to be reclaimed. W's in the chat, bro. They need to clean this up quickly. Do clean it up. That is zero hesitation from NRG. Yeah, I think that's the right protocol. They give up side control, but at the end of the day, not losing the weapon is probably more important. Don't get away with this. There's no. What? Wait, what? Toying with them. They know all the little quirks of every single map. ขอเลข2ตัวสิครับถ้าถูกเดี๋ยวมาโอเน็ตเพิ่มไม่นะน้องจ้าเลข2ตัววันนี้แหละครับThe damage is done, chipped down to 3 HP. Verno is biding his time to strike, but he doesn't have the gun. Oh my god. NRG. Oh, 6-7 แล้วเฮียไม่มีไปว่ะ The early gambles from MIBR have not been working. They went for the force buy earlier on. We saw it in a previous map. Failed. And the look on Fraud's face was one of heavy disappointment here. Again, they go for that hero buy. They tried to get a rifle into Aspas's hands. See me moving? I saw you, bro. The guy who's was carrying them through the early game. We were talking about it. They're back to normal. We were saying Aspas back to how we expect him to be able to play. And across Abyss and here on Haven to open. มาแล้วป้าป๋องฮัลโหลมอร์นิ่งโคเชMIBRตีนะทุกคนแบบบุกเหรองั้นพี่ขอเนี่ยกันเลยนะผม12 ตาติด It's gonna mean that Verno is running a bulldog into this อันจริงแบบ5เว้ย bulldog light armor as well. He's แบบ willing ท้าย to พอดี take the knock for the rest of the squad, but Verno was also one of the best performing players across the early maps. Essentially hampering his efforts. Gotta give immense credit to Kiko though. He has got an insane level of awareness when he's been taking these fights. A real difference maker actually. Yeah. He's eager to get to Santiago himself as well to potentially go up against his former team. They just qualified this morning, didn't they? Yeah. He'll have a chance to play against Nats and Camo if he can complete this reverse sweep, which looked incredibly unlikely earlier on. This entire series has just been unexpected results. ฝั่งเกมแรกพี่ปานยิ้มไม่หยุดไปเริ่มไม่ยิ้มละฟินิชเชอร์ของสกินวันแท็บมันทำงานยังไงคือเรายิงเสร็จใช่ไหมแล้วเราไปใกล้ๆแล้วก็กด Y มั้งหรือกด F แล้วมันก็จะเต้นอ่ะ entry positions, aggression from them, maybe even some post-plant aggression if they end towards COB. It's working well on other maps. Taking a fight directly to NRG. Careful. But they seem to have lost the plot. They do, yeah. Fans are a bit skew-whiff here, but they're going to be contacting up behind, using the Viper wall as a bit of cover. Set up though. Alarm bot in short, and you're not going to expect Scuba. It's already there, but Mada's going to be ready to join him. And that long A angle watch for as well. It's drone through mid. It's an attempt to try and pull players away, weaken the A site. Yeah, but Ethan. ถ้าในแอดปั๊บเปลี่ยนไปปะวะ full information เปลี่ยนไปวะ the top of B, or is he tucked behind the site? It's hard to tell from the mirror. No, he's just tucked behind, yeah. So he's actually unaware of what's happening. Turret though, giving him good info to play off. Turret's posted. It's just Cedar's weak. Good stun, does connect. Alarm into the corner, and even spotting out that play as a Scuba rooted out of the spot. Okay. He's going to answer back almost immediately there with a trade, and it looks like Brock wants to get active and into the fight. Oh my Brock. โอ้โหบล็อกยังเหลือในเฮียโอ้บล็อกยังเหลือน่ะบล็อกยังเหลือน่ะ50 Irretrievable at this point. This is a lackluster MIBR that are running out of answers. They ran out of them a while ago, to be honest. What a round from NRG though, too. The paranoia is perfect from Ethan, catching the short and long players for the A squad to play off. And think about the defensive setup. จะมีสูงแน่นอนไม่บีดเพราะว่าเดี๋ยวต้องรอช่างเน็ตช่างเน็ตมาบ่าย 3อ่ะ probably over on the other ก่อน side ว่า of ยั the งไง map. อ่ะ No. อาจจะเป็นไปได้นะเฮีย Many players defending the ถ้า A side. ต้องเอาร่างกายกูไปสรุปไม่เอาอ่ะพักก่อนนะ Hard red and destroyed those anchor positions and crossfire setups that NRG are known for. Deliver again. Exactly right. I mean, it's so unexpected, really. You see that level of setup.
Well, they just left C incredibly open. Yeah. For Okay, whatever some reason, yeah, bro. Actually, bro. Kiko and just left it in his hands. I need it. Wait. Slightly off center. Oh. He's gonna sidestep that string of bullets. NRG เป็นทีมแชมป์รายการใหญ่ทีมไม่แตกหรอก็หายไปคนหนึ่งครับ ฐานกี่ชั่วโมง12 วัน Very ready. NRG is so good at cooking up these little micro trap plays. As soon as Mada gets a sniff of any action, the rest of the team will be ready to respond. But MIBR slow going. And they're going to be fast on the A retake if that is where MIBR end. But here comes Tex. And this could be a nightmare for the guy. พี่มันหายไปไหนจัดไม่รู้เหมือนกัน Paranoia. ไม่โดนเว้น what So Tex is actually going to be able to get out with his life. Also into the Super team of world champs. Not quite ready for it, but they're going to have bodies in position over towards A. The rest of them might be actually getting a bit of a read. They've moved their way up through mid, taking up residency now onto the B side. Plant forced out here, but this is fast and loose. NRG raring to go over. Oh my god. And there is no remorse. NRG cooking, bro. Relentless stuff from NRG. Taking no prisoners. Diffuse already onto half. Tex and Verno. Not much you can do from a spot like this. No, I mean, Verno's only got a stinger. He's not even going to want to save this. Full diffuse, 6 rounds now in a row for NRG. The reality of this ยังไม่จบอีกหรอเมื่อกี้ทำงานมาแมป5ครับ You made manifest more and more with each passing round. And a complete crash down to earth from MIBR. They were in a lofty position in the upper bracket. And suddenly, every round they're going to be thinking to themselves, how have we got here? Beautiful, bro. Adam beautiful bro แอสปาร์สเอ้ยแอสปาร์สมา2แมปแรกมันเอาให้อยู่นะ wait Second timeout burned already. Ooh 2 timeouts in a row Yeah, it's telling. In map 5, on your final chance, the third strike of kickoff. We already saw in Pacific fall to the same fate and failed to make Santiago. They got knocked down into a lower bracket where PaperX were waiting for them. That's a nightmare. Well, so is NRG. เซกันได้เล่นดูเอลมั้งไม่จัดเล่นครับเล่น Throughout Americas, we're saying whoever lost between that MIBR and Furia team, we're going to have a serious. กินอะไรดีวะแชทตอนเช้าอ่ะโอ้ยบ้านแดงอีก18คนนะใครไม่ได้กดติดตามมากดกันเร็วกดติดตามกันได้หน่อยครับเราจะ111,000แล้วนะเนี่ยเลข111เลยนะเนี่ยเช้านี้สวยๆเลยกดไลค์กดติดตามกันได้หน่อย Level of ideas and aggression. Listen, best of 5s on their own are a test of endurance. They're a marathon, right? But กดไปแล้วตอนแรกเดี๋ยวกลับไปกดให้อีกทีฮะกดอันซับแล้วครับฮะไม่ใช่นะ It's never really been had before from a team in Valorant. No. ว่ากันชัวร์ใน MIBR. Be able to bounce back in the way that MIBR did at the beginning of this series, but they're petering out now. NRG capitalizing, taking advantage of it. Aspas. Couple of shots landing onto him. กดไป2ทีแปลกพวกกดไป2ทีนี่ไม่ใช่นะเช็คป่ะกลัวไม่เช็คโอ้โหไม่ต้องเช็คก็ได้มั้งโอ้โหเดินมาอย่างงี้หวานเจี๊ยบเลย70ครับหวานเจี๊ยบเลยครับทำไมมันนำ2แมปได้ก่อนวะดูไม่มีทรงเลยสภาพเหมือนจัสเลยอ่ะแต่เมื่อคืนไฟนาติกเป็นยังไงครับพี่จัสสุดหล่อช่วยสปอยหน่อยได้ไหมครับพี่จัสสุดหล่อตัดโดนไป3-0ครับน้องเฮียแพ้ว่าไงวะ So would Verno because the money is not good. Mazzino's got 150 credits. Texas got 400. The rest of the team was going for a save. So this round was a messy buy to begin with, and now it's in a 2v5 that is essentially unwinnable. MIBR are just going to be lucky to hold on to what they've got. You already know NRG are going to be hunting. Man, spots like this are some of the toughest mentally, I've got to imagine. Yeah. Because while you could use it as like an extra timeout, in all likelihood, the MIBR players are going to want full silence. Don't hear anybody looking to punish the rifles. And so you've just got to sit and stew. Sit and stew in the silence, looking at that 0 at the top of the scoreboard. Thoughts ruminating on things that have gone wrong to put you in this position. เมาหมัด MIBR แมนมึงว่ามันจะจบ13-0แล้วแชทมันเป็นไปได้หรอ
2 แมปแรกปล่อยไก่แมป 3 วัดเชิงส่วน 2 แมปท้ายนี่ NRG คุมยับคนละเค้กสอเฉยเลย เล่นเกมยาว Base of 5 นี่ยังไง NRG ก็กินแทบทุกทีมบนโลกจริงนะตอนนี้ยกเว้นกับ G2 This is a collapse บอม3ไซส์ยังแทบไม่ได้วางฮาอยู่นะอีรอยเฮียอะไรอะเฟกแบบเฟกไม่ได้เฟกอะโดนจับทางหมดไอ้เฮียจังหวะเนี้ย Just be on now bro I gotta watch till the end bro I wanna know what's gonna happen feels like NRG have got 3 or 4 players everywhere you look โอ้ to โห end โอ้โหไอ้นี่แหละมาสเตอร์มายเนี่ยมาสเตอร์มายจัดอะ pump fakes in one direction เฮียแล้วเราควรทำเฮียอะไรได้ทำเฮียอะไรไม่ได้ไทยมาเขาไม่มีโอ้ยไปครับยับยูยี่A punish onto the killjoy when they expect that turret lineup. Verno's out into the open. This is individualistic. This is just ภาพนี้แหละใช่เลยจัสโดนรีเวิร์สเหมือนกันด้วยอดไปอินเตอร์เนชั่นแนลสเตทเหมือนกันด้วยเครื่องหมายสี่เหลี่ยมภาพจำยังชัดเจน putting on a world-class performance here on Haven. ครับ absolutely destroying the super team from Americas ครับผม Zekken not even able to get ไม่คือจังหวะนี้นะมันต้องมีคนเป็นฮีโร่นอนหลับฝันร้ายละโอ้โหพันมิวเนี่ยแต่ไม่คิดจริงว่ามันจะขนาดนี้วะ get their way back in through A if they can Mazino's gonna ทั้งตื่นจ้าว่ามีคนจุดประทัดใช่หรอชาวบ้านฉันไม่มีใครจุดเลยอะ a 2v5 โดน13-0ได้โดน150 บาทจัดเอาดี you might as well do something these rounds are chalked from beginning to end they are NRG the defensive setups are so many layers that they're putting on topโอ้โหโอ้โหเฮียแล้วมึงจะโดนยิงแบบนี้เนี่ย10 อันดับทีมเป้าถ้วยอันดับที่1อาร์เซนอลอันดับที่2 MIBR อันดับที่3 RRQ อันดับที่4 FNATIC ครับผม just unbelievable เอาด้วยให้200เอาดี wrecked get a chance to play the game same could be said for He's not gonna turret grass again, bro. Yeah. เมนบอกมันจะไม่วางเทเลตแล้วไอ้เหี้ยมันบอกมันไม่วางเทเลตแล้วไอ้คิวจอยอ่ะโดนเงี้ยมันไม่วางเทเลตแล้วมันกลัวแล้วดูมันไม่วางเนี่ยมันไปวางวินโดว์แทนเนี่ยวางวินโดว์ก็โดนวางเหี้ยอะไรก็โดน Oh my god so sad bro เหี้ยมึงวางหน้ากระดาษมึงโดนยิงมึงวางวินโดว์มึงโดนยิงและไอ้เหี้ยที่เขามาแอบตรงนี้ไอ้สัตว์หวานเจี๊ยบเลย It's a good trade at least. It's a better situation, honestly, than MIBR have been in for the majority of Haven. They get themselves potentially into an A site here. NRG are evacuating it currently. They can always play the retake with the ดัก2-0มันมาภาพนี้ได้ไงออร่าแชมป์มันออกครับสปีด93เคิร์ดเท่านั้นแหละเฮียแชมป์กูตื่นเลย Two players deep in spawn. Open access to the A side, but like you said, this lockdown is going to be used, presumably to retake. แล้วบึ้มคิวจอยล็อกดาวน์ต่อ You've got to pit, I think, to get yourself back in from the lockdown. You know you're going to get pushed out of the site, so you have to pit to get yourself back in. But Mazino's so committed, and the spike is so far away. Yeah, it's again. Are they no not one's on going the to go same for the page. pit? Aspas is going for a peek here. แอปปาสู้สุดหรอแอปปาสู้สุดหรอโอ้ย Snake by shot does raining down. Entertainment is the only choice you've got. อ๋อแอปปาไม่ใช่แอปปาเนาะGive you no chances. They steal away your hope. Far too easy for NRG. They get up to 9. MIBR with no answers. ใส่ไหนครับใส่ล่างครับภูมิดูได้ดูตรงไหนครับเตรียมตัวแล้วเฮ้ยน้ำดิ้งปักอยู่เลยครับผม You're seeing a guy's dream shatter in real time. Yeah. All the way from the upper bracket, and NRG are manhandling them currently. Backbreaker after backbreaker rounds. Will Tex be allowed to play the game? ให้ไปตังซื้อเหรอตรงคู่นี้มีต่อไม่มีแล้วครับ Going for the spam through the door, across to A lobby. See if he lands it again. That's a lot of damage. Oh my god, bro! How are these kills coming out? Unbelievable, man. He's a menace everywhere around the map. You don't see him. It's just
That's fucking crazy. I used the term unethical earlier, but yeah, I'm going to reserve ด่านนี้ด่านบุกใช่ครับแต่มึงเปิดลาวมาเนี่ย5-4ตลอดอะสมายมึงคิดโอ้โห They don't even get to play the game. Oh my Brock, you're fucking crazy, bro. เฮ้ยจาวิสขอบคุณสำหรับเมมเบอร์ครับยินดีต้อนรับสู่โรติเกนครับผมจาวิส And even then, it's going to be shut down by the trade instantly. ขอบคุณครับ 9-0, gearing up for 10 rounds in a row. Such dominance. I can't remember the last time I've seen it, especially in the fashion that NRG are going for. For this to be map 5, MIBR will have been. ซ้อมไปไหนอะซ้อมนั่งยิ้มอยู่แบบตอนนี้ Well, we've got another map. We've got another 10-0 opportunity. 10-0 and next is an eco no The dread is going to be seen. they're 5 ults though 4 ults At this point, you'd be hard to เชื่อใครครับ NRG ครับ any glimmer of hope. ไหนดูมีรีเพย์ด้วยอ่ะ Look at this. I mean, the mad part is. ไม่เดี๋ยวนะมันไม่มีใครบอกมันเหรอวะว่าตัวนั้นมันสแปมอ่ะ Headshots. This is brutal. โอ้ยขับเป็นตัวร้ายเลยสัตว์โอ้ I think if listen, if you enjoy that, that's you're sick. It's a red flag. It's a red flag. Brock's doing it again. He's doing it again. 13-0ผมโดนอีก50เอาดิ NRG. Then I'll give them a chance to breathe. I mean, what that does end up with, though, is that MIBR have got ults that they've never been able to even use. Tex, no armor, but not that it made a difference. Verno and Mazzino also going for Vandal, no armor. I've never seen such a flattening. ไม่เกิน13-5ดู100เอาดิ Dominance. In just all the years of Valorant. And yeah, it feels not just like a 13-0, but like a completely one-sided 13-0. Sustained maps. But this game. เฮ้ย TQ ผม3-3 6เดือนครับ Heavily towards MIBR. Yeah. And a ขอบคุณครับ bro CQ มาข้อ641 Joe now trying to get these tags off. 45 seconds though, MIBR. MIBR ชนะโอ100 Grasping at straws with the อันนี้เป็นจุดจังหวะมั้ยเนี่ยเข้ามาสแกนแล้วไงต่อแตก Really willing to play off the back of this one though. They've been stunted and slowed at least by that util, but that's passes forwards anyway. เฮ้ยไม่มีได้ไงวะเฮ้ย Making sure that they can clear ความฝันมันจะสลายตรงนี้แล้วว่ะแชท areas here, but Ethan's still playing himself in. This guy is eager to go, raring to go. Broke over the top. Hit through heaven is the plant tonight. Wait. No. Not a Oh no. Wait. Just when you think MIBR have a hope, a glimpse of getting around on the board. แถมเอาหมดยังหมดแล้ว It's shattered in the blink of an eye. This is an NRG showing ไอ้เหี้ย คุณว่าใครแตกจริง to lift the trophy. What it takes to MIBR ชนะโดน1,000 on the biggest stages of the year. MIBR are just not on their level today. And Even's feeling it. The value from Brock is มันก่อนเสีย2,000นี่มันกดออกเลยเหรอได้เหรอเสียด่ะ Had no armor, couldn't just tank him. Oh my god, no way. No, we can't be showing this. เฮ้ยเจ๊ขอบคุณ3,500เดือนครับ ระดับ FMVP วิจัยมาทุกกำแพง พวกที่บอกเรือนโอดินคือพวกเล่นกลแอคสาวโชว์ในแรงแล้วเจอคนเซียนโอดินยิงจนแตก เฮ้ย ใครก็ชอบปาก ไอ้ยปืนกินกันชอบเลยอ่ะ But this is NRG looking to fight over it. Shock darts raining down. Potential here with a util, but they might be forced to respect this one. กูเพิ่งรู้สึกผิดมากขอโทษที่มิน NRG แต่ G2 ใน N1 นะ No way. And the overextension, Hunter's Fury into the corner. This is everything being thrown. MIBR practically the kitchen sink to try and get something going for them. The pit still up. เฮ้ยขอบคุณสำหรับ20ซุปเปอร์แชทครับดัก You never know what can Wait. happen. This guy's alone. He's a one-man army. No way. Can't be doing this. Dodging, juking, avoiding the fights. Oh, he needed that. Can't get the third, but the damage might just be done anyway. Scuba anticipating that re-swing. He knows where they both are. Surely MIBR get one. They have to. No. Free reign. He's just in the sight. So much respect offered. So much space given. No. This is not how MIBR was winning earlier on. They were winning with just aggression, disrespect, running at them. Reliance on the aim, but doing it together. This
This looks like their spirits have just been taken away. Scuba tap, pulls out the dart, doesn't break it, going for the kill. No! My God, is the damage done? It's a pity round at this point. Thrown out for NRG. The half is utterly dominant. And you're looking at the team in the lead who've been winning on pistols as well. Who've got all the momentum behind them. Yay! You gotta keep the spirits up somehow. But at this point, it is NRG entirely. Pure dominance from the reigning world champs. 13-5 เจดาไม่เกิน13-5ป่ะถ้าคัมแบ็กนี่โหดเลยป่ะวะแชทคัมแบ็กนี่โหดเลยป่ะโอ้เดี๋ยวนะไม่13ไม่โอ้ซุปเปอร์ทีมกูเล่นเป็นซุปเปอร์จิ๋วเลยอ่ะคัมแบ็กเป็นตำนานเนาะFNATICคัมแบ็กหรือไม่แบบเดียวกันหรือไม่ครับทุกคนโจ๊กไก่ทอดแม็กบวกแฮดบาวโอ้โหมาจัดพูดได้หิวแต่อยากนอนมากกว่าแล้วว่ะฉันอยากนอนแล้วรีเวิร์สในรีเวิร์สเหรอไม่ได้ดูเดือดแบบท้ายใครลงมาจากสายกลางโดนหมดเหรอ JJ bit no JJ gonna finish this first and look จับสาย and then go sleep โบ To 1.5 and our final map here. พวกนี้ไม่มีแข่งแล้วใช่ไหมไม่มีแล้ว A historic act in itself. ได้เล่นเกมซูมแล้วชิว A team that was bespoke built for success, bespoke built to lift trophies. แล้วบ่าย3จะตื่นไหมรูปหล่อต้องตื่น They have spiraled ever downwards from the upper bracket all the way down to the lowest of lows. And a reverse sweep is one thing, but the manner in which it's happened, it is completely another. It's unheard of. From the point. เดี๋ยวแก้เน็ตก่อนแล้วก็เดี๋ยวมาดูว่าเดี๋ยวดูร่างกายก่อนวันนี้ไหวไหม MIBR since then have only been able to win 6 rounds. Prime Brock is back. They got 1 round on split, 4 rounds on abyss. ชาติที่บ้านไหว้ตุ๊จีนไม่ไหว้ครับนะครับบ้านผมคนจีนครับนี่เห่ามา Getting completely dominated. NRG, it is a victory. MIBR ถือว่าซุปเปอร์ทีมไม่ใช่ซุปเปอร์ทีมเลย Brimming with confidence and it shows in their play. They're taking liberties, taking risks, and everything is working. They can do no wrong. นะครับตัวนะครับอยู่ในกระเป๋าแล้วใช่ครับมาดูกันว่า NRG จะทำหล่นหรือไม่ This has been NRG's domain. ตาช่วยปู่เย่าหลายปู่อยู่เรื่องตำแหน่ง Yeah, they've been winning so many of these. เอาดีๆถามคนตีไหว้เฉยเอาไม่เอาไม่ได้ไหว้นะครับไม่ได้ไหว้ Recipient of a lot of this aggression that might be coming his way here. He's just trying to hold down. แชร์เล่นด้วยได้ไหมครับได้ครับโพล่า Right, he's got to clear a short, a long. A lot of unknowns. Doesn't know where these players could be. He's just missed the timing, and now with the util, there's no more chances. He's just got to try. เบรกไว้1โดนสแกน1ทิ้งไป1ยังไงแอดปาร์ตยิงกลับนี่อันดิฟสกูบ้ามีแค่เชอร์ลีฟนะเวอร์โนไม่โผล่ออกมามาซิโนเก็บบอลอีซึนเก็บมาซิโนไปกีโก้แอดปาร์ตนะครับผม3-2-3-3ครับเวอร์โนช็อกดาดโอ้ยไม่ลงแหล่งโอ้โหยังไงครับช็อกดาดอีก1ลูกทุกอย่างขึ้นอยู่ราวนี้เทคซับมาติเฮเว่นช่วยได้ดีเฮ้ย himself online, some kills on the board. Allowed to play the game for once in this map. Yeah. Scuba fakes like he's running away. He's been easily the most clutch player in the game so far. Most clutch out of any of these guys at kickoff, but this would be something completely different. 11 seconds though, not a lot of time to work with and the damage already done. So JJaz no JJaz ยังไงคัมแบ็กปะเนี่ยคัมแบ็กปะเนี่ยแชท Yeah, a round of fist bumps too. No cause for jumping out of your seat just yet though. No, it's 2 in a row. We'll have to make it 3. แล้วกดแรงต่อเหรอไม่กดแล้วก็จะไปนอนแล้ว I think I would have also said the one split that the comeback was fairly impossible for NRG. They managed to do it.
Never say never. NRG have been up 11-1 before and lost. It's very true. จะโดนไม่เอาจะโดนเปล่า เพิ่งเข้ามาดูอยากรู้ว่าฟอร์มเวอร์โนช่วงแรกเป็นยังไงบ้างครับผ่านไหมผมชอบคนนี้มากๆ ยิงแรปยิงดีสั่งแผนก็โอเคแม้จะ2 แมป 3 แมปที่ผ่านมารั่วหน่อยแต่ก็โอ้ผมว่าไม่แย่นะบูโน่นะตอนนี้เมตาไหนเหรอมันคอมเหรอไอโตเซเกมันดู NRG, look at them. I mean, they're playing for the long haul. อะไรคือ MIBR ครับโดนอีเซนอ่านนะดิ They're going to play every single round to win, even if they're on an eco. And they're hungry for the kill. Zekken. Oh my god. Oh my. Okay.มา ปิดหรือไม่ปิดทุกคนแมตช์พอยต์หรือไม่แมตช์พอยต์ Conversion of the pistol and a rare pistol. They couldn't have asked for a better time to be able to win one. ใครมาใหม่ฝากกดไลค์ฝากกดติดตามเลยครับทุกคนนะช่วยกดติดตามเลยนะครับยินดีต้อนรับทุกคนนะนี่เปิดเหรอเปิดวันจำไม่ได้อ่ะพลิกขึ้นมาก็หาดีรอเชียร์อะไรล่ะพี่โอ้ย Smokes and walls in his face potentially now, and that drone needs to be broken. Barely at that. It's a tag onto Mazzino. He's going to be forced out of the fight. The issue's there. Turret gone. Spam through the smoke. ลูกควันไปหนึ่ง Ethan's going to be ยิงกลับเหรอ He's finding his own marks. Out towards garage and a โอ้ call เฮี for ย the เฮียโรเทตเฮีย They're fully leaving, but they have no smokes. Ethan's dead. Lambot spots it out. Tex is gone though. Deleted. Gun out for Verno. And if he presses forwards here, he's going to be sorely disappointed. Oh! Wait, Verno got one though. Trades it out. That's the plan tonight. Now picked up and running around. Mazzino with a wall up. Hold on to time. โอ้โหวางตัวเองมาว่าทำบิดอ่ะ Aspas left out in that 1v2. He has the rifle, but he doesn't know the positioning and matters. จุกพวกนี้จับสายไหมนะจับสายครับ Ready to take that first point, first contact, first shot for him. Jiggle. Seen it. By the looks of it, just backs himself out. What? I don't know what they did. Maybe not. Kiko is already moving to clear up most of A long and A lobby, so it looks like they have missed the mark. But again, คนหนึ่งเฮเว่นคนหนึ่งลองโอ้เฮียทำได้เฮียเก่งอ่ะวอลก็ไม่มี Kiko. โอ้แล้วมาดาเล่นลินชาร์ดมาดาเล่นลินชาร์ดไอ้เหี้ยมาดาเล่นลินชาร์ด At some point he has to stick this and he realizes it. Has to give it up. Has to try and save this. You can truly make no mistakes. This is the 12th round for NRG. มึงนี่มันเด็กเชี่ยจริงๆมาได้แอดปาร์ตบอกนะครับไม่ใช่กูเพราะกูเชียร์ NRG I have ever seen. 9 opportunities. NRG have done such a good job to get themselves into this spot, and the way that they escape this situation is ridiculous too. Oh. Ethan down, no smoke on the C connector, but they still get it with a nano swarm and leave Aspas stuck in a 1v3. Mada's positioning makes it. มีปืนหรือเปล่ามีปืนอยู่อ่ะเวอร์โนไม่มีเกาะ going to take the Vandal no armor again. Second CQ is crazy. In his match here, that is What the fuck are these wall bangs? What the fuck? Drop down to 75. Yeah, perhaps lucky to be alive, but only a little bit of chip damage actually. I suppose it could have gone worse. Yeah, it could have. All NRG need is จะยิงถูกตัวในตัวที่ไม่มีเกาะ close to a couple of ultimates here. Gonna be looking to make no mistakes. Oh my god. Bullets is just relentless. It's an onslaught. That's just Brock trying to go for the turret that usually gets placed. You don't want Tex to get a kill though. He would have his lockdown online and it would allow them to pull Verno off the A site and play it much softer. Verno's telling the rest of his team to stay stacked. It's good damage. Zekken gets a 140. Might be kicking himself if he didn't confirm that kill here. Maneuvering by NRG, leading over towards B. Well, they haven't broken the alarm bot.
Lanes are pushed up. Ethan with a DTP in, but that snake bite. Goal achieved ง for ง NRG. ง They ง have ง 35 ง seconds ง left. เฟ They ก wanted เฟ to ก pull out, บี but เฟกบีไป not เอ util. เอ They มี don't ส have อง any control. MIBR now. เอมีสองจะสยองหรือเปล่าครับ Verno. Gonna try and put a stop to this. All the noise being made in the world now. It's obvious signs that this is going to be leaning over towards A. Bodies are starting to get flooding into the site. Trying to reinforce this all the way up. The crossfire setup is there. Aspas, second, activating Verno. It's all time to keep this team alive. เฮ้ยเขาสู้ว่ะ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 โอทีโดน200โอ้โหโอที โนเวย์อ่ะ Got to imagine it doesn't matter too much. MIBR though managed to grab another round, and actually Bonkar takes a tactical time. กูจริงมันรออันติอ้าวกูเชื่อกูป่ะมันรอเล่นอันติมันก็ชนะแล้ว In the sense that you have so much opportunity to let the team find out the answers themselves, and do you really want Fraud to have an opportunity to come in? เอาเลยเหรอ It has given him time now. Because he's burnt both of his timeouts already. He burnt them, I think, in the first 6 rounds. 6 rounds, yeah. So now Fraud finally gets another opportunity. Yeah. Could talk to his team at the halftime break, but now comes back in again right before round 17. I think there were a lot of problems. ตาจะปิดฉันก็เหมือนกัน But Bonkar อีกนิดเดียว rectified them instantly. That alarm bot stayed up in garage. They ยัง didn't ไง punish ยังไง Verno ยังไง for playing A super soft. By the time they went back into A, it was pretty obvious after that B phase what direction they were going into. นอนหลับระวังฝันถึงม้าปีศาจนะ A 5530 chance, a shred of hope. ครับ If you're thinking พี่ about เน it ท from ค NRG's รับ perspective, they can't allow that to build. No. But at the same ผมว่าไม่ต้องรออันติโคบอร์ดเดี๋ยว MIBR เล่นตลกให้ดูอ่ะเอาละเฮีย I think so. All they need is one round. We've seen how many scenarios where a team doesn't even have to be on a gun round, right? Where they've got money to spend. Get pushed down to an eco, but they end up winning it anyway. Countless times. It often does go that way, doesn't it? Where the team that's mounting a comeback just takes a foot off the gas a little bit, thinking, all right, it's an anti-eco. ตัวแม่ผมว่า Most dangerous. Maybe a round like กูพูด this. จริงตอนนี้นะไอ้เหี้ยอ่านแล้วแบบอ่านไม่รู้เรื่องอ่ะกูพูดจริง We'll be running it สั all ต the ว์ way down towards อีก A. ชั่วโมงตั้งแต่บ่าย2อ่ะนี่24แล้วเนี่ย Matter. Stun offloaded and a Oi. shot here. Aspas Oi. scared to really just square up, try and posture and push back the approach. Good reveal. Dart tags onto Ethan, but he's not done yet as well. He's working his way in, eventually cleaned and mopped up by Verno. Oi. Aspas is there. Kiko's just looking for anything he possibly can in the other direction. Maybe เมื่อคืนหลับตากูเห็นเน็ตวัน V4 บอมไซบีอ่ะเหี้ย On duty, right? Yeah, this time. Hello. Is it turret down? Out of range, maybe? Yeah. Shouldn't make too much difference. No, it might be able to get a plan going. This is Verno getting one away from being able to get his Fury online. Kiko. Oh. Not a lot of spots you can play for there. At least gets the plant down. NRG, a bit more money can get built up. มันควรจบได้แล้วนะเว้ย And they get the ult. Well, Mazzino seems to be หรือ taking เปล่า the moment, but it should be going over towards Verno, who can now get a Hunter's Fury. Yeah, and it will be. And that'll apply a lot of pressure to NRG if they're looking to try to get a plant down. ห้ามมีรีเวิร์สจัดลุกไปเต้น You know, เพราะ they're ว่า starting to develop ถ้าจัง something หวะนี้โดนรีเวิร์สอ่ะ because คนที่เสียใจที่สุดในสมการนี้คือเซนติเนลเพราะมีของดีอย่างสกูบ้ากับบล็อกแต่ปล่อยหลุดมือไปเลือกเก็บตัวฮาไว้เครื่องหมายสี่เหลี่ยมเซนตกรอบเครื่องหมายสี่เหลี่ยมกินบุญเก่าเครื่องหมายสี่เหลี่ยม2 หนุ่มหนีว่าวไปเอาแชม and ป์ it's Santiago gone. ไม่ครับพวกกูคือขายไปในราคาสูงไงครับยูโน่ The tension must be ridiculous on the MIBR side. I mean, it's got to have reached its apex now. No more mistakes. ขายไปรวยแล้วไง No more missteps. มา Have to play ปิดเกม perfect พิจารณาแน่นอนหรือยังครับยังกันแล้วโพลินแต่พิจารณาใกล้แล้วครับเพราะว่า completing that NRG reverse. จะจบเกมไหมพี่ They changed the defensive setup almost completely. Yeah. Deep alarm bot down into A short, but all the way over towards B. NRG typically do a bit of poking and prodding, but this looks like a hard committal. Ethan's got the spike and he's in the นี่ back ไง of สัต the ว์ site. นี่ไง Second, he's gone. Finished off. And now with that pit blossoming out, this is dangerous tidings, Verno. Ult earned prior. Bit of respite there. Snakebite also to combo it all. อุ้ยมาด้า Playing skip rope over the top of that. Barely alive, and they don't think, really, I believe he's unaccounted for in a spot like this. He might be able to do some serious work inside the pits. มาด้าต้องลงไปเช็คหน่อยมาด้า Rock, shock darts, Mazzino's brought down. Is this how มาด้าต้องลงไปเช็คหน่อยมาด้าลุก scenario like this? ลุก They know that NRG have to go and get the spike, but they have no clue about Mada. No.
Just hoping for signs of หวานเจี๊ยบ shows his presence. The pit drops down. ไม่เดี๋ยวนะ And a lockdown now. มันมีอันติคิวจอยตั้งนานมันไม่ปักมันเพิ่งว่าปักตอนนี้เฮ้ยสุดเลยวะ I've got it all to do in a spot like this. How do you push this back? World beater form. Eager to take the fight, but the lockdown will force that respect into you. At least earning themselves a 2v3. Lockdown of their own now to get back into the fight. What is the call to be made? Matter. Good spot. ไม่ไอเทกอะ A whole load of bullets. He backs himself out and away. Everybody playing the distance now. NRG. Back it up, rolling retreat. They know the plan's down. They know the win cons within their grasp. Just a matter of execution. Deep drone. Terror trying to spot out where all of these players are in the extremities. A tap. See where that swing is. Scuba. เฮ้ยกูไม่เข้าใจทำไมไอเทกมันไม่ปานตีวะ The impetus, the turning point. NRG. มาเด้ส้มหนึ่งได้ไปแล้วดิกูเชียส้มหนึ่งนี่กูแล้วพูดไม่รู้เรื่องแล้วเฮีย Let's go NRG by as fast โอ้โหขอบคุณครับขอบคุณครับขอบคุณครับผมครับฟังสัมภาษณ์แล้วก็ดูจับฉลากโอเคไหมแคทดูไหมฟังสัมภาษณ์แล้วจับฉลากดูไหม Absolutely crushed MIBR, and I choose my words carefully because they must be crushed on that side of the stage. With the way that Mazina was talking about the chances of being able to go and play in his home country in front of friends and family, that is a brutal ใครก็ว่าแพ้เฮียแต่กูเชื่อมั่นไงกูเชื่อมั่นไง NRG Day 1 bro NRG Day 1 bro ใครที่บูลลี่กู2แบบแรกอ่ะใครที่บูลลี่กู2แบบแรก Pulling off a miracle performance, and they will be your final team going to Santiago. โอ้ยเฮียเอ็มมาด้าสูงเกินคนอื่นไม่อยากจับด้วยเลยเฮีย ส้มเดียวที่ชนะตามทีบอก โอ้ขอบคุณครับเสื้อขอบคุณครับขอบคุณครับ If they can access the form they hit in the second half of this BO5, they are going to be in a serious chance of นั่ง lifting ดู a วอต Masters ปาร์ตี้ trophy. กับคุณจัสมาทั้งคืนเพิ่งจะรู้ว่าแมวตัวเองหายการจะบู๊กรีจัดตอนนี้ อ้าวทำไงนะครับคุณเดช 2 champs trophies under his belt. A Masters trophy would look real pretty sat alongside it. Put him in some very ไม่คือ Absolutely. Puts him in the question. MIBR NRQ เพื่อนรักกันปะวะแคท We're getting ahead of ourselves here. เจอกันที่วันไหนวัน2 วันไม่วันนี้ก็พรุ่งนี้โอเคไหมมากดลงกดแรงมาเล่นโอวอนหน่อย Let's keep it going for NRG booking their ticket to Master Santiago ขอเจอแมวไวๆนะครับจริงครับผมไปก่อนใจจะวาย Team found their chance form a little bit even with the different roster coming in. What were the talks? And I gotta ได้ครับกันโต้ทำให้เลือกก็ได้ When you knew the comeback was real, that sweep was gonna happen. I started believing on split when เฮ้ยเคนโซขอปกรวมได้ปะของคู่ยุโรปกับอเมริกาวันเนี้ย Okay, we're playing with some balls now again, so we're good. Amazing. What was the talk to make everything happen between that second and third map? We were very confident coming into GG ครับ My Team NRG โอ้จีจีครับพี่ขอบคุณครับโดกิเดี๋ยวเล่นด้วย believing in each other and in believing in themselves to be honest and like start playing the way that we know that we can play the game. Alright, best of luck going to Santiago. ก็10 ปีนะครับพอเล่นกันดีผมมั่นใจแล้วว่าเราคัมแบ็กได้แน่นอนครับ Going back a few losses are never great, but I wanted to ask you about the G2 game. Do you feel like it almost became a necessary evil for the squad to find some of the key points that allowed you to focus forward on what NRG needed to do? Yeah, we needed a kick in the ass. I think we got that. So I like how we played today. I'm very content with it. Awesome, great job. ผมรู้สึกดีนะครับที่เราเล่นดีวันนี้นะครับผมก็ต้องโดนเตะสักรอบนะครับถึงจะเข้าใจว่าต้องเล่นยังไง Amazing clutches across the board. 2 clutches bringing just the catalyst back online for the squad. It brings me back to thinking about the share clutch on Breeze. It's been the entire kickoff. What makes you feel so confident in that clutch? Honestly, my teammates just do a good job. They จัส leave it เพื่อ to น me. กูรู้สึกปวดเข่าและกระดูกบวมแปลกๆว่ากูไปหาหมอดีไหม ดี It's been a lovely time so far. วันครับ Easy, safe, fair hands right here. Congratulations, best of luck going to Santiago. รู้สึกดีครับคัดชิว อย่าลืมพักผ่อนดูแลสุขภาพกันด้วยนะเฮียรวมถึงคนดูทุกคนด้วยนะครับเครื่องหมาย4เหลี่ยมอยู่จะฟาว W man And you do it here again. What is it about energy that kind of loves scrapping down there?
We just got ice in our veins. That's all it is. Like we're nice players when it comes to it, and I mean, you see it again, reverse sweep. เราก็แค่เป็นเพลเยอร์แล้วก็ทีมที่โหดนะครับผมถึงเวลาที่มันจำเป็นแล้วก็ปล่อยพลังครับ Congrats, another one. Always, you guys win. You're up there dangling the MVP trophy. It looks so good. You guys avoid the champs curse. What's it take to do that? What's it take to kind of keep, like Ethan said, kicking yourselves in the butt, get moving, having these things that propel you forward and keep your mindset on winning? I think it's not get complacent and keep staying motivated, like keep trying to win. So I think it's the main thing. That's the hardest thing to do for most teams. So I feel like that's the main thing. All right, 3 straight maps prove you guys got that in the bank. เราต้องใฝ่ฝันที่จะชนะอย่างเดียวนะครับเราถึงจะไปต่อข้างหน้าได้นะครับแข่งสเตจ1ต่อหรือว่าแข่งมาสเตอร์จบก่อนรอครับมาสเตอร์จบก่อนครับน้องชายรู้สึกไงบ้างครับที่คุณจะได้เป็นมาสเตอร์เจอเพื่อนรักได้เจอเพื่อนรักเอ้ยพีโก้เจอแนนนี่หว่าว่ากูลืมพี่อะน้องยิงแม่งดีฝากด้วยกูจะฝากพีโก้ยิงโอ้โหมึงดูมาได้ยงดิโอ้ยอย่างบูลลี่อะไอ้สกูบ้าแบบไม่ถึงมาแล้วแชทมาแล้วกลับมาจากทำงานกลุ่มเมื่อวานยังเจอแต่จนตอนนี้หายไปเฉยตอนนี้นั่งทำโปสเตอร์หาแมวในแคนว่าก่อนเดินหารอบหอก็ไม่เจอน้องออกไปข้างนอกเหรอลองแบบบอกคนอื่นไว้ด้วยนะครับแบบไลน์ในกลุ่มอ่ะไม่ค่อยเจอไว้นะครับตามไฟนอลบอสปารีสกลับบ้านในแอร์พาร์คลูกครึ่งไทยใช่ไหมกิโก้ใช่ส้มเดียวที่ได้ไปซานติอาโกเมื่อไปอเมริกาผมยาเฟียวเลยในกิโก้แต่มันดูดีเนาะWe kick things off with the Swiss stage, where ไหนจำหน่อยเร็ว and only 4 survive. The rules are simple but ruthless. Grab 2 wins before you take 2 losses. ทั้งหมดกี่ทีมวะ12 ทีมป่ะแชท Best of 3. Make it through, you punch your ticket to the next battleground. And that battleground is the playoff stage. The arena where the top-seeded teams have been waiting. ไฟนอลมาสเตอร์คิดว่าทีมไหนเจอทีมไหนและใครชนะจัสว่าลองเดาdrops you into the lower bracket, clinging to life. 2 losses, your run in the double elimination bracket ends on the spot. กูรู้สึกมันจะเป็นม้ามืดแบบโซนจีนวะแต่กูเดาไว้ G2 หนองชิมอ่ะเห็นว่าไงไม่แล้วทำไมต้องโชว์ฟนาติกอะทำไมต้องโชว์ฟนาติกอะใครแชมป์หรอว่า G2 What's good, everyone, and welcome to the Masters Santiago Draw Show. Give me a round of applause for that one. We are going to be getting our opening matches for the group stage sorted. There will be 2 more draws during the event. Very important to remember, okay? And another when we get to playoffs. That's when these guys right here, the number 1 seeds will be, what a list, huh? They will be joining the rest of the competition. หนองชิมฟูเรีย BBLAG โอ้ยซีน1มึงคือทีมแบบเฮียใครจะไปคิดได้วะNick, my man, let's go ahead and go over the rules real quickly. All right, so all 4 number 2 seeds are in Pool A. All the number 3 seeds are going to be in Pool B. We're going to draw the number 2 seeds first, and then, you know, and there are no regional matchups that are going to be allowed in round 1. Very important. I want to make sure I say that because I messed it up in rehearsal. Now, if a regional matchup occurs in the first 2 number 3 seed draws, the team will be placed in the next eligible spot. If a regional matchup is still possible by the 3rd number 3 seed draw, the teams will be placed in the only eligible matchup. Everyone got that right? Totally not confusing. ก็ผู้ A ผู้ B นะครับอันดับ 2-3 รอบแรกโซนเดียวกันห้ามเจอกันหลังจากนั้นเจอกันได้ All right, let's get started. Round of applause for draw.
Do a little Vanna White. Might be too young for that, but that's fine. All right, here we go. And the first squad is Gentlemates. Okay, so they will be going right here. And we're going to go down this row now. So let's go ahead and hit the next one in Pool A. These aren't the matchups yet. พูเอเจอพูบีเหรอ2เจอ3เหรอ Important to know too that what you see here is not going to be the schedule that's played. That is subject to change. Important thing to note. สเกจจูยังไม่ 100% นะครับ Let's go ahead and do this here. ใครชนะ NRG ครับ Pacific Regions T1. No. You hate to see it, kids. All right. Let's go. Avanza. All right, great. Next one. We got G2 and XLG. เหมือนจะใช่อาจารย์นั่งดู VLR เมื่อกี้โอเค Team is. Who do you think it's going to be? You're right. เชี่ยฉันว่าเป็นเล็กเจอใครวะ Also, I should play the numbers with you, whoever you were. So, all right. เป็นเล็กเจอใคร ทีวันป้ายตกหลังไม่ดีอ่ะ XLG going in that last match spot. Well done. Well done. Now who's ready for เป็นเล็ก G2 ทำไมกูรู้สึกว่าเจอ G2 วะเอาอีกแล้วเหรอแป๊บเดียวกูประเทศอะไรครับชิลีครับ Matchup for Gentlemates. Now remember, if it is Team Liquid, they will move down and face off against T1. Okay, important thing to bear in mind. All right, what do we have? Who do you think is going to be? Where's the lottery girl at? Who said it? Okay, there it is. There it is. ได้ G2 ซีด2เป็นเล็กซีด3เจอกันได้ EDG wait oh my god oh my god MA20 OT แต่อยากให้น้องจัส โอ้ยขอบคุณครับAmsterdam W is the shot bro ขอบคุณครับ W's Liquid Team Liquid. So now here's a real interesting little tidbit. T1 Liquid อู้ We'll find out, but T1 Liquid น่าดู yeah. It seems like we might have G2, NRG, Ruh-roh Raggy. All right, let's go ahead and draw this next one. ยังไงต้อง G2 เป็นเล็กปะวะเพราะนาจีไม่ได้ It will go down here and they will face off G2 เป็นเล็ก matchup that we have, so we'll go ahead and do the business, but มันคือ G2 เป็นเล็ก อีกแล้วเฮีย crap, folks, we're getting Paper X versus G2. Can you believe that? And last but certainly not least, our defending world champions NRG will be taken on XLG from the China region. There you have it, folks. ยังมันล็อกผลรอบที่เท่าไหร่วะof the pool. How you guys feeling? Go ahead, yell it out loud. You guys got that at home, right? I think you guys got it at home. All right, Nick, thank you so much, brother. Appreciate your time. Guys, give it up one more time for Nick Weatherlow. Thank you. จะมีแพลนจะจัดเทียร์ลิสต์อีกไหมเพื่อน มีครับคอมมานเตอร์ครับ Joining me on stage, we got the #1 seeded Furia's very own Artson. Joining us is G2's Shanks, and we have NRG's Mata. ไอเชฟมาทำอะไร Hello. Welcome to the stage, Artson. ไอเชฟมา Not that long ago. But let's talk about the matches you saw. You're coming into this one as a #1 seed. You don't have to worry about all this mess. That has to feel good. I mean, it does for sure, but like at the same time, you need to be ready because like they always like picking up momentum stuff. So we need to be more ready than them. Yeah, that's right. Shanks, pleasure to have you here, my man. What's up, brother? Always a blast. So G2, they got a tough matchup here with Paper X. They face off against each other time again. Are you nervous for the boys? I'm gonna be honest. Out of all the teams to play, we probably didn't want to play Paper X first, but keep it $150. But we got to get our revenge from Toronto, so I'm excited. All right. I'm sure people want to see some Toronto revenge. Mata, my man, you are absolutely fragging out there today. Congratulations on the win. Give it up for NRG one more time. Thank you. What a performance. You are going to be Let's go against XLG. แต่ว่า EDG 2-1ไหม MA20 EDG. I don't think you guys have faced off together. Or anything you're looking forward to in playing against teams from the Chinese region? I think Rarka is a great player. He has insane potential as a player, and we did a jersey swap too in Paris, so
He's a cool guy. It's gonna be fun to play him. Okay, and it's gonna be fun to win. It's a shame you have to beat him up in the first round, right? It's a shame. What Sorry, a Roger. damn shame, right? MA20 NRG I do want to thank you ที่ so วัน much ลิค for วิด joining 3 แมป us here, guys. T2 เป็นไปเลข3 แมป NRG 20 XLG For our representatives, amazing stuff, and we want to thank you all for watching. And we will, of course, see you February 28th for Masters Santiago, and right back home here at the Riot Games Arena in sunny Los Angeles, California, for April 10th at the kickoff for Stage 1. You guys ready for it? จบแล้วเว้ย Santiago, take care, everyone. โอ้โหทุกคนครับตบมือจบไปแล้วนะครับกับ VCT Kick Off นะครับผมทุกโซนทุกลีกและตอนนี้เราก็มีทั้งหมด12ทีมด้วยกันแล้วนะครับผมก็ต้องขอบคุณนะครับทุกคนนะที่อยู่ด้วยกันมาตลอด1เดือนดู VCT Kick Off มาด้วยกันครับไม่ว่าจะเป็นคู่แปซิฟิกคู่ยุโรปคู่อเมริกามันจัดหนุกจัดนะครับอีกทีคือมาสเตอร์เริ่มวันที่28นะครับผมโอเคไหมทุกคนนะก็ขอบคุณทุกคนมากๆนะครับขอบคุณทุกคนมากๆเนาะดูทรงแบบนี้แปซิฟิกเข้า2ทีมนะกูพูดเลยส่วนยุโรปตกคู่เพราะกูไม่เชื่อทีมยุโรปในทัวร์อินเตอร์นอกจากเฮเรติกฟนาติกอีก2ทีมเทให้ EDGG 2 NRG แย่งกันเองสองจิตสองใจว่ะไม่รู้ว่ากูว่า MA มันโหดอ่ะ MA มันโหดจริงไอ้เหี้ยกูบอกไว้ก่อนนะมันน่ากลัวนะก่อนไปครับอันนี้อะไรเนี่ยจครับก่อนไปลงไลฟ์กี่โมงคะพรุ่งนี้เช้าค่ะ พังแล้วซื้อใหม่หลับจริงเหรอถูกฟังเรื่องดีอยู่โดอยู่ต่อชั่วโมงละ100ไม่เอาไม่ไหวสภาพกูตอนนี้แล้วเนี่ยให้กูไปนอนเถอะนะครับกูไปนอนแล้วใครอยู่ก็อยู่อ่ะนะครับกูไปนะครับทุกคนนะครับก็เจอแมวแล้วนะคุณจัสอยู่ใต้บันไดหอแมวแม่บ้านนั่งเฝ้าไว้เกือบใจหายโอ้โหแม่บ้าน W ครับอุ้ยหวังว่าน้องไม่ได้กลัวนะครับดีใจด้วยครับส่วนจัดก็ขอไปหายตัวบนเตียงก่อนนะทุกคนนะก็ขอบคุณทุกคนมากๆนะครับที่เข้ามาชมนี้ขอบคุณที่อยู่ด้วยกันมาตลอดทั้งเดือนสำหรับ VCT Kick Off นะครับผมก็ไว้เจอกันอาทิตย์นี้เล่นเกมชิวๆนะครับเปลี่ยนเกมเปลี่ยนแนวเกมหลายเราวันรุนแรงมาเยอะละอาจจะแบบเล่นเกมผี Overwatch ไปเรื่อยนะครับโอเคทุกคนมันอ่อนกูไม่ชอบเลยมันเก่งแต่ในบ้านแบบ RRQ พอเนโลเจอของจริงในอินเตอร์ไปไม่เป็นตลอดกูหมดศรัทธาไปนานแล้วรอบนี้รอดูแต่กลัวมันมารอบนี้กลัวมันมานะครับก็ดูที่คำชูนี้คำสั่งทุกซับทุกปิดทุก follow ทุก donation ส่วนนี้ขอให้โดยไม่หวังอะไรครับขอให้คุณสำหรับกำลังใจขอบคุณนะครับคุณเจส W และนี่คือวิดีโอปิดสตรีมที่โคตรตึงโอ้ยเอาดีไม่เจอกันพรุ่งนี้วันนี้พักจริงกว่าวันนี้กูไม่น่าไหวว่ะถ้ากูมากูอาจจะมาดึกๆกูว่าแม่ง10 โมงแล้วอ่ะเดี๋ยวซ่อมเน็ตอะไรก่อนเจอกันพรุ่งนี้ทุกคนนะถ้ามาก็มาดึกๆนะวันนี้แต่พรุ่งนี้กูดูทรงผมดูที่เข้ามาชิมนี้ผมจะทุกซับทุกบินทุก follow ทุก donation ดูแลสุขภาพร่างกายกันด้วยนะครับเช้านี้อย่าลืมกินข้าวเช้ากันด้วยใครก็ไม่ได้นอนก็นอนหลับให้ฝันดีแต่ถ้าใครมีเรียนใครมีทำงานอะไรก็สู้ๆเป็นกำลังใจให้แล้วไว้เจอกันใหม่ครับพรุ่งนี้ทุกคน Good night 07 bro see you man จุ๊บ